Fundi er framhaldið á Alþingi. Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, óskar eftir að ræða fundarstjórn forseta. Forseti, ég vek athygli forseta á því að nú er hafinn 3 ára afmælisfagnaður stjórnmálaflokksins Viðreisnar. Það hefur verið viðtekin venja hér í þinginu að sýna flokkunum þá virðingu að þegar þeir eru með formlega atburði, tala nú ekki formlega gleðskap, að þá sé ekki þingfundinum leið, enda er ljóst til dæmis í þessu tilviki að þingmenn hv. Viðreisnar hljóta að vilja mæta hér og fylgjast með umræðum og því dálítið sérkennilegt ef að það er ætlun forseta að víkja frá þessari áralöngu hefð. Forseta er kunnugt þetta að stjórnmálaflokkurinn Viðreisn mun eiga 3 ára afmæli í dag og þau gera sér glaðan dag af því tilefni, en fundahald það sem hér fer fram er í fullu samráði við forystumenn þess flokks og þau gera engar athugasemdir við það að þetta dagskrármál verði rætt áfram og þau fylgjast með því eftir atvikum, en virðast líta svo á að þeirra þingmenn hafi sagt allt sem þeir þurfa að segja í þessari umræðu, þannig að ég þakka hv. þingmanni fyrir ábendinguna, en fyrir þessu var hugsað og þetta er gert í fullu samráði við viðkomandi flokk. Þá er tekið fyrir að nýju fyrsta dagskrármálið, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 93/2017 breyting á 4. viðauka við EES-samninginn. Stjórnartillaga 777. mál á þingskjali 1237, nefndarálit á þingskjölum 1504 og 1525, framhald síðari umræðu. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég hefði nú kosið, herra forseti, að hafa getað átt hér aðeins lengri orðastað við hæstv. utanríkisráðherra vegna þess að hann svaraði ekki öllum spurningum sem ég lagði fyrir hann og sneri út úr minnsta kosti einni þeirra. Þannig að ég ætla að víkja hér að því aðeins. Hæstv. ráðherra, ég tel að hann hafi snúið út úr þarna þegar að hann fjallaði sæstrenginn og það er alveg augljóst og ég held að það sé ekkert óumdeilt að verði þessi fyrirvari að lagasetning þess efnis að það verði ekki hægt að leggja sæstreng án leyfis Alþingis, þá sneri hann samt út úr því með þeim hætti að þetta snýst þetta það með hvaða hætti Alþingi hagar þeirri lagasetningu og innleiðingu sem hindrar það að lögaðilar geti lagt sæstreng, og hvort slík lagasetning eða ófullnægjandi innleiðing geti leitt til þess að viðkomandi lögaðilar í þessu tilfelli beiti kvörtunum og eða einfaldlega kæru til ESA. Og þá í kjölfarið geti komið upp sú staða að Ísland teljist brotlegt gegn samningnum Evrópska efnahagssvæðið og lagasetning eða ófullnægjandi innleiðing Alþingis feli þá í sér viðskiptahindranir í skilningi tilskipana og reglugerða 3. orkupakkans. Þetta er mikið grundvallaratriði í þessu, þannig að það er ekkert einfalt að segja bara að það verði sett hér lög sem segir til það að það verði ekki lagður sæstrengur nema án leyfis Alþingis. Þannig að, herra forseti, þarna eru bara heilmikil álitaefni sem hæstv. utanríkisráðherra hefði þurft að svara og skýra betur út fyrir
þingheimi. Það held ég að sé algjörlega óumdeilt að þetta verður að skýra að fullu vegna þess að það getur náttúrulega reynst okkur verulega dýrt ef að sú staða kemur upp að við teljumst vera brotleg eða innleiðingin ófullnægjandi. Við höfum lent í því að innleiðing hefur verið talin ófullnægjandi. Það þekkjum við í hráakjötsmálinu, frystiskyldunni, og við þekkjum það hvað það reyndist ríkissjóði verulega dýrt. Milljarðar, skipti milljörðum sem að ríkissjóður þurfti að greiða út í bætur og þarna eru sem sagt atriði sem að verður að fást á hreint í þessum efnum vegna þess að ekki viljum við vera, herra forseti, í sömu sporum og við vorum í þegar að frystiskyldumálið kom upp á sínum tíma. Það var lagasetning sem að við töldum að væri alveg fullnægjandi og annað kom síðan í ljós, langt og erfitt ferli þar sem að málaferli og allt sem því fylgdi, áhyggjur bændasamtakanna, hvernig málið myndu þróast. Þannig að þetta olli bara verulegu tjóni, vil ég meina, að þarna var röng innleiðing á ferðinni og það ríkir alveg í mínu huga og ég held að sé nokkuð ljóst bara þegar maður les þetta yfir og rýnir í þetta með gagnrýnum huga að þarna á ferðinni óvissa sem gæti verið alveg að sama toga og frystiskyldumálið sem að ég nefndi hér og við þekkjum öll. Þannig að þetta eitt af þessum atriðum sem að ég hafði mikinn áhuga að ræða við utanríkisráðherra að hann sá sér ekki fært að vera hér lengur og ég lýsi miklum vonbrigðum með það, herra forseti. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör. Fyrst veitir andsvör hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Ég tek það svo að utanríkisráðherra hæstvirtur hafi yfirgefið vettvang. Utanríkisráðherra var hér í 3,5 klukkustund og tók virkan þátt í umræðum. Hann hafði skyldum að gegna í dag og var að gera talsverðar tilfæringar til að verða við óskum þingmannum að koma hér og vera við umræðuna fram að kvöldmatarhléi, en hann hefur nú skyldum að gegna, já, það er rétt. Bara svo það sé á hreinu. Takk fyrir kærlega. Já, hv. þingmaður Birgir Þórarinsson, þakka þingmanninu fyrir þessa ræðu. Ég með svipaðar áhyggjur uppi vegna þess að málflutningur utanríkisráðherra hæstvirts hér áðan var mér mikil vonbrigði og það kom mér eiginlega mikið á óvart hvað hann vissi lítið þetta mál og hann virtist ekki gera sér grein fyrir alvarleika málsins og þess vegna langar mig til að fara aðeins yfir það með þingmannum háttvirtum sem sagt hættuna á því að þessi innleiðing eins og hún núna og lítur út samkvæmt málinu sem við erum með núna fyrir framan okkur ekki hætt á því, hv. þingmaður, að þessi innleiðing hún klúðrist þannig að við getum skapað okkur skaðabótaskyldu þegar fram líða stundir af því hvað málið vanreifað og af því hvernig það er fært fram. Og þar ég hugsanlega fyrst og fremst að tala um týndu fyrirvarana sem enginn veit og sem að hefur verið sagt af ýmsum að séu ekki pappírsins virði og mun ekki halda nokkur staðar fyrir nokkrum rétti. Þannig að mig langar til að spyrja hv. þingmann hvort að hann eða hver hans skoðun á þessu, hvort að þarna séum verulega hættu að ræða sem gæti jafnvel kostað ríkissjóð inn í framtíðina
töluvert fé. Hvað segir hv. þingmaður um þetta? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég rakti hér áðan að öll óvissa í þessum efnum er mjög slæm og stjórnvöld eiga aldrei að haga sinni lagasetningu, sínum stjórnvaldsaðgerðum með þeim hætti að það skapist óvissa í kringum þær. Vegna þess að það getur reynst aðilum máls mjög erfitt og kostnaðarsamt og það gerðist í þessu þrýstiskyldu máli. Þar innleiðum við, eins og komið fram hér, matvælalöggjöf Evrópusambandsins 2009 og það er nú rétt líka að nefna það hér að það stóð aldrei til í upphafi EES-samningsins að landbúnaðarmál væru þar inni. En síðan gerist það, þannig að það er svo margt í þessu samningi sem hefur breyst í tímans rás og það er alveg sérstakt umræðuefni hér að við sjáum nú líka fram á það. Nú eru orkumálin komin þarna inn. Þetta er eitthvað sem var ekki lagt með í upphafi. Þetta hefur fyrrum utanríkisráðherra Jón Baldvin Hannibalsson rætt sérstaklega og nefnir sérstaklega í sinni umsögn við tillöguna, þingsályktunartillöguna sem við ræðum hér, að hafa aldrei verið lagt upp með. Og hann er nú einn af okkar helstu sérfræðingum í þessum EES-samningi. Hann kom að gerð samningsins og þekkir þá hina ýmsu þætti þess, hvaða sjónarmið lágu að baki við hin ýmsu atriði. Þannig að ég held að þarna sé bara óvissa sem getur reynst okkur afar dýr, sem á ekki að vera til staðar. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Já, ég hef svona sömu tilfinningu og hv. þingmaður vegna þess að í gegnum þá umræðu sem hér hefur farið fram undanfarinn dagur hefur komið ítrekað fram að við höfum áhyggjur af þeim fyrirvörum sem settir voru. Að þeir standist ekki, að þeir séu ekki að þeir séu ekki þannig að þeir standist lög jafnvel. Og hvernig þeim er komið fyrir, að koma fyrir fyrirvara til þess í reglugerð er mjög, ég held að maður geti sagt bara ámælisvert eða jafnvel háskalegt, vegna þess að það er nú þannig að Evrópusambandið seilist eins langt eins og hægt í hverju máli. Þetta er ekki skátaklúbbur, þetta eru harðsvíruð hagsmunasamtök og náttúrulega af þeirri stærð í samanburði við okkur að við erum náttúrulega bara eins og maur hangandi utan á fíl í þeim samanburði. Og þeim mun brýnna er fyrir okkur að tryggja það að allir endar þessa máls sem við erum að fjalla hér séu með þeim hætti að þeir haldi. Og þá er spurningin, hvað telur hv. þingmaður að hægt sé að gera til þess að lágmarka óvissu af þessum sökum og telur hv. þingmaður að til þess að hægt sé að vinna þetta mál betur, telur hann að nauðsynlegt sé að við frestum afgreiðslu þess til þess að hægt sé að vinna á einmitt þessum álitamálum sem að sannarlega vöknuðu við heimsóknu utanríkisráðherra hingað á okkar fund. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni. Hv. þingmaður minntist nú á utanríkisráðherra, hæstvirtan, og því miður verð ég að segja það að ég var fyrir miklum vonbrigðum með hans svör hér
Hann las hér upp álitsgerðir sem við höfum aðgang á og erum búin að rýna í, og þannig að þetta var svona mjög sérstök innkoma hæstv. Ráðherra, verð ég að segja. Svaraði óljóst og í útúrsnúningum og setti jafnvel út á hv. þingmenn hér, sakaði þá að hafa ekki lesið álitsgerðir og annað slíkt. Þetta er nú í annað eða þriðja sinn sem hann ásakar hér þingmenn, og sérstaklega einn þingmann um að hafa ekki lesið. Þetta er nú að mínum dómi að jaðra bara við einelti, og svona eiga ráðherrar ekki að koma fram í sínum málflutningi. Þetta hljóma nú meira svona bara eins og einhverjar málfundaæfingar í Valhöll eða Morfís eða hvað það er, og mér finnst hæstv. Ráðherra bara að setja niður við svona málflutning. Ég vil nú bara segja það, herra forseti, og svo það sé sagt hér á þessum ræðustól, vegna þess að þetta er held ég í þriðja sinn sem ég heyri hæstv. Ráðherra setja hér út á það við hv. þingmann Ólaf Ísleifsson, sem er nú doktor í hagfræði og lærður maður, að hann hafi ekki lesið gögnin. Þetta er náttúrulega bara málflutningur sem á ekki að eiga sér stað. Það er bara ósköp einfalt. En hann minnst á kosti, að því að hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson talaði um óvissu, að þá er alveg ljóst að viðvera hæstv. Utanríkisráðherra hér í dag, hún eyddi ekki neinni óvissu. Þá vill andsvara hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, það er rétt að stutt heimsókn hæstv. Utanríkisráðherra eyddi engri óvissu, en það sem er eiginlega verra er að þessi heimsókn jók á óvissuna að ýmsu leyti. Að mestu leyti fjallaði reyndar ráðherrann bara gömlu talpunktana sína, las þá upp, en eitt af atriðunum sem að ekki var svarað, og þeim var reyndar fæstum svarað, fæstum spurningum okkar, sneri að þessu sem að hv. þingmaður nefndi möguleikann á því að það séu sóttar skaðabætur fyrir að við höfum ekki innleitt með réttum hætti, eða sóttar skaðabætur sóttar skaðabætur á grundvelli innleiðingarinnar eins og hún hefði átt sér stað með réttum hætti. Það hefur verið nefnt í umræðunni, hæstv. Ráðherra kom aðeins inn á það, og mér heyrist það nú viðurkenna það, að það sé hætta á því, það sé ákveðin hætta á því að ESA sæi ástæðu til að höfða samningsbrotamál gegn íslenskum stjórnvöldum vegna þessarar sérkennilegu aðferðar við innleiðingu. Og þá á þeim forsendum að í raun hafi menn innleitt pakkan í heild og þurfa að haga sér í samræmi við það. Það er eitt, en hitt er sá möguleiki sem er fyrir hendi, sem að mér heyrist hv. þingmaður hafa áhyggjur af. Ég hef allavega áhyggjur af honum, burtséð frá því hvort að ESA eða ESB höfða slíkt mál, að einkaaðilar gætu tekið upp á því að höfða mál á þeim grundvelli að í raun sé búið að innleiða orkupakka 3 að fullu, enda ekki heimilt að fara fram á einhliða fyrirvara. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég spurði einmitt hæstv. Ráðherra að þessu hér í dag, og hann svaraði ekki fyrirspurninni, og ég ítrekaði hana, og svarið var þá í formi svona útúrsnúninga eins og honum er tamt í þessu máli. Við höfum þessar yfirlýsingar. Það eru sem sagt EFTA-ríkin gefa frá sér yfirlýsingu, og Noregur, Liechtenstein og Ísland, og síðan gefur Evrópusambandið líka frá sér yfirlýsingu, en það ber þó að taka eftir því að þau gefa ekki út sameiginlega yfirlýsingu. Þau gefa hana í sitthvoru lagi, sem er líka athyglisvert. Og
og ef að þessi yfirlýsing hefði þá ætti að hafa eitthvað vægi, þá átti náttúrulega báðir aðilar að vera á þeirri yfirlýsingu, en svo er ekki. Og hún gengur út á það að það sé skilningur á stöðu Íslands og þessum fyrirvörum og hugsanlega að þá sem eru sem sagt væru þá bindandi fyrir þessi stjórnvöld. Það er að segja að þessi yfirlýsing þá væntanlega ætti að vera bindandi fyrir EFTA-ríkin og EFTA bindandi fyrir Evrópusambandið. En þá komum við að þessu sem nákvæmlega sem hv. þingmaður nefndi. En hvað með alla þá aðila sem byggja sinn rétt, lögaðila, á ákvæðum samningsins? Þeir koma hvergi að þessum yfirlýsingum og hafa þeir lýst því yfir til dæmis að þeir ætli ekki að krefjast þess að íslensk stjórnvöld uppfylli skyldur sínar samkvæmt orkupakka 3. Það hefur hvergi komið fram. Þannig að þarna er bara hrein og klár óvissa. Og ég spurði utanríkisráðherra út í þetta sérstaklega og það var fátt svör því miður, eins og mörgu öðru sem við lögðum fyrir hann hér í dag. Þá veitir andsvar öðru sinni eða hvað? Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, já, þessar pólitísku yfirlýsingar eru náttúrulega kapítuli út af fyrir sig og lýsandi fyrir hversu veik málefnastaða hæstv. ráðherra og talsmanna þessara frumvarpa og þingsályktunartillögu þegar að reynt að byggja á einhverju almennu spjalli stjórnmálamanna og að þessi stjórnmálamenn skuli hafa fengist til þess að kvitta upp á það að eitthvað samtal hafi átt sér stað það sem í rauninni bara verið að ræða staðreyndir, eitthvað sem hefur ekkert gildi, ekkert þjóðréttarlegt gildi. En það sem vakti athygli mína sérstaklega við þessar yfirlýsingar báðar, annars einhver frásögn af samtali utanríkisráðherrans við Miguel, orkumálastjóra Evrópusambandsins, og svo hins vegar þetta sem kom frá EFTA-ríkjunum, að menn virtust vanda sig mjög við orðalagið í þeirri merkingu að menn væri að passa sig á því að segja ekkert sem hægt væri að hanka menn á síðar. Jafnvel þótt þetta hafi ekkert vægi að þjóðarétti, þá samt voru menn þarna í báðum tilvikum að gæta þess að segja ekki neitt sem hægt væri að hanka þá. Eingöngu lýsingar á þeirri staðreynd að Ísland sé jú eyja og það sé ekki til staðar sæstrengur og á meðan ekki sé til staðar sæstrengur þá gildi ekki þær reglur sem að myndu leiða af því ef til staðar væri sæstrengur. Þetta svona hálfgerð þringavitleysa. En hv. þingmaður sammála mér það? Hefur hann tekið eftir þessu? Hvernig orðalagið í báðum þessum tilkynningum, eða hvað að kalla þetta, var sambærilegt, mjög svipað, en þess eðlis að menn væri að passa sig að segja ekkert sem hægt var að hanka það á síðar. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, þessar yfirlýsingar eru mjög sérstakar og maður veltir því fyrir sér hvers vegna verið að fara þessa leið þegar að hin eina og rétta og löglega leið að fara bara með máli fyrir nefndina sjálfa, þessa leið sem til þess gerð að leysa ágreining og það stendur sérstaklega í greininni að hún sé til að leysa ágreining en það einhver ógurleg hræðsla hjá ríkisstjórninni við það að fara þá leið sem óskilgreind að mínu mati vegna þess að því borið við hér að EES-samningurinn geti verið í uppnámi en það hins vegar algjörlega órökstutt og ég spurði einmitt ráðherra hæstvirtan utanríkismála að því hér í dag hvað hafi farið í milli þeim embættismönnum sem hann kvaðst hafa hitt og rætt við
hvernig þeir litu á það ef að málið færi fyrir sameiginlegu EES-nefndina og hvort þeir hafi lýst áhyggjum sínum yfir því. Það kom engin svör frá ráðherra með þetta. Sem segir manni það að ef þeir hefðu haft áhyggjur að þetta gæti haft alvarlegar afleiðingar að fara með þetta fyrir nefndina, þá hefðu þeir náttúrulega sagt hæstv. Ráðherra það. En hann vill hins vegar ekkert svara þessu sem gerir nokkuð ljóst í mínum huga að þeir hafa ekki haft einar áhyggjur, en hæstv. Ráðherra vill bara ekki segja okkur frá því. En þannig blasir þetta við mér allavega. Ég var að segja það. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, stór undarleg heimsókn hæstv. Utanríkisráðherra hér áðan eftir að ráðherrann fannst loks og skilaði sér til landsins og hingaði í þingsal. Hún hefur orðið til þess að vekja miklu fleiri spurningar heldur hún svaraði. Hæstv. ráðherra reyndar hélt sig í upphafi fyrst og fremst gömlu talpunktana sína úr ráðuneytinu, eins og ekkert hefði gerst í millitíðinni, ekkert hefði komið í ljós og engar umræður átt sér stað. Það var greinilegt að ráðherrann hafði ekki fylgst með umræðum málið. En svo í andsvörum að því litla leyti sem hann hafði nú eitthvað til málinu að leggja, annað en skæting í garð þess sem að spurði hverju sinni, að þá upplýsti ráðherrann hæstvirtur okkur að áhyggjur hans af afskiptum Norðmanna, þetta Norðmanna samsæri ráðherrann sem ég kalla svo, það gengi jafnvel lengra en hæstvirtur ráðherra hafði gefið í skyn áður. Ekki var annað að heyra á ráðherranum en að það væri einhverjir Norðmenn í hverju horni að stýra umræðinu á Íslandi. Og þar beindi hann helst sjónum sínum að norska Miðflokknum og nei til EU-samtökunum í Noregi. Þetta var hins vegar sérkennilegt í ljósi þess að þrátt fyrir þennan mikla Noregsáhuga þá gat ráðherrann engu svarað meðferð málsins í norska þinginu, viðhorf norskra stjórnmálaflokka, norsku þjóðarinnar og verkalýðshreyfingarinnar til málsins, og hann gat heldur engu svarað atriði sem að ég hef gert að umtalsefni hér og leitað svara við, ekki komið frá ráðherranum. Það fyrirvararnir 8 sem að norska stórþingið samþykkti og voru skilyrði þess að tilteknir flokkar og stjórnmálamenn væru reiðubúnir til þess að hleypa málinu í gegnum norska þingið. Nú hefur nefnilega komið á daginn að þessir fyrirvarar hafa líklega ekkert hald. Það er líklega ekkert hald í þeim, enda hefur núna 14 mánuðum eftir að þeir voru samþykktir ekki enn borist svar frá Evrópusambandinu til staðfestingar á því að þeir hafi gildi. Enda fordæmalaust að ríki setji einhliða fyrirvara við innleiðingar við EES-samninginn. En ástæðan fyrir því að ég krafði hæstv. Ráðherra svara þessa fyrirvara sérstaklega, og raunar ýmislegt fleira sem að ekki fengust svör við heldur, samhengið við hina svokölluðu íslensku fyrirvara. Og þar var nú ekki heldur margt svör hjá ráðherranum. Íslensku fyrirvararnir eru augljóslega séðir yfir höfuð til, og hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason enn að leita, en séðir yfir höfuð til þá eru þeir augljóslega mun lakari en þeir norsku, enda þær tilgátur sem hafa verið nefndar hvar fyrirvaran sé að finna fela í sér einhverja minnispunktar úr samtölum stjórnmálamanna eða skoðanir í greinargerð eða eitthvað slíkt. Og það sem ég hefði viljað fá svör við hjá hæstv. Ráðherra, og bíð enn eftir að einhver stjórnarliði komi hér og útskýri það fyrir okkur, hvers vegna skildum við ætla að þessir óljósu íslensku fyrirvarar í formi viljayfirlýsingar eða minnispunkta eftir spjall,
að þeir hafi vægi, þeir hafi gildi á meðan að skýrt afmarkaðir 8 fyrirvarar norska Stórþingsins við innleiðinguna virðast ekki hafa neitt gildi. Það svo önnur saga, herra forseti, að með því að vísa málinu aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar gæfist Norðmönnum líka tækifæri til þess að láta á það reyna hvort að eitthvað hald sé í fyrirvörum þeirra, hvort þeir geti fengið á samþykkta sem formlega undanþágu. En einhverju hluta vegna hefur hæstv. Ráðherra lagst alfarið gegn því að málið færi aftur til sameiginlegu nefndarinnar. Og þar kemur Noregs-tenging aftur við sögu. En ég sé að ég næ ekki að fara yfir þann hluta málsins að sinni, en bið forseta að skrá mig aftur á mælendaskrá sem ég veit að hann hyggst ekki gera fyrr en að andsvörum er lokið, en að því búnu þá vonandi skráir hæstv. forseti mig á mælendaskrá. Forseti skal verða við því. Það er eingöngu af þeim ástæðum að það er ruglingslegra fyrir þá sem kynna að vera að fylgjast með mælendaskránni að sjá mann á mælendaskrá sem jafnframt er annar hver ræðumaður í andsvörum. Forseti vekur líka athygli á því að 2 hv. þingmenn hafa nú í annað skipti í röð beðið orðið andsvör og nýti þeir báðar umferðir til fulls þá tekur það 16 mínútur. Það er mínútu betur en þingsköpin gera ráð fyrir að ráðstafað sé í andsvör. Þannig að forseti hefur greinilega misskilið yfirlýsingu formanns þingflokks Miðflokksins í dag. Fyrst veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni góða ræðu. Varðandi þessa fyrirvara þá náði ég nú ekki að fylgjast alveg með umræðunni sem fór hér fram áðan við hæstv. utanríkisráðherra, nema svona með öðru auganu, en það er unnið að því núna að rita upp ræður hans og ég mun fara í þær ítarlegar á eftir og þá einkum í samhengi við tilskipun 72 frá 2009 með tilliti til reglugerðar 713 sem er hluti af tilskipuninni. Og það er mér hugleikið hvernig hv. utanríkisráðherra virðist fá það út að í ræðum sínum hér í fyrri umræðu þessa tilteknu þingsályktunartillögu að það sé í raun svo að við getum gert fyrirvara einhliða þegar mér virðist einboðið að við það að aflétta stjórnskipulega fyrirvaranum með þingsályktunartillögunni þá taki tilskipunin gildi og þar með innleiðing 3. orkupakkans í heild. En það er skýrt ákvæði það að þegar að stjórnskipulega fyrirvaranum er aflétt þá öðlast tilskipunin lagalegt gildi í landsrétti og við það bindum við okkur að þjóðarrétti sem gengur landsrétti framar. Þar af leiðir geta fyrirvarar sem settir í landsrétti en skuldbinda okkur ekki að þjóðarrétti geta þeir haldið lagalega sér. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Það er alveg á hreinu að það er engin heimild til þess að setja einhliða fyrirvara í EES-samningnum. Og það er líka alveg á hreinu, eins og hv. þingmaður nefndi, að þegar menn innleiða, þá innleiðar að fullu að frátöldum þeim atriðum sem að veittar hafa verið sérstakar undanþágur fyrir í sameiginlegu EES-nefndinni. En það sem að einhverjir fræðimenn hafa bent á er að hugsanlega gæti ráðherrann með fyrirvara komist hjá því að þetta tæki gildi, að innleiðingin tæki gildi. En þá er það háð því
Og þetta er algjört grundvallaratriði sem að hæstv. Utanríkisráðherra einhverra hluta vegna lítur fram hjá, algjört grundvallaratriði. Þá er það háð því að fyrirvararnir séu þess eðlis að þeir komi í veg fyrir innleiðingu. Með öðrum orðum að innleiðingu sé frestað. Fyrirvararnir þurfa að segja það að innleiðing eigi sér ekki stað. Og með því geta menn þá hugsanlega frestað vandanum. Það getur svo hugsanlega kallað á viðbrögð af hálfu ESA sem að telja að ekki sé heimild til að fresta innleiðingunni. En að minnsta kosti eigi einhver fyrirvari að eiga séns, eitthvað í ætt við það sem að hæstv. Ráðherra og ríkisstjórnin lýsa, þá verður fyrirvarinn að vera þess eðlis að innleiðingin taki ekki gildi. Rétt eins og til að mynda dagsetningarákvæði við lagasetningu. Það þýðir að lögin taki ekki gildi fyrr en á tilteknum degi. Í þessu tilviki þyrfti lagalegi fyrirvarinn að vera þannig að innleiðing ætti sér ekki stað fyrr en eitthvað tiltekið gerðist. En það er ekki svo leið sem að verða að fara. Þá veitir andsvar öðru sinni, geri ég ráð fyrir, hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ástæða þess að ég fyrir þetta hér er að ég er hér með fyrir framan mig ræðu hæstv. ráðherra Guðlaugs Þórs Þórðarsonar frá 9. apríl síðastliðnum í fyrri umræðu innleiðingu tilskipunar 72/2009 og varðar 3. orkupakkann eða þingsályktunartillöguna sem hér er til umræðu. Þar segir með leyfi forseta: í því sambandi skiptir líka afar miklu máli sameiginlegur skilningur með orkumálastjóra ESB á þeirri sérstöðu sem Ísland nýtur gagnvart sameiginlegum orkumarkaði. Þeir sérfræðingar, þarna ger ég ráð fyrir að hann sé að vísa til þess að við erum ótengt orkumarkaðinum eins og er. Og ég held áfram með leyfi forseta: þeir sérfræðingar sem leitað hefur verið til eru líka á einu máli að sameiginlegur skilningur styrki mjög þær forsendur sem við leggjum til grundvallar innleiðingunni. Þótt yfirlýsingin hafi ekki bein lagaleg áhrif, hefur hún lagalega þýðingu, enda sýnir hún fram á að samningsaðilar okkar hafa sama skilning og við á þeim forsendum sem við byggjum innleiðinguna á. Nú skil ég þetta svo að þarna viðurkenni hæstv. Utanríkisráðherra að yfirlýsingin sem hefur nú verið nefnd hér í öðrum ræðum að sé fyrirvari, að hún hafi ekki lagalegt gildi. Hugsanlega mætti nota hana sem lögstýringargagn við það að sækja varanlegan fyrirvara. Þar gæti hún haft gildi. En ef að innleiðingin á sér stað með hefðbundnum hætti, eins og segir orðrétt í þingsályktunartillögunni, að þá verður þessi yfirlýsing ekki lögstýringargagn eftir það. Mér langar til að fá kannski hugleiðingar hv. þingmanns gagnvart þessu atriði. Þá svarar andsvar öðru sinni, hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, þetta var einkar snjöll ábending. Ég vona að hv. þingmaður taki þetta betur fyrir í sérstakri ræðu, vegna þess að ég hef ekki alveg áttað mig á þessum fleti málsins, en það sem hann sagði í aðdragandanum er hins vegar staðreynd. Það er augljóst að þetta hefur ekki lagalegt gildi, hugsanlega hægt að nýta það sem lögskýringargagn, en það hefur ekkert gildi að þjóðarétti. Og þetta er enn ein áminningin það sem að ég nefndi nú aðeins stuttlega hérna áðan, það hvernig þessar yfirlýsingar eru orðaðar er allt til þess ætlað að því manni virðist að menn geti talað sig út úr því síðar. Menn passa sig á því að taka það fram að þetta hafi ekki formlegt lagalegt gildi, en vísa svo í að þetta geti svona nýst líklega með þeim hætti sem að hv. þingmaður nefndi, en þó með þeim ágöllum sem hann bendir á, og mér þótti mjög áhugavert. Þetta er enn eitt skiptið sem að einhver nýr flötur kemur upp í þessu, og við erum smátt og smátt að taka fleiri og fleiri lög af þessu máli og komast nær kjarnanum. En ef við þá færum okkur aðeins aftur frá leitinni að innsta kjarna þessa máls og lítum á stóru myndina, þá blasir það við að það er einhver ástæða fyrir því að hæstv. ráðherra og ríkisstjórnin treysta sér ekki til þess að senda málið aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar. Ef að þau raunverulega tryðu því að eitthvað hald væri þessum fyrirvörum,
eitthvað gildi, þá væri ekkert því til fyrirstöðu að fá það afgreitt með þeim hætti í sameiginlegu EES-nefndinni, með formlegum hætti, með bindandi hætti. En það vilja menn ekki gera. Hvers vegna er það? Ég hef ákveðnar kenningar það, en það er að minnsta kosti ljóst að menn velja viljandi lakari leið. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, það er ekki einungis týndu fyrirvararnir sem eru manni til hafa áhyggjur af varðandi þessa þingsályktunartillögu, heldur er þarna atriði sem er kallað sameiginlegur skilningur. Og það vildi nú bara svo illa til að ráðherra hæstvirtur hann fór úr húsi áður en ég gat spurt hann út í þennan sameiginlega skilning, vegna þess að þessi sameiginlegi skilningur virðist ekki hafa nokkra einustu laga en neitt lagalegt vægi. Og ég var líka búinn að velta fyrir mér og hafði eiginlega áhuga á því að vita hvernig þessi sameiginlegi skilningur varð til. Var hann til í símtali eða á kaffihúsi eða yfir samloku og sódavatni og hvernig er hann staðfestur, vegna þess að það kom hérna stutt frétt í gær en hún var mjög snubbótt og þar sagði eitthvað á þá lund af því að ég held að ráðherra hæstvirtur hafi þá verið í Brussel ef ég man rétt með EFTA-ríkjum á fundi, að það var fyrirsögnin á fréttinni var ráðherra undirstrikar sameiginlegan skilning. Og nú veit ég ekki hvernig hann undirstrikaði þennan sameiginlega skilning eða með hverjum eða hvort hann gerði það bara fyrir sjálfan sig. En mér langar svona aðeins til þess að heyra hún í hv. þingmann hvað hann getur sagt mér þetta sem sagt hugtak, sameiginlegur skilningur, vegna þess að það kemur nú fram hérna já, ég er nú líklega að koma að því hérna bara í seinna andsvari því það er farið frá við tíminn. En mér langaði bara aðeins til að fá hugleiðingar þingmannsins hv. Þetta hugtak. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, þetta er í rauninni bara enn eitt dæmið svona tilraunir til þess að draga einhverjar kanínur upp úr hatti til að réttlæta innleiðingu 3. orkupakkans. Það að í fyrsta leið til að byrja með að sjá ástæðu til að senda frá sér einhvers konar fréttatilkynningu það að orkumálastjóri Evrópusambandsins sé sammála utanríkisráðherra Íslands að landið sé í eyja og ekki tengt við sæstreng. Það sýnir að eitthvað vantar upp á innihaldsríka röksemdafærslu. En þegar menn sjá svo ástæðu til þess að fara að undirstrika það að slíkt samtal hafi átt sér stað, þá er það enn frekari áminning að frekari raka eða betri raka sé líklega ekki að vænta. Og þetta er á margan hátt eðlislíkt þeim vandræðum sem við höfum staðið frammi fyrir við leitina að fyrirvörunum. Að vísu hefur þetta sem hv. þingmaður nefnir verið nefnt sem ein tilgáta hver fyrirvarinn kunni að vera. En ástæðan fyrir því að það hefur reynst erfitt að finna fyrirvarann, koma á hann auga, er einmitt svo að það hafa verið svo mörg tilvik einhverjar svona tilraunir til þess að draga kannu upp úr hatti með breytingum á raforkulögum sem felur í sér breytingu að setja inn grein sem er runni þegar til staðar, með einhverjum athugasemdum í greinargerð sem lýsir í rauninni bara vilja þingsins og svo framvegis. Allt ber þetta sama brunni. Það eru einhverjar, það er verið að leita að einhverjum leiðum til þess að rökstyðja að þetta sé allt í lagi og þó að við ætlum að innleiða þá hafi þetta engin veruleg áhrif. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson.
Herra forseti, það kemur nefnilega fram hérna í umsögn sem Eyjólfur Ármannsson lögfræðingur sendi utanríkismálanefnd og ég gat ekki annað heyrt heldur en að hæstv. Ráðherra hefði ekki lesið þessa umsögn og auk þess sá hann sig svona knúinn til þess að tala niður til þess ágæta lögmanns sem ég veit ekki á hvaða forsendum hann gerði. En það kemur einmitt fram hér hjá Eyjólfi Ármannssyni lögfræðingi að þar sem að sameiginlegi skilningurinn kemur fram að þar eru svona mótsagnir og þetta er óskýrleiki. Það kemur til dæmis fram að að það henti vel. Já, það segir hér með leyfi forseta að því varðar innleiðingu 3. orkupakkans á Íslandi eru aðstæður á Íslandi verulega frábrugðnar þeim sem annars staðar í löndum eins og orkunet tengjast við landamæri. Þetta er síðan staðfesting á því að Ísland sé eyja. Þess vegna hentar því sérstaka fyrirkomulag fyrir Ísland sem sameiginlega EES-nefndin samþykkti þar sem komist á allir ónauðsynlegri byrði best fyrir íslenskar aðstæður. Svo mörg voru þau orð. Og það sem að lögmaðurinn ekki alveg skilur er það og segir að óljóst sé hvaða sérstaka fyrirkomulag fyrir Ísland EES-nefndin er að samþykkja sem besta fyrir íslenskar aðstæður. Það er engin lýsing á þessu. Hvað innifelur þetta? Hvað snýst þetta? Og af því hann segir svo með leyfi forseta, þessi ágætu lögmaður Eyjólfur, eina sérstaka fyrirkomulagi sem hefur þýðingu fyrir Ísland er það að tekið verði tillit til sérstöðu Íslands og landfræðilegrar stöðu landsins sem ríkis utan innri raforkumarkaðar ESB. En þetta er ekkert skýrt í þingsályktunartillögunni. Þannig maður velti fyrir sér hvaða lögformlega stöðu hefur þessi nú undirstrikaða sameiginlegu skilningur. Og hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson svarar nú andsvari síðar að sinni. Herra forseti, já, ef til vill geta menn nefnt þetta í málaferlum, kunni þau að rísa, en það hefur mjög takmarkað vægi þar og í ljósi þess að slík málaferli eru byggð á alþjóðarétti í raun enga þýðingu. En þetta orðalag sem að hv. þingmaður spurði sérstaklega út í úr þessari undirstrikuðu sameiginlegu yfirlýsingu, orðalag að menn verða að viðurkenna sérstöðu Íslands, það er bara lýsing á fyrirliggjandi staðreyndum, ekki lýsing á því að Ísland sé að fá einhverja tiltekna lagalega sérstöðu í formi undanþága. Þetta er eingöngu lýsing á, eins og hv. þingmaður nefndi, þeirri staðreynd að Ísland sé eyja og það sé ekki til staðar tenging og á meðan ekki er til staðar tenging þá hafi þau ákvæði sem að varða tengingu og erum komin ekkert að segja. Og það má kannski segja að það sé ákveðin sérstaða Íslands að vera eyja í þessu EES-samstarfi, en þó ekki alveg. Þær eru nú fleiri og einhverjar þeirra ekki tengdar með sæstreng, til að mynda Kýpur. Og í því ljósi er mjög áhugavert að líta til dæmisins Kýpur sem að nýtur þá þessar sömu sérstöðu og þannig lýst. En nú stendur mér til að tengja Kýpur með sæstreng og þá mun væntanlega Kýpur missa þessa sérstöðu. En hvernig gerist það? Það gerist undir handleiðslu ACER, sameiginlegu orkumálastofnunar Evrópusambandsins, sem að vinnur að því að ryðja úr vegi hindrunum fyrir því að sú tenging eigi sér stað. Og þar fer þá sérstaðan. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég er enn á svipuðum slóðum vegna þess að ég get viðurkennt að þegar í ljós kom að
hæstv. Utanríkisráðherra kannaðist ekki við þessa umsögn sem að Eyjólfur Ármannsson lögfræðingur skilaði utanríkismálanefnd þriðja orkupakkann, að þá í fyrsta lagi brá mér nokkuð við, en það er þannig, herra forseti, að það sem kom mér mjög á óvart við heimsókn ráðherrans hingað var það hvað hann var eða virtist vera raun og veru illa að sér þetta mál. Hann kom hérna með sæð aðstoðarmanna en hann átti engin svör við neinu. Og hann svona virtist ekki vera alveg með á því, mörg af því sem við vorum að spyrja hann Og þetta olli mér miklum áhyggjum og ég reyndar viðurkenni það að þegar ég heyrði þetta og ráðherrann hæstvirtan, þá svona kom það mér ekki alveg eins mikið á óvart eins og áður, sem sagt hversu illa málið búið. Að ef það virkilega þannig að ráðherrann var ekki betur með á því hvað var að gerast í málinu, þá kom það mér ekki alveg eins mikið á óvart og áður hvað þetta mál illa búið og lítt búið til þess að vernda hagsmuni Íslands, tel ég. Og það nú reyndar eitt að helsta niðurstaða Eyjólfs Ármannssonar sú að, eins og stendur hér á blaðsíðu 1 með leyfi forseta, Alþingi á að hafna þriðja orkupakkanum og tilkynna það sameiginlegu EES-nefndinni. Slík málsmeðferð ógnar ekki EES-samningnum og í fullu samræmi við ákvæði hans. Og þetta ánýjar lögmaðurinn þegar lengra kemur inn í greinargerðina. Og það segir hér á blaðsíðu 2 með leyfi forseta: umfjöllun greinargerðar þingsályktunartillögunnar innleiðingu ESB-gerðanna í Landsrétt rýr en athyglisverð. Samanber eftirfarandi með leyfi forseta: verði þessi tillaga samþykkt verður reglugerð EB nr. 713/2009 samstarfsstofnunina innleidd í íslenska rétt með hefðbundnum hætti en með lagalegum fyrirvara að grunnvirki sem gera mögulegt að flytja raforku milli Íslands og orkumarkaðar ESB verði ekki reist eða áætlun nema að undangenginni endurskoðun á lagagrundvelli reglugerðarinnar og komi ákvæði hennar sem varða tengingar við landamæri ekki til framkvæmda fyrr en þeirri endurskoðun lokinni. Þá verði jafnframt tekið enn frekar og sérstaklega til skoðunar á vettvangi Alþingis hvort innleiðing hennar við þær aðstæður samræmist íslenskri stjórnarskrá. Og þessi ágæti lögfræðingur Eyjólfur Ármannsson heldur áfram og segir: hér má sjá að lagafyrirvarinn felur í sér vafasama lögfræðilega loftvimleika og óvissuferð gagnvart eftirfylgni við EES-samninginn, en fyrirvarinn á að setja skorður við að með innleiðingu geti Ísland orðið hluti innri orkumarkaðarins. Gerðin felur í sér framsal á fullveldi, herra forseti, og stjórnskipuleg álitaefni og Alþingi að krefjast nánari upplýsinga innleiðinguna. Og það einmitt það sem við erum búin að vera að gera hér allan þennan tíma, reyndar ekki krefjast, við höfum bara beðið þetta mjög kurteislega, en engin svör hafa borist. Og ég bar þá von í brjósti að þegar að ráðherra myndi mæta svæðið þá fengjum við einhver svör. En ráðherra bara kom til þessara umræðu á nærbuxunum, svona þekkingarlega séð. Og hér segir ennfremur að lokum hjá þessum ágæta lögfræðingi með leyfi forseta: af hinum tilvitnuðu orðum má sjá að óljóst hver hinn nefndi lagalegi fyrirvari Þannig að það honum eins hátt af þessum ágæta lögfræðingi eins og okkur, hann að leita að týnda fyrirvaranum alveg eins og við. Og hann finnur hann ekki heldur. Þannig að ég verð að viðurkenna það að þegar maður les þessa greinargerð eða þessa umsögn lögmannsins, og ég mun nú fara ennþá nánar ofan í hana í næstu ræðum, af því hún dálítið að vöxtum, að maður fjalli manni eiginlega fellur allur ketill í eld. Og eins og ég segi, svo síðan kemur ráðherrann hér og snúður á honum og
og svarar engu og virðist ekki vita neitt. Tveir háttvirtir þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar háttvirtur 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, það var reyndar upphaflega annað atriði sem ég ætlaði að gera athugasemd við í ræðu hv. þingmanns og kannski vinnst mér tími til þess. En í ljósi þess sem hann las og hér undir lok ræðu sinnar mat þessa lögfræðings á því að í þessu fælist valdaframsal, þá myndi hv. þingmaður mig á atriði sem ég búinn að velta fyrir mér eins og flestir aðrir í þessari umræðu, en þeim mun meira eftir heimsókn utanríkisráðherrans hérna áðan. Og það er þetta með frestunina á valdaframsalinu og því að nota það sem rökstuðning fyrir því að innleiðingin standist stjórnarskrá. Með öðrum orðum, að fresta vandamálinu. Eitt af því sem gleymdist nefnilega í umræðinni hér áðan þegar hæstv. Ráðherra var með okkur var að rifja það upp að í margnefndri greinargerð Stefáns Más Stefánssonar og Friðriks Árna Friðrikssonar Hirst benda þeir á að hvort sem að menn ætli að takast á við þetta núna eða fresta vandanum með þessari aðferð sem að hér er rætt og hún sé ekki í samræmi við það sem að þeir hafi lagt upp með, en hvað það? Ætli menn sér að fresta vandanum þurfi engu að síður að taka afstöðu til spurningarinnar hvort það standist stjórnarskrána núna. Þess að þó að þeir bjóði upp á þá leið að fresta vandanum með því að innleiða ekki, og vel að merkja það er ekki það sem ráðherrann gera, hann er að innleiða, en bjóði upp á þessa frestunarleið með því að innleiða ekki fyrirvara sem kemur í veg fyrir innleiðingu, þá taka þær samt fram að það þurfi núna að skera úr þetta með stjórnskipulega fyrirvaran. Er ég nokkuð að fara með rangt mál hvað þetta varðar? Ég vildi spyrja hv. þingmann í framhaldi af því sem hann nefndi hafði eftir lögmanninn. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, já, þetta er nú einmitt þar sem maður hröknar svolítið við þegar maður heyrir því, vegna þess að ég verð að játa það að þegar að ég frétti af því að ráðherra hæstvirtur myndi koma hér til funda við okkur og ég gladdist mjög yfir því og ég hugsaði með sjálfum mér, já, nú fáum við svör við öllum þessum spurningum sem við erum búin að vera að leita svara við síðustu dægur. Nú verðum við stórum rólegri þegar hann er búin að vera hér, ráðherrann, og hugsanlega getum við bara farið að klára umræðuna þessuna. En nei, þvert á móti þá er það þannig eftir heimsókn ráðherrans að maður er eiginlega ennþá óöruggari heldur en fyrr. Og þar á meðal þetta að honum er óljóst hver hinn nefndi lagalegi fyrirvari er. Hann sem sagt finnur ekki týnda fyrirvaran frekar heldur en við. Og auðvitað hefði verið æskilegast, og nú skil ég það að utanríkisráðherra hæstvirtur hafi skyldum að gegna og þurfa að hitta einhverja erlenda pótintáta. En samt sem áður, þá er það þannig að það eru svo margar spurningar sem hafa vaknað hérna á undanförnum dægrum þetta atriði og mörg önnur, að þess vegna var ég nú að vonast eftir því að ráðherra myndi koma með eitthvað annað í farteskinu heldur en bull ergess og fyrrum. En því miður þá var það eiginlega það eina sem hann hafði í farteskinu, það var bara þessi skapvonska og þessi skilningsskortur á verkefninu. Og það var alveg greinilegt á hans framkomu hér að hann ætlar ekkert að láta sér segjast við að innleiða gerðina svo vanbúna. Og það er nú ennþá eftir tími, herra forseti, en það er áhyggjuefni að þetta skuli vera með þessum hætti, að ráðherrann skuli ætla sér að keyra þetta mál áfram eins og hann ætlar að gera. Og háttvirtur
3. þingmaður Norðausturkjördæmis, veiti nú andsvar síðar að sinni. Herra forseti, já, þetta mikið furðuefni, en ég ítreka spurninguna varðandi frestun vandans. Ekki hv. þingmaður, getur ekki tekið undir með mér að jafnvel þó að mönnum tækist að búa til þann fyrirvara að við gætum frestað því að takast á við spurninguna réttara sagt, jafnvel þó hægt væri að búa til fyrirvara sem að tryggði það að stjórnarskrárbrot ætti sér ekki stað núna, vegna þess að það væri ekki verið að innleiða núna, þá engu að síður sé þetta tíminn til að svara spurningunni hvort innleiðingin þegar hún mun eiga sér stað muni stangast á við stjórnarskrá. Það ekki hv. þingmaður sammála mér að það er ákaflega sérkennilegt að ætla að ráðast í innleiðingu regluverks Evrópusambandsins í þeirri von að það muni standast stjórnarskrá, klára ekki innleiðinguna, heldur boða að það kunni að gerast síðar við ákveðnar aðstæður, það er að segja þá væntanlega við sæstrengstengingu, en ætla að bíða með að skoða hvort að máli standist stjórnarskrá þangað til þar að kemur. Fara af stað í vegferð sem að menn vita ekki hvort að þegar hún er gengin alla leið muni stangast á við stjórnarskrá eða ekki. Það má líkja þessu við eins og ég gerði nú reyndar af öðru tilefni í umræðum hér í gær, við það að fara upp í járnbrautarlest og ætla að velta fyrir sér á leiðinni hvort að lestin sé að fara á réttan stað og hugsa sem svo, já, ef hún er ekki að fara á réttan stað, þá stekki bara úr henni á ferð. Hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, svarar andsvari síðar að sinni. Herra forseti, já, ég biðst nú afsökunar á því að hafa ekki svarað þessari spurningu fyrr frestunina, en sko, nú er náttúrulega frestunarárátta aldrei góð og það er aldrei gott að fresta vandamálum og ýta þeim á undan sér og það er aldrei gott að vera með því líka ákvörðunarfælni að maður geti ekki tekið á málum sem sagt strax og talandi að vera í lest og ákveða það hvert maður er að fara þegar hún er farin af stað, þá fannst mér þetta eiginlega líkjast meira því að vera með að vera á vörubíl og keyra inn í sem sagt einstefnuakstursgötu þrönga og þurfa svo jafnvel að bakka út speglalaus. Þannig og það er ekki gott. Ég hef prófað það er ekki mjög gott sko. En í þessu tilfelli eru menn að leggja upp í þessa óvissuferð vitandi ekki hvort að málið stenst stjórnarskrá Íslands, vitandi það er áður óþekkt valdaframsal sem felst í gjörningnum, samt ætla menn að leggja í þessa leið og þeir vita að þeir geta ekki bakkað út speglalausir tilbaka aftur. Það er sem búið að skuldbinda þjóðina á þann hátt að það verður ekki losað nema að segja öllum EES-samningnum upp, sem ég held að enginn hafi áhuga að gera, þó einhverjir og þar á meðal við höfum sagt að þessi sjálfstæða endurskoðana því að hann eru komið til ára sinna og Ísland er ekki sama Íslandi og Evrópa er langt í frá sama Evrópa eins og hún var þá áður þegar við gengum inn. En mér finnst þetta er eiginlega furðuleg bíræfni að vegna þess að hver er farangurinn í þessari óvissuferð? Farangurinn eru auðlindir Íslands, fjöregg þjóðarinnar. Og samt eru menn tilbúnir í það að leggja af stað upp í þennan leiðangur, vitandi ekki í raun og veru hver áfangastaðurinn er. Það ekki mjög bíræfið. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Ég er með hér fyrir framan mig þingsályktunartillöguna sjálfa og ég veit ekki hvað þarf að fara oft í þetta mál til að mönnum verði ljóst að með þingsályktunartillögunni sjálfri
þá er þess sérstaklega getið að það þurfi fyrirvara en þeir sé ekki fyrir hendi. Og með leyfi forseta þá stendur í öðrum tölulið í þingsályktunartillögunni: Samkvæmt EES-samningnum skuldbinda ákvæði sameiginlegu EES-nefndarinnar aðildarríkja þjóðarétti leið og þær hafa verið teknar nema eitthvert þeirra beiti heimild samkvæmt 103. grein EES-samningsins til að setja fyrirvara að ákvörðun geti ekki orðið bindandi strax vegna stjórnskipulegra skilyrða heima fyrir. Það er það sem við erum að eiga við hér. Það er að segja, Alþingi þarf að aflétta vegna þess að þetta varðar stjórnarskrána. Og svo segir ennfremur, herra forseti, með leyfi forseta: Almennt hafa íslensk stjórnvöld einungis gert stjórnskipulegan fyrirvara þegar innleiðing ákvörðunarinnar kallar á lagabreytingu hér á landi, en í því tilfelli leiðir af 21. grein stjórnarskrárinnar að afla ber samþykkis Alþingis áður en ákvörðunin er staðfest. Það erum við að reyna að fá í gegn hér, það er að segja hæstv. Utanríkisráðherra. Slíkt samþykki getur Alþingi alltaf veitt samhliða viðeigandi lagabreytingu, en einnig hefur tíðkast að heimila stjórnvöldum að skuldbinda sig á þjóðarétti með þingsályktun áður en Landsréttinum er með lögum breytt til samræmis við viðkomandi ákvörðun. Áður en Landsréttinum er til samræmis breytt við viðkomandi ákvörðun. Það er að segja að það þarf þá að breyta stjórnarskránni til þess að þetta standist lög. Áður en 21. grein stjórnarskrárinnar tekur til gerðar þjóðréttarsamninga, en hún er augljóslega einnig við þau tilvik þegar breytingar eru gerðar á slíkum samningum samkvæmt ákvæðinu, er samþykki Alþingis áskilið ef samningur felur í sér afsal eða kvaðir á landi, landhelgi eða ef hann horfir til breytinga á stjórnarhögum ríkisins. Hér felst, herra forseti, viðurkenning á því að þetta varði stjórnarskrá Íslands. Getur þetta verið skýrara? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, nú ber svo vel í veiði að á blaðsíðu 3 í umsögn Eyjólfs Ármannssonar lögmanns, lögfræðings, segir með leyfi forseta að innleiða í landsrétt reglur sem hafa ekki gildi á Íslandi veldur lagalegri óvissu og gengur gegn hagsmunum þjóðarinnar. Og þegar maður les þennan texta, þá er kannski ekkert skrítið að utanríkisráðherra hæstvirtur hafi haft áhuga á því að lesa hann. Vegna þess að þessi ágæti maður býr í Noregi og það er svo sem ekki eins þægilegt að hnippa í hann til að láta hann hnika til textanum eins og áður hafði verið reynt við aðra fræðimenn, og nú hafði ég ekki að vega þeirri heyri, tekar skýrt fram, en það er alveg greinilegt að þeim hefur verið gert erfitt fyrir þegar þeir voru að skila sinni greinargerð, það bara blasir við. Þannig og þetta er einmitt segir hann hér til viðbótar með leyfi forseta: Ótti við að missa yfirráðið í náttúruauðlindum er ein ástæða þess að Ísland er ekki aðili að Evrópusambandinu. Og síðan kemur hann að því að akkúrat þetta að leiða hann í landsréttarreglur eins og hann er að lýsa hangir á 21. grein stjórnarskrárinnar sem hv. þingmaður var einmitt að vísa hér til rétt áðan. Þannig að þarna kemur eitt, við höfum stundum orðað þannig í þessari umræðu að það séu sífellt að berast púsl til að fylla upp í þessa mynd. Hér finnst mér vera eitt púslið í viðbót. Og mér finnst það satt að segja ámælisvert að nú kann ég svo sem ekki á það hvernig var farið með þessa umsögn í utanríkismálanefnd, hvort að nefndarmenn bara lásu hana svona bara í einrúmi eða hvort það var eitthvað hana fjalla á fundum í nefndinni. En mér finnst samt með miklum ólíkindum að utanríkisráðherra sjálfur skuli ekki kannast við tilvist hennar. Það er vegna þess að mínu mati þetta er eitt af magnaðasta plagg sem ég hef lesið enn sem lýsir þessari dæmalausu þingsályktun. Og þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég einmitt náði ekki að klára hér í mínu fyrra andsvari, en ég þakka hv. þingmanni svarið. Svo ég kláraði þetta að 21. grein stjórnarskrárinnar, hún fjallar afsal eða kvaðir á landi eða landhelgi eða ef hann horfir til breytinga á stjórnarhögum ríkisins. Síðarnefnda atriðið
hefur verið túlkað sem svo að samþykki Alþingis sé áskilið ef gerð þjóðréttarsamnings kallar á lagabreytingu hér á landi. Og með leyfi forseta þá langar mig til að lesa hérna áfram úr þessari tilteknu þingsályktunartillögu. Umrædd ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar felur í sér breytingu á EES-samningnum, en þar sem hún kallar á lagabreytingar hér á landi var hún tekin með stjórnskipulegum fyrirvara. Í samræmi við það sem að framan segir er óskað eftir því að samþykkja Alþingis fyrir þeirri breytingu á EES-samningnum sem í ákvörðuninni felst. Lagt er til að Alþingi heimili ríkisstjórn að staðfesta fyrir Íslands hönd umrædda ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar upptöku 3. orkupakkans í EES-samninginn á þeirri forsendu að engin grunnvirki við landamæri eru nú fyrir hendi á Íslandi sem gera mögulegt að flytja raforku milli Íslands og orkumarkaðar ESB. Ákvæði 3. orkupakka ESB slík grunnvirki, þar á meðal reglugerð EB nr. 713/2009 sem að ég mun, herra forseti, fara hér dýpra í næstu ræðum mínum, að koma á fót samstarfsstofnun eftirlitsaðila á orkumarkaði, eiga því ekki við og hafa ekki raunhæfa þýðingu hér á landi að óbreyttu. En komi til grunnvirki yfir landamæri, þá hafa þau þýðingu, herra forseti. Þá hafa þau nefnilega þýðingu. Og sé gerðin innleidd á hefðbundinn hátt, þá tekur hún lagalegt gildi og skuldbindur okkur að þjóðarétti. Í þessu felst vafinn sem fræðimenn hafa lýst. Ég verð að segja það, herra forseti, það að verða svolítið þreytt að fá ekki almennileg svör og skýringar við því hvað menn meina með þessum lagalegu fyrirvörum sem verða innihalda dagsetningar, herra forseti. Og andsvari svarar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, það er Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, eitt í sambandi við þessa 21. grein og þann texta sem ég las hérna frá lögmanninum, Eyjólfi Ármannssyni, hann nefnilega bætir við að því að hv. þingmaður gerði ágætlega grein fyrir því að samþykki Alþingis skuli koma til ef það þarf að gera breytingu á 21. grein stjórnarskrárinnar. En lögmaðurinn bætir við: augljóst er, með leyfi forseta, augljóst er að þegar helstu náttúruauðlind þjóðarinnar er að ræða ber að leita samþykkis þjóðarinnar. Þarna segir þessi ágæti lögmaður skýrt og skorinort: þetta mál er svo stórt að það á að fara í þjóðaratkvæðagreiðslu. Það á að fara í þjóðaratkvæðagreiðslu. Og síðan segir hann þetta sem að kemur fram í helstinu eða samantektinni sem er á fremstu á blaðsíðu 1, en hér á blaðsíðu 4 segir hann í framhald af þessu, með leyfi forseta: Alþingi á að hafna þingsályktunartillögunni og tilkynna það sameiginlegu EES-nefndinni. Slík málsmeðferð ógnar ekki aðild að EES-samningnum enda í fullu samræmi við ákvæði hans. Fyrir Ísland er slíkur ótti í EES-samstarfinu hættulegur. Það er að segja, ef að menn hafa ekki kjark til þess að ganga brautina til að ýta þessu tilbaka í sameiginlegu nefndina samkvæmt grein 102 og fleiri greinum í EES-samningnum, þá er það hættulegt. Það er hættulegt hérna fyrir Ísland. Hann segir óttinn er hættulegur. Óttinn er hættulegur. Og það að bregðast ekki við og nýta allan samninginn eins og við höfum reynt að tala hér undanfarinn dagur, það er hættulegt. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég er hér nýbúinn að fara yfir ákveðin atriði í þingsályktunartillögunni í andsvari við hv. þingmann Þorstein Sæmundsson. En þar er vísað til beitingar 103. greinar EES-samningsins. Og nú langar mig til þess að tengja hér fyrir fólk 103. grein EES-samningsins sem við erum bundin að fylgja að þjóðarétti.
og það virðist þvælast eitthvað fyrir mönnum, að í 103. grein segir: ef ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar, sem er innleiðing 3. orkupakkans, það er ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar, getur einungis verið bindandi fyrir samningsaðila eftir að hann hefur uppfyllt stjórnskipuleg skilyrði, skal ákvörðunin ganga í gildi á þeim degi sem getið er í henni. Þá skal hún ganga í gildi á þeim degi sem getið er í henni. Og hvenær, hv. forseti, skal þessi tilskipun ganga í gildi? Ef sérstakur dagur er tiltekinn að því tilskildu að hlutaðeigandi samningsaðili hafi tilkynnt hinum samningsaðilunum fyrir þann dag að stjórnskipuleg skilyrði hafi verið uppfyllt. Stjórnskipuleg skilyrði verða hér ekki uppfyllt nema annars vegar með breyting á stjórnarskránni eða á hinn veginn að í þingsályktunartillögunni sé dagsetning það sem að kveður á það hvenær við ætlum að aflétta. Hafi tilkynning ekki farið fram fyrir umræddan dag, gengur ákvörðunin í gildi fyrsta dag annars mánaðar eftir síðustu tilkynningu. Þetta mál er augljóslega svo illa unnið að það er bara alveg með ólíkindum. Mér þykir það leiðilegt að þurfa að segja það hér. Og það er ástæðan fyrir því að fræðimenn hafa bent á þennan vanda. Það er ekki að ástæðulausu að uppi eru áhöld það hvort þetta geti gengið í gegn. Með leyfi forseta þá segir 2. málsgrein 103. greinar: hafi tilkynningin ekki átt sér stað 6 mánuðum eftir að sameiginlega EES-nefndin tók ákvörðun sína, skal ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar gilda til bráðabirgða meðan stjórnskipulegum skilyrðum hefur ekki verið fullnægt. Og það á við okkur í þessu tilfelli. Það er ef hún gildi til bráðabirgða þar til hinum stjórnskipulega fyrirvara hefur verið fullnægt. Honum hefur ekki verið fullnægt fyrr en að Alþingi hefur raunverulega heimilað hæstv. Utanríkisráðherra að innleiða gerðina fyrir hönd íslenska ríkisins. Nema samningsaðili tilkynni slíkt og gildistaka til bráðabirgða geti ekki átt sér stað. Hún geti ekki átt sér stað. Og herra forseti, með þínu leyfi, í síðara tilvikinu eða tilkynni samningsaðili að ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar hafi ekki hlotið samþykki, skal frestunin sem kveðið er á í 5. málsgrein 102. greinar ganga í gildi 1 mánuði eftir að tilkynningin fer fram, en þó ekki fyrir þann dag sem samsvarandi gerð EB kemur til framkvæmda í bandalaginu, sem hún hefur gert. 3. orkupakkinn hefur verið innleiddur að fullu í bandalaginu og er í fullu gildi þar. Ég verð að segja það, herra forseti, þetta er afskaplega skýrt og þetta er í þingsályktunartillögunni. En tilraunin hér til þess að innleiða gerðina að fullu og ætla svo að setja, það er nánast alveg sama hver þessi lagalegi fyrirvari er. Hann verður ekki gerður nema annaðhvort að breyta stjórnarskrá eða að fara með málið aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar vegna þess að stjórnskipulagi fyrirvarinn felst í því að innleiðing þessarar gerðar brýtur í bága við stjórnarskrána. Það er sagt berum orðum í þingsályktunartillögunni. Hann varðar við 21. greinina og það er ástæða þess að þingsályktunartillagan er komin fram. Annars hefði þetta verið innleitt eins og aðrar reglugerðir. Er til of mikils máls, herra forseti, að hæstv. Utanríkisráðherra sé hér til svara og skýri mál sitt þegar hann vísar í sameiginlegar yfirlýsingar? Hann hefur ekki komið hér og tilkynnt okkur dagsetninguna sem á að fylgja. Hún er bara ekki til staðar, herra forseti. Og mér er mjög leiðilegt að maður þurfi hreinlega að tyggja orðin hér upp úr gögnum þingsins sem lögð eru til grundvallar þannig að þingmenn geti samþykkt þetta til þess að reyna að fá einhverja niðurstöðu, og svo eru menn hissa á því að við stöndum hér og höldum umræðinni áfram en það er enginn hér til svara sem að bera ábyrgð á málinu. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson.
Herra forseti. Eins og margt hefur komið hér fram, þá veldur það bæði ugg og áhyggjum og vonbrigðum hversu illa þetta mál er útbúið og framsett. Við höfum beðið það í mikilli einlægni að málinu verður frestað til hausts og nú sé ég að hér í hliðarsal sitja tveir ágætir þingmenn Sjálfstæðisflokksins sem hafa hitta örugglega utanríkisráðherra hæstvirtan yfir kaffibolla og köku á morgun þegar Sjálfstæðisflokkurinn á afmæli, til hamingju með það, 90 ár, og geta þá kannski komið á framfæri við hann þeim skilaboðum að það satt að segja alveg skelfilegt að það eigi að troða þessu máli svona vanbúnu hér í gegnum þingið. Og nú veit ég ekki með þessa tvo heiðursmenn sem sitja hér í hliðarsal hvort að þeir eru alveg með alla þessa hluti á hreinu sem að bögglast fyrir okkur. Mér þetta nú vænt að þeir kannski kæmu nú hérna inn og segðu okkur af því hvort að þeir séu alveg áhyggjulausir yfir þessum vandkvæðum sem við höfum þegar bent á hér æ og æ, bæði stjórnskipulegan fyrirvara og ýmislegt annað. Það fundið að því að ég tók eftir nærveru þessara ágætu manna hér. Ég vona að það trufli ekki hv. þingmann sem ég í andsvari við. En auðvitað það þannig, herra forseti, að það kjarnast alltaf meira eftir því sem við ræðum þetta mál frekar, að það alveg skelfilega illa unnið. Þetta mál alveg skelfilega illa unnið. Og það alveg sama hvaða varnaðarorðir eru höfð uppi, að menn bara yppa öxlum. Og ég get ekki yppt öxlum yfir framtíð barnanna minna og barnabarnanna. Ég bara get það ekki. Þannig að ég bara skil ekki þessa afstöðu, herra forseti. Forseti leyfir sér að minna á það að í andsvörum þá haldi hv. þingmenn sig við efnið. Andsvari svarar nú hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég tel mig hafa leitt hér út á nokkuð skýran hátt í ræðu minni hvað að ræða. En það getur vel verið að ég þurfi að fara í þetta einn gang eða tvo til viðbótar, svo skiljist. En þar sem ég veit að hæstv. Utanríkisráðherra sem ég hef kallað hér eftir að koma í hús ekki á staðnum, þá kalla ég eftir því að hæstv. forseti hlutist til það að hv. þingmaður sem að gegnir starfi formennsku utanríkismálanefndar, Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, sem hér í húsi, komi hér og útskýri fyrir okkur málið, þar sem að hún var talsmaður þess. Vegna þess, herra forseti, og með þínu leyfi, þá segir hún í ræðu sinni í seinni umræðu frá 14. maí 2019 að sameiginleg yfirlýsing Guðlaugs Þórs Þórðarsonar, utanríkisráðherra, og Migueles Arias Cañete, framkvæmdastjóra orkumála í framkvæmdastjórn Evrópusambandsins frá 20. mars síðastliðinn, í yfirlýsingu kom fram að gildandi ákvæði 3. orkupakka Evrópusambandsins hefðu engin áhrif á fullveldi ríkisstjórnar Íslands yfir orkuauðlindum sínum og að ákvörðunarvald raforkustrengi milli Íslands og innri raforkumarkaðar Evrópusambandsins lægi alfarið hjá íslenskum stjórnvöldum. Það gerir það að svo stöddu, en eftir innleiðinguna ekki. Það alveg rétt. Þessar yfirlýsingar eru ekki orðaðar af handahófi, herra forseti. Það nú svo. Ég held að þessir sendiherrar og erindrekar og kommissarar Evrópubandalagsins, þeir hafa ekki nagað sig upp þennan valdastiga sem þar fyrir það að vera kjánar. Það langur vegur frá. En ég óska eftir því, herra forseti, að þú hlutist til það að fyrirsvarsmenn málsins og ábyrgðaraðilar þess, ef að sá sem ábyrgur fyrir málaflokknum, hæstv. utanríkisráðherra, getur ekki komið hér, að flutningsmaður frumvarpsins komi og skýri orð sín í þessari ræðu með tilliti til þess sem ég hef lagt fram hér, samningsins Evrópska efnahagssvæðis og hins vegar þingsályktunartillögunnar sem liggur hér fyrir og til umræðu á fundi þessum og hefur verið nokkurt skeið.
Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég má nú til með að byrja á því að bera á mig sakir. Ég tel alls ekki að ég hafi farið út fyrir efnið í fyrra andsvari mínu. Heldur byggði ég það upp með því að vísa til þess að gott væri að hafa hér fleiri hérna í salnum sem gætu upplýst okkur það sem einmitt að trufla okkur, líkt og hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson gerði hér svo ágætlega í þessu andsvari sem hér kom upp, eða þessu svari. Það náttúrulega þannig að það veldur manni áhyggjum, hvað á ég að orða það, þessi lausatök sem eru í málinu. Það eru lausatök í þessu máli. Í fyrsta lagi hverfa fyrirvararnir og finnast ekki. Í öðru lagi eru óskýrar yfirlýsingar og óskýr markmið það að ýta undan sér stjórnarskrárlegum vanda til einhverra ára inn í framtíðina. Og ég viðurkenni það, herra forseti, ég eiginlega gerist áhyggjufyllri yfir þessu máli sem að við ræðum það meira og sem fleiri upplýsingar koma hér í fangið á okkur. Ég verð að segja það. Mér líður ver og ver með þetta mál með hverjum deginum. En hins vegar það náttúrulega svona aukageta í þessu máli að öll þessi umræða sem hér hefur orðið, sem mjög góð og mjög nákvæm, að hún náttúrulega skýrir fyrir okkur sem erum hér á vettvangi og jafnvel í hliðarherbergjum, sem sagt hvað það sem vantar upp á það að þetta mál sé eins og það ætti að vera búið. Því það svo langt frá því, herra forseti, að vera búið eins og það ætti að vera núna. Og þess vegna þurfum við alveg nauðsynlega að fara miklu betur ofan í þetta mál og reyna að skýra það betur. Forseti vill bara árétta að í andsvari skal beina máli að ræðumanni en ekki öðru. Forseti skynjaði það að hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis sýndi einhver merki hugsanlega að viðkomandi vildi fara í andsvar, en metur það nokkurs ef að þingmannahópurinn hv. tekur tillit til orða forseta frá því fyrr í dag og nýti sér sparlegar andsvör. Málið óneitanlega orðið kunnugt og vel rætt í hátt á 7 klukkustunda, en ef að hv. þingmaður óskar eftir því að fara í andsvar þá verður það heimilað. Herra forseti, ég þakka hæstv. Forseta fyrir að leyfa mér að veita andsvar ef að ég gaf ekki nógu skýrt merki það. Hvað varðar athugasemd hæstv. Forseta, þá það svo sannarlega orðið alveg ljóst, það sem af umræðum í dag, að það veitir ekki af að einhverjir veiti andsvör til þess að kryfja það sem hér verið að ræða, því það vantar verulega upp á það. Það vantar upp á það að öllu leyti að stjórnarliðarnir sem að bera fram málið geri það. Ég vona reyndar að hv. þingmanni sem ég að fara að spyrja í þetta skipti verða ósk sinni og hv. formaður utanríkismálanefndar komi og svari hinni mögnuðu ræðu hv. þingmanns, en sá hv. þingmaður virðist hafa meiri áhuga á því að mæta í svokallaða skemmtiþætti í kvöld og hæðast að öðru fólki þar ásamt vinahópi sínum. En vonandi verður breyting þar á, því að ræða eins og hv. þingmaður flutti hér, hún kallar á spurningar, en hún kallar auðvitað sérstaklega á svör frá stjórnarliðum. Ábendingar hv. þingmanns varðandi dagsetningar, tímasetningar, að mínu mati lykilatriði í þessu. Og það hvernig hann hefur leitt það út að það sé að eiga sér stað raunveruleg innleiðing. En það ákveðið orðalag, af því að eins og hv. þingmaður nefndi réttilega, menn greinilega vanda sig mjög hvernig orða hlutina, ákveðið orðalag sem mig langaði að spyrja hv. þingmann út í.
Það er orðalag sem kemur fyrir í greinargerð og væntanlega í þingsályktunartillögunni sjálfri, þar sem sagt er að ákvæði sem varða tengi yfir landamæri komi ekki til framkvæmda. Það er ekki sagt taka ekki gildi. Það er valið orðalagið komi ekki til framkvæmda. Telur hv. þingmaður að það sé skýring á þessu orðavali? Háttvirtur 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson, svarar nú andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina og ég gef mér að hér sé verið að vitna í þingsályktunartillöguna þar sem að segir að lagt sé til að Alþingi heimili ríkisstjórninni að staðfesta fyrir Íslands hönd umrædda ákvörðun á þeirri forsendu að engin grunnvirki yfir landamæri eru nú fyrir hendi á Íslandi sem gera mögulegt að flytja raforku milli Íslands og orkumarkaðar ESB, ákvæði 3. orkupakka ESB slíkt grunnverki, þar á meðal reglugerð EB nr. 713/2009 að koma á fót samstarfsstofnun eftirlitsaðila á orkumarkaði, eiga því ekki við og hafa ekki raunhæfa þýðingu hér á landi að óbreyttu. Þetta þýðir alveg skýrt og klárt verði látið reyna á slíkt fyrir dómi og verði kominn sæstrengur hér að það er rétt að meðan hann er ekki til staðar þá á hann ekki við, en þegar hann er til staðar þá á þetta við. En innleiðingin hefur á þeim tímapunkti átt sér stað, hún er orðin þjóðarréttur og við erum bundin af þjóðarrétti. Það getur ekki verið neitt skýrara. Og ég verð að segja, herra forseti, að það eru fleiri þingmenn sem að hafa talað á svipaðan hátt og hv. þingmaður sem ég vitnaði hér áðan, og ég geri þá kröfu að þeir þingmenn komi hér og skýri orð sín vegna þess að í þeirra ræðum sem að voru fluttar hér í upphafi þessarar umræðu, seinni umræðu, þá fullyrða menn hluti hér í ræðustól sem að hreinlega standast ekki og kallast ekki á við þingsályktunartillöguna og samninginn um Evrópska efnahagssvæðið og reglugerðir sem fylgja tilskipun nr. 72/2009. Og þá veitir andsvar hv. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis. Herra forseti, ástæðan fyrir því að ég dreg fram þessa setningu úr einum hinna svokölluðu fyrirvara að ákvæði sem varða tengivirki við landamæri kom ekki til framkvæmda, það skulle orða svo, í stað þess að segja að ákvæðin taki ekki gildi, er einmitt sú að þetta tekur gildi. Þetta tekur gildi. Og það sem að menn eru að reyna að gefa til kynna hér er að þetta taki ekki gildi, en þeir noti ekki það orðalag af því að þeir vita að innleiðingin tekur gildi. Og þess vegna er fyrirvarinn í rauninni bara lýsing á hinu augljósa, að það sem að varðar tengivirki við landamæri kom ekki til framkvæmda á meðan ekki eru tengivirki yfir landamæri. Þetta er allt sama hringavitleysan. Reyndar hafa nú sumir stjórnarliðar haldið því fram að fyrirvararnir hafi verið óþarfir. Þetta togast svolítið á í málflutningi þeirra. Annars vegar séu þeir búin að bjarga málinu sem hafi að mati margra háttistra þingmanna Sjálfstæðisflokksins verið stór varasamt, en þeir hafi engar áhyggjur lengur vegna fyrirvarana. En svo segja aðrir að fyrirvararnir hafi í rauninni verið óþarfir. Það hafi ekki þurft að hafa fyrirvara. Það sem ég vildi spyrja hv. þingmann út í er atriði sem ég gerði að umtalsefni hérna áðan, en ég vil gjarnan fá álit hv. þingmanns á því af því að hann hefur sett sig betur inn í frumtextann en flestir. Og það er sú staðreynd að Stefán Már Stefánsson og Friðrik Árni Friðriksson Hist benda á að lagalegi fyrirvarinn
þurfi að vera þess eðlis að innleiðingin taki ekki gildi. En er ekki rétt skilið að hv. þingmaður var hér að leiða okkur það fyrir sjónir að það er ekki þannig? Innleiðingin mun taka gildi. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina og hann greinilega greip boltann á lofti og skilur málið vegna þess að það er ekki tilviljun að í áliti þessara ágætu tveggja fræðimanna sem að einmitt eru þeir fræðimenn sem voru til ráðslags við ríkisstjórnina þegar þetta álit er samið, þá segir á blaðsíðu 43 í 4. málsgrein með leyfi forseta: verði 8. grein reglugerðar nr. 713/2009 tekin upp í EES-samninginn og innleidd í íslenskan rétt í óbreyttri mynd. Í óbreyttri mynd. Við þurfum nefnilega að fara með þetta aftur fyrir sameiginlegu EES-nefndina og semja breytingu á þessari mynd. Mun reglugerðarákvæðið fela í sér, með leyfi forseta held ég áfram, framsal framkvæmdavalds til ESA sem ella væri á hendi íslenskra stjórnvalda, og síðar í þessari málsgrein segir: ekki eru fordæmi fyrir slíku valdframsali til alþjóðlegra stofnana á grundvelli EES-samningsins. Og hér hefur verið farið mjög ítarlega yfir að það séu einnig áhöld að tveggja stoða kerfinu sé fullnægt með því að framselja þetta vald til ESA, þar sem að ESA heyrir undir ACER, Eftirlitsstofnun Evrópu, og tekur við valdboði þá. En eitt er alveg klárt, að Orkustofnun á Íslandi eftir breytinguna og eftir innleiðinguna á 72/2009 á tilskipuninni, að þá erum við búin að gera, og það stendur til hér á þessu þingi og er á málalista þingsins, að samþykkja breytingu á orkulögum, á lögum um Orkustofnun, á lögum um Orkustofnun, þar sem við færum þá stofnun undan framkvæmdavaldinu og gerum hana að ríki í ríkinu. Ég verð að segja það að þetta er alveg með ólíkindum að koma hér í ræðustól og hæla sér að því hversu vel allt er unnið og þurfa svo að tyggja þetta allt svona í fólk tilbaka. Andsvarum er lokið. Forseti vill undirstrika og vekja á því athygli, hann mun koma þeim skilaboðum frá hv. þingmanni sem fram koma áðan áleiðis. Enn fremur vill forseti undirstrika að tilmæli hans að menn stytti andsvör, nýti ekki að fullu andsvaratíma, þau eru lögð fram í þeirri vissu að hvorki málfrelsi, tjáningarfrelsi eða tjáningarþörf líði fyrir það. Og enn fremur vekja athygli á því að ljósamerki við ræðustól, rautt ljós þýðir að ræðu er lokið, og óskar eftir því að menn tali ekki langt inn í rauða ljósið. Þegar græna ljósið blikkar þá er ræðu að ljúka. Hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson hefur óskað eftir því að taka til máls fundarstjórn forseta. Herra forseti, mér finnst nú bara skylt að taka það fram að þegar við gengumst inn á það hér í dag fyrr að fara sparlega í andsvör, þá var það nú gert svona í ákveðinni trú það að við fengjum kannski að vita af því hversu lengi þessi fundur ætti að standa. Það hefur nú ekkert bólað á slíkum upplýsingum, þannig að við erum kannski svona aðeins að láta vita af því að okkur finnst kannski aðeins að það séu breyttar forsendur frá því að var hér í dag þegar við ræddum þetta við forseta, en það væri náttúrulega fengur að því að vita það hversu lengi forseti hyggst halda áfram fundi, og þá getum við tekið tillit til þess arna eins og við vorum að gera hér framan af. Það er heldur ekki launung á því að það eru okkur mikil vonbrigði hvernig fundurinn með ráðherra hæstvirtum fór, og svona þetta er svona leiðir eitt af öðru. Forseti óskar auðvitað eindregið eftir því að í hvert eitt sinn virði menn þingskapalög
og anda þeirrar venju sem ríkir hér andsvör. Farið sparlega með það, sérstaklega nú þegar við erum búin að ræða þetta dagskrármál lengi og ítarlega og málið orðið kunnuglegt í hv. þingmannahópi. En næst tekur til máls hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson hefur óskað eftir að taka til máls fundarstjórn forseta öðru sinni. Takk, herra forseti. Sá andsvarafjöldi sem hefur verið í þessari umræðu undanfarinn dagur í samræmi við þá venju sem verið hefur hér á Alþingi. Það er rétt að þessi umræða orðin drykklöng, en þrátt fyrir það ber á það að líta að hún hefur ekki truflað þingstörf að því marki sem haldið hefur verið fram, vegna þess einfaldlega að við erum að halda fundi á tíma þar sem þingfundir hefði annars ekki verið, eins og í dag, eins og í gær og á næturnar. Þannig að það hefur ekki truflað neina aðra starfsemi hér á vegum þingsins að við höfum verið að funda þessar nætur, vegna þess að við sem höfum staðið hér í þessari umræðu höfum sinnt okkar störfum í nefndum, auk þess að vera hér kvöld og nætur í umræðunni. Þannig að þessi fjöldi andsvara í fullu samræmi við það venju sem hefur verið hér á Alþingi undanfarin ár. Hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson hefur óskað eftir að taka til máls fundarstjórn forseta. Herra forseti, ég móttek það sem þú hefur sagt hér það að halda sig við ræðutímann sem skammtaður og við munum að sjálfsögðu reyna að gera það eftir fremsta megni. En ég tel að það sem við erum að gera hér, við erum að reyna að leiða til lykta þetta grafalvarlega mál. Og þar sem að ég veit að það eru fyrirsvarsmenn þeirra sem hér sitja í ríkisstjórn í húsi, þá verð ég að fara fram á það við hæstv. Forseta að hann hlutist til að fólk sinni þá þingskyldu sinni og mæti á þingfund og sitji hann. En varðandi hitt að hér hafi verið talað í drykklanga stund, þá langar mig að benda á það að það bil 70% þessara 70 klukkustunda tæpu sem umræðan þetta mál hefur staðið yfir, hefur farið fram að nóttu til eða utan hefðbundins fundartíma. Þannig að trauðlega hægt að halda því fram að hér sé hallað á aðra þingmenn með því. En ég óska til því, herra forseti, að hér verði menn kallaðir inn í umræðuna sem ábyrgð bera. Fleiri hafi ekki óskað eftir því að taka til máls fundarstjórn forseta, en forseti vekur þó athygli á því að öllum þingmönnum á vera ljóst hvaða verkefni bíða okkar fyrir þinglok. Það eru annir í þinginu. Og altítt á þessum tíma að funda sér lengi og jafnvel fram á nætur. Næst tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég ætlaði að bregðast við orðum utanríkisráðherra hæstvirt þegar ég spurði hann lagalega fyrirvarann. Ég bíð nú eftir útprentun á ræðu hæstvirts ráðherra þetta svar, en svarið var efnislega að hann vísaði í nefndarálit meirihluta að í mér heyrðist utanríkisnefndar. Þannig ég ætlaði að byggja mál mitt svolítið á því hér í þessari ræðu, en ætlaði að byrja á því að forsendur fyrir innleiðingu 3. orkutilskipunar Evrópusambandsins eins og hún var kynnt hér, að hún yrði innleidd en var hnýtt við með lagalegum fyrirvara tengingu landsins við raforkukerfi Evrópu. Svona var þetta einhvern veginn orðað efnislega, að tilskipunin yrði innleidd en með lagalegum fyrirvara. Þá hófst þessi leit að hvar hann var að finna.
sem ég hef búin að lýsa hér í fyrri ræðum, einum tveimur. Og þegar við erum að tala lagalegan fyrirvara og fólk hefur verið að spyrja með þessu hvað þetta sé og ruglar þessu iðulega saman við stjórnskipulegan fyrirvara sem við líka rætt hérna, að þá það allt annar hlutur. Stjórnskipulegi fyrirvarinn liggur í því að íslenska ríkið fyrir sameiginlegu EES-nefndinni gerir stjórnskipulegan fyrirvara ef því sýnist að þurfa að breyta hér löggjöf innanlands við innleiðingu á einhverjum tilskipunum eða reglugerðum Evrópusambandsins. Þannig að það allt annað. Við erum að tala það, þetta það sem ríkisstjórnin kynnti þegar að þetta mál var lagt fram, að þetta innleitt en með lagalegum fyrirvara. Þegar þetta var kynnt slík á þennan hátt, að þá féllu allar varnir niður innan stjórnarliðsins. Þá allt í einu féllu allar varnir niður og stjórnarþingmenn, þeir sem kunnugt afstöðu, féllu frá því að vera á móti málinu og hugðust þá styðja það. Ég geri ráð fyrir því án sem ég hafi hugmynd það að þeir hafi sumir hverjir gert það vegna þess að þetta væri svo afbragðsgóð hugmynd að gera þetta með lagalegum fyrirvara sem það gat hugsanlega verið. Og síðan þegar spurt þetta 15. maí upp á klukkan 4 á hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni, þá verður mikið fát á stjórnarliðum og þau svara, en svörin mjög misvísandi og ég hef verið að reyna að kortleggja þau og reyna að finna út hvar þennan fyrirvara væri að finna, þennan lagalega fyrirvara. Fyrsta sem datt í hug var auðvitað að leita í löggjöfinni sem fyrirhugað en það var nú bara hluti af þeim tilgátum sem komu. Þetta var kallað skollaleikur hér lengi framan af, því að þetta var auðvitað hreinar ágiskanir vegna þess að mönnum bar alls ekkert saman stjórnarliðinu. Hæstvirtur utanríkisráðherra kom hér fyrr í dag og upplýsti að fyrirvaran var að finna í nefndaráliti, líklega nefndaráliti háttvirtrar utanríkisnefndar, meirihluta áliti þeirra nefndar. Svo ég fór nú í það álit og með leyfi forseta þá ætla ég að lesa texta hér á blaðsíðu 4. Í ljósi þessa og til þess að taka allan vafa í þingsályktunartillögunni vísað til þess að reglugerð Evrópuþingsins 713/2009 sem kemur á fót ACER verði innleidd með lagalegum fyrirvara. Þarna kom þetta orðalag sem snýr að því að grunnvirki sem gera mögulegt að flytja raforku milli Íslands og orkumarkaðar Evrópusambandsins verði ekki reist eða áætlun nema undangenginni endurskoðun og laga grundvelli reglugerðarinnar. Hvað þýðir þetta? Ætla þeir að endurskoða reglugerð 713? Hver ætlar að gera það? Ríkisstjórnin. Ætlar að fara fram á það að vera endurskoðað út í Evrópu? Þetta ómögulegt að skilja. Ég ætla að halda áfram hér í minni næstur og þeir brosa stjórnarliðarnir, þeir brosa. Einn háttvirtur þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Það háttvirtur 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti. Mig langar til að fá hugleiðingar hv. þingmanns aðeins það að þegar að hv. utanríkisráðherra leggur hér fram þingsályktunartillögu sem að segir berum orðum og stendur í henni á blaðsíðu 2-3 að það sé settur stjórnskipulegur fyrirvari, þá það svo að stjórnskipulegur fyrirvari ekki settur við innleiðingu tilskipana nema að þær gangi í bága við stjórnarskrá Íslands númer 33 frá 1944 og það sérstaklega tiltekið í þingsályktunartillögunni að það sé ástæðan fyrir því, 21. grein stjórnarskrárinnar.
Almennt hafa, ég ætla að lesa hér fyrir hv. þingmann sem kallar fram í ræðu mína, almennt hafa íslensk stjórnvöld einungis gert stjórnskipulegan fyrirvara þegar innleiðing ákvörðunar kallar á lagabreytingu hér á landi en í tilviki leiðir af 21. grein stjórnarskrárinnar að afla ber samþykkis Alþingis. Í greinargerð hinna títtnefndu fræðimanna Stefáns Más og Friðriks Árna Hist segir með tilvísun í stjórnarskrá lýðveldisins nr. 33/1944 fyrir liggur að ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar að taka 3. orkupakkann upp í EES-samninginn frá 5. maí 2017. Ákvörðunin enn bundin stjórnskipulegum fyrirvara af hálfu Íslands vegna þessa hlutar. Og með leyfi forseta, ég skal reyna að vera fljótur, verði 3. orkupakkinn innleiddur hér á landi verður ESA samkvæmt 8. grein reglugerðarinnar farið vald til að taka ákvarðanir skilyrði og skilmála fyrir aðgangi að grunnvirkjum yfir landamæri verði slíkum grunnvirkjum og annað borð komið á fót hér á landi. Slíkar ákvarðanir ESA geta meðal annars lotið að því hvernig flutningsgetur úthlutað milli raforkufyrirtækja og notenda hér á landi og annars staðar á EES-svæðinu. Acer tekur þær ákvarðanir. Telur hv. þingmaður að ég sé á réttri leið hér? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni fyrir spurninguna. Svo við höldum áfram með fyrirvarann, þar að segja hinn lagalega, að í nefndarálitinu sem ég var að lesa upp, og ég held áfram með það, að þessi grunnvirki yfir landamæri verði ekki reist, með leyfi forseta, nema reist eða áætlun nema undirgenginni endurskoðun á laga grundvelli reglugerðarinnar. Þá spyr ég, hvað reglugerðar? Reglugerðar Evrópusambandsins? Líklega, en þó ekki viss, og ákvæði hennar varða tengingar við landamæri kom ekki til framkvæmda fyrr en að þeirri endurskoðun lokinni. Ætlið þið að bíða eftir Evrópusambandið endurskoða þessa reglugerð 713/2009? Er það fyrirvarinn? Á ég að trúa því? Fari slík endurskoðun fram er það Alþingis að meta hvort innleiðingin samrýmist stjórnarskránni. Og þarna kemur náttúrulega rúsínan í pylsuendann. Þá er það Alþingis að meta hvort að innleiðingin samrýmist stjórnarskrá. Þið ætlið að innleiða reglugerðina sem vafir á hvort að samrýmist stjórnarskrá, en síðan á að meta löngu seinna hvort að reglugerðin samrýmist stjórnarskránni. Þetta er algjörlega óskiljanlegt. Þetta er komið í hring. Þetta er komið í þvílíka flækju, enda ekkert skrítið að stjórnarliðarnir hafi verið missaga hér margoft að þetta er þvílíkur hringur. Það er ekki von á nokkur maður í stjórnarliðinu nema þá einhverju sérfræðingar, sem ég vona séu nú þar líka, að þeir geti ekki útskýrt þetta svo að skiljist. Þá svarar andsvari, þá veitir ansvar öðru sinni. Hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Já, ég held að það sé alveg klárt og ég er sammála hv. þingmanni því að hér er alveg örugglega eitthvað ósagt. Það sem liggur algjörlega ljóst fyrir, og þá þarf ekki að fara í ræður þingmanna þar sem þarf að túlka einhver orð þar, heldur það sem liggur alveg ljóst fyrir af gögnum málsins, af þingsályktunartillögunni sjálfri og þeim gögnum og fylgiskjölum sem að hæstvirt utanríkismálanefnd hefur látið fylgja og lagt til grundvallar fyrir okkur þingmenn til að taka ákvörðunina, þá er alveg ljóst að ef við ætlum að standa hér við okkar drengskaparheit og fylgja stjórnarskrár Íslands, ef við ætlum að fylgja henni, þá er það ómögulegt, hvað sem okkur þykir Evrópusambandið eða alþjóðlegt samstarf eða hvað svo sem það má vera, þá er það ómögulegt fyrir okkur að samþykkja þessa þingsályktunartillögu óbreytta. Og ég veit ekki hvernig ég á að koma því í orð, herra forseti,
eða hvernig ég get beðið auðmjúklega það að herra forseti, sem er þingforseti allra þingmanna, hann er ekki rekstraraðili málsins fyrir stjórnarliða eða fyrir ríkisstjórn Íslands, hann er þingforseti þingsins, að hann hlutist til það að þetta mál, að því verði frestað og að við gefum okkur tíma til að kanna þetta rækilega og vel. Því ef einhver tímann var þörf, herra forseti, þá er nú nauðsyn. Forseti hrósar hv. þingmanni fyrir að halda tímamörkin með miklum sóma. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans spurningar, Jóni Þór Þorvaldssyni. Ég var að ræða þennan lagalega fyrirvara og ég var búinn að benda á hvað það væri einkennilegt að ætla sér að bíða eftir endurskoðun á reglugerð Evrópusambandsins nr. 713/2009, hvort það væri virkilega það sem þetta að hundurinn lægi grafinn í, að menn ætla að bíða eftir því. Við erum að innleiða hana núna, við erum ekki búin að innleiða hana, ætla menn að bíða eftir því. Er það rétt skilið? En ég ætla að halda áfram vegna þess að ég spurði hæstv. Utanríkisráðherra þennan lagalega fyrirvara og nefndi hvort að það væri reglugerð útgefin í Stjórnarráði Íslands, þar að segja reglugerð útgefin af iðnaðarráðherra, sem auðvitað allt annað en reglugerð Evrópusambandsins. Menn megi alls ekki rugla þessu tvennu saman. Alls ekki. Það er eins og að bera saman vörubíl og masspósbíl. Og hann svaraði því ekki og hann neitaði því ekki að það væri reglugerð útgefinna ferðamála, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra. Hann svaraði því ekki og neitaði því ekki. Þannig að ég gef mér að það gæti verið, við værum hugsanlega búin að finna þennan lagalega fyrirvara í þeirri reglugerð. Enda stendur þar fyrirvari í 3. grein. Þetta er reglugerð sem er ekki búið að gefa út. En það eru drög að henni sem ég hef fengið send og ætla með leyfi forseta að lesa. Fyrirvari 3. grein, þar sem íslenska raforkukerfi ekki tengt raforkukerfi annars lands með grunnvirkjum yfir landamæri koma ákvæði reglugerðar Evrópuþingsins sem varða raforkutengingar milli landa ekki til framkvæmda á Íslandi. Kannski er þetta fyrirvarinn. Hann er kannski fundinn í reglugerð sem er gefin út hérna í skuggahverfi, samin í ráðuneyti og skuttlaðinn á skrifborð ráðherra, hæstvirts, og ætlunin er að skrifa þar undir og þá er það komið lagalegu fyrirvari við innleiðingu á reglugerð Evrópusambandsins 500 milljón manna samfélags. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, það er Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, fyrst aðeins að orðum forseta hér áðan að því að við viljum ekki misnota fundarstjórn forseta, að þá staðreynd að þessi umræða hefur staðið hér nokkra hríð og það kann vel að vera að einhverjum hér inni þykir nóg mælt, en ég ætla að upplýsa forseta það að við Miðflokksfólkið fáum í sífellu skilaboð utanhús frá og víða að, meðal annars frá alþýðusamtökunum og fleirum, það að gefast ekki upp við þá baráttu að bæta þetta mál. Og við náttúrulega berum skyldur gagnvart fólkinu í landinu sem er að 62 hundraðshlutum á móti þessu máli samkvæmt nýlegri skoðanakönnun og munum þess vegna halda áfram að berjast fyrir því að öllu afli að bæta þetta máli eins og best við getum. Ég ætlaði nú að halda hér allt aðra ræðu heldur en ég fer í núna vegna þess að ég sé að hér í hliðarsal er hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé sem hefur stundum verið með okkur hér í salnum og ég er eiginlega búinn að bíða eftir því að hann verði hér á vettvangi þannig að ég geti átt við hann smá orðastað. Það er nefnilega þannig að það mjög nýlega, fyrir eins og ári síðan, þá var haldið mjög gott viðtal við þennan ágæta þingmann háttvirtan á RÚV þar sem að hann var að lýsa áhyggjum sínum af orkupakka 3. Og hann segir að hann vilji að skoðað sé, eða verði, hvort rétt sé að Ísland sé áfram
hluti af regluverki Evrópusambandsins orkumál. Vegna þess að hann óttast að samevrópska orkumálakerfið geti komið í veg fyrir að hægt verði að nýta orkuauðlindirnar hér til að gera Ísland kolefnislaust fyrir 2040. Og það nú svona smá klaus það að bæði Sjálfstæðisflokkurinn og Framsóknarflokkurinn hafi gert samþykktir sem eru nú búið að svíkja. En aftur á móti hafði VG ekki gert svona sérstaka sem sagt samþykkt. En nú langar mig til þess að vitna í Kolbein Óttarsson Proppé, hv. þingmann, með leyfi hæstv. Forseta. Þar sem hann segir: sjálfur geri ég marga og mikla fyrirvara við þetta. Ekki endilega bara innihald þessa þriðja pakka Evrópusambandsins, heldur hvert við stefnum í raun og veru í þessu samevrópska orkukerfi í heild sinni. Og hann segir hér að það sé óvissa lagaleg og pólitísk áhrif. Og hann segir, með leyfi forseta, þessi ágæti hv. þingmaður, hann segir að þingmenn verða að setjast yfir málið. Ekki sé hægt að ætlast til þess að þingið afgreiði það án þess að fara ítarlega yfir það. Og það nú akkúrat það sem við erum búin að vera að reyna að gera hér, herra forseti, að við erum búin að vera að vinna því að fara ítarlega yfir þetta mál, nákvæmlega eins og hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé vildi endilega að við gerðum fyrir ári síðan. Þriðji orkupakkinn var nýverið samþykktur á norska stórþinginu, segir hér, má ég biðja forseta að skvaldurinn Hlíðarsal trufli mig ekki. Og þar segir að þar hafi verið reyndar skiptar skoðanir, að verkalýðshreyfingin var á móti líkt og hér, og styrstur flokkur VG, sósíalisti vinstri flokkurinn, var á móti, rétt eins og VG var á móti fyrst á öðrum orkupakka Evrópusambandsins. En nú sem sagt hafa Vinstri græn skipt algjörlega gír og eru núna frumkvöðlar í markaðsvæðingu orkuauðlinda Íslands. Og ég hélt að ég myndi ekki lifa þann dag, herra forseti. En hér segir hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé með leyfi forseta: þetta mun augljóslega hafa áhrif, sama hvort við samþykkjum eða höfnum. Þess vegna það mikilvægt, hver sem ákvörðunin verður, að hún sé tekin á faglegum grunni og að gefinn verði tími til að fara yfir hana. Akkúrat eins og tala út mínu hjarta, herra forseti. Og þetta einmitt það sem við höfum verið að kappkosta flokksfólk Miðflokksins hér í þessari umræðu, að það að uppfylla þessar óskir hv. þingmanns Kolbeins Óttarssonar Proppé það að þetta þingmál fái eins góða meðferð og vandaða eins og hugsast getur. Og við hyggjumst gera það áfram, og ég vona það og vænti þess að hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé, að hann virði það við okkur að við erum að uppfylla hér hans óskir í þessu efni, að hér sé ekki hlaupið að neinu, heldur farið mjög gaumgæfilega í gegnum þetta mál sem gríðarstórt, eins og hann benti réttilega á fyrir ári síðan. En best hefði mér nú þótt ef hann hefði komið hér í viðtal við mig þetta mál. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Hv. þriðji þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, veitir andsvar fyrstur. Herra forseti, ég vil nú þakka hv. þingmanni sérstaklega fyrir þessar upplýsingar, því að eitt af því sem við höfum verið að reyna að gera hér í þessari umræðu að fá að heyra sjónarmið þeirra sem ætlast til að við samþykkjum þetta mál. En svo heyri ég hér á upplestri hv. þingmanns að það kunna að vera einhverjir í stjórnarliðinu sem gætu ætlað að einfaldlega fella þetta, miðað við það sem haft var eftir hv. þingmanni Kolbeini Óttarsyni Proppé. Og það var ekki síður gagnlegt auðvitað að fá fram slík sjónarmið. Gallinn bara sá að stjórnarliðar og fylgitungl þeirra mæta ekki til að gera grein fyrir máli sínu. Eina framlagið kemur sem einhver framíköll úr Hlíðarsal. Þor ekki einu svona að koma í salinn til þess að tala sínu máli. Jó, svo koma einhverjar svona, ég vil nú ekki nota of sterkt orðalag, en einhverjar óviðurkvæmilegar yfirlýsingar í fjölmiðlum. Núna síðast frá hv. formanni utanríkismálanefndar
í þætti sem er nú kallaður skemmtiþáttur en gengur aðallega út á það að vinahópur hittist og rægir annað fólk. En í ljósi þessarar stöðu, hv. þingmaður, og í ljósi þess að hv. þingmanni tókst að gefa okkur smá innsýn í hver staðan minnsta kosti var hjá einhverjum þingmönnum Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs, getur hv. þingmaður velt upp leiðum til þess að við fáum þetta fólk til að tjá sig? Er eitthvað sem við getum gert fyrir þetta fólk svoleiðis að það komi og taki þátt í þessari umræðu? Ef við til að mynda lofuðum að vera mjög kurteis eins og við höfum nú verið í þessari umræðu allir í andsvörum, jafnvel bara leyfa fólki að koma og tala án andsvara ef menn eru hræddir við andsvörin. Hefur hv. þingmaður einhverjar hugmyndir hvernig við getum fengið fólki til þess að skýra mál sitt? Þar svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég vildi að ég gæti sagt hv. þingmanni að ég gæti gert þetta, en svo vill til að núna þegar ég fór með síðustu ræðu mína og var nú að reyna að fá hv. þingmann Kolbein Óttarsson Proppé til að eiga við mig orðastað hér, að þá bara hvarf hann á braut og ég sá undir iljarnar á honum og ég tel nú, herra forseti, ég hef verið mjög kurteis og í þessari síðustu ræðu mínu allavega lagði ég mig fram að vera það, hvort sem hefur tekist ekki, en ég bara einfaldlega fór yfir þetta góða viðtal við þennan ágæta hv. þingmann og ég náttúrulega svo sammála honum og við erum það Miðflokksfólkið, við erum svo sammála honum í því eins og hann segir hér, hver sem ákvörðunin verður, með leyfi forseta, að þá sé hún tekin á faglegum grunni og að gefinn verði tími, herra forseti, til að fara vel yfir hana. Og þetta er alveg mergurinn málsins, vegna þess að þessi ákvörðun sem við erum að taka hér, hún er svo stór, þetta mál er svo stórt, þetta hefur svo mikil áhrif og það er alveg hárrétt og þetta einmitt kemur svo berlega fram hjá þessum ágæta hv. þingmanni reyndar fyrir ári síðan og vika er langur tími í pólitík og það getur vel verið að hann hafi segið bara skipt skoðun eða einhver skipt skoðun fyrir hann eða eitthvað hafi segið komið honum til að snúa gjörsamlega við blaðinu í þessu efni og það kemur nú reyndar fram hérna í þessari grein eða þessu viðtali að sem sagt að bæði Framsóknarflokkurinn og Sjálfstæðisflokkurinn höfðu ályktað sérstaklega orkupakkann, gengu reyndar báðir á bak orða sinna, en ég fer nú kannski betur yfir það í seinna andsvarinu, en þetta, hvort það sé hægt að fá þetta ágæta fólk til að tjá sig, já, eftir að hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé hljópst á brott, eftir að ég hafði svona vikið á honum einstökum orðum, vinalega, þá er ég hræddari heldurinn fyrir að það sé erfitt. Og þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, þetta mál hefur stundum minnt á söguna níufötin keisarans. Hér komu stjórnarliðar og kannski ekki síður helstu aðdáendur þessa máls, þingmenn Viðreisnar og Samfylkingar, og báru mikið lof á skartklæði keisarans. Hins vegar virðast vera farnar að renna tvær grímur á þessa hv. þingmenn því að það hefur ekkert til þeirra eða sjónarmiða þeirra spurst alllengi og því meira sem kemur fram í umræðunni, þeim mun meira draga þeir sig inn í skelina. En þótt það sé ekki vaninn að hrósa sérstaklega liðsmönnum annarra flokka, þá ætla ég að taka smá áhættu í fyrirspurn minni til hv. þingmanns núna og spyrja hvort hann geti tekið undir það með mér að í stuðningshópi Sjálfstæðisflokksins sé að finna gríðarlega margt, öflugt, heiðvirkt, traust, prinsippfólk. Og það er ekki ástæðulaust sem ég spyr þennan flokk sérstaklega. Hún er svo að nú fagnar hann á morgun 90 ára afmæli sínu. Og þá gefst hv. þingmönnum flokksins væntanlega tækifæri til að hitta sína flokksmenn. Þess að spurningin er þessi. Annars vegar,
Er hv. þingmaður sammála þetta mat mitt á stórum hópum innan stuðningsliðs Sjálfstæðisflokksins, kjósenda þess flokks, að þar sé mjög margt prinsippfólk að finna? Og bindur hv. þingmaður vonir við að á þessum afmælisdegi á morgun muni þetta fólk geta bent ráðherrum sínum á að keisarinn sé klæðalaus? Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Já, ég þekki einmitt mjög mikið af prinsippföstu, traustu Sjálfstæðisfólki, líklega mest úr þeim hópi sem í den var kallað gamla íhaldið. Þetta er heiðarlegt og fólk sem trúir enn á þessi gömlu gildi Sjálfstæðisflokksins, gjör rétt, þoli órétt, stétt með stétt og allt þetta. En ég man nú ekki betur heldur en núna í dag, en það kann að vera að því að mér fannst utanríkisráðherra hæstv. Svo stuttur í spuna, en ég man ekki betur heldur en að ég hafi stungið því að honum að það væri nú góð hugmynd, af því að nú er flokkurinn 90 ára gamall á morgun, að hann gæfi flokknum það í afmælisgjöf að fresta meðferð þessa máls til hausts og fara betur yfir það. Hann tók því fálega, en ég er nú að vona það að þegar hann blandar geði á morgun upp í Valhöll við þetta góða fólk sem við erum einmitt að ræða hér yfir kaffiboll og köku, að þá hugsanlega fái hann það meira beint í æð, ef við getum orðað það þannig, þessar áhyggjur og óánægju sem að við, eða allavega ég sem hér stend, hef orðið var við úr þessum breiða fylgismannahópi Sjálfstæðisflokksins, sem þekkir ekki flokkinn sinn fyrir sama flokk og áður var. Það vill nú þannig til að það er dálítið síðan að ég hef hitt til dæmis æsta stuðningsmenn VG, en ég hlakka nú til að hitta þá og fara með þeim yfir það hvað gerði Vinstri-hreyfinguna – grænt framboð að þessum markaðshyggjuflokk sem vill markaðsvæða orkuauðlindir Íslands bara í einu vetfangi. Því það svo stór viðsnúningur að ég er eiginlega ennþá spenntari fyrir að fá að heyra af því heldur en af þessu, þó ég lasti það nú ekki að tala við þetta ágæta Sjálfstæðisfólk sem ég hef hitt og lýst yfir áhyggjum sínum og vonbrigðum við flokkinn sinn. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og ég verð að segja það að í mínum huga þá er ég afar þakklátur fyrir þá fjölmörgu þingmenn sem hafa lýst því hér í ræðustól að þeir hafi haft efasemdir. Ég er virkilega þakklátur fyrir þá þingmenn sem hafa lýst því, hvort sem á vera í viðtölum við vefmiðla eða ljósvakamiðla eða á samskiptamiðlum, að þeir hafi haft efasemdir innleiðingu orkupakka 3, af hvaða ástæðum sem það mætti hafa verið. Og þær hafa verið tíundaðar, hvort það voru umhverfislega eða lagalega séð, eða hvort það átt einhverjar aðrar rætur. Það segir mér einfaldlega það að allavega þeir þingmenn, þeir hafi gaumgæft málið og hafi ekki verið fullvissaður það að það væri hægt að fara í þessa vegferð nema að gaumgæfa málið allavega betur. Og það er hópur þingmanna sem hefur komið hér og sagt að þeir hafi verið efasemdamenn og að þeir hafi hins vegar verið sannfærðir með þeim fyrirvörum sem að lagðir hafi verið til grundvallar í stjórnarsamstarfinu að leiðin væri fær. En kannski þurfa menn að vera lögfróðir, kannski þarf kynningin að vera betri á þeim fyrirvörum sem lögðu voru fyrir. Vegna þess að ég er ekkert hissa á því að mönnum geti virst í fyrstu að þetta geti gengið upp. En ef að menn kafa vel ofan í það sem að verið að ræða, þá kemur í ljós, herra forseti,
að svo er ekki. Getur hv. þingmaður lýst áliti sínu á þessu? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Já, herra forseti, jú, ég tek undir það með hv. þingmanni að hér hafa verið mjög mætir þingmenn sem hafa lýst þessum efasemdum sínum. Þeir hafa reyndar ekki lýst, hvað ég segja, sem sagt, hvernig sinni þeirra breyttist, hvað þetta varðaði og hvað varð til þess að þeir tóku sinnaskiptum. En heyrst hef ég bæði í mönnum eins og hv. þingmanni Páli Magnússyni og hv. þingmanni Njáli Trausta Friðbertssyni sem að lýstu miklum efasemdum þetta þingmál en hafa núna snúist á sveif með flokknum sínum. Það er sem sagt búið að svona berja þá til þess að gangi í takt, eins og maður segir, og mikil ósköp það er náttúrulega hverju manni frjálst að skipta skoðun og það er hygginna manna háttur, var sagt hér einu sinni, en ég verð samt að viðurkenna það að núna eftir að við erum búin að vera hér og brjóta þetta mál til mergjar á þessum dögum og dægrum sem liðin eru, að þá segi ég fyrir sjálfan mig, hefði ég einhvern tímann verið hallur undir þetta mál, þá hefði það breyst núna við þessar umræður sem að hér hafa verið. Vegna þess að það hefur komið í ljós að þetta mál er ekki allt það sem það sýnist. Og það hefur komið í ljós æ betur og meira að segja inn á þennan dag að málið er svo illa undirbúið, alveg skelfilega illa undirbúið. Og svo kemur utanríkisráðherra hér og hann veit varla nokkurn skapaðan hlut þetta mál og eða vill ekki svara til það. Þannig að þetta er ekki traustvekjandi, herra forseti, þetta er ekki traustvekjandi og þess vegna er ég kannski meira hissa á því að grandvarir þingmenn háttvirtir hafi sem sagt skipt skoðun og gengið til liðs og vilja nú að styðja þetta mál. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Þetta mál er eins og það er vaxið og það er vissulega svo að hér hefur farið drjúgur tími í þessa umræðu. En ég tel að það kristallist hér enn og aftur að þeim tíma hefur verið vel varið. Herra forseti, varla viljum við hið háa Alþingi gera rangt ef við vitum hvað er rétt. Maður getur ekki álasað mönnum að gera mistök ef þeir vita ekki betur. Það er ekki hægt. Og ég dæmi engan fyrir að gera mistök vegna þess að það var að vanga á eða af því að menn vissu ekki betur en að þeir væri að gera rétt. Hitt er öllu alvarlegra, herra forseti, ef að menn að ásetningi breyta rangt og gegn betri vitund. Vegna þess að hér undir eru samkvæmt þingsályktunartillögunni auðlindir Íslands og yfirráð yfir henni. Og það er sérstaklega vitnað í 21. grein stjórnarskrár Íslands sem er lög númer 33 frá 1944. Og það er af ástæðu. Þetta varðar auðlindirnar. Þetta varðar stjórnarskrána. Það kemur fram í þingsályktunartillögunni og við skulum umgangast þá ákvörðun sem að verið er að biðja að taka hér miðað við þær forsendur. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, jú, þetta er nefnilega mergurinn málsins. Það er ekki af engu sem að við höfum staðið hér og átt þessar umræður
djúpu, fínu, góðu umræður. Og ef að þessar umræður væru svona ómarkvissar eða einskisverðar, þá trúi ég því ekki að allt þetta góða fólk sem hefur fylgst með þessum umræðum utan hús, miklu fleiri heldur en þingmenn í húsi, utan hús, alla nóttina hefur fólk fylgst með þessum umræðum. Og ef að þær væru svona drepleiðilegar og vitlausar og heimskulegar, þá myndi fólk ekki sitja við og fylgjast með þessum umræðum eða fylla hér palla. Ég man heldur ekki eftir því á mínum stutta tíma hér á Alþingi að þingpallar hafi verið setnir nánast alla nóttina. En þetta nú það sem búið er að gerast núna, og það kristallast kannski í því að þegar að menn eins og formaður VR, Ragnar Ingólfsson, og Vilhjálmur Birgisson á Akranesi senda baráttukveðjur og segja við okkur, þetta fólk, ekki hætta, haldið áfram að berjast. ASÍ sem var á móti þessu, eins og 70% umsagna sem komu til utanríkismálanefndar og atvinnumálanefndar sem voru á móti þessu máli. 62% þjóðarinnar samkvæmt könnun sem á móti þessu máli. Það þetta fólk sem að kalla á okkur og verður þess valdandi að við höldum áfram þessari baráttu. Þetta ekki einhver einkablip okkar sem hér erum í salnum hverju sinni eða einhver aðferð til þess að mikla miðflokkinn, þó góður sé, heldur þetta bara vegna þess að það er ákall á að það sé farið gaumgæfilega yfir þetta mál og það sé ekki teknar ákvarðanir sem ekki hægt að taka til baka. Þess vegna þarf að fresta þessu máli. Og þá andsvörum lokið og til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, fyrr í kvöld fengum við heimsókn frá hæstv. Utanríkisráðherra. Við höfum lengi kallað eftir því að ráðherrann, hæstv., myndi svara fyrir eitthvað af þeim fjölmörgu atriðum og helst öll sem að upp hafa komið í þessari umræðu. Og urðum því fyrir talsverðum vonbrigðum þegar að hæstv. ráðherra í þann tíma sem hann staldraði hér við annars vegar flutti gömlu talpunktana sína úr ráðuneytinu og svaraði svo þeim sem að spurðu hann spurninga með nánast eintómum skætingi. Ég hefði haldið að þegar að hæstv. utanríkisráðherra, maðurinn sem að lagði fram þessa tillögu, loksins fannst og kom til landsins, að þá hefði hann gert umræðunni betri skil en raun bar vitni. Sérstaklega fannst mér þetta einkennilegt í ljósi þess að þessi sami hæstv. ráðherra saknaði mín mjög þegar ég brá mér á landi brott í opinberum erindagjörðum ásamt reyndar hv. formanni utanríkismálanefndar Alþingis. Hann virtist ekki sakna formanni nefndarinnar eins mikið en saknaði mín mjög. Þó var hér gríðarlega öflugur varamaðurinn í þinginu fyrir mig á þeim tíma, Þorgrímur Sigmundsson. Svoleiðis að þegar við höfum saknað hæstv. ráðherra dögum og nóttum saman, þá var ég farin að trúa því að hann myndi sýna þinginu þá virðingu að svara fyrir þau fjölmörgu atriði sem hafa komið upp í þessari umræðu. En nei, það var ekki. Hann hélt áfram reyndar með kenningu sína að þetta væri samsæri, andstæða við þriðja orkupakkann, runnið undan rótum einhverra Norðmanna og svo endurflutti hann gamlar sögur eða bloggfærslur Björns Bjarnasonar áhuga á lagningu sæstrengs og vildi meina að ég hefði haft einhvern áhuga á slíku sem að hann gat náttúrulega ekki bent á að væri á nokkurn hátt rétt. En hvað það? Eitt af því sem að reynt var að spyrja hæstv. utanríkisráðherra út í var þessi stóra grundvallarspurning: hvers vegna
Hvers vegna er ríkisstjórnin ekki tilbúin til þess að nýta þau ákvæði sem eru í EES-samningnum sjálfum til þess að setja málið í þessa svokölluðu sáttameðferð? Samningurinn gerir ráð fyrir því að ef að rís ágreiningur eða það eru álitamál sem eru þess eðlis að ríkin telji að á sig sé hallað, að þá sé hægt að senda mál aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar og leysa úr þeim þar á þann hátt að allir megi vel við una. Ég hefði talið að þetta væri ákvæði sem að ætti að nýta við þessar aðstæður og hefði kannski mátt nýta fyrr. Hefði kannski mátt nýta í öðrum álitamálum. En með því að halda því fram að það að nýta þetta ákvæði kalli á einhvers konar upplausnar ástand, jafnvel setji EES-samninginn í hættu, þá er verið að veikja ákvæðið og þar með veikja samninginn og möguleika okkar á að nýta þetta sem er svo jákvætt við hann, þessa sáttaleið við úrlausn framtíðar viðfangsefna. Það eina sem að hæstv. Ráðherra nefndi hvað þetta varðaði var álit Karls Baudenbacher, sem að vel að merkja kom til eftir að ríkisstjórnin var búin að ákveða að senda málið ekki til sameiginlegu EES-nefndarinnar heldur fara lakari leið. Svoleiðis að það er hægt að álykta sem svo að það hafi verið svokölluð eftiráskýring frekar en frumskýringin á ákvörðun ríkisstjórnarinnar. En hvað sagði prófessor Dr. Baudenbacher? Jú, hann talaði að Íslendingum bæri að sýna Norðmönnum hollustu. Enda litu Norðmenn svo á að Íslendingar væru með nokkurs konar aukaaðild að samningnum. En hann sagði líka, og þessu var sleppt í samantekt ríkisstjórnarinnar, hann sagði líka að það að vísa málinu aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar myndi ekki valda neinum skaða. En einhverju hluta vegna kaus hæstv. Ráðherra að líta framhjá þessari sjálfsögðu staðhæfingu Karls Baudenbacher en reynaði þess í stað að stilla áliti hans upp sem hræðsluáróðri og þá væntanlega að taka undir það að Íslendingum beri að sýna Norðmönnum hollustu enda telji þeir Íslendinga fylgifiska. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni afar góða ræðu. Þar sem hann greinir afar vel og á aðgengilegan hátt, skulum við segja, skiljanlegan máta, hvað er hér undir. Það er nefnilega svo að álit Karls Baudenbachers var hreinlega nýtt, ætla ég að leyfa mér að segja hér í ræðustól Alþingis, til þess að flýta málinu með því að undirstrika ákveðna hluti í hans áliti sem voru pólitísks eðlis og vörðuðu mögulega aðkomu Evrópusambandsins á hinn pólitíska hátt, það er að segja hvernig sambandið geti brugðist við til að setja þrýsting á mál. Og pólitískur þrýstingur er ekki lagalegur þrýstingur. Pólitískur þrýstingur getur birst á ýmsan hátt, en það er allt í lagi. Við getum alveg átt við það. En það sem mestu máli skiptir er lagalegi grundvöllurinn, að hann sé traustur. Vegna þess að ef við höfum hann ekki undir fótunum, þá er hátt við að það sé launhátt á lífsins braut. Og þá verður auðveldara með pólitískum þrýstingi að svipta undan okkur löppunum þegar þar að kemur. Og ég tel, hæstvirtur forseti, að hér sé hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson kominn að þeim kjarna að ef við tökum skrefin í lagalegri óvissu, þá verður auðvelt að setja hinn pólitíska þrýsting og pólitísk klækindi felast í yfirlýsingum.
þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, í lok fyrirspurnar hv. þingmanns eða andsvars rann upp fyrir mig ljós varðandi nýtt atriði þegar hann nefndi samspilið milli lagalegu ákvæðanna sem að stundum geta verið torskilin þó að hv. þingmaður greini þau betur en flestir og svo pólitíska þrýstingsins sem fylgir í kjölfarið á grundvelli þeirra. Ég held að þetta sé tilefni í ræðu hjá mér og þess vegna vona ég að hv. þingmaður virði það við mig að ég verji ekki svarinu hér í að greina þetta, en þetta er algjört lykilatriði. Það sem ég vildi hins vegar nota tímann í er að svara varðandi Karl Baudenbacher, vegna þess að ég þekki hann ágætlega og myndi kalla hann vin minn. Hann er snjall lögfræðingur, snjall lögmaður og núna sjálfstætt starfandi ráðgjafi, en við erum ekki pólitískir samherjar, ég og Karl Baudenbacher. Og ég hefði nú haldið að framsóknarmenn og sjálfstæðismenn teldu hann ekki heldur pólitískan samherja sinn, einkum í Evrópumálum. Svoleiðis að það er ákaflega sérkennilegt að þeir skuli hafa valið einmitt hann til þess að skrifa greinargerð sem eins og hv. þingmaður nefndi var í raun fyrst og fremst pólitísk. En ég er með nýja kenningu varðandi þessa greinargerð og ég ætla að rökstyðja hana. Karl Baudenbacher, þrátt fyrir að vera ekki á minni línu pólitískt og okkar í Evrópumálum, er mikill Íslandsvinur og hann þekkir Íslendinga. Hann veit hvernig þeir hugsa og hvað virkar á þá. Ég tel allar líkur á að Karl Baudenbacher hafi stillt málum upp með þeim hætti sem hann gerði, að tala til dæmis að Norðmenn litu á Íslendinga sem fylgifiska sína og að það bæri að sýna Norðmönnum hollustu. Ég held hann hafi alveg vitað hvaða viðbrögð þetta myndi vekja hjá Íslendingum. Ég held að Karl Baudenbacher hafi gert okkur mikinn greiða sem að hæstv. Utanríkisráðherra áttaði sig ekki á þegar hann gerði úttekt sína á skýrslu Baudenbachers. Og þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Og það sem ég veit að hv. þingmaður hefur unnið náið með Karl Baudenbacher og þekkir vel til hans, þá ætla ég ekki að vera brigður á það að ég gæti aðfyllst þessar kenningu. Þannig að það er nú svo að það eru ákveðin skapgerðareinkenni í þjóðinni sem að kristallast aftur og aftur við ákveðnar aðstæður eins og það gerir hjá okkur sem einstaklingum líka. En varðandi álitsgerð Karls Baudenbachers, að þá er það svo að hann var einmitt ráðgjafi Íslands í sameiginlegu EES-nefndinni þegar að ákvörðun þessari var unnið. Það kemur fram í álitsgerð hans. En það vekur athygli að það sem að hann ráðleggur lögfræðilega sem mögulega aðferð til að fara eftir, að það er ekki dregið fram í áliti sem að er gert að samantekt og er látið fylgja ásamt reyndar stóra álitinu, en að því við erum þannig gerð að þá teljum við náttúrulega að samantektin innihaldi allt sem að máli skiptir. En það sem meginmáli skiptir í áliti Karls Baudenbachers er það að hann tekur það sérstaklega fram að þeir sem eru í andstöðu við innleiðingu orkupakkans, og ef að Ísland meti það svo að þá sé það fær leið að fara aftur fyrir sameiginlegu EES-nefndina og reyna að semja nýja eða aðra aðlögun, einkum með tilliti til reglugerðar 713 og reyndar orkupakkans í heild, og lýkur þeirri niðurstöðu sinni á orðunum á ensku með leyfi hæstvirts forseta: "That would do no harm", eða "það yrði að meina lausu". Og þá í síðara sinni svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég tel að samantektin
sem að ráðherra tók saman eða lét taka saman fyrir sig segi miklu meira þá niðurstöðu sem að ráðherrann vildi fá heldur en greinargerðina í heild sinni. Og þetta er áhugavert ef við lítum líka til þess þegar að ráðuneytið, utanríkisráðuneytið, kallaði eftir því að Stefán Már Stefánsson og Friðrik Árni Friðriksson Hist sendu viðbótarbréf til að árétta ákveðna hluti. En ég tók líka eftir því hvernig það bréf var orðað. Þar fara þeir ekki á nokkurn hátt gegn því sem að þeir höfðu sagt áður. Þeir til að mynda fara ekki gegn þeirri grundvallar staðhæfingu sem að að mínum mati augljós og ekki hvað síst eftir að hafa hlýtt á reglugerðar yfirferð hv. þingmanns, að eigi þessi lakari leið svo kallaða að standast, þá verði fyrirvararnir að vera þess eðlis að innleiðingin taki ekki gildi. En það, eins og hv. þingmaður hefur gert svo einstaklega vel grein fyrir í ræðum, það ekki það sem að vera hér. Það verið að innleiða. Og svo eru tíndir til einhverjir svokallaðir fyrirvarar sem að leit hófst að hér fyrir nokkrum nóttum og dögum eftir hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson spurði hv. þingmann Birgi Ármannsson hvar fyrirvarana væri að finna. Þá fóru menn að leita og enn stendur leitin yfir að þessu sinni hefur þingmaður Miðflokksins, Karl Gauti Hjaltason, tekið við keflinu og hefur verið vakinn og sofinn yfir því að leita þessara fyrirvara, en þeir hafa ekki fundist enn. Nóttin er ung. Og þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, mér langaði til að ræða við hv. þingmann og þakka honum fyrir ræðu hans, Sigmund Davíð Gunnlaugsson. Ég ætlaði að ræða við hann stjórnskipulega fyrirvara sem við Íslendingar settum fyrir sameiginlegu EES-nefndinni þegar ákveðið var að freista þess að innleiða löggjöfina, orkutilskipunina og allt sem henni fylgir í íslenska rétt. Vegna þess að margir og þá sérstaklega stjórnarþingmenn hafa talið það óráð og hafnað því ítrekað að senda málið aftur til meðferðar hjá sameiginlegu EES-nefndinni vil ég ræða þennan fyrirvara betur sem við settum sem þjóð þegar við samþykktum að stefna innleiðingu pakkans. Og svona í tilefni af þessu hiki sem á menn kemur þegar þetta nefnt, eða má kannski kalla það ótta, á það að benda ef Alþingi lítur svo á að beiting hins stjórnskipulega fyrirvara, það verður að nota fyrirvarann með því að hafna málinu og eftirfarandi meðferð þess sem vörðuð í samningnum Evrópska efnahagssvæðið í 103. og 102. grein og hefja þar með málsmeðferð fyrir sameiginlegu EES-nefndinni, að þetta feli í sér uppsögn EES-samningsins og sú leið sé ekki fær. Ef þetta viðhorfið, þá Alþingi þar með að viðurkenna. Það að viðurkenna, hvort að hv. þingmaður sé sammála mér í því, að við séum með þessu að viðurkenna að stjórnskipulegu fyrirvarinn sem við settum hafi enga þýðingu. Hann hafi enga þýðingu í raun og veru. Til hvers hann settur? Ef menn með þessum viðbrögðum eru raun og veru að viðurkenna að hann hafi enga þýðingu. Og þá svarar andsvarið hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég hef áhyggjur af þessu. Ég tel að þetta sé rétt mat. Það einfaldlega þar leiðir eitt af öðru. Ef að menn líta svo á að það að biðja formlega það sem hún segist vera að gera nú þegar muni valda slíkri mótspyrnu, slíkum viðbrögðum
að það setji EES-samninginn í hættu, þá geturðu varla trúað því sjálfur að þín aðferð feli í sér einhver raunveruleg áhrif. Annars væri þetta svo augljóslega einfalt mál að senda málið til sameiginlegu EES-nefndarinnar og fá það afgreitt þar. Hvers vegna í ósköpunum myndu menn gera þetta með þessum sérkennilega hætti, fordæmalausa hætti, vel að merkja, og halda því fram að þetta séu fyrirvarar og þeir haldi, en ef við förum með þessa fyrirvara inn í sameiginlegu EES-nefndina, þá getur allt orðið vitlaust og við getum bara sett samninginn í uppnám. Það heldur engu vatni. En ég hef hins vegar áhyggjur af fleiru í þessu samhengi. Ég hef áhyggjur af því að ef menn nálgast hlutina svona, þá séu þeir á vissan hátt að skemma 102. greinina og þar með að skemma EES-samninginn. Með því að halda því fram, með því að stjórnvöld haldi því fram að það sé hættulegt að nota 102. greinina og það að nýta þetta ákvæði sáttameðferð, að það geti reitt menn svo til reiði, beiðni sáttameðferð geti reitt menn svo til reiði að samningurinn sprengi. Með slíkum málflutningi er verið að veikja þetta ákvæði og gera það sífellt erfiðara að nýta það í framtíðinni og við munum alveg örugglega þurfa að nýta þetta ákvæði oftar. Og þá er ekki gott að viðsemjendur okkar geti vísað í það að íslensk stjórnvöld hafi sagt að nýting þessa ákvæðis væri það sama og setja EES-samninginn í uppnám. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir ágætis vangaveltur. Já, að það hafi fordæmisgildi að fara ekki þessa leið þegar að virkilega kemur upp stjórnskipulegar vangaveltur hvort að eitthvað í tilskipun sem á að innleiða eða reglugerð að það gangi berhögg í stjórnarskrá. Og menn þora þess ekki, menn hafna þessu alfarið eins og við höfum orðið berlega vitnað hér í þessu máli að það hafi fordæmi, gefið þetta leiðilega fordæmi sem hv. þingmaður talaði og líka þessa viðbárur að þetta hafi ekki verið gert. Þetta aldrei gerst í 25 ár í sögu samningsins. Hvort að eru það einhver rök að segja það, þetta aldrei verið gert, við þurfum ekki að gera þetta núna. En svo segja stjórnarþingmenn segja galvaskir, koma hér upp í ræðupúlt og segja galvaskir og kókhraustir, gífurlegir kjarkmenn að segja, svo sannarlega munum við gera þetta ef þörf er á. Og þessi röksemdafærsla stjórnarliða, hún gengur ekki upp. Það stenst ekki. Því hvers vegna er þá verið að setja fyrirvara yfirleitt. Þeir eru algjörlega óþarfir en menn að það aldrei nokkurn tímann að nota það sem þeir bjóða upp á. Og samningurinn og ákvæði samningsins gefa tilefni til. Og það er bara lagalega vörðuð leið í samningnum. Til hvers ætti nokkur þjóð að ómaka sig við að gera fyrirvari í samninga ef sá fyrirvari hefur enga þýðingu, hvort að hv. þingmaður sé með sammála að þessu leitinu. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, það styrkir einmitt ákvæðið að nota það. Þau rök að við getum ekki eða eigum ekki að nota ákvæðið vegna þess að það hafi ekki verið notað í 25 ár. Hvað segja þau rök okkur hvers væri að vænta ef að eftir 5 ár kæmi upp stórt álitamál? Þá er sagt, við getum ekki notað ákvæðið vegna þess að það hefur ekki verið notað í 30 ár. Ennþá sterkari rök samkvæmt þessu mati. Svoleiðis að við þurfum að nota þetta ákvæði núna, bæði vegna eðlis málsins og til þess að virkja ákvæðið.
halda því í formi, láta menn sjá að það sé til staðar og sé virkt, það sé hægt að nýta það. Það myndi styrkja stöðu okkar til mikilla muna varðandi alls konar framtíðarmál sem munu koma til okkar í gegnum EES-samninginn. En það að segja, við Íslendingar þorum ekki að nota ákvæði sem að samningurinn tryggir okkur sáttameðferð og viðunandi niðurstöðu fyrir alla, það eru skýr skilaboð til Evrópusambandsins að við munum lúffa fyrir öllu sem þaðan kemur. Og í ljósi þess hvernig Evrópusambandið að þróast og færa sig upp á skaftið, eins og meðal annars hæstv. Fjármálaráðherra hefur lýst svo vel, bæði í ræðu hér í þingi og í viðtali, að þá þurfum við á því að halda að virkja þetta ákvæði og sýna að það sé virkt og sýna að Íslendingar séu þátttakendur í EES-samningnum á jafnræðisgrundvelli. Við séum ekki með aukaaðild, séum ekki fylgifiskar sem að þurfi að taka því sem að okkur er rétt. Andsvörum er lokið. Útbýti er á fundinn. Þingskjali 607. Reglur settar af dómstólasýslunni, skriflegt svar dómsmálaráðherra. Þingskjal 610, fjöldi lögreglumanna 1. febrúar 2019, skriflegt svar dómsmálaráðherra. Þingskjal 612, áskrift af dagblöðum, tímaritum og öðrum miðlum, skriflegt svar dómsmálaráðherra. Þingskjal 614, biðlistar eftir hjúkrunar- og dvalarrýmum á Vesturlandi, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjal 616, hugbúnaðarkerfið Saga, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjal 617, notkun hegðunarlyfja, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjal 618, umferðarlög, nefndarálit umhverfis- og samgöngunefndar. Þingskjal 619, umferðarlög, breytingartillaga umhverfis- og samgöngunefndar. Þingskjal 620, hollustuhættir og mengunarvarnir og fleira, nefndarálit umhverfis- og samgöngunefndar. Þingskjal 621, hollustuhættir og mengunarvarnir og fleira, breytingartillaga umhverfis- og samgöngunefndar. Þingskjal 622, sjúkratryggingar, nefndarálit með breytingartillögu velferðarnefndar. Og þá höldum við áfram umræðu fyrsta dagskrármálið og til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég ætlaði að halda aðeins lengur áfram þar sem frá var horfið með leitina lagalega fyrirvaranum. Ég átti örlítið eftir að klára þá yfirferð mína. Ég var kominn þangað sem að ég var kominn að reglugerð útgefinni eða drög að reglugerð sem ætlunin að gefa út af hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra. Það hefur verið bent á það og hæstv. Utanríkisráðherra hér fyrr í dag neitaði því ekki að lagalega fyrirvaran væri að finna í þeirri reglugerð. Hann neitaði því ekki. Svo ég ætlaði að gera örlítið rannsókn á því hvort að þessi lagalegi fyrirvari, ef þetta er hann, hvort að það standist, að hann hafi eitthvað gildi í þessu máli. Málið er það að við erum að innleiða hér orkutilskipun Evrópusambandsins, þá 3. í röðinni, og ef að það sé gerður lagalegu fyrirvari með reglugerð útgefinna ráðherra og ég er með drög að henni og ég á búin að lesa úr 3. grein, ég ætla að lesa hluta af henni aftur með leyfi forseta. Þar sem íslenska raforkukerfi er ekki tengt raforkukerfi annars lands með grunnvirkjum yfir landamæri koma ákvæði reglugerðar Evrópuþingsins sem varðar raforkutengingar milli landa ekki til framkvæmda á Íslandi, sem þýðir það að Evróputilskipunin og reglugerðin kemur ekki til framkvæmda á Íslandi á meðan slíkri tengingu hefur ekki verið komið á. Þetta er sem sagt að segja það að reglugerðin gildir ekki. Grunnvirki sem gera mögulegt að flytja raforku milli Íslands og orkumarkaðar Evrópu verða ekki reist nema undangenginni samþykki Alþingis. Þetta hefur við nú heyrt áður. Og endurskoðun á stjórnskipulegum grundvelli reglugerðarinnar. Og endurskoðun á stjórnskipulegum grundvelli reglugerðarinnar. Það getur nú varla verið átt þessa reglugerð. Hún er nú bara gefin einfaldlega út upp í ráðuneyti. Hún er samin þarna í einhverjum herbyggjum
og síðan labba menn inn til ráðherra og hann skrifar undir hana og gefur hann út eins og hverja aðra reglugerð sem eru gefnar út í miklum massavís í ráðuneytinu, næstum daglega held ég. Kom út nýja reglugerð hvað eina, hundahald og eitt og annað. Þannig að þetta er svona létta tegundin af stjórnvaldsfyrirmælum, þessar reglugerðir á Íslandi. Lögin eru miklu meira virði að hærra sett, ef maður getur notað það orð, vegna þess að þau fara í gegnum ákveðið ferli hérna á Alþingi, gegnum 3 umræður, samþykktar, þá verða til lög, forseti skrifar undir og þá er það lög í landinu. Þessar reglugerðir hafa miklu minna vægi, þær eru bara skoðaðar í ráðuneytinu, hugsanlega lagðar fyrir ríkisstjórn ef að vægi þeirra er nógu mikið til þess og síðan skrifar ráðherra undir, hún er gefin út og þá tekur hún gildi. Og gildir það efni sem hún á við, sem oft svona smærri útfærslur á einhverjum atriðum sem lög kveða á Þannig að það getur bara ekki verið, herra forseti, að þessi reglugerð innihaldi þennan lagalega fyrirvara. Í fyrsta lagi þetta ekki lög, þetta er reglugerð. Henni breytt bara með einu pennastriki í ráðuneyti. Það getur nú varla verið og ég neita að trúa því að þetta sé hinn eini sanni lagalegi fyrirvari þó að hæstvirtur utanríkisráðherra hafi ekki svarað spurningum minni hvað það varðaði, hvort ég væri búin að finna þarna. Ég ætla að klára varðandi rétt áður en ég lýk þessu. Ég ætla að klára varðandi orðalag í nefndarálitinu sem að hæstvirtur ráðherra benti á og ég var búin að lesa þá ætla nú kannski ekki að vera að endurtaka það. En þar er talað að grunnvirkjum ekki reist eða áætlun nema undangengni endurskoðun á lagagrundvelli reglugerðarinnar og ákvæði hennar varðar tengingu á milli landamæra. Það er sem sagt, þegar það kemur, þegar á að reyna á, að þá á að endurskoða reglugerðina. Reglugerðin er sett út í Evrópu. Hún er sett í Evrópuráðinu og þinginu, síðan fyrir hún undir EES-nefndina og er samþykkt þar og innleidd með öllum þessum og tekur jafnvel áraraðir að innleiða. Þannig ég trúi því nú ekki að menn ætli sér síðar meir að endurskoða þessa reglugerð einhvers staðar hér upp á Íslandi. Ég trúi því ekki. Nú, hvort að þessi reglugerð sé í andstöðu við stjórnarskrá sem lögfræðilegir ráðuneytar ríkisstjórnarinnar hafa nú reyndar haldið fram að mikill vafi léki á. Ætla menn að fresta því? Ég mun halda áfram í næstu ræðu. Og 2 hv. þingmenn hafa óskað. Það eru þá 3 hv. þingmenn sem hafa óskað eftir því að veita andsvar og þá er eins og forseti byrjaði 2 hv. þingmenn sem hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til þess er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa ræðu. Það er þannig að 2 úr okkar hópi hafa lagt sig mjög eftir lagatexta og tengingum í þessu máli og hafa flutt þvílíkar öndvegisræður hér að ég eiginlega trúi ekki öðru heldur en að þetta smitist nú aðeins inn hjá þeim sem hlýða á, þannig að þeir séu miklu nær heldur en áður það hvernig þetta mál er vaxið, hversu vanbúið það er og hversu nauðsynlegt er að það verði frestað, það verði tekið aðeins til hliðar og farið betur yfir það til þess að vanda málsmeðferðina. Ég hjó eftir því eins og fyrr að hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason, hann er nú í fyrsta lagi á hnotskrá eftir týndu fyrirvörunum og gengur lítið, en síðan er það þetta sem ég hef viljað kalla losarabrag eða lausatök í þessu máli. Það er að segja, í fyrsta lagi að þetta mál skuli vera borið uppi sem þingsályktunartillaga sem fer hérna í 2 umræður og síðan ekki svo söguna meir og verður síðan send ríkisstjórninni
Og í öðru lagi að bæði eru fyrirvararnir sem ekki finnast og fleira sem er það losaralega gert og losaralega umbúið að maður er eiginlega hálfhræddur við það að ef þetta verður samþykkt núna eins og það liggur fyrir, þá muni vera hægt að reisa málaferli vegna þessarar málsmeðferðar. Og mig langar að spyrja hv. þingmann hvort að hann telji það raunverulega hættu að við getum lent í málaferlum út af því að þetta sé ekki rétt innfært eða rétt innleitt og hvort að við séum þá ekki hættu vegna þess að við erum hérna að tala um svo veikar lagastoðir sem að þessu standa. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, alveg tvímælalaust. Ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa spurningu og svarið alveg tvímælalaust. Alveg tvímælalaust munu þessir fyrirvarar sem við höfum verið að skoða hér, hver þeirra sem réttastu kann að vera, að þá munu þeirra falla eins og spilaborg. Þeir munu falla eins og spilaborg ef að kemur til árekstrar milli Evróputilskipunar eða reglugerðar þriðja orkupakkans eftir innleiðingu, það ekki búið að innleiða ennþá, eftir innleiðingu og svo kemur eitthvað tilvik hér innanlands og menn bera fyrir sig þessum lagalega fyrirvara, hvað sem hann að finna, að þá mun reglugerð útgefin af stjórnarráðinu eða einhverjar yfirlýsingar mann út í Evrópu á einhverjum fundum, EFTA-ríkjanna og svo framvegis. Það er alveg sama hvað nefnt að þetta myndi falla eins og spilaborg ef að kæmi til árekstrar við þessi ákvæði í orkutilskipun Evrópusambandsins. Algjörlega. Þannig að ég myndi kalla þetta, ef ég má herra forseti, stjórnskipulega svaðilför. Stjórnskipulega svaðilför. Að innleiða þetta með þessum hætti og á þessum veika grunni að hafa þarna eitthvað lagalegan fyrirvara sem mjög óskýr og heldur lítt gegn þessu öfluga regluverki sem við erum hér að innleiða og eru skuldbundin til eftir að þessi ákvörðun hefur verið tekin og þess þá heldur hv. þingmaður að fara varlega, stíga varlega til jarðar og nýta okkur samningsbundin rétt okkar til að bera þetta aftur undir sameiginlegu EES-nefndina og leita þar eftir undanþágum sem mér skilst að sé létt verk og lögmannlegt miðað við yfirlýsingar þessara ágætu herramanna út í Evrópu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, þetta einmitt það sem ég hef óttast, hv. þingmaður, og ég þakka kærlega fyrir þetta svar. Það sem að hræðir mig mest þetta að við munum sitja uppi með einhvern stóran bakreikning út af þessum lausatökum sem ég vil kalla og að við sitjum uppi og verðum bara dæmd til skaðabóta og svo framvegis út af þessari innleiðingu. Það svona það sem hræðir mig mest og mig langar að spyrja hv. þingmann sem náttúrulega löglærður eins og til dæmis Eyjólfur Ármannsson, sá lögfræðingur ágæti út í Noregi sem ég búinn að vera að vitna dálítið til í ræðum mínum og mun vitna til í næstu ræðum vegna þess að akkúrat það sem hann að segja eru svona svipuð varnaðarorð og hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason að gera hér og hefur gert áður í þessari umræðu. Og það sem ég óttast það að við verðum sem sagt dæmd fyrir þetta og þurfum að reiða af hendi skaðabætur, ekki smáar. Og þá spyr ég hv. þingmann, telur hann sem sagt í fyrsta lagi raunverulega hægt á því að það geti gerst? Getum við gert eitthvað til að koma í veg fyrir það? Ættu við til dæmis, eins og við vorum reyndar að biðja hæstv. ráðherra hér í dag að taka þetta mál aðeins til hliðar og gaumgæfa það, geyma það fram á haust, vegna þess að í haust nú líka ákveðin dagsetning út í Noregi þegar norski stjórnsýsludómstóllinn tekur fyrir
mál sem höfðað einmitt út af innfærslu eða innleiðingu þriðja orkupakkans í Noregi. Og við höfum nú verið að gjalda varhug við því að við innleiðum þetta fullu áður en að niðurstaða liggur fyrir hjá stjórnlagadómstólnum í Noregi. En ég spyr aftur, er raunverulega hægt á því að við myndum verða fyrir skaðabótum og hvað getum við gert til að koma í veg fyrir það? Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir ágætar vangaveltur. Já, ég held að sé gott ráð að bíða niðurstöðu hvað varðar gildi orkutilskipunarinnar í Noregi. Ég held að sé þjóðráð, herra forseti, þjóðráð. Nú, varðandi þessa för okkar inn á þessar óvissu slóðir sem við erum að feta okkur með því að innleiða þetta með þessum hætti, vegna þess að ef þú innleiðir þetta regluverk þá náttúrulega er ekkert tilbaka snúið. Það er ekkert tilbaka snúið. Þú getur ekki sagt bara allt í plati seinna meir. Innleiðingin er orðin og leið og einhver atvik eða tilvik koma upp í framtíðinni. Hvernig svo sem þau bera að og hvers eðlis þau eru, veit ég ekki, að þá gildir þetta hér. Alveg sama hvað menn hafa velt fyrir sér einhverjum pólitískum yfirlýsingum manna eða reglugerða útgefna hér upp á Íslandi, að þá gildir efnislega orkutilskipunin hér á landi. Nú, hv. þingmaður bent á það og ég vil benda hv. þingmanni það eru fjöldamargir lögfræðingar hér á Alþingi sem sitja hér á Alþingi og eru í stakk búnir til að skoða þetta gaumgæfilega og ekki eru færri lögfræðingar innan stjórnarliðsins, en menn fá nú misjöfn spil á hendurnar og menn auðvitað spila úr þeim spilum sem þeim eru gefin. Og þá heitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir afar góða ræðu þar sem hann nálgast viðfangsefnið á yfirvegaðan hátt og leiðir út hið augljósa. Þetta var eins og ég sé það. Varðandi þessa umræðu fyrirvarana sem nú orðin svona svolítið meginstef hér í kvöld eftir kvöldverðarhlé, þá virðast þeir eiga að beinast einkum gagnvart reglugerð 713/2009 sem að fjallar grunnvirki yfir landamæri sem svona í daglegu tali er talið að kalla sæstrengur hér á Íslandi. En í ræðu sinni segir hæstv. utanríkisráðherra 9. apríl síðastliðinn í fyrri umræðu þetta, og mig langar til að vitna til þess orðrétt með leyfi forseta: Í því sambandi skiptir líka afar miklu máli sameiginlegur skilningur með orkumálastjóra ESB á þeirri sérstöðu sem Ísland nýtur gagnvart sameiginlegum orkumarkaði. Þeir sérfræðingar sem leitað hefur verið til eru líka á einu máli að sá sameiginlegi skilningur styrki mjög þær forsendur sem við leggjum til grundvallar innleiðingunni. Þó yfirlýsingin hafi ekki bein lagaleg áhrif hefur hún lagalega þýðingu, enda sýnir hún fram á að samningsaðilar okkar hafa sama skilningu og við á þeim forsendum sem við byggjum innleiðinguna á. En hverjar eru þessar forsendur sem að innleiðingin er byggð á að mati hv. þingmanns? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, hv. þingmaður, ég þakka honum fyrir spurningarnar. Hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson, þakka honum fyrir kærlega. Nú, reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins
713/2009, fjallar svona aðalega samstarfsstofnun eftirlitsaðila á orkumarkaði í Evrópu og á Evrópska efnahagssvæðinu eftir innleiðingu þessarar tilskipunar á Evrópska efnahagssvæðinu. Þar að finna í þeirri reglugerð nokkur ákvæði, sérstaklega 8. grein, en að nokkru líka 7. og 9. grein, sem lögfræðilegir álitsgjafar ríkisstjórnarinnar hafa talið mikinn vafa leika á því að þar sé verið að framselja vald til alþjóðlegrar stofnunar og þar með að brjóta gegn stjórnarskránni. Þessi leið farin að þetta sé innleitt svona óbreytt, alveg óbreytt, tek það fram. Jafnvel þótt að verulegur vafi sé á því og veruleg hætta á því að þetta sé verið að brjóta gegn ákvæðum íslensku stjórnarskrárinnar, þá þetta innleitt með lagalegum fyrirvara. Þess vegna svo mikilvægt, herra forseti, að það sé leitt í ljós hver þessi lagalegi fyrirvari og síðan þegar búið að upplýsa það hvers gildi hefur. Og þessara spurningar höfum við margoft spurt og sérstaklega hvert þjóðréttarlegt gildi þessa lagalega fyrirvara. Það grundvallaratriði, herra forseti. Og þá til andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, þetta akkúrat málið. Þegar að búið að leiða í ljós hverjir hinir lagalegu fyrirvarar eru, en til stendur að setja þá í tvennum frumvörpum til laga, eða lagabreytingu annars vegar, og svo lögum sem að liggja fyrir þinginu hér, að landsrétti. En við innleiðingu gerðarinnar, við innleiðingu tilskipunar 72/2009 ásamt þeim reglum sem fylgja í reglugerðum sem fylgja í orkupakkanum 713, 714, 715, 2009, við þá innleiðingu sé ekki fyrirvari í innleiðingunni sjálfri, þá öðlast þessar reglugerðir lagalegt gildi hér á landi og lúta þjóðarétti, eins og ég skil málið. Sem gerir það að verkum að jafnvel þó svo að hér sé ekki sæstrengur og að fyrirvarinn varði það að Alþingi Íslendinga skuli taka þá ákvörðun, þá skuldbindur Alþingi Íslendinga sig til þess að fara eftir þessari innleiðingu, þessari ákvörðun, vegna þess að við erum skuldbundin á þjóðarétti. Og það akkúrat það sem máli hverfist þegar kemur á stjórnarskránni. Það sem stendur til að gera hér verður ekki aftur tekið, en við gætum hins vegar setið uppi með bakreikning fyrir það langa hríð héðan í frá. Hver eru hugleiðingar hv. þingmanns varðandi þessa kenningu mína? Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég sagði það hér áðan að menn í stjórnarliðinu, jafnvel þótt lögfræðingar væru, þurfa auðvitað að spila á þau spil sem þeim eru gefnir, sem þeim eru gefin. Og í þessu tilviki eru spilin afleidd, eintóm lágspil, háttvirtur þingmaður. Þannig að það örðugt vik þegar maður fær þannig hendi að, og sést í þessu máli berlega
Og málatilbúnaður þeirra hér í þessu máli er með þeim hætti að þeir hafa sýnt á spilin og það hefur komið ljós að það eru fá trompin og þess vegna er nú svo fátt svör, þess vegna er málflutningurinn svona loðinn, þess vegna er hann svo misvísandi, til dæmis bara varðandi lagalega fyrirvarann. Það er vegna þess að þeir eru með lágspil á hendi, kjósa svara ekki hér, fara undan í flæmingi, sleppa fullt af spurningum vegna þess að þeir hafa svona lélega hendi, þótt lögfræðingar séu. Þess vegna er rökstuðningurinn svona dapur, vegna þess að hann er ekki burðuði, heldur en raun ber vitni, eins og við höfum verið að reyna að tala og benda á með lagalega fyrirvarann. Hann er mjög veikur, herra forseti, afar veikur. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég ætlaði nú að halda áfram yfirferð minni yfir álitið hans Eyjólfs Ármannssonar lögfræðings, en eftir þessa heimsókn sem við fengum hér í dag frá utanríkisráðherra hæstvirtum, þar sem að hann gerði mjög mikið úr því að þeir ágætu lögmenn Friðrik Árni Friðriksson Hirst og Stefán Már Stefánsson hefðu, eins og hann sagði, áréttað með bréfi þar sem að þeir höfðu áður gefið út fyrir utanríkisráðuneytið, en það vill þannig til að það leyti sem þeir innan gæsalappa áréttuðu afstöðu sína með bréfi og utanríkisráðuneytið fékk þá einhverja niðurstöðu sem að þeim fannst svona betri, að þá fór Friðrik Árni Friðriksson Hirst, lögfræðingur, í sem sagt viðtal á MBL 10. apríl síðastliðinn. Og það segir hér með leyfi forseta fremst í þessu ágæta viðtali: Færa má rök fyrir því að meiri lagaleg óvissa felist í þeirri leið sem ríkisstjórnin hyggst fara varðandi innleiðingu á 3. orkupakka Evrópusambandsins en því ef Alþingi hafnaði því að samþykkja orkupakkann með því að aflétta ekki stjórnskipulegum fyrirvara vegna hans. Þarna er Friðrik Árni Friðriksson Hirst á sama máli og Eyjólfur Ármannsson, eins og ég las hér áðan. Það er þannig að hann segir, aðspurður, að lagaleg óvissa leyfi forseta, með lagaleg óvissa ríki í raun þær afleiðingar sem það hefði ef Alþingi hafnaði því að aflétta stjórnskipulegum fyrirvara vegna 3. orkupakkans. Telur ekki að lagaleg óvissa ríki í raun þær afleiðingar. Hins vegar gæti það haft pólitíska óvissu í för með sér. Og ég hef sagt það hér nokkur sinnum, held ég, herra forseti, í þessum umræðum, að auðvitað er óþolandi fyrir okkur að hafa lagalega óvissu þetta mál. Algjörlega. Pólitísk óvissa aftur á móti er náttúrulega það sem við stjórnmálamenn erum að eiga við á hverjum degi. Og það eigum við að kunna og það eigum við að geta höndlað ef við þorum það. Það segir hérna, með leyfi forseta: Það var ekki farið fram á undanþágur frá innleiðingu 3. orkupakkans í sameiginlegu EES-nefndinni af hálfu íslenskra stjórnvalda sem hefði átt verið hægt að gera á þeim tíma. Alþingi getur þó hafnað því að veita samþykki sitt. Auðvitað vitum við það að það voru gerð ákveðin mistök hugsanlega á sínum tíma, en enga síður þá er ekkert mál í sjálfu sér að leiðrétta það með því að senda málið aftur til EES-nefndarinnar og þar væri hægt að fara fram á lögformlega fyrirvara eða undanþágur og þar með færi málið á byrjunarreit. Það er hins vegar annað að hann segir hérna, Friðrik Árni, með leyfi forseta: Ríkisstjórnin hefur ákveðið að fara þessa leið en í henni felst að sögn Friðriks að þeim álitamálum sem snúa stjórnarskránni sé í raun slegið á frest. Og þetta erum við margbúnir að taka hér. Og hann telur að í þeirri leið felist ákveðin málamiðlun fyrr eða síðar þurfi hins vegar að taka á ný afstöðu til álitaefna sem varða stjórnarskrána. En þeir vara við, og Friðrik varar við, að þessi leið, hún gæti haft það í för með sér að
Einstaklingar eða lögaðilar myndu höfða skaðabótamál gegn íslenska ríkinu ef þeir teldu að íslensk landslög tryggðu þeim ekki þann rétt sem þeir ættu að njóta samkvæmt EES-samningnum. Og hann segir líka hér, ég er nú að vera búinn með tímann, að þessi pólitíska yfirlýsing Guðlaugs Þórs Þórðarsonar og framkvæmdastjóra orkumála í framkvæmdastjórn Evrópusambandsins gæti haft einhverja þýðingu á Íslandi en sé ekki lagalega skuldbindandi. Ekki lagalega skuldbindandi. Og hann svo spurður að lokum hvort að hann þekki fordæmi fyrir því að fara þá leið sem ríkisstjórnin hyggst fara. Þá segir Friðrik, með leyfi forseta, að hann þekki engin dæmi þess í svipinn. Og þegar hann spurður hvort þess að staða Íslands verði mögulega veikari eftir að hafa afleitt stjórnskipulegum fyrirvara þegar takast þarf á við álitamál, segir hann, með leyfi forseta, vissulega erum við þá hugsanlega að gefa frá okkur þann möguleika að óska eftir undanþágum á vettvangi sameiginlegu EES-nefndarinnar. Ég held að liggi sjálfu sér í hlutarins eðli. Ef vilji stæði til þess á síðari tímapunkti, þá eru þeir möguleikar afskaplega takmarkaðir þegar búið að aflétta stjórnskipulega fyrirvaranum og staðfesta þessa ákvörðun. Tveir háttvirtir þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrstur til að veita andsvar er háttvirtur 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, þetta var mjög skýrt og skilmerkilegt hjá hv. þingmanni, en það vaknaði hjá mér spurning þegar ég heyrði hann tala annars vegar lagalega óvissu og hins vegar pólitíska óvissu. Því að þegar þetta tvennt kemur saman, þá verða ákveðin margfeldisáhrif. Og það á svo sannarlega við í tilviki Evrópusambandsins og þessara Evrópureglugerða og í ljósi þeirra markmiða sem að Evrópusambandið vinnur að. Við höfum séð það gerast hvað eftir annað. Að mál sem að menn töldu kannski lagalega vera á einn hátt, að þegar að pólitíkin og markmið Evrópusambandsins taka svo við, að þá tilhneigingin sú að túlka lögin markmiðunum í vil. Og þetta sérstaklega ríkt í Evrópurétti sem að lítur mjög til markmiðana með lagasetningunni. Og það hlýtur að vera þá eitthvað sem við hljótum að velta fyrir okkur í þessu samhengi, að það sé þeim mun mikilvægara að lögin séu skýr, þetta lagalega sé skýrt og rétt frá málunum gengið. Því að ella megum við vænta þess að allur lagalegur vafi verði túlkaður Evrópusambandinu og markmiðum þess, eins og þeim lýst í þessu tilviki í 3. orkupakkanum, í vil. Við höfum jafnvel séð að þar sem við Íslendingar töldum að engan lagalegan vafa væri að finna, hafa markmiðin orðið yfirsterkari. Við hljótum því að þurfa að huga að raunheimum og hvernig hlutirnir gerast í raunheimum Evrópusambandsins þegar við tökum afstöðu til þess hvernig við göngum frá þessu máli. Getur hv. þingmaður fallist á þetta hjá mér? Það svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, já, það sem í þessu máli að í byrjun vegferðar, þegar við vorum að byrja þessa umræðu hér, að þá einmitt horfði ég á þessa tvo kosti. Að annars vegar væri pólitísk áhætta, hins vegar væri lagalega áhætta, og þá sagði ég líkt og ég sagði í ræðu minni hér áðan, við stjórnmálamenn, við eigum að kunna á pólitíska áhættu, við eigum að geta brugðist við henni og svo framvegis. Það verra að eiga við lagalega áhættu. Hætta af málsóknum og hvað þetta nú allt saman. En síðan fór ég að hugsa þetta betur af því að hv. þingmaður sagði að þegar þetta tvennt kemur saman þá hefur það margfeldisáhrif. Og við erum einmitt í þeirri áhættu núna, ef við samþykkjum þetta mál eins og það lagt upp, að þá sagt að það kemur ekki hér sæstrengur nema stjórnvöld, Alþingi samþykki það. Nema Alþingi samþykki það. Og þessu erum við núna að henda inn í óráðna framtíð. Og ef við værum óheppin, þá gætum við fengið hérna einhverja samfylkingarstjórn, Evrópusinnastjórn,
sem væri fýr og flammi, afsakið þeirra forseti, væri æst í það að tengja hér sæstreng. Og það þyrfti ekki að vera mjög langt í burtu nema náttúrulega öflugir flokkar eins og Miðflokkurinn sem sagt kæmust til ennþá meiri áhrifa heldur en nú er. En þetta er áhættan. Og þarna, eins og þetta er lagt upp núna, þá felst í þessu hvorttveggja áhættan. Þessi lagalega sem að gæti enda með málsóknum og svo framvegis eins og hér kemur fram og þessi pólitíska sem að felst í því að hér getur komist á að leggja einhver kratastjórn. Pólitíska áhættan sem er talað hins vegar ef við myndum vísa þessu máli aftur til sameiginlegu nefndarinnar. Ég verð að fara yfir það hvaða áhrif það hefði í seinna svari mínu. Og þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Þessari stöðu, herra forseti, þessari stöðu sem að hv. þingmaður lýsir varðandi það sem gerist ef að sæstrengur verður lagður var líkt við það í ágætri grein, því miður man ég ekki svipinn eftir hvern, en í ágætri grein var þessu líkt við að taka flöskupúka inn á heimilið og segja sem svo að það er allt í lagi að hafa þennan púka hér því að hann er í flöskunni. Og svo var spurt til hvers þá að taka púkan inn á heimilið. En ég held að sé hárrétt sem hv. þingmaður segir að auðvitað eru verulega líkur á því að hér kemi stjórn sem að hefði áhuga á þessum sæstreng. Við sjáum nú, við getum séð fyrir okkur af umræðunum þetta mál að dæma hvort væri ekki líklegt að einhverjir þingmenn myndu nú útskýra fyrir okkur að það væri bara einangrunarhyggja að vilja ekki sæstreng og við þyrftum að selja umhverfisvæna orku til útlanda og taka þátt í að takast á við loftslagsmálin og allt þetta. Allir þessi sömu frasar yrðu notaðir. Og svo þyrftu kannski einhverjir að vera í málþófi til þess að reyna að stoppa sæstreng þó að við séum því sem betur fer ekki komin í þá stöðu að þurfa að fara í málþófi þetta mál vegna þess að rökin eru einfaldlega það mörg og það er það margt sem að við þurfum að krefjast svara. En til viðbótar við þessa hættu sem hv. þingmaður lýsir, getur hann þá ekki fallist á það í ljósi þess sem við höfum rætt meðal annars hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson fært mjög greinargóð rök fyrir að það gæti, það er minnstakosti yrði reynt af einhverjum áhugasömum fjárfestum að nýta þá staðreynd að Íslendingar væru búnir að samþykkja 3. orkupakkann til þess að knýja að ACER, Orkumálastofnun Evrópusambandsins, hlutaðist til að ýta málinu áfram á Íslandi. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, það virðist svo sem að allmargir fjárfestar trúi því að það verði fljótlega breyting á raforkumarkaði á Íslandi. Við sjáum það meðal annars af því að íslenskir auðmenn og erlendir eru að kaupa hér upp lönd og réttindi og eru líka með ráðagerðir á prjónunum að setja upp til dæmis vindmyllulunda eða vindmyllugarða sem eru kallaðir á nokkrum stöðum á landinu og þær framkvæmdir myndu nú í sjálfu sér kosta Íslendinga töluvert mikið vegna þess að línulagnir nær þeim stöðum þar sem menn eru núna mest að velta þessu fyrir sér ekki með þeim hætti að þær beri rafmagnið sem þarna yrði framleitt. Þannig að þegar á þeirri ástæðu myndi þetta kosta gríðarleg útgjöld fyrir íslenska þjóð að koma upp betri línulögnum á þessu svæðum til þess að bera nota bene rafmagnið í burtu því að það á ekki að nota það í heimabyggð að því að manni skilst. Enda er það þannig að rafmagn sem þannig er framleitt, þar að segja með vindi og eða smávirkjunum þar sem að mjög mörg rannsóknarleyfi hafa verið gefin út. Þarna erum við að tala rafmagn sem er framleitt, sem sagt framleiðslukostnaðurinn er hærri heldur en það sem sú orka sem við erum að framleiða í dag. Og þá spyr maður hver á að kaupa þessa orku hærra verði.
á hún að seljast á innanlandsmarkaði og þá spyr maður nú því að það er mjög á prjónum stjórnvalda að koma á orkuskiptum og eiga þá orkuskiptin að greiðast á hærra orkuverði heldur en gildir á landinu nú í dag. Og í öðru lagi, menn tala stóreflingu garðyrkju, á þá garðyrkjan að greiða enn hærra raforkuverð heldur en í dag sem hún er mjög fullhert af að borga þegar. Þetta stenst ekki nokkra skoðun. Og þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Thorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Mig langar til að bera undir hv. þingmann lítilsháttar vafaatriði málið varðar og að finna á blaðsíðu 6 í þingsályktunartillögu meirihluta utanríkismálanefndar. En þar segir með leyfi forseta: Þá varða reglur 3. orkupakkans og ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar að lögum og upptöku hans í EES-samninginn ekki eignarrétt á orkuauðlindum á Íslandi. Í því sambandi má benda á 125. grein EES-samningsins þar sem fram kemur að samningurinn hafi engin áhrif á reglur samningsaðila skipun eignarréttar. Þá kemur fram í 2. málsgrein 194. greinar sáttmálans að starfshætti Evrópusambandsins að ráðstafanir samkvæmt málsgreininni séu með fyrirvara rétt aðildarríkis til að ákvarða með hvaða skilyrðum orkulindir þess eru nýttar, hvaða orkugjafa það velur og almenna tilhögun orkuafhendingar. Það er segja, skýrgreinarnar gerðar annars vegar á eignarrétti og hins vegar nýtingu. En í tölulið 5.1 í sömu þingsályktunartillögu stendur varðandi innleiðingu á reglugerð 713 sem fjallar ACER eða Eftirlitsstofnun Evrópu. Stofnuninni er ætlað að aðstoða eftirlitsaðila sem vísað er til í tilskipunum við beitingu valdheimilda innan Evrópska efnahagssvæðisins ef þörf krefur að samhæfa aðgerðir eftirlitsaðila á Íslandi sem er Orkustofnun og reglugerðin kveður á að lagalega stöðu stofnunarinnar og það er talað hérna að það sé meðal annars til þess að fylla í gloppur í löggjöfinni. En hver er löggjöfin orkustefnu Íslands? Er hún til? Og hvernig eru auðlindaákvæðin hjá okkur? Þá svarar ansvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, í stuttu máli, orkustefnan er ekki til, auðlindaákvæðin í skötulíki. Og hvað gerist þá? Þá kristallast þetta sem kom fram í fyrra andsvari að við verðum bæði með lagalega óvissu og við verðum alveg með hellingspólitíska óvissu sem að hverfast saman og margfaldast. Og í sjálfu sér, þarna kemur enn það orð sem við höfum notað yfir þennan leiðangur sem hér er vel að leggja í. Þetta er óvissuferð. En í raun og veru er þetta meira heldur en óvissuferð. Þegar maður leggur hitt saman við, þar að segja að hafa ekki orkustefnuna, hafa ekki auðlindaákvæðin á hreinu, þá er þetta farið að líkjast meira rússneskri rúllettu, verið að viðurkenna. Og það er nú leikur sem að mér fýsir nú ekki að leika sjálfur, en þetta er náttúrulega grafalvarlegt. Og það er að koma betur og betur í ljós með hverjum deginum og hverju nóttunni sem við erum hér. Og þetta höfum við bent á. Það er að koma betur og betur í ljós. Hversu illa málið er lagt fram, það er að segja í hvað slæmu formi það er þegar það er lagt þetta fram. Og það er alltaf að koma betur og betur í ljós að það er bráðnauðsynlegt að fresta innleiðingu þessarar reglugerðar, að taka málið aðeins af dagskrá, fara yfir það, gaumgæfa það, setja upp í holurnar sem eru sannarlega nú þegar í þessu, en auðvitað eigum við að fara að ráðum manna eins og Friðriks Hirst og Eyjólfs Ármannssonar og við eigum einfaldlega að hafna orkupakkanum og láta reyna á sáttameðferð sameiginlegu EES-nefndarinnar.
og fá alvöru lögformlega fyrirvara af hálfu Evrópusambandsins, innleiða pakkann og við þurfum engar áhyggjur að hafa, ekki nokkrar. En ríkisstjórnin hefur ekki döngun í sig til að gera þetta, því miður. Og þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. En ástæða þess að ég spurði þessara spurningar er sú að samkvæmt aðfararorðum reglugerðarinnar, það er að segja reglugerðar 713/2009, er stofnuninni komið á fót til að fylla í gloppur á löggjöfinni, eins og ég sagði hér í mínu fyrra andsvari. Á vettvangi ESB og stuðla að skilvirkri starfsemi, með leyfi forseta, lesi hér upp innri markaða fyrir raforku og jarðgas, það er að segja innri markaða Evrópusambandsins. Og við tökum eftir því að ég er að lesa upp úr þingsályktunartillögu meirihluta utanríkismálanefndar. Einnig skal stofnunin gera landsbundnum eftirlitsyfirvöldum kleift að auka samvinnu sína á vettvangi ESB, ekki EES, á vettvangi ESB, og taka gagnkvæman þátt í ESB-tengdri starfsemi. En við skulum veita því athygli að þegar þarna er komið við sögu eftir þessa innleiðingu, þá er hvað búið að gerast? Þá verður búið að taka Orkustofnun undan framkvæmdavaldi íslenska ríkisins, gera hana sjálfstæða þar sem hún tekur hvorki við pólitískum eða lagalegu boðvaldi og er orðin sjálfstæð. Hún er fjármögnuð á íslenska ríkinu en hún heyrir ekki undir það og hefur heimildir til þess að knýja fram ákvæði reglugerðanna og innleiðingarinnar og markmiða Evrópusambandsins sameiginlegan og samþættan markað. Og þetta er það ákvæði sem raunverulega vísar til þess að þarna sé opin heimild til þess að hún getist talist tæk. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, þetta er, ef ég myndi segja þetta er mergurinn málsins, maður er búinn að segja það oft, vegna þess að það eru mörg samverkandi atriði sem að vinna saman að því að vinna á móti íslenskum hagsmunum. Og þetta er eitt af því. Og þessi eftirlitsstofnun sem á heima í Orkustofnun eftir að innleiðingin hefur farið fram er í raun og veru bara þessi stofnun Acer eða Acer sem við höfum kallað, sem lýtur beinu boðvaldi frá Brussel, beinu boðvaldi. Og það þýðir ekkert fyrir okkur hér að kvaka eitthvað eða einhvern ráðherra upp í Arnarhvoli að ætla sér að hafa einhver áhrif þarna, ekki smuga. Þessi stofnun hefur til dæmis rétt til þess að sekta með þvílíkum upphæðum, stjórnvaldssektir, að við höfum ekki séð annað eins. Margir svitna þegar sjá stjórnvaldssektir sem að Samkeppnisstofnun er að leggja á við núverandi lög. Það er hlægilegt miðað við þær upphæðir sem við erum að tala í þessu sambandi. Milljarðar króna. Og þarna verður þessar stofnun í landinu við borgunreksturinn ráðum engum hana. Engum. Brussel ræður öllu. Og þetta er náttúrulega örugglega votasti draumur Samfylkingarflokkanna nokkru sinni. Vegna þess að þarna er komið svona smá hælspyrna inn í íslenskt orkukerfi beint frá Brussel. Þetta er alveg þetta hlýtur að hljóma eins og jólasálmar í eyrum Samfylkingarflokkanna. En fyrir okkur hin að þá er þetta náttúrulega martröð líkast. En þetta ætla menn að gera, þetta ætla tæplega 90% alþingismanna, það er að segja alþingismenn með tæplega 90% atkvæða bak við sig, að samþykkja. Hvers vegna í ósköpunum, því get ég ekki svarað.
Hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson, hefur óskað eftir því að taka til máls undir liðnum fundarstjórn forseta. Herra forseti, mig langar til að spyrja hv. forseta því fyrir það fyrsta hversu lengi hann hyggist láta fund standa, en í annan stað hvort einhver reki hafi verið gerður af því sem hann beðið hér áðan og þá sitjandi forseti sagðist ætla að gera, að reyna að hlutast til það að fá stjórnarliða til þess að koma hér og svara þeim álitaefnum sem hafa verið borin upp, vegna þess að það er afar brýnt að ef ekki næst í utanríkisráðherra til þess að skýra orð sín, að þá væri afar áhugavert að fá ábyrgðarmenn sem að fluttu frumvarpið og þeirra sem eru í forystusveit ríkisstjórnarflokkanna til þess að koma hér og eiga við okkur orðastað. En í annan stað skiptir máli hversu lengi fundur stendur vegna þessara álitaefna. Forseti getur svarað fyrirspurn hv. þingmanns áframhald fundar, að forseti hyggst halda fundi áfram enn sinn og mælendaskrá er opin, en ég get komið þeim skilaboðum áleiðis að þessi óskað eftir því að aðrir taki þátt í þessum umræðum, en mælendaskrán er opin, ég ítreka það. Hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, hefur óskað eftir því að taka til máls undir liðnum fundarstjórn forseta. Herra forseti, það er auðvitað bagalegt að fá ekki að heyra nánar af fyrirætlunum forseta hvað varðar tímalengd fundar, vegna þess að ekki það að eins og fyrr erum við reiðubúnir til að vera hér eins lengi og þarf og vorum það nú síðast í morgun og erum í sjálfu sér alveg klárir í það að endurtaka það. En auðvitað myndi það sjálfu sér auðvelda okkur að mörgu leyti að vita þetta. Hvað hitt varðar að þá barst mér til eyrna að flutningsmaður frumvarpsins sem við höfum óskað eftir að komi hér og eigi við okkur orðastað hafi verið hluti af einhverju skemmtiatriði í svokölluðum skemmtiþætti á RÚV í kvöld, meðan að hér stóð yfir umræða um þetta mál. Nú veit ég ekki hvort að þessi þáttur er sýndur beint út, horfa aldrei á hann, veit ekki um hann, en hafi hann verið tekinn upp einhvern tímann áður, þá fellur það sjálfsög að þetta hafi verið tafið það að viðkomandi gæti verið hér. En allavega þá legg ég á það ríka áherslu að forseti gerir nú gangskur að því að eitthvað af þessu fólki sem við höfum beðið að yrði hér, að það komi hér til fundar við okkur. Og þá hefur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, óskað eftir því að taka til máls undir liðnum fundarstjórn forseta. Herra forseti, ég sé ástæðu til þess að taka undir þessa áskorun til hæstv. forseta, ekki aðeins vegna þess hversu rýr svör hæstv. utanríkisráðherra voru hér fyrr í kvöld, heldur einnig vegna þess að stjórnarliðar, talsmenn frumvarpsins aðrir og þar með talið formaður utanríkismálanefndar hv. sem að flytur hér málið, hafa ekki brugðist við einu einasta þeirra fjölmörgu nýju atriða, þeirra fjölmörgu spurninga sem hafa vaknað og þeirra stóru álitaefna sem hafa verið leidd í ljós í umræðunni í kvöld, í fyrrakvöld, fyrranótt, fyrradag og nóttina þar áður. Það hlýtur að vera að þessi vilji stjórnarinnar sem ætlast til þess að alþingismenn hv. samþykki þessa tillögu, að þeir séu upplýstir eðli hennar og bregðist þar af leiðandi við þegar að nýjar ábendingar koma fram. Forseti getur bætt við þeim upplýsingum að óskum hv. þingmanna
að fá að eiga frekara samtal við hæstv. utanríkisráðherra hefur verið komið á framfæri. Þá hafa ekki fleiri óskað eftir því að taka til máls undir liðnum fundarstjórn forseta og við höldum áfram með fyrsta dagskrármálið og til máls tekur hv. þingmaður 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti. Ég kom hér stuttlega inn á í ræðu minni áðan þær forsendur sem ég taldi verar fyrir því að engin fótur væri fyrir að hald væri í þeim lagalegu fyrirvörum sem að búið var að lýsa. En eins og ég kom inn á og til þess að tengja ræðurnar saman að þá samkvæmt EES-samningnum þá skuldbinda ákvarðanir sameiginlegu EES-nefndarinnar aðildarríki að þjóðarétti leið og þær hafa verið teknar, nema eitthvert þeirra beiti heimild samkvæmt 103. grein, nema eitthvert þeirra. Og þar verið að vísa í að með minni 97. grein samningsins Evrópska efnahagssvæðið að ríkin tali einum rómi. Þess vegna það eitthvert þessara ríkja. Til að setja fyrirvara að ákvörðunin geti ekki orðið bindandi strax vegna stjórnskipulegra skilyrða heima fyrir. Viðkomandi aðildarríki hefur þá 6 mánaða frest frá töku ákvörðunar í sameiginlegu nefndinni til að aflétta fyrirvaranum. Nú það svo að í tilviki þessarar tilteknu innleiðingar og ákvörðunar sameiginlegu EES-nefndarinnar þá hafa 2 ríki sett stjórnskipulegan fyrirvara, eða reyndar settu öll ríkin stjórnskipulegan fyrirvara. Liechtenstein hefur aflétt honum, Noregur hefur gert það með 8 fyrirvörum og Ísland hyggst gera það með 2. Og tekur ekki gildi fyrr en að öll hafa gert það og tala einum rómi. En varðandi það að beita fyrir sig 103. grein samningsins Evrópska efnahagssvæðið, að þá langar mig til þess að koma hér aðeins inn á það að ef ekki unnt að komast á samkomulagi, segir í 4. málsgrein 102. grein með leyfi forseta í samningnum með Evrópska efnahagssvæðið, breytingar og viðauka við samning þennan, þrátt fyrir beitingu undanfarandi málsgreinar, skal sameiginlega EES-nefndin kanna alla frekari möguleika á því að tryggja áframhaldandi góða framkvæmd samningsins. Og svo segir ennfremur í 5. málsgrein, sennilega EES-nefndin skal áfram leitast við að koma á samkomulagi og lausnir við aðilar geta ekki sætt sig við. En í 103. grein, sem að vísað til hér, segir, ef ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar getur einungis verið bindandi fyrir samningsaðila eftir að hann hefur uppfyllt stjórnskipuleg skilyrði, skal ákvörðunin ganga í gildi á þeim degi sem getið í henni. Ef sérstakur dagur tiltekinn að því tilskildu að hlutaðeigandi samningsaðili hafi tilkynnt hinum samningsaðilunum fyrir þann dag að stjórnskipuleg skilyrði hafi verið uppfyllt. Hafi tilkynningin ekki farið fram fyrir umræddan dag, gengur ákvörðunin í gildi 1. dag annars mánaðar eftir síðustu tilkynninguna. En varðandi 104. greinina, þá afar áhugaverður texti sem að hann raunverulega leiðir af 103. greininni. Ákvarðanir teknar af sameiginlegu EES-nefndinni í tilvikum sem kveðið á í samningi þessum skulu vera bindandi fyrir samningsaðila frá og með gildistöku degi þeirra nema kveðið sé á annað í þeim og skulu þeir gera nauðsynlegar ráðstafanir til að tryggja framkvæmd þeirra og beitingu. Það ákvarðanir sameiginlegu EES-nefndarinnar. Og nú vill svo skemmtilega til, herra forseti, að ég með ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar hér í höndum. Og þar segir í 2. grein, íslenskur og norskur texti reglugerða EB nr. 713/2009, nr. 714/2009, nr. 715/2009, samanber leiðréttingar sem birtust í stjórnartíðindum ESB og síðan tiltekin þær blaðsíður og dagsetningar sem það á við, og 2012/490 ESB sem verður birtur í EES-viðbæti við stjórnartíðindi Evrópusambandsins telst fullgiltur.
Texti reglugerðanna sem á að fara að gera fyrirvara við seinna telst fullgiltur og dagsetningin gjört í Brussel 5. maí 2017. Þannig að leið og innleiðingin á sér stað, þá verður litið svo á að virkninni hafi verið frestað en textinn teljist fullgiltur réttarlega séð gagnvart landsrétti og þjóðarétti frá og með dagsetningunni 5. maí 2017. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, það hefur nú margt áhugavert dúkkað upp í þessari umræðu og tekist með eftirfylgni að grennslast fyrir hluti sem að stjórnvöld höfðu ekki haft fyrir því að kynna okkur. Og hv. þingmaður hefur verið sérstaklega duglegur við að leita í frumheimildir, skoða reglugerðirnar sjálfar og allt sem þeim tengist og draga af því sínar rökréttu ályktanir. En þrátt fyrir að það hafi margt áhugavert komið í ljós allreglulega í þessari umræðu, þá heyrðist mér að það sem að hv. þingmaður var að kynna okkur hér sé algjör bomba. Hv. þingmaður lagði grunn að því sem hann fór yfir með okkur áðan. En í ljósi þess að þetta er auðvitað mjög viðamikið allt saman hvernig þessar dagsetningar spila inn í gildistöku, spila inn í innleiðinguna, langar mig að biðja hv. þingmann að, sem má segja, fara aftur yfir þetta með hliðsjón af grunninum sem hann lagði áður. Gefa okkur þetta inn með teskeið, vegna þess að þetta heyrist mér vera atriði sem að stjórnvöld geti ekki komist hjá því að svara fyrir. Var þetta andsvar frá hv. þingmanni? Já. Þá hefur bókhaldið eitthvað ruglast hjá forseta, en þá tökum við það gilt og þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jón Þór Þórðarson. Herra forseti. Ég skal leggja mig fram og þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég skal leggja mig fram að gera þetta. En í fyrri ræðu minni hér í kvöld fór ég yfir þingsályktunartillöguna sjálfa og hvað í henni felst. En þar segir að samkvæmt EES-samningnum skulda ákvarðanir sameiginlegu EES-nefndarinnar aðildarríkjanna þjóðarétti leið og þær hafa verið teknar nema eitthvert þeirra beiti heimild samkvæmt 103. grein. Til að setja fyrirvara ákvörðunina að hún geti ekki orðið bindandi strax vegna stjórnskipulegra skilyrða heima fyrir. Viðkomandi aðildarríki hefur þá 6 mánaða frest frá töku ákvörðunar í sameiginlegu nefndinni til að aflétta fyrirvaranum. Nú höfum við sett þennan stjórnskipulega fyrirvara og nú vantar mig tíma. Við höfum sett þennan fyrirvara, við erum með stjórnskipulegan fyrirvara og þess vegna á 103. grein samningsins Evrópska efnahagssvæðið við. En ákvarðanirnar sem teknar eru svo í sameiginlegu EES-nefndinni í þessum tilvikum og kveðið er á í samningnum, þær skulu vera bindandi fyrir samningsaðila frá og með gildistökudegi nema kveðið sé á annað í þeim og skulu þeir gera nauðsynlegar ráðstafanir til að tryggja framkvæmd þeirra og beitingu, það er að segja upp frá gildistökunni. En gildistakan er 5. maí 2017 og texti reglugerðarinnar telst fullgildur. Það er engin fyrirvari við hann. Texti reglugerðarinnar telst fullgildur frá 5. maí. Það eina sem beðið er eftir er aflétting hins stjórnskipulega fyrirvara. Og hann felst í því að Alþingi segi með þingsályktunartillögu við hæstv. Utanríkisráðherra já, innleiddu orkupakka 3. Leið og það er gert, þegar atkvæðagreiðslu lokið hér á Alþingi, þá telst orkupakki 3 innleiddur í skilningi laga og hefur fullt gildi.
Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, nú skil ég hvers vegna hv. þingmaður lagði fyrr í kvöld svo mikla áherslu á að fyrirvarar ætti að vera eitthvað haldið þeim þyrftu að innihalda dagsetningar. Og maður getur ekki annað en velt fyrir sér eftir þennan lestur. Hvaða gildi hafa þessir ímynduðu fyrirvarar ef að þeir voru ekki einu sinni orðnir hugmynd þegar að árið 2017 þetta tók á sig þá mynd sem að skal svo innleiðast verði orkupakki 3 samþykktur. Það er að segja, ég fæ ekki betur skilið en svo að ef að þingið samþykkir núna þessa þingsályktunartillögu afléttingu stjórnskipulagsfyrirvara, innleiðingu orkupakka 3, þá taki hann gildi eins og frá honum var gengið 2017. Þegar engum hafði dottið í hug að því virðist nú reyna að afvegaleiða umræðuna með einhverju tali fyrirvara. Og nú skil ég ennþá betur orð Þorsteins Pálssonar, fyrrverandi forsætisráðherra og formanns Sjálfstæðisflokksins, þegar hann talaði blekkingar. Kallaði reyndar fyrirvarana lofsverðar blekkingar, en hann hefur kannski verið búinn að reikna þetta út með þessum hætti sem að hv. þingmaður hefur gert nú. Og nú skil ég enn betur fræðimennina sem að sögðu að fyrirvararnir væru bara til heimabrúks. Ég að skilja hv. þingmann rétt að ef Alþingi samþykkir orkupakka 3, þá hann bara innleiddur eins og hann var 2017. Þegar engum hafði dottið í hug að tala fyrirvara í þessari ríkisstjórn. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, já, það er stutta svarið. Og það er ástæða þess að hv. fræðimenn tala að fyrirvararnir verði að líta dagsins ljós áður en innleiðingin á sér stað. Vegna þess að ef þeir koma til eftir innleiðingu, þá hafa þeir ekkert gildi. Og heimatilbúnir fyrirvarar, eins og hefur komið fram til heimabrúks, þeir hafa ekki gildi, þeir binda okkur ekki þjóðarétti og þjóðaréttur gengur landsrétti framar í lögum og lögskýringum. Og þetta skýrir einnig álit Karls Baudenbacher, doktor, prófessor, og því sá ágæti maður, þar sem að fjallar að Ísland hafi gert athugasemdir inn í sameiginlegu EES-nefndinni áður en ákvörðunin birt. Og þar hafði íslenska samninganefndin hafði áhyggjur af andstöðunni á Íslandi við innleiðinguna á orkupakkanum, en einkum og sér í lagi við reglugerð 713/2009 ACER, eftirlitsstofnunina. Og Ísland hélt því sjónarmið með á lofti þar að það mundi taka málið upp í sameiginlegu EES-nefndinni með það að markmiði að semja aðra aðlögun eða niðurstöðu fyrir Ísland vegna 3. orkupakka og einkum þessara reglugerðar. Og niðurstaða þessa fróma lögspekings er sú að það væri að meina lausu, vegna þess að lögformlega er sú leið rétt. Hún er rétt. Hin leiðin er röng, en það virðist vera afskaplega erfitt að fá þingmenn, stjórnarliða, fyrirsvarsmenn frumvarpsins, hæstvirta ráðherra til að koma hér og ræða þetta við okkur. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég hafði hugsað mér í þessari ræðu minni að fara yfir málefni sem að mörgu leyti nátengt orkutilskipunum Evrópusambandsins sem við erum að ræða hér og stjórnvöld hyggjast nú innleiða hér á Íslandi. Þarna á ég við málefni sem lögfest var hér á landi á árinu 2008
að tilhlutan sameiginlegu EES-nefndarinnar og birtust í tilskipun Evrópusambandsins nr. 77/2001 og fjallar að stuðla að nýtingu endurnýtanlegra orkugjafa á Evrópska efnahagssvæðinu, en lögin fjalla upprunaábyrgðir raforku og eru númer 30 frá því ári. Lögin fólu í sér innleiðingu á tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins nr. 29/2009 að hvetja til notkunar orku frá endurnýjanlegum orkugjöfum. Lögin eru til þess ætluð að skapa skilyrði fyrir viðskipti með svokallaðar upprunaábyrgðir raforku sem framleidd með endurnýtanlegum orkugjöfum. Herra forseti, upprunaábyrgðir eru heiti yfir nokkurs konar skriflegt vottorð hvaðan orka sem framleidd á svæðinu, þ.e. Evrópska efnahagssvæðinu, upprunnin. En raforka getur, eins og kunnugt átt uppruna sinn frá mismunandi orkugjöfum, til dæmis kolum, kjarnorku, gasi, nú eða virkjun fallvatna, eins og langalgengast hér á landi. Í lögunum upprunaábyrgð á raforku frá samvinnslu skilgreind og hún skilgreind sem staðfesting á að raforka sé framleidd með samvinnslu sem hefur góða orkunýtni samkvæmt viðmiðunum sem Orkustofnun setur. Skilgreining á raforku sem framleidd með endurnýjanlegum orkugjöfum samkvæmt þessum lögum því raforka frá orkuverum sem eingöngu nota endurnýjanlega orkugjafa, auk raforku sem framleidd með endurnýjanlegum orkugjöfum í verum með blandaðri tækni þar sem notaðir eru óendurnýjanlegir orkugjafar, auk endurnýtanlegra orkugjafa. Samkvæmt lögunum það Landsnet hlutafélag sem annast útgáfu þessara upprunaábyrgða eða vottorða og hefur eftirlit með því að raforka sem það staðfestir með útgáfu ábyrgðanna sé í raun og veru framleidd með endurnýjanlegum orkugjöfum og gerir það samkvæmt beiðni framleiðanda raforkunnar sem framleiðir þessa endurnýjanlegu raforku. Þessi vottorð upprunaábyrgðina geta bæði verið skriflegar eða rafrænar, en skal vera í samræmi við tilskipanir Evrópuþingsins og ráðsins nr. 28/2009 frá 23. apríl 2009 og skal formið á þessum vottorðum vera staðfest á Orkustofnun og þessar ábyrgðir geta einungis verið gefnar út aftur í tímann, ekki fram í tímann, og skal hver einstök ábyrgð hljóða upp á hverja megavattstund sem framleidd Landsnet skal halda trúnaði. Þetta svolítið mikilvægt atriði. Í lögunum segir að Landsnet skal halda trúnaði allar þær upplýsingar sem varða viðskiptahagsmuni og aðrar þær upplýsingar sem sanngjarnt og eðlilegt að leynt fari. Landsnet heimilt að krefja umsækjanda greiðslu vegna útgáfu ábyrgðanna eða vottorðanna og skal halda skrá yfir útgefnar upprunaábyrgðir samkvæmt lögunum og afhenda Orkustofnun árlega upplýsingar útgefnar upprunaábyrgðir. Í þessum ábyrgðum skal tilgreina upplýsingar meðal annars viðkomandi orkuver, með hvaða orkugjafa raforka framleidd, hlutfall endurnýtanlegra orkugjafa í heildarframleiðslu raforku í orkuverinu, vinnslugetu orkuversins ef því að skipta, upplýsingar útgefandi ábyrgðarinnar og hvað felist nánar í ábyrgðinni og fleiri nákvæmari upplýsingar. Þá Landsneti skylt að veita stjórnvöldum, viðskiptavinum og almenningi upplýsingar sem nauðsynlegar eru við mat á því hvort fyrirtæki fullnægi skyldum sínum samkvæmt lögunum, en heimilt að halda eftir viðskiptaupplýsingum sem varða til dæmis viðskiptahagsmuni og öðrum upplýsingum sem sanngjarnt og eðlilegt, eins og það orðað, að leynt fari, nema viðskiptavinir veiti skriflegt samþykki. Ég rétt að byrja að fara yfir þetta. Þetta mjög áhugavert efni upprunaábyrgðir raforku og tengist verulega hagsmunum orkunotenda og kaupanda. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson.
forseti. Í síðustu ræðu minni þá fór ég aðeins yfir viðtal við Friðrik Árna Friðriksson Hirst frá því í apríl, en það sem ég ætlaði nú að fara í þá en frestaði ögn var sem sagt að fara meira á í umsögn til utanríkismálanefndar frá Eyjólfi Ármannssyni lögfræðingi. Og í stuttu máli sagt að þá hefur hann, eins og ég hef komið inn á áður, hann hefur mjög verulegar athugasemdir við innleiðinguna á þriðja orkupakkanum eins og hann hugsaður núna. Það í raun og veru einnig samhljómur að vissu leyti milli hans og Friðriks Árna. Og þetta viðtal við Friðrik Árna var sem tekið, ef ég man rétt, aðeins seinna heldur en eða eftir að hann sendi þetta áréttingarbréf svokallaða til utanríkisráðuneytisins. En eins og ég kannski sagði áðan þegar ég var aðeins að drepa á umsögnina hans Eyjóls, að þá segir hann að lagafyrirvarinn sem gerður núna, eins og hann núna, hann segir hann felur í sér vafasama lögfræðilega loftvimleika og óvissuferð gagnvart eftirfylgni við EES-samninginn, en fyrirvarinn á að setja skorður við að með innleiðingu geti Ísland orðið hluti innri orkumarkaðarins. Gerðin felur í sér framsal á fullveldi og stjórnskipuleg álitaefni og á Alþingi að krefjast nánari upplýsinga innleiðinguna. Það vorum við að reyna að gera í kvöld. Við reyndar báðum upplýsingar og fengum ekki. Og síðan voru þarna tilvitnuð orð ofar þar sem hann túlkar sem svo að óljóst hver hinn lagalegi fyrirvari Hann sem að leita að týnda fyrirvaranum eins og við. En hann segir líka virðist við eiga að innleiða í íslenskan rétt mikilvæga þjóðréttarlega skuldbindingu varðandi helstu náttúruauðlind Íslands með reglugerð, en endurskoða síðar ef sæstrengur verður lagður. Lagagrundvöll þeirrar reglugerðar, hún verður ekki með lagagrundvöll, og jafnframt að skoða þá hvort innleiðingin samræmist stjórnarskrá Íslands. Þessu velt inn í framtíðina. Og síðan segir hér með leyfi forseta, augljóst að stjórnvöld eru sjálf í vafa bæði lagagrundvöll fyrirhugaðrar eigin innleiðingar, þjóðréttarskuldbindingar og hvort hún samræmist stjórnarskrá. Hann fullyrir sem sagt að ríkisstjórnin eða ríkisstjórnarflokkarnir séu ekki klára á því hvort þetta standist. Og það fannst mér koma aðeins í ljós í dag vegna þess að ég verð að viðurkenna það að mér fannst hæstvirtur utanríkisráðherra hljóma eins og hann væri ekki alveg viss það hvað hann væri með í höndunum. Og ég mun eflaust segja þetta við hann sjálfan þegar ég hitti hann næst, af því hann ekki hérna, svo hann haldi ekki ég sé að baktala hann, en bara ég fékk þessa slæmu tilfinningu því miður. En Eyjólfur Ármannsson, hann segir hér lítið eitt seinna í sinni umsögn að hann segir að innleiða í landsrétt reglur sem hafa ekki gildi á Íslandi veldur lagalegri óvissu og gengur gegn hagsmunum þjóðarinnar. Ótti við að missa yfirráð við náttúruauðlindum ein ástæða þess að Ísland ekki aðili að Evrópusambandinu. Þau yfirráð eru samtvinnuð sjálfstæði og hagsæld þjóðarinnar. Þingsályktunartillagan lögð fyrir Alþingi með vísan til 21. greinar stjórnarskrárinnar. Sú grein kveður á að hafi samningar í sér fólgið afsal eða kvaðir á land eða landhelgi eða ef þeir horfa til breytinga á stjórnarhögum ríkisins skuli samþykki Alþingis koma til.
og hann klikkir út með að segja: augljóst er að þegar helstu náttúruauðlind þjóðarinnar er að ræða ber að leita samþykkis þjóðarinnar. Hann sem sagt leggur til að þessi gerð fari í þjóðaratkvæðagreiðslu. Í sjálfu sér get ég alveg, herra forseti, tekið undir það. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Og varðandi þessa fyrirvara, þá hafa þeir birst á ýmsum stigum þessarar umræðu, einkum þó í byrjun annarrar umræðu, en ekki nokkur samhengi við þingsályktunartillöguna sjálfa, sem að kveður beinlínis á það að hér sé verið, eða hér káfi upp á 21. grein stjórnarskrárinnar. En í annan stað þá langar mig til þess að grípa hér niður í texta úr ræðu hv. þingmanns Birgis Ármannssonar úr seinni umræðu frá 15. maí 2019. Hann starfar sem þingflokksformaður Sjálfstæðisflokksins og vel inn í málum þar af leiðandi. En hv. þingmaður segir: sá lagalegi fyrirvari birtist, með leyfi forseta, í frágangi málsins. Lagalegur fyrirvari er ekki eitthvað sem þú ferð í lögfræðilega formálabók og finnur módel að. Samt er það alveg skýrt tekið fram í regluverkinu, það er að segja í lögunum samningnum Evrópska efnahagssvæðið, hvernig fyrirvara skuli komið að og hver skuli ákvarðan og hvaða dagsetning gildi varðandi fyrirvara. Ég myndi segja að þetta væri formálabók. Og þess vegna, hæstv. forseti, skiptir máli að þeir þingmenn sem hafa haldið svona löguðu fram komi hér og skýri orð sín og útskýri fyrir okkur hvað við erum að misskilja. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, já, við höfum kallað mjög eftir því að við okkur sé talað þetta mál. Við höfum kallað mjög eftir því að það sé komið hingað að þeir sem að fylgja þessu máli fram, að þeir komi hér, eigi við okkur orðastað, benda okkur á hvar við höfum farið út af í málinu og hugsanlega reyni að sannfæra okkur og 62% þjóðarinnar sem á móti þessum gerningi, sannfæri þennan hóp það hvers vegna eigi að taka þessa gerð upp, hvað sé svona frábært sem að við komum ekki auga á. Kannski erum við bara svona treg á það kann að vera. Og þá ágætt að fá svona greindara fólk sér til aðstoðar og láta benda sér á. Og við höfum nú alltaf sagt að Miðflokksfólkið að ef einhver annar býður upp á lausn sem betri lausn heldur en við höfum, þá lausnum við að sjálfsögðu. En það bara kemur enginn. Fyrsta lagi kemur enginn að tala við okkur. Og í öðru lagi þeir sem að svona maður, hvað ég segja, reynir að pína eitthvað upp úr, þeir eiga enga lausn. Þeir eiga ekki einhverja lausn sem svo frábær og svo alveg gjörsamlega hittir svo naglann á höfuðið að maður getur sagt: já, auðvitað við gerum þetta svona. En það bara ekki svoleiðis. Og því meira sem maður les og því meira sem maður fer yfir, þá sannfærist maður það að stjórnarskráin svo maður sé kurteis þanin til hins ýtrasta. Ég held að sé alveg óhætt að segja það. Það verið að afhenda vald í meira mæli heldur en áður hefur þekkst. Og það getur vel verið að við höfum öll rangt fyrir okkur í þessu og ég hef sagt það áður að ég voni það að ég hafi rangt fyrir mér í þessu máli. En ég bara sé það ekki ennþá, því miður, herra forseti. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Mig langar til að halda áfram út frá því sem að ég
kom inn á hér áðan. Það er varðandi andsvar hv. þingmanns Birgis Ármannssonar við Dr. Ólaf Ísleifsson, hv. þingmann, 15. maí síðastliðinn. En ég held áfram með að lesa hér þá beint upp úr ræðu hv. þingmanns með leyfi forseta. Það liggur fyrir að með innleiðingu þessara reglugerða og ákvæða erum við að innleiða með hefðbundnum hætti, sem þýðir að fullu. Hins vegar liggur skýrt fyrir að sá meirihluti þingsins sem mun afgreiða málið gerir þann fyrirvara varðandi lagaleg atriði í því að þau ákvæði sem varða tengingu milli landa, tengingu gegnum sæstreng, komi til endurskoðunar og umfjöllunar og mats á stjórnskipulegum þáttum áður en ákvarðanir slíka tengingu verða lagðar fyrir. En í ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar segir, með leyfi forseta, íslenskur og norskur texti reglugerða 713, 714, 715, samanber leiðréttingar sem birtust í stjórnartíðindum ESB, sem verður birtur í EES-viðbæti við stjórnartíðindi Evrópusambandsins, telst fullgiltur. Ákvörðun þessi öðlast gildi 7. maí 2017 eða daginn eftir að síðasta tilkynning samkvæmt 1. málsgrein 103. greinar EES-samningsins hefur farið fram, eftir því hvort dagsetningin er síðari, það er að segja 7. maí eða undirritunin 5. maí 2017. Orð hv. þingmanna þarfnast skýringa, það er ekki svo. Þá svarar andsvari öðru sinni, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, jú, svo sannarlega, og það er ekki að engu sem að við höfum beðið þetta ágæta fólk að vera hér með okkur æ og njæ, núna alla þessa viku höfum við, og það er ekki eins og þetta fólk hafi ekki haft nógan tíma til að koma og kíkja á okkur. Við erum búin að vera hér meira og minna, þannig að við erum búin að vera hérna bara eins og Hagkaup 24/7, þannig að það var nógur tími og ef menn hefði verið uppteknir einhvern tíma dagsins eða sólarhringsins, þá hefði við getið gengið á okkur hérna vísum allan tíman. Þannig að ég skil bara ekki hvað dvelur orminn langa. Ég skil bara ekki af hverju þetta ágæta fólk kemur ekki hérna. Og það getur þá bara hirt okkur hérna í ræðustól. Það getur bara hirt okkur og sagt að við séum bara vanmetakiddur og vitum ekki nokkuð skapaðan hlutum hvað við erum að gera. Og það væri bara fengur af því að fá slíka ádreipu, ef hún verður rökstudd, þar að segja, og takast þá á hana. En ekkert slíkt gerist, ekki nokkuð skapaðan hlutur. Og síðan reynir maður að eiga orðastað við hérna þingmann Vinstri grænna háttvirtar hér áðan og sér undir iljarunum þegar maður vitnar í orðans fyrir ári síðan. Og það voru engin leiðindi í því, ekki nokkuð skapaðan hlutur, það var ekki dónaskapur í því. Það var bara svona verið að leita svona skýring á því að akkurat það sem hann sagði sem fyrir ári síðan er hann núna komin í þing og mér fannst ekkert óeðlilegt að biðja svona skýring á því, svona hvað, kannski hefur hann fattað eitthvað sem að ég vissi ekki og þess vegna skipt skoðun. Það er líka verið fengur að þið vita það. En menn gefa bara ekki kost á viðtali. Það er bara svoleiðis. Þannig að þess vegna höldum við nú áfram að reyna að samka að okkur þessum upplýsingum, koma þeim á framfæri. Og það er náttúrulega klárt að ennþá þá er fólk hér utan hús og innan hús áfjáði það að heyra hvað það er sem er verið að draga hér saman, hvaða upplýsingar og svo framvegis. Og meðan að svo er, þá náttúrulega höldum við áfram að sjálfsögðu. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, mig langar að leita álits hv. þingmanns á því hvaða áhrif þær ótrúlegu uppljóstranir, mögnuðu uppljóstranir sem að hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson fór yfir hérna áðan hafa á afstöðu hv. þingmanns Þorsteins Sæmundssonar til þess sem hann var að greina hér áðan. En hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson útskýrði afar skilmerkilega með vísan í frumheimildir að verði 3. orkupakkinn samþykktur hér á þinginu þá taki hann gildi
nákvæmlega eins og hann leit út í sameiginlegu EES-nefndinni árið 2017, löngu áður en farið var að tala þessa fyrirvara sem hafa verið kallaðir lofsverðar blekkingar. Með öðrum orðum, fyrirvararnir hafa nákvæmlega ekkert að segja. Og þetta vekur þetta líka spurningar fyrirvara Norðmanna, þótt þeir hafi á pappírnum litið út fyrir að vera töluvert traustari en þeir íslensku. En allt í einu sér maður hvers vegna stjórnarliðið hafði ekki hugmynd hvar fyrirvarana væri að finna fyrst þegar farið var að spyrja eftir því og vísuðu í allar áttir. Því að það kemur bara á daginn. Þeir hafa nákvæmlega ekkert gildi. Verði orkupakkinn samþykktur, verður hann innleiddur eins og hann leit út 2017, löngu áður en einhver fékk þessa hugmynd að reyna að selja málið með tali fyrirvara. Þýðir þetta ekki, í ljósi þess sem að hv. þingmaður var að fara yfir hér áðan, að það er bara ein leið. Það er í rauninni bara eitt ráð. Það er að vísa málinu aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar. Það þýðir ekkert að reyna að búa til fyrirvara, jafnvel skárri fyrirvara en þessa ímynduðu fyrirvara stjórnvalda. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, þetta er, ef ég myndi segja upplýsandi, þá væri ég nú eiginlega að smætta þetta töluvert niður vegna þess að þetta er eiginlega sláandi upplýsingar. Og nú veit ég ekki hvort að hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé vissi af þessu í fyrra þegar hann var á móti því að pakkinn yrði innleiddur. Ég veit ekki hvort að hann vissi það á því að hann liti akkúrat svona út. Það væri gaman að fá kannski svar við því einhvern tímann. En auðvitað er það þannig að, svo maður segir það nú ennþá einu sinni, allan þennan tíma sem við erum búin að vera hér að ræða þetta mál, hafa sífellt komið fram nýjar upplýsingar. Og við höfum náttúrulega alltaf verið að leita því hvort að hér komi fram upplýsingar sem gera þetta mál betra, fýsilegra. En nei, því miður. Það hafa einungis komið fram upplýsingar þetta mál hingað til sem gera það ennþá verra, óálitlegra heldur en það var nokkru sinni. Og satt best að segja, þá er ég eiginlega alveg hættur að botna í því hvernig í lifandis ósköpunum stjórnarliðar geta hugsað sér að láta þessa innleiðingu fara fram eins og hún lítur út núna. Ég bara skil það ekki fyrir mitt litla líf og ég skil heldur ekki hvers vegna þeir verða ekki við því sem við erum búin að biðja hér oft áður. Við erum búin að biðja það að þessi plön verði lögð til hliðar í bili og það verði farið betur yfir málið. Og í ljósi þessara síðustu upplýsinga er það ekki einungis æskilegt, það er nauðsynlegt, algjörlega nauðsynlegt. Og ég á enn 2 sekúndur eftir á tímanum, herra forseti. Forseti biður hv. þingmann innilega velvirðingar. Hann rak óvart hamarinn í bjölluna en mjög mildilega. Ég tel að það hafi ekki komið verulega sök en það var sem sagt ótímabært af hálfu hæstv. forseta svo namin 2 sekúndum. En þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmund Davíð Gunnlaugsson, það er að segja að hann kýs að nýta seinna tilefnið. Forseti, eftir uppljóstranir hv. þingmanns Jóns Þórs Þorvaldssonar hérna áðan, þá setur það svo margt annað í samhengi. Maður sér ýmsar fullyrðingar þetta í nýju ljósi, til að mynda þetta sem ég nefndi hérna áðan hinar svokölluðu lofsverðu blekkingar, fullyrðingar fræðimanna að þessir fyrirvarar væru til heimabrúks, greinargerðir eins og skrif Stefáns Más og Friðriks Árna. Þetta fær allt nýja og skýrari merkingu þegar maður áttar sig á þessari grundvallarstaðreynd sem hefur verið leidd hér fram, að leið og með samþykkja 3. orkupakkann þá verði hann innleiddur eins og hann leit út 2017.
löngu áður en nokkrum datt í hug að tala þessa svokölluðu fyrirvara. Og þess vegna velti maður fyrir sér, þegar svona stór staðreynd getur legið í þagnargildi, ekki bara dögum saman, heldur vikum saman, því að það auðvitað búið að ræða þetta og þessar hugmyndir fyrirvara býsna lengi, hversu margt annað á eftir að koma upp úr dúrnum. Við höfum hér endar með umræðum hér uppgötvað eitt og annað, en hversu margt annað á eftir að koma upp úr dúrnum varðandi þennan þriðja orkupakka, og það leiðir hugann að atriði sem hv. þingmaður kom inn á hér áðan lagalegu óvissuna og svo samband þessara lagalegu óvissu við pólitíkina. Erum við ekki bara að horfa fram á það að það er ómögulegt að segja hversu langt menn muni ganga í að nýta þennan þriðja orkupakka þegar menn eru búnir að, vonandi samt ekki, en ef menn verða búnir að álpast til þess að samþykkja hann. Og þá svarar andsvari öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Mig langar að vitna með leyfi forseta í það sem Eyjólfur Ármannsson segir, lögfræðingur, fyrirvarana. Hann segir á blaðsíðu 2 í sinni greinargerð með leyfi forseta: umfjöllun greinargerðar þingsályktunartillögunnar, hann vitnar í hana, innleiðingu ESB-gerðanna í landsrétti er rýr en athyglisverð, samanber eftirfarandi. Verði þessi tillaga samþykkt verður reglugerð EB nr. 713/2009 innleidd í íslenskan rétt með hefðbundnum hætti með lagalegum fyrirvara að grunnvirki sem gera mögulegt að flytja raforku milli Íslands og orkumarkaðar ESB verði ekki reist eða áætlun nema undangenginni endurskoðun á lagagrundvelli reglugerðarinnar og komi ákvæði hennar sem varða tengingar yfir landamæri ekki til framkvæmda fyrr en að þeirri endurskoðun lokinni. Þá verði jafnframt tekið enn frekar og sérstaklega til skoðunar á vettvangi Alþingis. Hvort innleiðing hennar við þær aðstæður samræmist íslenskri stjórnarskrá. Heyrðu, þetta nú akkúrat það sem við erum búin að vera að biðja að gert verði og enginn svarar. Og það er ekki að furða, að Eyjólfur Ármannsson, lögfræðingur, kemst að þeirri niðurstöðu að lagafyrirvarinn sem ég var að lesa upp hér áðan feli í sér vafasama lögfræðilega loftfimleika og óvissuferð. Og hann segir: gerðin felur í sér framsal á fullveldi og stjórnskipuleg álitaefni og á Alþingi að krefjast nánari upplýsingum innleiðinguna. Þetta las ég upp áðan. Við höfum ekki krafist, við höfum beðið þetta. Við fáum engin svör. Þarna er þessi lögfræðingur ágæti sem býr í Noregi, þekkir norsku söguna alveg út og inn. Hann er að benda okkur á að gera þetta, nýta rétt okkar til þess að biðja upplýsingar. Við gerum það, en við bara fáum engin svör. Við fáum bara hérna fúlan ráðherra á svæðið sem er stúðið okkur og köpuryrði, sem er vont. Afsakið þeirra, forseti, ég fór 8 sekúndur fram. Já, forseti veit nú ekki hvort hæstv. Ráðherra verðskuldar alveg þessu ummæli og í öllu falli ljóst að hv. þingmenn Miðflokksins meta það ekki mikils að hæstv. Ráðherra kom hér og átti við þá orðastað í 3,5 klukkustund og reyndi að svara spurningum eins og beðið hafði verið Hv. þingmenn geta verið ósammála svörunum eins og gengur, en mér finnst ástæðulaust að halda áfram að úthúða hæstv. Utanríkisráðherra fyrir það að hafa komið hér til þingsins og orðið við óskum þingmanna að mæta til fundar. Það segir forseti af fullri einlægni við hv. þingmenn. Ég vil einnig upplýsa að nú styttist í að þessi fundur hafi staðið í 80, að umræðum þetta mál hafi staðið í 80 klukkustundir. Og þar af hafa þingmenn Miðflokksins talað í hátt í 70. Forseti beindi tilmælum til þingmanna Miðflokksins í lok fundar hér í morgun, en verður þess ekki var að það hafi haft mikil áhrif. Því ekki að leyna að það veri ákaflega æskilegt ef þessar umræðu gæti nú farið að ljúka. Til að mynda myndi starfsfólk Alþingis þykja það að þurfi ekki að vaka hér eina nóttina enn. Forseti hefur einhvern veginn á tilfinningunni að fljótlega verði nú, eða hafi nú allt verið sagt sem segja þarf í þessu máli. Hv. þingmenn Miðflokksins kvarti við því að aðrir þingmenn komi ekki hér til umræðunar, en nærtækast er að álykta sem svo að þeir þingmenn telji sig hafa þegar lokið því að segja það sem þeir þurfa að segja og þeim sé ekkert að vanbúnaði að ganga til afgreiðslu málsins. Það er ekki þannig að þingmenn eru sjálfráðir í þeim efnum í hvað miklum mæli þeir þurfa að tjá sig og hvenær þeir telji sig ekki lengur
þurfa að bæta neinu við. Þannig liggur það. Þannig að ég held að hv. þingmenn Miðflokksins bæti sig ekkert með því að endurtaka óskir að þingmenn sem að vita vel af því að þessi umræða hér í gangi komi til umræðunnar, þeir verði ekki þvingaðir til þess. Nú eru 3 menn á mælendaskrá sem þýðir sem hafa 5 mínútna ræðutíma hver, sem þýðir að þessar umræðu gæti lokið á 15 mínútum. Ef hv. þingmenn Miðflokksins þeir hinu sömu bæði ekki aftur og aftur orðið eða væru ekki í andsvörum við sjálfa sig. En haldi það áfram, þá heldur fundurinn áfram. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis. Vill hv. þingmaður Já, en hv. þingmaður er reyndar næstur á mælendaskrá. En vill ræða fundarstjórn forseta engu að síður. Þá gerir hv. þingmaður það. Forseti, ég skal nýta ræðutímann minn til að bregðast við ummælum hæstv. forseta athugasemdir við viðveru hæstv. utanríkisráðherra hér. En mér þykir ákaflega sérkennilegt að heyra hvernig hæstv. forseti stillir málum hér upp. Það er hæstv. forseti sem hefur dagskrárvaldið hér í þinginu. Við erum búin að margbjóðast til að hleypa hvaða málum sem að hæstv. forseti vill ræða hér á dagskrá. En í stað þess að þiggja það hefur forseti slegið öll fyrri met í því að láta þingið starfa að næturlagi og fram á morgun. Og ég hef verulegar áhyggjur af því að starfsfólk Alþingis þurfi að vinna við þessar aðstæður og hvet því forseta til að líta til þess að þessar aðferðir hans hafa þveröfug áhrif við það sem að hann ætlar sér að því virðist með þess háttar framgöngu. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég vil dvelja aðeins við það sem forseti sagði hér áðan að alþingismönnum ýmsum sem við höfum kallað eftir þætti nóg sagt. En á sama hátt þykir okkur ekki nóg sagt. Og ég bið forseta að virða það á sama hátt og hann biður okkur að virða það að alþingismenn ýmsir vilji ekki koma hér til fundar við okkur vegna þess að þeir telja sig hafa sagt allt sem segja þarf. Það hefur komið fram bæði hér í kvöld og áður að það að koma fram nýjar upplýsingar þetta mál, þetta risastóra mál, og við teljum að það megi ekki kasta til höndunum. Nógu illa er þetta mál sett fram að okkar mati, en það megi ekki kasta til þess höndunum að afgreiða það. Þess vegna er það sem að við viljum halda áfram að ræða það vegna þess að í sífellu koma fram nýjar upplýsingar sem styrkja það sem við höfum verið að halda fram þetta mál. Þá ræðir fundarstjórn forseta hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, mig langar til að biðja hæstv. forseta það í innlægni, og það kemur stjórnmálum raunverulega ekkert við, að nýta dagskrárvald sitt til þess að fresta þessu máli og hleypa veigamiklum málum sem að raunverulega þurfa að koma af stað sökum tíma og gefa okkur færi á því að ræða þetta í góðri sátt þar sem allir heyra og þar sem hægt er að fá álit sérfræðinga á þeim álitaefnum sem hér hafa verið borið upp. Og ég veit að hæstv. forseti hefur verið hér og fylgst vel með umræðunni og hefur heyrt það sem við höfum borið hér á borð. Og það eru raunverulega álitamál. Mig langar til að biðja hæstv. forseta í hreinni og einlægri trú þess að hann geti nýtt dagskrárvaldið á þennan hátt. Forseti hefur sýnt því ríkulegan skilning að hv. þingmenn og einkum hv. þingmenn Miðflokksins hafa þurft að tjá sig mikið þetta mál. Hann hefur mætt óskum þeirra það með því að halda hér langa fundi og er enn að því. Og hlýtur að líta svo á að það sé í þökk hv. þingmanna Miðflokksins sem þurfa að tjá sig svo ríkulega sem raun ber vitni. Forseti hefur vissulega lagt mikið á starfsfólk Alþingis með því, en þetta helgast og af þeim aðstæðum að nú lifa fáir starfsdagar Alþingis eftir og óhemju verkefni bíða við afgreiðslu mála. Eðlileg
tilhögun dagskrár að taka þetta mál og ræða það þegar það komið út úr nefnd og má þó minna á að málið afgreitt og mælt með samþykki þess af 8 af 9 nefndarmönnum í utanríkismálanefnd. Það má ætla að á bak við það sé þar af leiðandi mikill stuðningur og lítill minnihluti getur ekki þvingað fram dagskrárvald og tekur það ekki að forseta Alþingis með ræðuhöldum hér. Hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson vill ræða fundarstjórn forseta. Já, fyrirgefðu, það var hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður á undan. Herra forseti, ég ætla nú bara að fullyrða það hér og nú að auðvitað kunnum við þingmenn Miðflokksins vel að meta það að forseti hefur lengt hér fundartíma. Það hins vegar þannig að þessi langi fundartími hefur í sjálfu sér ekki truflað annan fundartíma Alþingis vegna þess að líkt og í kvöld og í gær erum við að funda á degi þar sem að ekki var gert ráð fyrir þingfundi. Við höfum verið hér af þessum 80 klukkutímum sem að forseti minntist á hér áðan, þá eru líklega 60 til 65 myndi ég áætla utan hefðbundins þingfundatíma. Þannig að við höfum ekki í sjálfu sér verið að trufla hinn eiginlega þingfundatíma sem Alþingi hefur. En ég vildi bara koma hér upp og segja að við metum það við forseta, hann hefur gefið okkur tækifæri til að tjá okkur ríkulega þetta mál. Það þykir forseta gott að heyra en það breytir ekki þeirri ósk hans að það væri og þeirri afstöðu hans að það væri ákaflega gott ef þessar umræðu færi nú að ljúka. Til máls tekur fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, það nokkuð liðið síðan ég benti forseta á þá staðreynd að hann og fleiri félagar hans úr Vinstrihreyfingunni – grænu framboði, Samfylkingu og öðrum flokkum hefðu í gegnum tíðina oft talið sig þurfa að ræða málin heilmikið. Engu að síður hefði engum fyrri forseta Alþingis dottið í hug að það væri best að leysa úr þeim málum með því að reyna að fela umræðuna, jafnvel að þagga hana niður með því að láta fundi standa fram til klukkan 5, 6, 7, 8, 9 morgun. Því hvet ég hæstv. Forseta til að huga að starfsfólki Alþingis og tímastjórnun þingsins með það að markmiði að eins og gerst hefur í gegnum tíðina að umræður fari fram á tiltölulega skikkanlegum tíma og skili þar af leiðandi vonandi fyrr góðri niðurstöðu. Umræðum fundarstjórn forseta lokið. Til máls tekur dagskrármálið hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, í ljósi orða forseta hér áðan get ég ekki látið hjá líða að nefna aðeins í upphafi ræðu minnar, þó hún fjalli í meginatriðum annað, að nefna þær uppjóstranir sem að hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson kom með hér áðan, sem að mínu mati að minnsta kosti, sem hef nú fylgst með þessu vel og lengi, varpa algjörlega nýju ljósi á málið. Við því hefur ekki fengið nein viðbrögð, ekki frekar en öðrum uppgötvunum, öðrum ábendingum sem fram hafa komið á meðan á þessari umræðu stendur. Það því sérkennilegt að mínu mati að hæstv. Forseti skuli leitast við að í rauninni þagga niður í þingmönnum, biðja þá að hætta að tala á sama tíma og ekki fæst einn einasti þingmaður stjórnarliðsins eða annar flokka sem að vilja knýja þessa tillögu hér í gegn til þess að svara þessum uppgötvunum. Hæstv. Utanríkisráðherra mætti hér fyrr í kvöld, eins og forseti gat áðan. En vandinn við þá heimsókn var sá að í fyrsta lagi svaraði hann nánast engum spurningum. Hann endurflutti talpunkta sína frá utanríkisráðuneytinu sem að allir höfðu heyrt við upphaf þessa máls, virtist ekki hafa fylgst með umræðunni, brást ekki við neinu sem að fram hafði komið hér í umræðum og brást raunar ekki við spurningum hv. þingmanna
öðruvísi en að með hreinum skætingi. Svoleiðis að ég tel algjöran óþarfa hjá forseta að setja út á það að þingmenn skuli kvarta yfir þessari mjög svo sérstæðu framgöngu hæstv. Utanríkisráðherra í dag. Eitt af því sem að hæstv. Utanríkisráðherra nefndi var staða umsóknarinnar aðild að Evrópusambandinu og athugasemdir hæstv. ráðherra, þó að þær hafi nú átt að vera hluti af þessum reyksprengjum sem hann reyndi að kasta til að komast hjá umræðumálið. Athugasemdirnar voru engu að síður mjög upplýsandi með tilliti til þessa máls sem við ræðum hér. Því ekki var annað að heyra á ráðherranum hæstvirtum en að hann væri að gefa til kynna að Ísland væri ef til vill umsóknarríki aðild að Evrópusambandinu og vildi að sjálfsögðu þá kenna öðrum það eins og annað. Taldi reyndar ekki að Sjálfstæðisflokkurinn bæri mikla ábyrgð í því ef svo væri raunin og það má svo sem segja að það hefði alveg mátt taka sterkar til orða þegar að umsóknarferlinu var slitið. En það var nú ekki hvað síst til þess að friðþægja Sjálfstæðisflokkinn sem á þeim tíma var logandi hræddur við þann hóp sem að síðar stofnaði stjórnmálaflokkinn Viðreisn sem heldur upp á 30 ára afmæli í kvöld, að það var farið mildilega í orðaval. Eins og það lá alveg ljóst fyrir að umsókn Íslands um aðild að Evrópusambandinu hefði verið aflýst. Ísland væri ekki lengur umsóknarríki. En af hverju nefni ég þetta í samhengi við þriðja orkupakkann? Jú, telji hæstv. Utanríkisráðherra að Ísland sé ennþá umsóknarríki aðild að Evrópusambandinu vegna þess að það vilji ekki sleppa, að það fallist ekki á niðurstöðu íslenskra stjórnvalda að Ísland sé ekki lengur umsóknarríki, þá getum við rétt ímyndað okkur hvernig yrði að fást við sambandið þegar að kemur að því að verja íslenska hagsmuni í orkumálum hefði þessi þriðji orkupakki verið innleiddur. Getum við rétt ímyndað okkur hvort að afstaða Evrópusambandsins yrði þá ekki sú að við værum búin að innleiða og skyldum aldeilis fylgja þeirri innleiðingu eftir. Það svo annað mál að ef að hæstv. Utanríkisráðherra telur raunverulega að Ísland sé ennþá umsóknarríki aðild að Evrópusambandinu, þá kviknar spurningin hvers vegna þá hæstv. Ráðherra ekki búin að slíta því aðildarferli fyrir fullt og allt. En það spurning sem má líka setja í samhengi við þær spurningar sem hafa vaknað þennan þriðja orkupakka og undarlegan áhuga hæstv. Ráðherra á að koma honum í gegn með góðu eða illu. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Meðan ég satt og hlustaði á ræðuna og hugleiddi þá umræðu sem hefur farið fram hér við fyrstu umræðu, eða fyrri umræðu öllu heldur, þingsályktunartillöguna og síðan á meðan stjórnarliðar tóku, eða þeir sem eru fylgjandi innleiðingunni tóku þátt í henni, sem var síðast við upphaf þingfundar í gær, þar sem að hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson var enn hér í ræðu og andsvörum, eða í andsvörum öllu heldur. Þá fór ég að hugsa það að það hefur margsinnis verið kallað eftir fyrirvörum eða dæmum fyrirvara sem hafi haldið og hvort að þeirra þekkist dæmi. Ég hef ekki fengið svöru því ennþá að menn þekki til þess að fyrirvarar hafi verið settir á þennan hátt og þeir hafi verið haldið. Hins vegar til dæmi það að fyrirvarar hafi verið settir, þeir hafi verið tímabundnir og fallið út, eða fyrirvarar hafi verið settir í landsrétti og hafi ekki haldið. Og þá hafi úrskurðarvaldið í Evrópu, EFTA-dómstóllinn, litið svo á að innleiðingin hafi verið röng og þar af leiðandi hafi aðildarríki sem hafi farið þá leið
verið dæmd til þess að fara eftir innleiðingunni eins og henni var ætlað að vera og halda svo samninginn samkvæmt því. Og oft hefur það orsakað ríkjum skaðabótaskyldu eins og til að mynda í hráefnismálinu. En mig langar til að spyrja hv. þingmann að því, þekkir hann dæmi þess í samningum hvernig þeir líta út þessir fyrirvarar ef þeir eru rétt innleiddir og síðan hvernig þeir líta út eftir að þeir hafa verið innleiddir inn í samninginn um Evrópska efnahagssvæðið? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, í fyrsta lagi get ég upplýst hv. þingmann það að þeir sem að spurðir voru sambærilegra spurninga fyrir utanríkismálanefnd sögðust ekki þekkja nein dæmi þess að settur hefði verið einhliða fyrirvari með þeim hætti sem að hér lagt upp með. Enda kemur það skýrt fram í EES-samningnum hvernig menn fari að því að fá undanþágur eða með öðrum orðum fyrirvara sem að halda. Og það er rétt sem hv. þingmaður segir, menn hafa reynt eitt og annað í þessum efnum en þá hefur því verið snúið tilbaka, það er að segja, menn hafa túlkað sem svo og eðlilega af orðanna hljóðan í samningnum að þegar menn innleiða þá innleiði menn að fullu. Og það sem hv. þingmaður fór yfir hér í ræðu fyrir kvöld undirstrikar þetta á alveg einstaklega skýran hátt þar sem að bætist við þessi þáttur varðar dagsetninguna og hvaða útgáfa tekur raunverulega gildi. Engu að síður hafa menn hér með þessum svokölluðu fyrirvörum þriðja orkupakkans og í Noregi með annars konar fyrirvörum haldið áfram að reyna. Og þá er ekki nema von að hv. þingmaður velti fyrir sér hvers vegna. En í ljósi reynslunar sér maður enga aðra ástæðu fyrir því, enga haldbæra skýringu á því, aðra en þá að þetta sé gert til þess að koma málinu í gegnum hvort þjóðþingið sig og þingmönnum kannski líða aðeins betur með að greiða atkvæði með því, en vitandi það þó að haldið verði ekkert og rísi ágreiningur, þá sé það full innleiðing sem gildi. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti. Ástæða þess að ég spyr er að það er alveg skýrt tekið fram hvernig gerðir skuli innleiddar. Og með við 7. grein samningsins um Evrópska efnahagssvæðið segir með leyfi forseta að gerðir sem vísað er til eða er að finna í viðaukum um samning þennan eða ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar binda samningsaðila og eru þær eða verða teknar upp í landsrétt sem hér segir. A. Gerð sem samsvarar reglugerð Evrópubandalagsins eða EBE eins og það er orðað hér skal sem slík tekin upp í landsrétt samningsaðila. Skal tekin upp. Gerð sem samsvarar tilskipun sem við erum með hér, tilskipun 72/2009, 73/2009, skal veita yfirvöldum samningsaðila val form og aðferð við framkvæmdina. Þannig að það er alveg skýrt form á því hvernig hlutirnir eru gerðir þegar að reglugerðir og lög og tilskipanir eru innleiddar í landsrétt og hvernig það er öðlast gildi. Og það sem ég hafði í huga var raunverulega það hvernig skyldi skjalið hafa litið út þegar að við fengum undanþágu varðandi fiskveiðistjórnun og veiðar. Hvernig skildum við hafa gert þetta þá? Ætti þetta ekki að líta út eins og þá var? Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, já, ég skal fallast á túlkun hv. þingmanns, en það get ég ekki annað. Hann vísar einfaldlega í reglunar og dregur rök út frá því. En það sem er hins vegar undarlegt er að
þeir hv. þingmenn sem að tala fyrir þessu máli skuli ekki fallast á þessa túlkun hv. þingmanns eða gerir þeir það í raun að minnsta kosti ekki treysta sér til þess að segja frá því. En varðandi spurninguna fiskveiðar, sjávarútveg og EES-samninginn, þá var það þetta mál sem var tekið fyrir við samningsgerðina, en það er hægt að líta til mjög nærtæks dæmis til þess að svara spurningu hv. þingmanns. Nærtæks segi ég vegna þess að það varðar orkumál, það varðar meira að segja þennan 3. orkupakka og snýr að jarðgasi. Ísland nefnilega fékk undanþágu varðandi jarðgas frá þessum orkupakka, enda ekki gasleiðsla frá Íslandi til Evrópu og Ísland ekki að framleiða og allavega ekki að flytja út gas. Og þá auðvitað blasir við hver lausnin væri með rafmagnið. Það er ekki sæstrengur, við erum ekki að flytja út rafmagn og því skildum við þá ekki fá undanþágu frá því á sama hátt og með gasið, nema menn hugsi sér að það verði breyting þar á og Ísland verði tengt og geti byrjað að flytja út hreina endurnýjanlega orku og selja til Evrópusambandsins sem lið í því risa markmiði þess að komast í meiri orku og sérstaklega endurnýjanlega orku. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, langar mig aðeins til að víkja að þessum fyrirvörum og hvernig þeir virðast vera innleiddir miðað við samninginn Evrópska efnahagssvæðið og þeirra greinar sem ég vísaði til hér áðan, sem 7. greinin, og reyndar eru fleiri greinar sem að lúta að því, en síðan að sameiginlegu ákvörðun EES-nefndarinnar sem að við höfum til umfjöllunar hér, en hún er raunverulega forsendan fyrir því að leggja fram téða þingsályktunartillögu. Og síðan er ég með í dæmaskyni reglugerð nr. 714 frá 2009, prentað út á íslensku, eins og getur í niðurlagi sameiginlegu ákvörðunar EES-nefndarinnar, þar sem talað er það að íslenskur og norskur texti reglugerða, eins og hann birtist hér og er fylgiskjal þingsályktunartillögunnar, telst fullgildur. En í meðförum málsins fyrir sameiginlegu EES-nefndinni þá er raunverulega verið að taka Evrópulöggjöf, 3. orkupakkann og Evrópubandalaginu og innleiða inn í samstarfið Evrópska efnahagssvæðið. Og það þarf svo sem engan að undra að sameiginlega EES-nefndin segir hér með leyfi forseta, með vísan til samningsins Evrópska efnahagssvæðið, EES-samningurinn, einkum 98. grein, sem að ég ætla að tengja hér við, en hún fjallar að breyta má viðaukum samningsins, með leyfi forseta, og bókunum 1-7, 9-11, 19-27, 30-32 og svo framvegis, eftir því sem við á með ákvörðunum sameiginlegu EES-nefndarinnar í samræmi við 93, 2. málsgrein, 99, 100, 102 og 103. Síðan kemur: fella ber inn í EES-samninginn reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins (EB) nr. 713/2009 frá 13. júlí 2009 að koma á fót samstarfsstofnun eftirlitsaðila á orkumarkaði, sem ACER. Það þarf að fella það inn í samninginn og það er gert með þessum reglugerðum. Síðan þar sem að orðalag breytist og farið að tala EFTA-ríkin og EES-svæðið,
að þá er sérstaklega tilgreint hvað þarf að breytast í þessari Evrópulöggjöf. Og það er gert í skjalinu sem er sameiginlega ákvörðun EES-nefndarinnar. Þegar síðan búið er að vinna þessa sameiginlegu ákvörðun EES-nefndarinnar, þá lítur hið fullbúna skjal svona út, reglugerð. Þannig að hér horfum við á það hvernig ferlið er og í dæmaskyni, ef að þetta er svo sett inn sem viðauki að við til dæmis myndum gera fyrirvara við að afhenda yfirráð yfir nýtingu eða vinnslu úr orkuauðlindum, hvernig sem það veri gert, þá myndi það koma inn í viðauka við samninginn Evrópska efnahagssvæðið á sama hátt og varðar Íslendinga þar sem við gerðum fyrirvara í upphafi sjávarútveginn og fiskveiðiauðlindina okkar. En þar er að finna í samningnum Evrópska efnahagssvæðið fylgiskjal 4, G-liður, 1. töluliður, 12. viðauka. Þrátt fyrir 40. grein samningsins og ákvæði þessa viðauka er Íslandi heimilt að beita áfram þeim höftum sem í gildi eru við undirritun samningsins eignarrétt erlendra aðila eða eignarrétt aðila sem ekki eru búsettir á Íslandi á sviði fiskveiða og fiskvinnslu. Þessi höft skulu ekki koma í veg fyrir fjárfestingar erlendra aðila eða ríkisborgara sem ekki eru með lögheimili á Íslandi í félögum sem taka þó aðeins á óbeinan hátt í fiskveiðum eða fiskvinnslu. Þó hafa innlend yfirvöld rétt til að skuldbinda fyrirtæki sem hafa að hluta til eða öllu leyti verið keypt af erlendum aðilum eða ríkisborgurum sem ekki eru með lögheimili á Íslandi til að losa sig við fjárfestingar í starfsemi á sviði fiskvinnslu og fiskiskipum. Þarna er nú heldur betur hert að hinu frjálsa flæði, en svona lítur þetta út eftir að búið er að innleiða. Svo vill til að 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Sá fyrri er 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, það er aðdáunarvert hvernig hv. þingmaður nær að greina þennan frumtexta og draga af honum rökréttar ályktanir. Og það væri óskandi að þessi mikla vinna sem hv. þingmaður hefur verið að leggja í, hefði verið unnin af hálfu stjórnvalda áður en að málið var lagt fram. En þetta er mjög upplýsandi og auðvitað enn eitt dæmið mikilvægi þessarar umræðu. Það er rétt, já, sem hv. þingmaður segir, að það er verið að taka upp Evrópulöggjöf og leiða hana inn í samningnum með Evrópska efnahagssvæðið. Í þessu tilviki löggjöf frá árinu 2009, búin að vera í notkun í Evrópusambandinu í 10 ár. Svo að það er komin reynsla á það þar, hvað það þýðir að taka upp þessa löggjöf. Og sérstaklega með tilliti til þess sem að hv. þingmaður útskýrði fyrir okkur hérna áðan fulla innleiðingu, þá er ekki hægt að horfa framhjá því að hlutverk Acer, þessari sameiginlegu orkustofnunar, verður mjög ríkt hér á landi. Og það er í rauninni merkilegt hversu tiltölulega lítil umræða hefur farið fram þá staðreynd. En ég vildi fyrir vikið spyrja hv. þingmann hvort hann telji að innleiðing þessa regluverks muni breyta í grundvallaratriðum eðli Orkustofnunar sem að þá muni lúta boðvaldi frá Acer. Það er ekki ástæðulaust að ég spyr, herra forseti, því að stjórnarliðar sumir hverjir hafa leyft sér að halda fram að þetta sé í rauninni sáralítil breyting. Og andsvari svarar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Og ef ég skildi fyrirspurnina rétt, þá er spurningin sú: mun innleiðingin breyta hlutverki Orkustofnunar? Er það rétt skilið? Já.
Hún mun vissulega gera það vegna þess að það eru kvaðir í þessari innleiðingu það að Íslenska ríkið stofni eftirlitsstofnun. Hún heitir ekki Orkustofnun í innleiðingunni, heldur eftirlitsstofnun, sem yrði þá Orkustofnun vegna þess að hún sambærilegur aðili hér innanlands. Að hún ætti að taka við því. Og við sjáum þess merki að yfirvöld telja sig vera að búa í haginn fyrir þetta með að breyta umhverfi Orkustofnunar, taka fyrstu skrefi í þessari innleiðingu. Og það er til að mynda með þessu auknu fjármagni sem á að leggja til Orkustofnunar, að Orkustofnun verður eftir þessa innleiðingu og skal verða, jafnvel þó að íslensk yfirvöld myndu kannski þráast við að gera það, að þá yrði það raunverulega brot á innleiðingunni og það yrði krafa af hálfu Evrópubandalagsins að við myndum standa við það að gera þær breytingar sem þarf að gera á löggjöfinni til þess að Orkustofnun yrði þetta sjálfstæða eftirlitsvald sem hún ekki í dag, eins og löggjöfin í dag. En hana þarf að taka undan framkvæmdarvaldinu þannig að hún sé algjörlega sjálfstæð til þess að hún geti þjónað hlutverki sínu gagnvart Evrópubandalaginu og ESA eða samningnum um Evrópska efnahagssvæðið. Þá veitir andsvar síðar að sinni háttvirtur þriðji þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, já, það er óneitanlega merkilegt að ríkisstjórnin leggi fram frumvarp breytingar á eðli Orkustofnunar sem ganga ekki hvað síst út á það að gera hana sjálfstæða eins og það er orðað, en þar er átt við að hún heyri ekki lengur undir lýðræðislegt vald á Íslandi, en hún mun þess ekki alveg sjálfstæð, hún mun heyra undir ólýðræðislegt erlent vald. En skildi ég háttvirtan þingmann rétt að hvað sem líður þessu frumvarpi Orkustofnun og hversu langt sem að það eitt og sér kann að ganga, að komi á daginn eftir innleiðingu þriðja orkupakkans að Orkustofnun sé ekki í stakk búin til þess að framkvæma hlutverk sitt í samræmi við þriðja orkupakkann, hlutverk sem nokkurs konar undirstofnun ESER, þá gæti það kallað á samningsbrotamál og að íslensk stjórnvöld yrðu látin gera frekari breytingar á eðli Orkustofnunar til að tryggja það að hún gegndi þessu hlutverki. Það sem ég á við með þessari spurningu, herra forseti, er að það kann vel að vera að frumvarpið Orkustofnun eins og það lítur út núna dugi til þess að hún fái þetta hlutverk í samræmi með þriðja orkupakkann, en ef eitthvað reynist svo vant upp á í þeim efnum að þá verður ekki látið þar við sitja, heldur verður gerð krafa að íslensk stjórnvöld geri þær viðbótarbreytingar á lögum sem eru nauðsynlegar til þess að stofnunin geti gegnt þessu hlutverki. Þá svarar andsvari háttvirtur 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, já, þetta er því miður svo, hv. þingmaður, að eins og umhverfi Orkustofnunar í dag, þá uppfyllir það ekki þau ákvæði sem að felast einmitt í tilskipun 72/2009 sem ég er með hér fyrir frammi. Og þar er kveðið á það hverjar skyldur og valdsvið eftirlits yfirvalda eru. Og í 9. kafla, það er 35. grein, fjallar landsbundin eftirlitsyfirvöld, segir að hvert aðildarríki skal nefna eitt landsbundið eftirlitsyfirvald. Og síðan er nokkuð langur texti það og sem sagt skipulagsaðgangur að kerfi, markaðsöfnun og gagnkvæmni, tilnefning og sjálfstæði eftirlitsyfirvalda. Þannig að það er í raun og veru ramminn sem að Orkustofnun skal settur. Hann felst í tilskipuninni.
og við munum sjá breytingar á lögum hér ef þetta verður innleitt í þessa veru. Og þegar allt verður garð gengið, þá munu lög Orkustofnun líta út í eftir þetta skjal. Þannig sýnist mér þetta gerast allt saman. Og það er bara eðlilegt, vegna þess að Evrópusambandið er með þetta yfirlýsta markmið. Evrópusambandið veit alveg hvað það vill og hvert það vill fara. Og þó að það séu einhverjar lítilsháttar hindranir í veginum, þá var þess að vænta. Og þess vegna talaði að ryðja úr vegi hindrunum, pólitískum eða viðskiptalegum, hverja sem þær kunna vera. Og það er akkúrat hlutverk þessara stofnunar, en til þess þarf hún að vera óháð duttlungum stjórnmálamanna hér heima. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég ætlaði að róa á svipuð mið og fyrri fyrirspyrjandi. Ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni fyrir hans ágætu yfirferð yfir reglur ACER og eftirlitsstofnun EFTA. Ég var svona að velta fyrir mig varðandi þetta tveggjastoðakerfi og eftirlitsstofnanirnar á sviði orkumála, eins og þetta er hugsað eftir innleiðingu orkutilskipunar nr. 3, sem við erum núna einmitt að tala um. Það eru ákvæði inn í reglugerðinni, sérstaklega 713, þar sem hefur verið mikið fundið að, þar sem eru verið að ræða óeðlileg áhrif ACER á ákvarðanir ESA, sem er sú stofnun sem er reist á tveggjastoðakerfinu og er svona grundvöllur undir einmitt Evrópska efnahagssvæðið og veru okkar þar. Og þess vegna vil ég spyrja hv. þingmann um þennan eftirlitsþátt og Orkustofnun og hlutverk Orkustofnunar í þessu. Nú liggur fyrir hér frumvarp breytingar á starfsemi Orkustofnunar og Orkustofnun er gerð því sem næst óháð ráðherravaldi hér á Íslandi og miðað við fullyrðingar stjórnarliða í þessu máli að þeir ætla að innleiða þetta en halda samt þessum vafaatriðum fyrir utan innleiðinguna, þar að segja það sem að gæti verið hætt á stjórnarskrárvanda. Hver er þá staða Orkustofnunar? Hver er þá staða Orkustofnunar að þessu leytinu til? Er hún í lausu lofti? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Varðandi þetta þá er það svo að sé það raunverulegur vilji manna sem mér sýnist vera, allavega miðað við orðræðuna, þá vilja menn innleiða 3. orkupakkann en menn vilja setja fyrirvara við það hvað sé hægt að ganga langt í valdframsali. Við viljum áfram ráða auðlindunum, við viljum áfram ráða nýtingu, við viljum áfram hafa forræði. Og ef að það er svo, þá verð ég að segja það að þá er fullkominn samhljómur í þessum sal að fólk vill raunverulega taka skemmri skref en sem nemur fullri innleiðingu orkupakka 3. En ef að gera það með þeim aðferðum sem hér er lýst, þá verður það svo að hann verður innleiddur að fullu. Regluverkið sem að við ætluðum okkur að setja til þess að sporna við þessu sem ég nefndi hér áður, það mun ekki halda og við munum vera ávitt fyrir það að við höfum innleitt á rangan hátt ef upp koma deilumál. Og því segi ég, af hverju í ósköpunum er ekki hægt að setjast niður og rýna þetta betur og hvernig í ósköpunum má það vera að virtustu fræðimenn komist að því að það sé leið
sem sé lagalega trygg og ekki háð óvissu og að hana sé hægt að fara. En við veljum hina leiðina. Þá ekki bara heiðarlegra að segja við viljum ganga í Evrópusambandið? Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þórðarsyni fyrir hugleiðingar hans. Ég var að spyrja stöðu Orkustofnunar í þessu. Stöðu Orkustofnunar þegar búið að innleiða regluverkið og þar hefur Orkustofnun ákveðið hlutverk sem eftirlitsstofnun hér á Íslandi eftir þessum tilskipunum Evrópusambandsins. Og ef maður skoðar frumvarpið Orkustofnun þá sér maður það að hluta til verður Orkustofnun samt undir íslenskum ráðherra en að hluta til gegnir hann ákveðin eftirlitsskyldu sinni eftir orkutilskipun Evrópusambandsins. Það er að segja ákveðin þátt. Og þess vegna kannski fyrir hádegi, en eftir hádegi þá sinnaði störfum sem heyra undir íslenska ráðherrann. Svo ég var nú að spyrja því og spurning mín leita því hvort að þeir væru þá fyrir hádegi í lausu lofti ef að tilskipunin er ekki innleidd nema með einhverjum fyrirvörum eða einhverjum frestskilyrðum að þetta myndi gilda síðar eitthvað slíkt. Horfa þeir þá í gaupnir sér fyrir hádegi? Það er ánægjulegt að sjá hv. þingmann Kolbein Óttarsson Proppé mætt hann í þingsal og hlusta á þessar spurningar og ég vona hann læri eitthvað af þessu og dragi einhvern lærdóm og vonandi blandar hann sér umræðina. Það væri nú náttúrulega langbest. En hefur hv. þingmaður einhver svör við þessu? Í hvernig stöðu starfsfólk og forstjóri Orkustofnunar verður í eftir þetta, eftir að búið að innleiða þessar reglur þar sem Orkustofnuninni falið ákveðin ábyrgðarhlutverk eftir orkutilskipun Evrópusambandsins en verði óháð ráðherra en jafnframt að hluta til sinni störfum undir ráðherra, hvort að þeir þurfi þá að skipta deginum. Svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, þetta er áhugaverð pæling og ég biðst afsökunar á því að ég kannski náði ekki alveg inntakinu í spurningunni hér í fyrra ansvari. En það má vel vera að fyrst sinn verði það svo að menn horfi í gaupnir sér fyrir hádegi og sinni svo eftirlitsskyldum fyrir ESA eða vinni með öðrum landsbundnum eftirlitsyfirvöldum undir ESA. Það getur vel verið. En hitt veit ég að gagnvart EES og EFTA-ríkjunum fer ESA formlega með valdheimildirnar. Og með leyfi forseta þá stendur nú bara hér í áliti þeirra fræðimanna sem mest hefur verið vísað til hér að samkvæmt reglugerðinni meðal annars formlegt vald til að taka lagalega bindandi ákvarðanir varðandi grunnvirki við landamæri samkvæmt 8. grein reglugerðarinnar lagt í hendur ESA. EISER hefur eftir sem áður mikið að segja efni þeirra ákvarðana sem ESA tekur á grundvelli reglugerðarinnar. Skulu ákvarðanir ESA þannig teknar á grundvelli draga sem EISER semur. Þannig að það kemur frá Evrópubandalaginu til eftirlitsstofnunar EFTA-ríkjanna. Að eigin frumkvæði eða beiðni ESA, það er að segja ef ESA ekki alveg vissi hvernig þeir eru að gera, þá getið beðið það, annars kemur það bara frá að frumkvæði EISER. Berist beiðni endurskoðun ákvörðunar skal ESA senda slíka beiðni til EISER og skal EISER þá íhuga að semja ný drög. Það er ekkert víst, það vilja gera það, þeir geta íhugað það. Fyrir ESA sem svo yrði sambærilegur grundvöllur á nýrri ákvörðun ESA. Vakin sérstök athygli á því að málsverðin aldrei öfug að þessu leyti. Það er að ESA semji drög að ákvörðun sem eru lög til grundvallar af EISER. Áhrif EISER eru því meiri en ESA að þessu leyti og tveggja stoða kerfið að sjálfsögðu undir.
Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, það leitt að hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé hefur yfirgefið þingsalinn vegna þess að ég ætlaði mér í þessari ræðu að fara enn frekar ofan í upprunaábyrgð raforku, sem mjög áhugavert viðfangsefni og hefur margoft verið spurt og margir furða sig á því, herra forseti, einmitt, hvers vegna stendur á því að í bókhaldi okkar Íslendinga sé að finna þá staðreynd að raforka sem notuð hér í stórfyrirtækjum eigi uppruna sinn í kolavinnsluverum eða kjarnorkuverum að stórum hluta. Þetta mjög áhugavert og það vildi þannig til að 7. nóvember síðastliðinn þá sendi ég fyrirspurn til hæstv. Ráðherra, ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra sölu á þessum upprunaábyrgðum, bæði magn og verð og hverjir seldu og hverjir keyptu og svo ýmis áhrif af þessari sölu, hverjir hugsanlega áhrif af þessari sölu getur verið. Mjög áhugavert og tengist auðvitað þessu máli og tengist sérstaklega verðlagningu á raforku og hugsanlegri hækkun raforku til neytenda á Íslandi og er að því leytinu til nátengt hugsanlegum verðbreytingum í framtíðinni, nátengt. Ég spurði hversu margar upprunaábyrgðir raforku hafa verið seldar og ráðherra við þeirri spurningu svaraði að því leytinu til hversu margar upprunaábyrgðir væru seldar innanlands og hversu margar upprunaábyrgðir væru seldar erlendis. Svarið var allt í terawattstundum og terawattstund er 1 terawattstund er sama og 1000 gigawattstundir. En 1000 gigawattstundir eða 1 gigawattstund er það sama og 1000 megawattstundir. Þannig að það þarf milljón megawattstundir til að ná 1 terawattstund. Svona til að setja svarið í eitthvað samhengi. Á árinu 2017 segir í svari ráðherra sem barst mér núna í lok apríl síðastliðinn. Það tók hæstv. Ráðherra næstum 6 mánuði að svara þessari fyrirspurn. Þannig að það hlýtur að hafa verið unnið vel að þessu. Á árinu 2017 eru seldar 14,8 teravattstundir erlendis, sem sagt frá Íslandi til erlendra aðila, 14,8 á meðan á Íslandi voru seldar 3,6. Og þetta hefur verið síðustu ár aukist mjög hratt. Upprunaábyrgðir seldar erlendis á árinu 2016 voru 13,1, árið þar áður 5,4 teravattstundir. Þannig að þetta er aukist mjög hratt undanfarin ár. Þetta er samkvæmt upplýsingum Orkustofnunar. Við vorum einmitt að ræða Orkustofnun hér áðan, þannig að þeir hafa nú vítt starfsvið. En íslenskar sala á upprunaábyrgðum innanlands eru mun færri og hafa aukist minna úr 1,1 terawattstund 2015 í 3,6 teravattstundir 2017. Í svari ráðherra kemur fram að ekki liggi fram opinberar upplýsingar, eins og þær orðað, opinberar, heildarverðmæti seldra upprunaábyrgða íslenskra orkufyrirtækja. Ekki heildarverðmæti. Og til að áætla heildarverðmætið þá segir í svari ráðherra að á árinu 2018, síðasta ári, að þá er áætlað að heildarsala á þessum upprunaábyrgðum, sem er einhvers konar vottorð það að raforkan sem þú ert að nota sé upprunnin í endurnýjanlegum orkugjöfum, sem stundum er ekki raunin, en þú getur fengið vottorð það og þú er greitt fyrir að geta sýnt fram á að þú sért að nota slíka orkugjafa.
En á árinu 2018 þetta sem sagt 800 til 850 milljónir sem íslensku raforkufyrirtækin að fá fyrir sölu á þessum ábyrgðum. Þannig að þetta er verulegir fjármunir, herra forseti. Hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason, hefur óskað eftir því að veita andsvar. Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni Karli Gauta Hjaltasyni fyrir ágæta ræðu. Það hafa nú ýmsir lýst þessu aflátsbréfakerfi hvað varðar upprunavottanir fyrir hreina orku sem einhvers slags æfingabúðum sem að menn hvað skal segja, orkukerfi hinna ýmsu þjóða eru í sem aðlögunarferli þess að endanlega markmið orkustefnu Evrópusambandsins sé það að öll orka sambandsins fari í einn pott sem síðan selt aftur úr. Það var áhugavert að heyra þessa samantekt og ég minnist þess ekki að hafa heyrt þetta tekið saman með þessum hætti og sett fram eins og hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason gerði hér rétt í þessu. Og það er greinilegt auðvitað að verulegir fjárhagshagsmunir eru þarna undir því að þetta ég allavega samkvæmt þeirri þekkingu sem ég hef á þessu kerfi þá er ekki útgjöld orkufyrirtækjanna á móti þessum tekjum sem af þessu hefur hlotist hingað til. Þannig að þetta er auðvitað má segja að þetta sé eins konar hvalreki fyrir orkufyrirtækin þetta kerfi sem hefur verið að svona þróast og slípast núna undanfarið. En mér langar að spyrja hv. þingmann Karl Gauta Hjaltason út í það hvort ég sé einhverjum villigötum þegar ég lýsi þessari upplifun minni að þarna séu í rauninni orkukerfi þjóða Evrópusambandsins svona einhverju marki í hálfgerðum aðlögunarbúðum eða æfingabúðum fyrir svona næsta skref í markmiði sambandsins, það er að segja að þetta orkan fari öll í einn pott. Þarna sé búið að svona deyfa tilfinningu manna og fyrirtækja fyrir því hver raunverulegur uppruni orku er. Og andsvarið svara hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþór Ólasyni fyrir spurninguna. Það sem ég hef áhuga á og hafði áhuga á, og það er eina af mínum spurningum, ég á eftir að fara yfir þetta í næstu ræðu og kannski tekur þetta nú lengri tíma vegna þess að svarið er ítarlegt þó að sé kannski ekki mjög efnismikið að því leytinu til það sem ég var að fiska eftir í raun og veru. En látum það nú vera, ég á eftir að fara yfir þetta. Það sem ég hafi mestan áhuga á, herra forseti, er raforkuverðið. Hvaða áhrif hefur þetta á raforkuverðið til framtíðar? Altså, ef að orkufyrirtækin hér að selja þessa upprunaábyrgðir og upprunaábyrgðir íslenskra stórfyrirtækja eru þá orðnar óhreinar á móti vegna þess að þeir eru búin að selja frá sér hreinu upprunaábyrgðirnar. Þannig að íslensk fyrirtæki get ekki sýnt fram á hreinan uppruna orkunotkunar sinnar. Og ef þeir eru í samkeppni við erlend stórfyrirtæki sem að framleiða kannski sömu vöru sem svona ímyndadæmi, að þá kemur auðvitað því að samkeppnis þeirra verður lakari. Vegna hvers? Vegna þess að kaupendur þeirra eða viðskiptavinir, þeir spyrja náttúrulega því, herðu, hvaðan færðu raforkuna þína? Ég fæ hana bara úr yndislegum vatnsföllum og hún er mjög hrein og hérna er vottorðið, gjörðu svo vel. Og svo spyrja íslensku aðilana, hvaðan færð þú þína orku? Þá hafa þeir ekkert vottorð, hreint vottorð til að sanna hvaðan orkan er upprunnin. Og hvað þurfa þeir þá að gera, íslensku aðilarnir, sem í samkeppni við erlenda aðilar, sem eru búin að kaupa þetta upprunavottorð. Nú, þeir þurfa auðvitað að kaupa það líka. Og hvað þýðir það? Hækkun á raforkuverði. Er það ekki augljóst? Ég mun fara nánar út í þetta hér í næstu ræðu og það er að nóg að taka, þannig að þetta er mjög áhugavert efni. Þá
veitir andsvar síðar að sinni. Hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni Karli Gauti Hjaltasyni fyrir andsvarið. Það má í sjálfu sér segja að þetta geti hvergi, kostnaður af þessu geti hvergi endan nema á endanum hjá viðskiptavinum orkufyrirtækjanna. Það er bara eins og með önnur útgjöld fyrirtækja í rekstri. Ég held að það hljóti að vera öllum ljóst. En hafandi sagt það, þá hlýtur þetta að vera áhyggjuefni fyrir okkur Íslendinga sem vitum það að auðvitað öll framleiðsla sem að einhverju máli nær hér á Íslandi og öll orkuframleiðsla á grundvelli endurnýjanlegrar orkuframleiðslu. Þannig að það hefur verið talað um það að hér sé framleitt til að mynda umhverfisvænasta ál í heimi og þar fram eftir götunum. Núna finnum við okkur í þeirri stöðu að með svona síaukna áherslu á þessi grænu áhrif gagnvart framleiðslu fyrirtækja heimsins, að þetta samkeppnisforskot svona renni okkur svolítið úr greipum, af því að skyndilega verður til dæmis, bara svo við tökum dæmi, álverið í Straumsvík, bara af handahófi, þá verður það allt í einu farið í stað þess að vera raunverulega að framleiða grænasta ál í heimi, ef svo má segja, þá verður það samkvæmt öllum vottorðum farið að framleiða álið sitt með kjarnorku, kolum og öðrum meira mengandi orkugjöfum. Og þegar þetta verður orðin nýja línan, þá myndi ég að halda, og er í hræddur að það samkeppnisforskot sem að íslensk fyrirtæki hafa á grundvelli hinnar hreinu orku, það fjari út. Hvernig snýr þetta við hv. þingmanni? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Ég þakka hv. þingmanni fyrir spurningarnar. Þetta er mjög áhugavert efni og tengist verulega því umræðuefni sem við erum hér að ræða. Hugmyndin er góð og tilgangurinn er góður. Tilgangurinn er auðvitað sá að orkuframleiðendur leitist frekar í Evrópusambandinu, leitist frekar við að framleiða orku og selja orku sem er unnin úr endurnýjanlegum orkugjöfum. Það er augljóst vegna þess að þeir fá þá hærra verð fyrir það og líka vegna þess að neytandinn, hann leitar eftir því og viðskiptavinir leitar eftir því að kaupa vöru sem er framleidd á þann hátt en ekki á sóðalegan hátt, ef ég má orða það þannig, herra forseti. Þannig að þetta er mjög áhugavert. En hvert leiðir þetta okkur hér á Íslandi sem erum með þessa hreinu orku ef að fyrirtækin sjá sér hag í því að selja þessar ábyrgðir erlendis til af því að eftirspurnin sé það mikil og þeir fá það hátt verð fyrir það. Og íslensku fyrirtækin sem eru kannski í samkeppni við erlenda aðila, eins og ég nefndi hér áðan, þurfa þá að borga fyrir þessar ábyrgðir dýrum dómum í samkeppninni, því þá mun verðið auðvitað hækka og ég kem inn á það í minni næstu ræðu hvað er verið að greiða fyrir hverja megavattstund og þá, hvað kemur það fyrir okkur hér á Íslandi? Hvað gerist þá? Erum við að tala um hugsanlega niðurgreiðslukerfi? Það er áhugavert vegna þess að tekjurnar aukast í vinstri höndinni, ætlum þá að greiða niður með þeirra hægri. Hvað segja samkeppnisreglur Evrópusambandsins við slíku háttalagi? Og þarna erum við komið mjög nálægt tilskipunum 3. orkupakkann, mjög nálægt. Ef við erum að fara að selja raforku úr landi einhvern tímann í framtíðinni á hærra verði, þá hækkar verðið hugsanlega hér innanlands og erum við þá að tala um niðurgreiðslukerfi til að bæta neytendum þetta upp. Erum við að tala um það? Og hvað segja samkeppnisreglur Evrópusambandsins við því? Andsvörum er lokið. Forseti vekur athygli á því að brátt vantar klukkuna 1:45. Nóttin er ung. Íslensk vornótt er alltumlykjandi. Hvað sem því líður þá er framundan tímamót að ræða.
Það er 30. ræða þingmannsins. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður og flytur sína 30. ræðu í þessum dagskrármáli sem við höfum kallað þriðja orkupakkann. Herra forseti, takk fyrir þetta. Ég átti nú von á því að sjá tertusneiðin í púltinu en ég læt það nú vera samt. Það hefur verið sagt að unga fólkið okkar hafi ekki kannski mikinn áhuga á þessu máli sem við erum að ræða hér, þrátt fyrir það að það er jú þau sem að koma til með að bera þungan af því sem við erum að ákveða núna. En það eru til ánægjulegar undantekningar og ung kona, Hildur Sif Þórarinsson, verkfræðingur, hún skrifaði stutta grein í Morgunblaðið daginn, núna bara í vikunni, og þar sem hún fer svona yfir þennan feril sem hefur verið á málinu hérna, þessu máli, það er að segja að þetta er jú búið að þessa þriðji orkupakkinn er búin að vera hér til umræðu síðan snemma í apríl og henni finnst að eitt hafi einkennt umræðuna, að það er hversu flókin hún er. Reglugerðirnar séu tyrnar, umræðurnar gangi þvers og kruss. Það var sjálfsagt svona mest í byrjuninni og hún segir, svo ég vitni nú bara beint í þessa ungu konu með leyfi forseta, hvernig á venjulegt fólk að átta sig á þessu máli sem virðist vera mikið hagsmunamál fyrir þjóðina. Hún bendir á það að það hafi komið fram í umræðunni að sú hætta gæti verið fyrir hendi að Landsvirkjun yrði skipt upp eða einkavædd og nefnir í því samhengi að Landsvirkjun er náttúrulega gríðarlega mikilvæg fyrir ríkissjóð og skilaði sem sagt 11 milljörðum í tekjur til þjóðarinnar 2017, það er arður og nú erum við náttúrulega farin að sjá framan í það að Landsvirkjun er að fara að skila alvöru arði. Hildur Sif segir líka að, með leyfi forseta, að þegar við tökum tillit til þess að við erum að borga hér á Íslandi eitt lægsta orkuverð í heiminum, að þá sé eðlilegt að velta fyrir sig hvers vegna við ruggum orkubátnum eins og hún segir. Og hún segir við greiðum lágt orkuverð, hvaða ástæðu höfum við til þess að innleiða orkupakka sem ólíklegt er að verði til hagsbóta fyrir okkur Íslendinga. En svo ég vitni nú beint í hana aftur, hana Hildi, þá segir hún hér með leyfi forseta. Ríkisstjórnin hefur notað ýmis rök fyrir máli sínu. Má þeirra á meðal nefna rökin að orkupakkinn skipti ekki máli, að EES-samningurinn fari í uppnámi við höfnumunum, að við séum orðin of sein, en eins og fram kemur í umræðunni og þá sérstaklega frá ríkisstjórninni sjálfri, þá er Ísland ótengt orkumarkaði í Evrópu. Það mætti því ætla að fyrst orkupakkinn skiptir ekki máli fyrir okkur, þá ætti hann ekki að skipta máli fyrir Evrópusambandið heldur og því ætti að vera auðfengið að innleiða hann ekki. Síðan vitnar hún í Stefán Má Stefánsson sem oft hefur verið vitnað hér til og sem að segir og hefur sagt áður að hann hafi ekki áhyggjur af því að hafna orkupakkanum hafi ekki það í för með sér að samstarfið fari í uppnám. En auðvitað eins og hún bendir á, Hildur, að þá getur þetta haft erfiðar pólitískar afleiðingar fyrir okkur, það er alveg rétt. En síðan segir hún hér, og þetta er kannski mergurinn málsins, með leyfi forseta, samkomulag er gott orð. Það ætti öllum að vera ljóst að samkomulagi hefur ekki verið náð orkupakkann. Þjóðin er óánægð, það hafa verið mótmæli, settur hefur verið á fót hópur sem vinnur að því að kynna orkupakkann og vara fólk við afleiðingum af innleiðingu hans. Óeining er á Alþingi og standa mótherjar í ströngu við að halda aftur af þeim sem vilja keyra málið í gegn á ljóshraða og stimplaða og votta fyrir lok þingsins. Hún segir hér, með leyfi forseta, ég hef fylgst vel með umræðunni og lesið með töluvert til í þessum flókna máli og í raun finnst mér niðurstaðan vera einföld. Ef þetta skiptir ekki máli, ef við getum hafnað þessu og við búum við frábærar aðstæður í orkumálum, þá eigum við umhugsunarlaust að hafna orkupakkanum.
Ekki myndi ég skrifa undir óhagstæðan samning fyrir sjálfa mig og vænti ég þess að Alþingi geri það ekki heldur fyrir hönd þjóðarinnar. Við höfum það gott í orkumálum, af hverju ættum við að óska þess að hafa það verra? Svo mörg voru þau orð. Hérna var rödd úr hópi unga fólksins í landinu, fólksins sem kemur til með að súpa seyðið af því sem við erum að gera hér og nú. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Hún var góð vegna þess að hún fékk mig til að hugsa og hugurinn reikaði ég veit hvernig mér hefur liðið í kringum þetta mál. Ég kom hér inn sem varaþingmaður með skömmum fyrirvara og framundan var að stinga sér beint í þetta orkupakkamál í fyrri umræðu, nota bene í fyrri umræðu. Og við Miðflokksmenn vorum að fá leiðbeiningar og ráðgjöf frá sérfræðingum og ég sat við borðið með ykkur félögum mínum og ég hugsaði, Jesús góður, hvernig á maður að setja sig inn í þetta? Og ég get bara rétt ímyndað mér hvernig venjulegu fólki líður að reyna að setja sig inn í þetta mikla hagsmunamál. Og þess vegna held ég að það sé að sjálfsögðu á ábyrgð stjórnvalda að kynna þetta með einhverjum eðlilegum hætti þannig að skiljist. Það að það sé aðgengileg gögn inn á einhverjum vef Alþingis í gegnum nefndir eða einhverjar krækjur, það er erfitt að fikra sig í gegnum það er erfitt að átta sig á því hvað tilheyrir málinu, hver eru gögn málsins og eiga þau við og að hve miklu leyti. Þannig að það er mjög erfitt fyrir venjulegt fólk, bara einhvern svona meðal Jón eins og mig út í bæ, að gera sér nákvæmlega grein fyrir því hvað er rætt. Og þess vegna er mjög einfalt að koma hér og slengja því fram að þetta sé bara 0 mál, skipti engu máli, allt í toppstandi, keyrum þetta í gegn og svo bara tökum við næsta mál. Og það var kannski bara verið að reyna það og verið að reyna það. Eða hver eru vangaveltur þingmanns varðandi það? Var kannski bara og verið að keyra á það að vonandi bara fattar fólk ekki hvað þetta er illa reifað. Og andsvari svarar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Á sínum tíma þegar annar orkupakkinn var innleiddur hér á Íslandi, þá orðaði einhver maður sem ég hitti og var hér á þeim tíma, hann sagði hann rann hér í gegn á þess að nokkur maður tæki eftir því. Þetta er kannski sá orkupakki sem við hefðum átt að negla niður löppinni og segja nei, þetta viljum við ekki. Af því þarna kom í fyrsta skipti þessi alvöru skipting á milli dreifingar og framleiðslu og það má segja á sínu tíma, því að það var verið að stríða okkur Miðflokksmönnum fyrir það að við höfum innleitt eitthvað af þessu sjálfir og það var eitt atriði, það var hérna kerfisáætlun fyrir hringtenging landið sem er svona afleiðing af pakka númer 2. En mér leiðist alltaf óskaplega þegar pólitíkusar segja að hitt og þetta mál sé svo flókið að fólki sé ekki treystandi til að taka ákvörðun sjálft eða eitthvað slíkt. Og nú er verið að keyra þetta mál í gegn í blóra við 62% þjóðarinnar sem vilja ekki þetta mál. Hverjum er það að kenna ef að fólk hér fyrir utan húsið skilur ekki málið? Það er okkur að kenna sem erum hérna inni. Og það er þeim að kenna sem ætla að keyra þetta mál áfram að hafa ekki kynnt það almennilega. Og þess vegna getum við aldrei í stjórnmálum sagt að einhver álitamál séu of flókin fyrir almenning. Það er dónaskapur. Það við höfum að líta í eigin barm og ef við getum ekki útskýrt fyrir almenningi málin sem við erum að renna hér í gegnum Alþingi, eins og sumir segja, sum á ljóshraða, virkilega. Ef við getum ekki útskýrt fyrir almenningi hvað þessi mál snúast og af hverju við eigum að gera þetta en ekki hitt, þá erum við ekki starfa okkar vaxin. Og þess vegna segi ég, jú,
Þess vegna var ég svo ánægður að sjá grein frá ungri velmenntaðri konu og fá svona og mér fannst rétt að vekja athygli á þessari grein svo að allt sem að væri sagt, maður væri ekki mosavaxinn eins og maður er sjálfur í sífellu og fá inn ferskan handblæ. Þá veitir andsvar öðru sinni Jón Þór Þorvaldsson, hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Það er nefnilega svo að hluti þeirra og flestir sem að sitja í þessu sal voru raunverulega búnir að kynna þetta á mjög einfaldan hátt fyrir fólki. Þetta var kallað orkupakki 3. Hann snýst yfirráð yfir auðlindum og við höfnum honum. Það var búið að kynna málið af hálfu stjórnmálaflokka. Það eru fjölmargar blaðagreinar það og viðtöl sem votta það að forystumenn stjórnarflokkanna voru nefnilega búin að kynna þetta fyrir sínum flokki, fyrir sínu fólki, fyrir grasrótinni, sem akkúrat það sem þetta er. Menn voru búin að kynna sér þetta. Og það er búið að segja fólkinu, hvað snýst orkupakkinn? Þetta er bara Evrópusambandið að teygja sig enn lengra en það hefur gert áður. Yfirráð yfir auðlindunum, hvað gerum við í því? Heyrðu, hingað ekki lengra. Þannig var búið að kynna þetta mál. Það var ekki búið að kynna þetta mál með þessum leiðindum sem ég er búin að vera að standa í hér með því að lesa upp lagateksta og tilvitnanir í tölulið og málsgreinar. Enda myndi enginn annar hlusta á það. Ekki óvitlaus, en hitt er annað mál að það var búið að kynna þetta mál á þessum forsendum. Og á þeim forsendum kaus fólkið. Og svo er hv. forseti hér í ræðustól og talar það að láta lýðræðið hafa sinn gang. Og það er talað til okkar Miðflokksmanna eins og við séum að standa hér á móti lýðræðinu. Það voru lýðræðislegar kosningar í þessu landi og fólk kaus ekki þetta. Fólkið nefnilega kaus ekki þetta. Háttvirtir þingmenn. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Forseti, þetta var þrumuræða hjá hv. þingmanni, alveg dagsson, vegna þess að það hefur komið fram að allir stjórnarflokkarnir hafa gengið á bakorða sinna sem þeir voru með í síðustu kosningum. Framsóknarflokkur og Sjálfstæðisflokkur voru með hverja samþykktina á bak við sig að tengjast Evrópusambandinu ekki frekar í böndum í orkumálum. VG var ekki með sérstaka samþykkt en eins og menn heyrðu kannski sem heyrðu ræðu mína hér í kvöld þar sem ég vitnaði í hv. þingmann Kolbein Óttarsson Proppé sem var haft viðtal við. Hann viðraði þar vel skoðanir VG á þessu máli fyrir nota bene ári síðan. Allir þessir flokkar, vegna þess að Samfylkingarflokkarnir, þeir voru náttúrulega fýr og flammi og vildu endilega náttúrulega, eins og ég hef sagt áður hér, herra forseti, ganga í kaldan faðm Evrópusambandsins og vera þar. Þar vilja þeir vera. En hinir flokkarnir þrír, flokkarnir sem stjórna landinu, samrunaflokkarnir, VG og Sjálfstæðisflokkurinn sem nú eru búin að bindast tryggðaböndum og eru meitt skilnaðarbarn með sér, þeir hafa allir gengið á bakorða sína í þessu máli. Allir. Og ég veit að þeir munu ekki gangast við því, en ég held að það sé næsta víst og hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason sem nú er kominn hér í salinn og vera hann velkominn, hann getur örugglega staðfest það að Sjálfstæðisflokkurinn gekk ekki til kosninga í fyrra eða fyrir 18 mánuðum undir því fororði að það ætti að innleiða hér orkupakka 3 frá Evrópusambandinu og afhenda útlendingum þess vegna í tímans rás yfirráð yfir íslenskum orkumarkaði. Og það er næsta víst að Vinstri græn, þeir voru ekki að auglýsa það að þeir myndu verða markaðsstjórar stýra markaðsvæðingu orkuauðlinda Íslands að 18 mánuðum liðnum. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson.
Herra forseti. Ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Ég hjó eftir því að hann sagði, og þegar hann var að ræða orkupakka 1 og 2, að þeir hafi runnið hér í gegn. Og þá er gaman að rifja hér upp ræðu frá þessum tíma, 30. janúar 2003. Og það er hv. þingmaður Steingrímur J. Sigfússon sem er í ræðustól og segir hér með leyfi forseta: Undir það var ekki tekið að menn greiddu hér atkvæði með þessu meira og minna sofandi að því virðist. Og síðan gerist það að einstaka menn hafa vaknað upp við vondan draum og farið að spyrja: Bíddu, af hverju fékk ekki Ísland undanþágu frá þessu? Ég held sannað sagt að það hafi ósköp lítið verið reynt í þeim efnum. Og hér talar hv. þingmaður Steingrímur J. Sigfússon sem flutti ein af sínum bestu ræðum og hefur hann nú fluttar margar ræðurnar hér og margar góðar, enda ræðumaður góður. En hans einar bestu ræður eru frá þessum tíma þegar hann var eindreginn andstæðingur orkupakka 1 og 2. Svo því sé haldið til haga þá var rétt að rifja þetta upp svona vegna þess að hv. þingmaður kom einmitt inn á þetta, að þetta virðist hafa runnið í gegn. Og það er nákvæmlega það sem þeir eru að reyna hér, stjórnarliðar, að reyna að keyra þetta í gegn hér og treystu því að þingmenn væru meira og minna sofandi. Þess vegna kom það þeim algjörlega í opna skjöldu, held ég, að Miðflokkurinn skyldi hafa brugðist við þessu og séð hvaða óskapnaður þetta er fyrir þjóðina að innleiða þennan orkupakka 3. En svona í framhaldi, hv. þingmaður, og til hamingju með ræðu númer 30 í þessum flokki hér, vel mælt, að þá væri gaman að heyra svona þitt álit á þessum sinnaskiptum. Eins og ég nefndi hér, til dæmis hjá Vinstri grænum í þessu máli. Og svo er nú hérna annar þingmaður, hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé. Það var nú gaman að fá hann í umræðuna og hann getur nú kannski aðeins tjá sig það líka. Fyrir afsakið, forseti. Við hv. þingmenn að virða tímamörkin. Það er engin hætta á öðru en að það gefst svigrúm til þess að fá ræðutíma. Andsvari svarar nú hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Já, það vill nú svo vel til að hérna fyrr í kvöld þá held ég að hv. þingmaður Birgir Þórarinsson hafi verið fjarstaddur. Þá beindi ég orðum mínum til hv. þingmanns hérna Kolbeins Óttarssonar Proppé. Hann gerði mér nú ekki svo vel að koma hér upp og útskýra fyrir okkur af hverju hann skipti svo rækilegum skoðun á 12 mánuðum eins og aðrir félagar hans í Vinstri-hreyfingunni Grænu framboði og sem hafa gengið svo nærri ágætum öðrum háttvirtum fyrrverandi þingmanni flokksins, Ögmundi Jónassyni, að hann kallar flokkinn nú orðið hreyfinguna framboð og segir það er ekki hægt að fara með allt hitt af því þeir eru hvorki Vinstri né Grænir lengur. Og þetta er náttúrulega eftir samrunan við Sjálfstæðisflokkinn sem ég hef lýst hér áður, að þá náttúrulega týna menn flokknum sínum, eins og maður segir. Ég vildi að ég vissi, hv. þingmaður, hvað hefur valdið þessum sinnaskiptum. Það eru reyndar hérna 1, 2, 3, 4, 10 ástæður á bak við mig fyrir þessu, en að öðru leyti ger ég mér ekki algjörlega grein fyrir því hvað þetta er. Og í tilfelli Vinstri grænna, eins og ég hef sagt hér áður í þessari umræðu, það hafa verið fluttar hér ræður til þess í fyrstu umræðu af hálfu þingmanna Vinstri grænna sem ég hélt að ég myndi bara ekki lifa að heyra. Og það eru ræður sem hefðu getað sómt sér á upphafsdegi landsfundar Sjálfstæðisflokksins á hverjum einasta degi. En svona er nú pólitíkin, hún er merkileg og hérna, ég sé hins vegar enga skynsamlega ástæðu. Og ég sé enga ástæðu fyrir þessu sinnaskiptum sem gætu komið landi og þjóð vel. Það sé ég ekki. En ég sé svona 10 ástæður hérna bak við mig sem eru hugsanlegar. Fljótu bragði sé ég ekki aðrar ástæður. Og andsvar veitir nú í síðara sinn hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni ræðuna og andsvarið. Ég vil nú að segja hv. þingmanni Kolbeini Óttarsson Proppé
það til hróss að hann hefur einn af bara örfáum stjórnarþingmönnum og þeim sem eru fylgjandi þessum orkupakka 3 fylgst með þessari umræðu hér í þingsal. Hann má eiga það og þess vegna hefði verið ákaflega ánægjulegt að hann hefði nú tekið þátt í þessari umræðu með okkur og svara þessum spurningum sem við höfum nú varpað hér fram og erum að reyna sjálfir að greina hér okkar í milli hvers vegna Vinstri grænir hafa skipt svona skoðun í þessu máli. Og það er annað sem ég hefði svo sannarlega vilja fá frá hv. þingmanni Kolbeini Óttarsson Proppé er umhverfislegi þátturinn í þessu máli, því að nú hafa Vinstri grænir einmitt gefið það svona út og eru flokkur sem hefur gefið sig út fyrir að vera svona umhverfisflokkur, að hvers vegna hafa þeir ekki áhyggjur af því að þetta mál kemur til með að greiða fyrir því að hér verða auknar virkjanaframkvæmdir og þetta mál kemur til með að kosta náttúruna, það er að segja hér eins og ég segi verið að greiða götu fyrir því að það verði innan tiltölulega fárra ára seld orka héðan úr landi, þessi hreina orka sem við höfum og það þýðir náttúrulega eitt að það verður aukinn áhugi fyrir því að virkja og við erum farin að sjá það nú þegar, þannig að þetta er mjög mikilvægt atriði í mínum huga og einkennilegt að til dæmis umhverfisráðherra skuli ekkert hafa komið inn í þessa umræðu og það væri kannski ágætt að fá sjónarmið hv. þingmanns Þorsteins Sæmundssonar. Er hún ekki hrópandi þessi fjarvera umhverfisráðherra í þessari umræðu? Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég tek heils hugar undir hrós til handa Kolbeini Óttarsyni Proppé, hv. þingmanni. Og eins og hv. þingmaður Birgir Þórarinsson sagði, þá er hann búinn að vera hér þó nokkuð löngum stundum og svo lengi að við ættum eiginlega núna á þessari stundu að vera búin að sannfæra hann það að hann eigi að vera með okkur í liði og hafna þessum pakka. Og síðan annað því að hingað í salinn er nýgenginn Vilhjálmur Árnason, ungur og upprennandi sjálfstæðisþingmaður. Og það er nú rétt að því nú er runnin upp þessi dagur að óska honum til hamingju með 90 ára afmæli Sjálfstæðisflokksins. En ég get hins vegar ekki óskað sjálfstæðismönnum til hamingju með þennan pakka sem þeir frá þingflokksins sínum, orkupakka 3 í 90 ára afmælisgjöf. Hverjum hefði dottið það í hug? Sjálfstæðisflokkurinn sjálfur, sem er búin að berjast fyrir því alla sína sögu að landið sé sjálfstætt og starfandi og svo detta þeir einhverja svona kratatillögu og gera hana sinni og ég að því að formaður Miðflokksins hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson er glöggur maður og hann sér stundum hlutina á undan öðrum. Og ég var á fundi og við með honum bara núna fyrra árinu eða hvort það var í haust, ég man ekki hvort það var. Og þá sagði hann þetta, með leyfi forseta, Sjálfstæðisflokkurinn í dag er orðinn eins og Samfylkingin fyrir 10 árum. Og þá var hann að tala skoðanirnar. Og svei mér þá, ef þetta er ekki allt saman að koma fram. En þá kemur aftur, ég átti heldur ekki von á því að lifa það að sjá samruna Sjálfstæðisflokks og Vinstri grænna. Ég átti ekki von á því að sjá Vinstri græn leiða markaðsvæðingu auðlinda Íslands og ég átti heldur ekki von á því að sjá Sjálfstæðisflokkinn taka þátt í marxískri uppbyggingu heilbrigðiskerfisins. En svona lærir maður eins lengi sem maður lifir, herra forseti. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. En þess má geta til gamans að þetta er jafnframt 30. ræða þingmannsins í þessari umræðu svokallaðan orkupakka. Herra forseti, ég hef boðað ræður hin margvíslegustu málefni sem að tengjast þessum 3. orkupakka. Og það er svolítið leiðilegt að þurfa alltaf að vera að fresta umræðum þessi mál, en það bara gerist svo margt í millitíðinni. Og hér í kvöld og fyrir í dag höfum við heyrt nýjar upplýsingar, gögn hafa verið kynnt fyrir okkur sem hafði ekki verið hluti af þessari umræðu áður.
sem að gera það að verkum að ég verð enn að fresta umræðu nokkur þeirra mála sem ég hafði boðað umræðu sem að öll tengjast þó þessum þriðja orkupakka. Hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson er einn þeirra sem hafa kynnt ný umfangsmikil, veigamikil atriði til sögunnar, meðal annars magnaða útlistun hér áðan, þar sem að kom í ljós að verði þessi þriðji orkupakki samþykktur, þá erum við að samþykkja þriðji orkupakkann í heild eins og hann leit út árið 2017. Og hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson hélt nú reynda fram hérna rétt áðan að enginn nennti að hlusta á þessar útlistanir hans sem væri með viti. Ég vona að þetta sé nú ekki rétt hjá honum vegna þess að ég hef fylgst með af mikilli athygli og verið raunar heillaður af framgöngu hans hér, og upp í hugann hefur komið mynd af Hollywood-kvikmynd lögmann sem er að berjast við ofurefli valds, en með því að líta í gögnin, með því að grúska, með því að nota gáfurnar til þess að leiða út hina sönnu niðurstöðu, hefur sigur að lokum. Og í ljósi þess hvað þessi umræða hefur þróast og við betur áttað okkur á heildarmyndinni, þá ætla ég að tala aðeins út frá heildarmyndinni núna. Ég held að sé tímabært að við leyfum okkur að fara að tala áhrifin af þriðja orkupakkanum eins og þau verða ef hann er innleiddur. Við getum hætt í bili að spá í fyrirvarana sem er komið í ljós að er ekki til, skipta engu máli. Við getum einbeitt okkur að því að skoða áhrifin af orkupakkanum þegar hann er kominn til framkvæmda. Ef, og vonandi ekki, hann er kominn til framkvæmda. Ég hef fengið talsverða hvatningu frá fólki í mínu kjördæmi, ekki hvað síst fólki sem hefur verið lengi starfandi í verkalýðshreyfingunni og var löngu búið að átta sig á grundvallaratriðum þessa orkupakka og áhrifum hans. Fengið hvatningu til þess að tala áhrifin fyrir almenning, heildaráhrifin af innleiðingu pakkans. Og ég ætla í þessari ræðu að reyna að gera því dálítil skil. Ég var reyndar búinn að fjalla samanburð við norska skýrslu áhrif orkupakkans þar í landi, þar sem kom fram að innleiðingin myndi leiða af sér verulegt tjón fyrir byggðir landsins, ekki hvað síst og sérstaklega landsbyggðina í Noregi. Tugþúsundir starfa myndu tapast og umtalsverðar tekjur sveitarfélaga og ríkis þar í landi. Og ég hef búinn að færa rök fyrir því að áhrifin á Íslandi yrðu hlutfallslega umtalsvert meiri. En hvað þýðir þetta þá fyrir daglegt líf fólks á Íslandi ef að þessi orkupakki nær í gegn? Það þýðir lakari kjör. Það þýðir að fólk mun missa vinnuna sem að ella hefði haft störf. Það þýðir að störf sem ella hefði orðið til munu ekki verða til. Það þýðir að sveitarfélög munu missa tekjur. Það þýðir líka ríkið munu missa tekjur. Það þýðir öfug þróun í byggðamálum, því að orkan hefur verið undirstöðu þáttur í því að viðhalda og efla byggð hringinn í kringum landið. Með öðrum orðum, herra forseti, áhrifin verða neikvæð svo munar á öllum þeim sviðum sem að við stjórnmálamenn ættum að láta okkur mestu varða. Og það er þess vegna ekki að ástæðulausu að við þingmenn Miðflokksins teljum tilefni til þess að ræða þetta mál áfram og bindum miklar vonir við það að þingmenn stjórnarliðsins og jafnvel fleiri þingmenn muni vera reiðubúnir til þess að endurskoða málið, að minnsta kosti gefa því gaum aftur. Jafnvel að hlýða á eitthvað af því sem við höfum haft fram að færa í þessari umræðu, því að þetta er ekki mál sem á að fara í gegnum Alþingi að næturlagi. Þá veita andsvör tveir háttvirtir þingmenn, báðir úr Norðvesturkjördæmi og reyndar báðir úr Miðflokknum,
Fyrst veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmi, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni kærlega fyrir ræðuna. Hún var áhugaverð fyrir margar sakir. En varðandi ummæli mín hér í ræðustól fyrr í kvöld að mig minnir að orðalag mitt hafi verið, þetta var nú hljóðritað og verður ritað upp eftir mig og það má vera að minni ekki alveg rétt, en ég held að ég hafa notað að engin venjulegur maður nennir að hlusta á slíkt, óvitlaus. En huggun til hv. þingmanns sú að hann náttúrulega engin venjulegur maður og hefur sýnt það og sannað við fjölda tækifæra þegar það kemur að stjórnmálum og meðal annars í þessari umræðu þar sem að hann hefur gripið boltann á lofti og skilur nákvæmlega hvert verður að fara þegar farið kannski flóknari álitsefni og reyndar varpað fram afar mikilsverðum spurningum til þeirra sem að hafa viljað keyra málið hér áfram eins og raun ber vitni. En það sem mig langar til að spurja eða inna hv. þingmann eftir varðandi áhrifin af orkupakka 3. Þeim hefur verið lýst hér sem 0, að þetta sé algjört 0 mál. Það hefur engin áhrif sem þvert ofan í það sem hv. þingmaður lýsti hér í ræðu sinni. En hvernig kemst hv. þingmaður að þeirri niðurstöðu? Þarf kannski að horfa á stærri mynd heldur en birtist akkúrat bara í orkupakka 3? Eitthvað meira sem að kemur til með að fylgja, líkt og þegar að orkupakka 1 fylgdi orkupakki 2 og orkupakka 2 fylgir orkupakki 3 og rökin fyrir því að samþykkja orkupakka 3 eru þau að við stóðum okkur svo vel í að innleiða orkupakka 2. Og þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég hef svo sem aldrei haldið því fram að ég væri fullkomlega eðlilegur, svoleiðis að ég skal fallast á þessa skilgreiningu hv. þingmanns. En já, það þarf nefnilega að horfa á hlutina í samhengi. Það þarf að horfa á heildaráhrifin af innleiðingu þessa 3. orkupakka, en einnig þarf að líta til þess hvað kemur í kjölfarið. Og eins og hv. þingmaður kom reyndar aðeins inn á, þá segir það sína sögu þegar stjórnvöld halda því fram að við verðum að innleiða þennan 3. orkupakka vegna þess að fyrsta raforkutilskipunin hafi verið innleidd og önnur raforkutilskipunin og þetta leiði af því og svo bæta menn því við jafnvel að ef við séum ekki duglega að innleiða þá séum við að setja EES-samstarfið í uppnám. Svoleiðis að við getum rétt ímyndað okkur hvort að sú röksemdafærsla verður ekki notuð gegn íslenskum stjórnvöldum ef þeim dytti í hug að ætla að standa á móti 4. orkupakkanum eftir þessa innleiðingu. Og talandi 4. orkupakkann, það nú eitt af þessum málum sem við höfum verið að grennslast fyrir í þessari umræðu, því að hann hefur í engu verið kynntur í samhengi við 3. orkupakkann, sem þetta stórfurðulegt, því að Evrópusambandið stillir honum upp sem beinu framhaldi, eðlilegri afleiðingu af þeim 3. Og hann gengur býsna langt, þessi 4. orkupakki, eftir því sem við komumst næst. En óskiljanlegt að íslensk stjórnvöld skuli ætlast til þess að Alþingi samþykki 3. orkupakkann á grundvelli þess fyrsta og annars, en haldi frá þinginu 4. orkupakkanum sem að samkvæmt þeirra eigin rökum beint framhald. Svo heyrum við af því að fyrir allnokkru síðan hafi farið fram kynningar af þessum 4. orkupakka fyrir einhverjum aðilum út í bæ, fyrir samtökum og einstaklingum, en við hér á þinginu sem eigum að samþykkja 3. orkupakkann og að næturlagi ef að hæstv. forseti fær vilja sínum framgengt, sem hann mun ekki ná, við fáum ekki að vita hvað felst í 4. orkupakkanum. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni kærlega fyrir svarið. En við ræddum það hér fyrr í kvöld
hvort ekki hefði verið rétt að kynna fyrir almenningi orkupakka 3 á mannamáli, og það tengist beint ræðu hv. þingmanns, hvort það hefði ekki átt að kynna á mannamáli fyrir fólki hvað fælist í orkupakka 3. Og ég hélt fram hér í andsvari fyrr í kvöld að það hefði raunverulega verið kynnt á mjög einfaldan hátt af þeim flokkum sem buðu sig fram í kosningum, að í orkupakka 3 fælist valdframsal og þessi óseðjandi þörf Evrópubandalagsins til þess að seilast ávallt lengra og lengra inn á valdsvið fullvalda ríkja og að ná með salamiaðferðinni yfirráðum og ítökum í orkuauðlindum og ráðstöfun þeirra. Og fólk kaus og lýðræði réð, eins og ég fór inn á, en væri nú ekki ráð að menn töluðu hreint út það og þá stjórnmálaflokkarnir sem slíkir, hvað felst þá í orkupakka 4 og jafnvel númer 5 sem í smíðum, þannig að fólk sé alveg upplýst það í dag hvort að þeir stjórnmálaflokkar sem að sitja á Alþingi í dag ætli að halda áfram að gangast undir boðvald Evrópusambandsins og standa í lappirnar eins og þeir hafa viljað skreyta sig með á tyllidögum, eða hvort að þeir ætli þegar á reynir að standa í lappirnar með því sem þeir hafa gefið út í stefnu sinni, með því sem að stefnur flokkana hafa gefið til kynna á árum og áratugum. Og andsvari svarar nú hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, andsvari síðara sinni. Herra forseti, já, ég get tekið undir þessa ályktun. Hún er rétt, þetta er allt hluti af gangverki kerfisins, ef svo má segja, þar sem að tannhjólin snúast alltaf bara í sömu áttina en ekki tilbaka. En það er búið að ræða þetta reyndar áður. Það var annar maður sem var búinn að lýsa sams konar áhyggjum og gerði það mjög skýrt og skilmerkilega fyrir rúmu ári síðan. Og það var formaður Sjálfstæðisflokksins, hæstv. Fjármálaráðherra, sem í viðtali við breska blaðið Daily Telegraph og hér í ræðustól Alþingis orðaði hlutina á mjög sambærilegan hátt og hv. þingmaður og varaði við þessari ásælni Evrópusambandsins í völd. Ekki hvað síst og alveg sérstaklega í orkumálum. Tilefnið var 3. orkupakkinn. Og þess vegna bind ég enn vonir við það að stuðningsmenn Sjálfstæðisflokksins muni nú á afmælisdegi þess flokks leiða þingmenn flokksins í allan sanninn það að það sé kannski æskilegt í þessu máli eins og fleirum að fylgja því besta í stefnu flokksins, hlutum eins og sjálfstæðisstefnunni, það er að segja að standa vörð sjálfstæði landsins. Og það sama má þetta segja hina stjórnmálaflokkana. Þeir hafa í gegnum tíðina haft mjög sterkar þjóðlegar taugar og kunnað að meta mikilvægi fullveldisins. Og ég að sjálfsögðu vonast til þess að stuðningsmenn þeirra flokka muni gera slíkt hið sama og beita sér fyrir því að þingmenn þeirra hverfi frá þessari óskiljanlegu ákvörðun að ætla að innleiða 3. orkupakka Evrópusambandsins. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni ræðuna. Ég held að það sé rétt mat hjá hv. þingmanni að nú er kominn sá tími innan umræðunnar að við verðum að setja áherslu á hver raunverulega staðan verður að 3. orkupakkanum innleiddum.
Og ég held að við ættum jafnvel að ganga skrefinu lengra og reyna að stilla upp sviðsmynd af þeirri stöðu sem verður hér uppi að aflokinni tengingu landsins með sæstreng, því að þá eru þetta allir fyrirvarar niður fallnir samkvæmt uppleggi utanríkisráðherra og Ísland heyrir að fullu undir hið yfirþjóðlega eftirlitsvald stofnunarinnar. Ég gagnrýndi það hér í dag meðan hæstv. Utanríkisráðherra var hjá okkur að þessum sviðsmyndum hefði ekki verið brugðið upp, því að það nú þannig að skjótt skipast veður í loft í pólitíkinni og mér segir svo hugur að við gætum fundið okkur í þeirri stöðu að sæstrengur til flutnings rafmagns milli landa verði orðinn tengdur hér við land innan ekki mjög langs tíma. Og þess vegna held ég að sé nauðsynlegt að menn bregði upp mynd af því hvernig staða mála, hvaða hlutar orkumarkaðsmála og stýring orkumarkaðsmála verður þá undir eftirliti og beinum áhrifum þessarar yfirþjóðlegu stofnunar. Og mig langar að heyra afstöðu hv. þingmanns til þess hvort það sé ekki nauðsynlegt úr því að stjórnvöld höfðu ekki frumkvæði að því að stilla upp þessari sviðsmynd. Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, svarar andsvari fyrra sinni. Herra forseti, ég tel vera fullt tilefni til þess að stilla upp þessari sviðsmynd, það er að segja sviðsmyndinni eins og hún verður þegar og ef kæmi sæstrengur. Og ástæðan sú að orkupakkinn til þess fallinn að ýta undir lagningu sæstrengs. Og þar af leiðandi eðlilegt að skoða áhrif hans í ljósi þess. Enda sjáum við það að þeir sem hafa gengið hvað harðast fram í baráttunni fyrir sæstrengslagningu eru eindregnir stuðningsmenn þessa orkupakka. Nægir þar að nefna forstjóra Landsvirkjunar sem hefur gert það að miklu forgangsverkefni þess fyrirtækis og talar nú mjög fyrir því að 3. orkupakkinn verði innleiddur. Og það er líka ástæða til þess að hafa í huga, talandi gangverk kerfisins, að það vinnur að því virðist mjög ötullega að því að þessi sæstrengslagning eigi sér stað. Og með innleiðingu 3. orkupakkans fá menn vopn í hendur til þess að ýta undir þá framkvæmd. Það má geta þess að það liggja þegar fyrir mjög umfangsmiklar breytingar á 3. orkupakkanum sem er erfitt að sjá að stjórnvöld ætli að standa gegn því að innleiða ef þau eru að innleiða 3. orkupakkan á þeim forsendum að hann sé eðlilegt framhald á því sem á undan kom. Þessar breytingar eru ekki hvað síst til þess ætlaðar að fyrrnefnd stofnun hafi vald til þess að knýja á samtengingu milli ríkja. Og sérstaklega tekið fram að horft skuli til þess að tengja svokölluð einangruð svæði, þar með talið eyjar. Þess að ég tel í ljósi þess sem hefur komið fram í umræðunni fram að þessu fullt tilefni til þess að við þurfum að ræða málið út frá þeirri stöðu sem upp er komin þegar að orkupakkinn hefur skilað þeirri niðurstöðu að Ísland er tengt með sæstreng. Andsvar veitir öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni svarið. Ég held að þetta sé nefnilega einmitt hlutur sem að við að þér virðist verðum að taka að okkur með einum öðrum hætti, þeir þingmenn sem raunverulega taka þátt í að ræða áhrif innleiðingar hins svokallaða 3. orkupakka, því að þetta hlutverk hafa stjórnvöld og með hæstv. Utanríkisráðherra í broddi fylkingar vanrækt algjörlega. Og það er auðvitað óboðleg staða að hér sé gerð krafa það að þessi svokallaði 3. orkupakki verði innleiddur í samræmi við upplegg utanríkisráðherra, en allri umræðu raunveruleg áhrif að í kjölfar þess að landið verði tengt sé fresta til þess tíma tengingin verður raunveruleg.
menn ýta á undan sér hinum stjórnskipulegu álitaefnum og ætla svona eins og með greiðsluskjólið í fyrsta Icesave-samningnum forðum að fara yfir þá brú þegar þeir koma að henni. Og ég held að það sé hvorki okkur þingmönnum né almenningi boðlegt að vera sett í þá stöðu að í rauninni málið sé sett áfram á færibandið og inn í svona eiginlegan einstefnuloka, þar sem niðurstaðan getur svo sem ekki farið í margar áttir, án þess að hafa stillt upp svona fullri sviðsmynd af því hver staðan verður að tengingu landsins af lokinni. Og þetta kom mér mjög á óvart að utanríkisráðherra hæstvirtur kom sér algjörlega undan því að koma inn á þetta atriði í dag, skautaði vægast sagt mjög létt yfir spurningu þessu tengt og það fékk mig til þess að skilja málið þannig að inn í ráðuneyti hefði engar sviðsmyndir sem þessar verið teiknaðar upp. Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég vona að forseti taki því ekki illa, en ég stenst ekki mátið fyrst að hv. þingmaður gerði þennan samanburð við greiðsluskjólið svokallaða í Icesave-deilunni, að nefna að það eitt og annað, það reyndar býsna margt sem að líkt með þessum málum. Nú kannski ekki rétt að spyrja spurninga því að hv. þingmaður getur ekki komið aftur upp í beinu framhaldi, en kannski getur hann svarað í ræðu síðar. Man hv. þingmaður til dæmis eftir því sem ég held að hafi verið kallað Memorandum of Understanding, sem átti að vera einhvers konar svona sameiginlegur skilningur ráðamanna í Bretlandi, Hollandi og Íslandi, kannski víðar, á því að þetta yrði allt í lagi. Óneitanlega dálítið líkt sameiginlegum skilningi hæstv. utanríkisráðherra og orkumálastjóra Evrópusambandsins. Gott ef það var ekki bara kallað Memorandum of Understanding líka. Og svo voru það fyrirvararnir. Man hv. þingmaður eftir því þegar Alþingi ákvað að gera einhliða fyrirvara við Icesave-samninginn leið og það samþykkti hann, sem að mér þótti reyndar mjög gott að Alþingi skyldi setja þessa fyrirvara, því að maður vissi sem var að það yrði ekkert mark tekið á þeim, menn myndu ekki sætta sig við þá. Og því miður þá á það sama við fyrirvarana í þessu orkupakkamáli, þeir skipta engu máli. Og raunar hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson búinn að útskýra þetta í sinni kannski einföldustu mynd, þó hann hafi þurft að leita í frumgögn og dagsetningar og annað máli sínu til staðfestingar. En hann útskýrði einfaldlega að verði þriðji orkupakkinn samþykktur, þá gildir orkupakkinn eins og hann leit út árið 2017 í sameiginlegu EES-nefndinni, löngu áður en að hæstv. utanríkisráðherra eða einhverjum öðrum datt í hug að búa til hina lofsverðu fyrirvara. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, í ljósi seinna svars hæstvirts þingmanns Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar hér rétt í þessu, þá eiginlega neyðist ég til þess að breyta örlítið efnisatriðum þessara næstu ræðu minnar. Upp á samhengi hlutanna að gera, þá langar mig að koma inn á það sem spannst í andsvörum hér við ræðu þingmannsins á undan minni. Það vill svo skemmtilega til, svona þegar Icesave-málið rifjað upp, að ég man ágætlega eftir sameiginlegu minnisblaði sem átti að ramma inn bærilega stöðu okkar í málinu, svokallað Memorandum of Understanding, og sömuleiðis man ég býsna vel eftir fyrirvörunum einhliða sem voru gerðir hér á Alþingi í tengslum við í rauninni svona aðkomu Alþingis að málinu. Það náttúrulega skemmst frá því að segja að með þá fyrirvara var ekkert gert og ef ég man rétt þá runnu þeir síðan bara út í sandinn á grundvelli sólarlagsákvæðis
í frumvarpinu. Hæstv. Þingmaður kannski leiðréttir mig ef þetta misminni hjá mér, en ég held að við legið þannig í því að Bretar virtu fyrirvarana með nákvæmlega sama hætti og mann grunar að Evrópusambandið muni virða hina heimatilbúnu fyrirvara af Rauðarárstígnum. Og þannig að það er svona, hvað skal segja, ég held að sporin séu fyrirsjáanleg í þessum efnum. En aðeins að þessu Memorandum of Understanding, sem sagt minnisblað sameiginlegan skilning í tengslum við Icesave á sínum tíma, þá átti þetta minnisblað að hluta til að tryggja stöðu okkar og undirstrika að þessir mótaðilar okkar eða gagnaðilar okkar í þessum viðræðum hefðu skilning á fordæmalausri stöðu Íslands. Nú, hvað kemur síðan á daginn þegar á reynir? Það kemur á daginn að það virtist vera að minnisblaðið, þetta svokallaða Memorandum of Understanding, það virtist fyrst og fremst notað sem barefli á íslenska fulltrúa þegar frá leið, og hinn sameiginlegi skilningur var nú í svona meginatriðum fyrst og fremst sameiginlegur skilningur andstæðinga íslenskra hagsmuna í málinu, en íslenskur skilningur var þar víkjandi og þannig að á löngum köflum virtist enga mótspyrnu að fá í þeim efnum. Þannig að ég held að mörgu leyti speglist svona sambærileg atriði í þessu orkupakkamáli. Það er ekkert sem bendir til þess, þegar við skoðum svona það hvernig Evrópusambandið hefur hanterað fyrirvara Norðmanna í þessu máli, þar sem engin viðbrögð hafa borist í heila 14 mánuði. Það er ekkert sem bendir til þess að viðbrögð við einhliða fyrirvarum frá Íslandi verði með einhverjum öðrum hætti en viðbrögðum gagnvart fyrirvörum Norðmanna, og viðbrögð Breta og Hollendinga voru gagnvart einhliða fyrirvörum Íslendinga í Icesave-málinu fyrir núna rétt 10 árum síðan. Þannig að ég held að við eigum ekki að nálgast þetta mál svona með barnslegri einlægni og treystandi á að þetta verði nú bara vonandi allt í lagi og það sé illu sé best aflokið og við skulum bara innleiða þetta eins og þetta liggur fyrir. Þá getum við snúið okkur einhverjum mikilvægari málum eins og kynrænu sjálfræði og eitthvað þess háttar sem að bíður af áhugalista ríkisstjórnarinnar. Ég held að við höfum bara alveg nógan tíma til þess að kryfja þetta mál. Við fáum hér ótakmarkaða því virðist aukafundi, næturfundi í boði forseta, fundi inn í núna laugardaginn. Þannig að ég held að við skulum bara kryfja þetta, reynum að komast til botns í þessu, og þannig að við getum þá allavega staðið klár gagnvart kjósendum okkar og sagt, já, við reyndum að leiða það rétta í ljós í þessum efni, þannig að menn flytu ekki sofandi að feigðarósi í ljósi með einhverri barnslegri einlægni og trúgirni að heimatilbúnir fyrirvarar hefðu eitthvað vægi og að öll heimsins minnisblöð trompuðu langtímahagsmuni orkustefnu Evrópusambandsins. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, hefur óskað eftir því að veita andsvar. Herra forseti, já, það virðist vera orðið sjálfstætt markmið hjá hæstv. Forseta að slá met í fundahöldum, svoleiðis að einhver virðist áhuginn hjá forseta vera á þessari umræðu. Ég hef nú reyndar bent honum á að taktískt séð, ef hann raunverulega hefur áhuga á því að umræðan klárist, þá sé þetta nú kannski ekki skynsamlegasta leiðin. Ég hef talandi um fyrri tíma og mál sem hafa komið upp á fyrri tíð. Þá hef ég nú búið við það að hafa vinstrimenn í stjórnarandstöðu og vinstrimenn eiga það til að tala svolítið mikið. Það er svona þeirra háttur. En okkur datt nú ekki í huga að það myndi liðka fyrir málum að láta það tala til 5, 6, 7, 8, 9 á morgnana.
En hvað það, forseti hefur þetta eins og honum hentar. En að spurningu háttvirts þingmanns, fyrst varðandi Icesave og fyrirvarana. Ég minni reyndar að Bretar og Hollendingar hafi sagt eins og vænta mátti að þeir að sjálfsögðu myndi ekkert fallast á þetta með einhverjum fyrirvörum og þar með eyðilagt málið og það þurfti að koma aftur í þingið. En það hins vegar leiðir hugan að norsku fyrirvörunum við 3. orkupakkann, af því að þeir eru svolítið sama eðlis. Þar ákvað norska stjórnin að hún myndi láta þingið, eða reyna þá þingið til að samþykkja 3. orkupakkann þar í landi með 8 fyrirvörum. Og það var skilyrði norska verkamannaflokksins fyrir því að hleypa málinu í gegn. Og það var gert, málið afgreitt með þeim hætti, en í 14 mánuði hefur Evrópusambandið ekki svarað hvort að það taki þessa fyrirvara gilda. Telur háttvirtur þingmaður líklegt að Norðmenn fái jákvætt svar við sínum fyrirvörum frá Evrópusambandinu? Háttvirtur 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason svarar nú andsvari. Virðulegur forseti, ég get nú svo sem bara svara því eins heiðarlega og mér unnt. Það hvarflar ekki að mér að sögunni skoðaðri að þessi fyrirvarar Norðmanna að neitt verði gert með þá hjá Evrópusambandinu. Það er einhvern veginn þannig að þegar jafn formfast kerfi og stjórnkerfi Evrópusambandsins hefur ekki virt sjónarmið sem þessi viðlits í 14 mánuði komið á annað ár, þá eru litlar líkur á að einhver breyting verði þar á. Og svona mál er ekki látið liggja með þessum hætti fyrir mistök. Það er búið að á nokkurs vafa sækja á viðbrögð reglulega og að festu án þess að nein slík hafi borist. Þannig að ég tel engar líkur á að staða hinna norsku fyrirvara batni frá því sem nú er í fyrirsjáanlegri framtíð. Aðeins að fyrirvörunum Icesave, þetta var auðvitað rétt munað hjá hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni, að Bretar og Hollendingar, mótaðilarnir í málinu, svo sem sögðu það bara hreint út strax að ekkert yrði gert með þessa fyrirvara, en sólarlagsákvæðið var inni í lögunum, þannig að þetta hefði, ég held að ég muni það rétt, að hugsunin hafi verið sú að ef viðbrögð Breta og Hollendinga við Icesave lögunum fyrstu yrðu sambærileg þeim sem Evrópusambandið sýnir norsku fyrirvörunum, þá væri þarna sólarlagsákvæði sem að í rauninni felldi lögin í heild sinni eða í meginatriðum úr gildi. Og þá veitir andsvar síðara sinni háttvirtur 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, hárrétt hjá háttvirtum þingmanni, tel ég. Við náðum þessi sameiningu. Svona getur verið gagnlegt, herra forseti, að hafa andsvör við ræðuvöldum. Þannig kemst maður nær kjarna málsins og það hefur reynst okkur mjög gagnlegt við að grennslast fyrir innihald þessa 3. orkupakka. Enn í kvöld höfum við verið að átta okkur á nýjum hlutum og benda á þá, en ekki enn sem komið fengið viðbrögð frá stuðningsmönnum þessa pakka. En til þess að klára þetta með norsku fyrirvarana, þá langar mig að bera kenningu undir háttvirtan þingmann. Getur verið að Evrópusambandið sé að bíða eftir því að Íslendingar klári að innleiða 3. orkupakkann til þess að geta sent erindi á Norðmenn, telji þeir erindið yfir höfuð svaravert og sagt þeim, nei, sjáðu þið nú til, nú eru öll ríkin búin að innleiða og eins og þið eigið að vita, þá er ekkert til sem heitir einhliða fyrirvari við EES tilskipanir. Því að ef
Evrópusambandið hefði svarað Norðmönnum með þessum hætti áður en að Ísland innleiddi þriðja orkupakkann, þá viðbúið að Norðmenn hefðu áttað sig á því, sem að einhverjir þeirra gera kannski, að helsta von þeirra sé einmitt sú að Íslendingar vísi málinu aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar, þar sem að Norðmenn munu þá líka eiga tækifæri á því að fá svör við því hvort að eitthvað mark verði tekið á fyrirvörum þeirra, hvort þeir verði gerðir að raunverulegum undanþágum. En þegar öll ríkin verða búin að innleiða, nú þá þetta einfaldlega komið í lög allra þessara landa og ekkert fast við ráðið. Og þá svarar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason andsvari síðara sinni. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Það verður nú bara að segjast eins og að þessi kenning hv. þingmanns, hún hljómar býsna trúverðug. Það auðvitað þannig að þegar orkupakkinn hefur verið innleiddur með hefðbundnum hætti, eins og orðalagið í gögnum utanríkisráðuneytisins, þá pakkinn eins og hann stóð árið 2017 orðinn innleiddur í íslenskan rétt. Og þá fyrst verður staða fyrirvara Norðmanna veik, svo vægt til orða tekið. Ég held að þetta hljómi bara mjög líkindarlega, að þarna sé Evrópusambandið að því gefnu að einhvern tímann verði einhver viðbrögð veitt við þessum einhliða fyrirvörum Norðmannanna, að það sé verið að bíða eftir því að allir aðrir hafi klárað innleiðingu að fullu. Og þetta minnir mig á síðustu málsgrein fréttatilkynningar utanríkisráðuneytisins sameiginlegan skilning EFTA-ríkjanna, þar sem efnislega segir að fulltrúi Evrópusambandsins hafi lesið upp yfirlýsingu þess efnis að viðskipti ríkja sem væru þegar tengd með grunnvirkjum til flutnings raforku yfir landamæri væru í fullkomnu uppnámi yrði þriðji orkupakkinn ekki innleiddur hið snarast á Íslandi. Þannig að ég held að þarna séu bæði við og með ákveðnum hætti Norðmenn með sína fyrirvara að lenda inn í einstefnuloka Evrópusambandsins hvað þetta varðar. Andsvörum þá lokið. Til máls tekur hv. Beðið fundarstjórn forseta. Var það hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson sem var fyrri til? Sekúndubroti. Það hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson sem óskar eftir því að taka til máls undir liðnum sem heitir fundarstjórn forseta. Hæstvirtur forseti, nú spyr ég af því að ég ekki veit. Ég kem hér sem varaþingmaður, en varðandi vinnu- og hvíldartíma opinberra starfsmanna. Ég sé að inn á Stjórnarráði Íslands talað hvíldartíma. Nú hefur hæstvirtur forseti, nú klukkan að slá 8 á öðrum sólarhring í maraþonvinnu þingmanna, þar sem að þingmenn hafa ekki fengið hvíld, hafa setið þingfundi og farið beint á nefndarfundi í kjölfarið á þingfund og framhald á honum. En inn á Stjórnarráðinu segir að í vinnutímakafla kjarasamninga einnig kveðið á hvíldartíma. Það 11 stunda daglega samfellda lágmarkshvíld og vikulegan hvíldardag sem tengist beint daglegum hvíldartíma. Það jafnframt kveðið á að undantekningar frá þessum lágmarksreglum, til dæmis heimilt að stytta samfellda lágmarkshvíld í allt að 8 stundir þegar skipuleg vaktaskipti að ræða. Kveðið á svokallaðan frítökurétt sem venjulega 1,5 stund fyrir hverja stund sem hvíldin skerðist. Frítökuréttur skapast þegar starfsmaður sérstaklega beðinn að mæta aftur til vinnu áður en 11 stundar lágmarkshvíld náð. Ég geti haldið áfram að lesa, en mig langar til að
fara þess á leit við hæstv. Forseta að hann bregðist við því sem forstöðumaður ríkisstofnunar hversu lengi hann ætlar að halda áfram fundi og hvort að hann hafi kynnt sér reglur hvíldartíma alþingismanna. Fleiri sem óska eftir því að taka til máls fundarstjórn forseta, það hv. þingmaður Bergþór Ólason. Birgir Þórarinsson. Virðulegur forseti, ég kem hér upp til að taka undir þau sjónarmið sem hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson setti fram hér rétt áðan, en vil setja þau í það samhengi að þetta er auðvitað óboðlegt gagnvart starfsmönnum Alþingis. Ég vorkenni okkur þingmönnunum nú minna heldur en starfsmönnunum því að við veljum að vera hérna. Og ég vil minna á í þessu samhengi að það er auðvitað forseti Alþingis, það er forseti sem stýrir dagskránni, það er forseti sem stýrir fundahöldum. Aukafundir, til dæmis fimmtudags og föstudags, voru heimild til að halda aukafund samkvæmt ákvörðun forsætisnefndar. Það var ekki skilyrði. Þetta er ákvörðun forseta að halda þessa fundi og ég sé ekki ástæðu til þess að almennir starfsmenn Alþingis séu settir í þá stöðu að þurfa að vera hér dag og nætur til þess, að því virðist að forseti fái úr því skorið hvort hann geti með einhverjum hætti þreytt þingmenn Miðflokksins til uppgjafar. Ég held að starfsmenn þingsins sem hafa unnið frábært starf hér síðustu daga eins og iðulega eigi betra skilið en þetta. Hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson hefur óskað eftir því að fá að taka til máls undir þessum lið fundarstjórn forseta. Herra forseti, ég vonast til þess að hæstv. Forseti hugi nú að þessu frábæra starfsfólki sem er hér í þinginu og taki upp skynsamlegri tímastjórn. Ég hef áður bent á það að þó að það hafi verið stór mál til umræðu hér í þingi og menn talið sig þurfa að ræða þau mikið, þá höfum við ekki áður, ég held bara aldrei í sögu þingsins, haft forseta sem hefur nálgast málið með þeim hætti að reyna að fela umræðuna með því að láta hana helst fara fram miðjanótt eða að morgni dags. Eða ef kenning hv. þingmanns Bergþórs Ólasonar er rétt, að forseta detti í hug að þetta sé leiðin að reyna að þreyta menn. Við Miðflokksmenn þreytumst ekki á því að tala þetta mál sem að varðar slíka grundvallarhagsmuni þjóðarinnar, enda hefur umræðan reynst okkur vel við að átta okkur betur á stöðu mála. En forseti getur tekið upp skynsamlegri tímastjórnun með tilliti til starfsfólks Alþingis. Hv. þingmaður Birgir Þórarinsson hefur óskað eftir að taka til máls undir þessum lið fundarstjórn forseta. Herra forseti, já, ég tek undir hér með þingmönnum sem hafa komið hér upp og lýst því yfir að það sé áhyggjuefni hvernig farið er með, ég vil segja starfsfólk Alþingis sérstaklega í þeirri umræðu sem farið hefur hér fram. Ég kveinka mér ekki, ég vann nú vaktavinnu til margra ára og finnst bara alveg ágætt að geta rætt svona mikilvægt mál fram í nóttina. Það hefur ekki áhrif á mig, en ég hef hins vegar áhyggjur af starfsfólki Alþingis, herra forseti, og ég vil nú bara vitna hér í formann eins stærsta verkalýðsfélagsins, VR, sem að tjáði sig þetta núna fyrir skömmu. Hann segir, með leyfi forseta, að hér á Alþingi séu algjörlega óviðunandi og ómannúðlegar aðstæður á vinnutíma sem varla getur talist boðlegur í nútíma samfélagi. Þarf að bæta eitthvað við þetta, herra forseti? Ég held að sé bara brýnt að hlusta á þessi orð, þau eru svo sannarlega í tímatöluð. Hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé hefur óskað eftir að taka til máls undir þessum lið fundarstjórn forseta. Forseti,
Þetta leikhús fáránleikans hefur hér náð nýjum hæðum. Ég held að hv. þingmenn Miðflokksins sem hafa haldið hér þinginu í þessum umræðum hér framan ætur dag eftir dag ættu að skamma sín fyrir að vera að draga núna starfsfólk Alþingis sem hefur þurft að hlaupa eftir þeirra eigin duttlungum inn í þessa umræðu. Og það ekkert, forseti, sem skýrir betur afstöðu hv. þingmanna Miðflokksins í þessu máli en orð hv. þingmanns Bergþórs Ólasonar að hér sé verið að reyna að knýja þá til uppgjafar. Í hvaða sandkassaleik erum við, forseti? Við erum á Alþingi Íslendinga, þar sem við ræðum mál og náum fram lýðræðislegum vilja með atkvæðagreiðslu. Það fullkomlega í höndum hv. þingmanna Miðflokksins að hleypa starfsfólki heim. Það í þeirra eigin höndum. Hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson hefur óskað eftir að taka til máls undir þessum lið fundarstjórn forseta öðru sinni. Já, herra forseti. Ég ætla að fá að gera athugasemd við orð hv. þingmanns Kolbeins Óttarssonar Proppé sem fóru hér í ræðustól á undan mér. Dagskrárvaldið í höndum forseta Alþingis, svo einfalt það. Það ekki í höndum þingmanna. Hv. þingmaður getur ekki sjálfur sett þingfund eða lokið honum eða frestað. Hér hafa þingmenn Miðflokksins margboðið upp á ýmsar lausnir, eins og til dæmis að hleypa mikilsverðum málum að, og það eitt sem alveg á hreinu, við höfum ekki staðið hér og verið að taka upp fundartíma sem var ætlaður í önnur mál. Hér höfum við sattað á nóttunni og rætt þetta mál. Annað, á Stjórnarráði Íslands og vef Stjórnarráðs Íslands þá kemur fram að æskilegt sé að gera grein fyrir stefnu stofnunarinnar í þessum málum varðandi vinnu- og hvíldartíma í starfsmannahandbók og ég fer fram á það, hæstv. forseti, að forseti upplýsi okkur það hvort að þessi handbók sé til, þar sem að ég veit ekki slíkt og hvort að það sé stefna í þessum málum. Hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson hefur óskað eftir því að taka til máls undir þessum lið fundarstjórn forseta. Herra forseti, ég hef alltaf jafn gaman að því þegar þingmenn Vinstri grænna koma þegar aðrir eru í málþófi og segjast vera björt með á hrein. Það þykir mér alltaf skemmtilegt vegna þess að ég held að ekki nokkur einasti stjórnmálaflokkur á Íslandi hafi stundað málþóf í meira mæli heldur en sá flokkur. Og ég ætla að vitna í mjög nýlegt dæmi að það var fyrir fjárlagaumræðuna ekki síðast heldur í hittiðfyrra og þá sagði heilbrigðisráðherra í miðjum fjárlagaumræðunum: það greinilegt að Vinstri græn ekki í stjórnarandstöðu nú af því að fjárlögin voru afgreidd á réttum tíma. Og svo koma menn hér með einhverja helgislepju, það skemmtilegt, en það ekki trúverðugt. Og hv. þingmaður Bergþór Ólason hefur óskað eftir að taka til máls undir þessum lið sem heitir fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, þetta var alveg makalaus ræða hjá hv. þingmanni Kolbeini Óttarssyni Proppé. Ég veit að þingmaðurinn brosir innra með sér núna vitandi að hún skoðast ekki öðruvísi en þannig. Það auðvitað fráleitt að halda því fram að þingmenn Miðflokksins stýri hér þingstörfum. Það vald algjörlega í hendi forseta Alþingis með stuðningi forsætisnefndar og það að hér sé ekki öðrum málum hleypt á dagskrá, sú ábyrgð verður bara að liggja þar sem hún á heima, hjá forseta Alþingis. Við skulum bara tala hlutina eins og þeir eru. Og ég vil bara að það sé sagt hérna, af því að það gert athugasemd við það að við nefnum hina góðu starfsmenn Alþingis í þessu samhengi, þá var það nú bara hæstv. Forseti Alþingis, Steingrímur J. Sigfússon, sem gerði það hér í morgun að morgni föstudags, og við höldum þessu öllu til haga því að þetta rennur saman þessa dagana. Þannig að það auðvitað, ég vísa því bara til föðurhúsanna, öllum meiningum að það sé með ósæmilegum hætti dregnir starfsmenn Alþingis inn í þessu umræðu hérna núna.
Fleiri hafi ekki óskað eftir því að taka til máls fundarstjórn forseta og verður því umræðu áfram haldið. Það er ekki hægt að hafa mörg orð þetta sem hér hefur farið fram, annað en það að þingmönnum má vera ljóst. Það er mikill munur á kjarasamningum opinberra starfsmanna og starfsumhverfi og högum þingmanna. Starfsmenn þingsins auðvitað lúta kjarasamningum opinberra starfsmanna og þá starfsmenn gilda ákvæði opinberra starfsmanna. Svo má benda á það líka að það mætti nú hugsanlega ljúka umræðunni öllu fyrir ef menn leggja sig fram það, stytta andsvör og jafnvel verða hnitmiðar í sínum málflutningi því að málið hefur verið reifað allverulega, sennilega í 70 klukkustundir eða meira. En með því væri hægt að ljúka þessari umræðu fljótlega. En til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég verð að segja það að nú er bleik brugðið. Þetta er áhugaverð afstaða forseta í þessu máli að honum finnist eðlilegt að halda mönnum við störf þar sem hann hefur dagskrárvaldið í 42 tíma núna samfleytt án hvíldar og telji það eðlilega ráðstöfun á valdi sínu sitjandi sem forseti allra þingmanna. En hvað það? Varðandi fyrirvara og innleiðingu á orkupakka 3 og þingsályktunartillögu þá sem er hér til umræðu, þá hef ég í fyrri ræðum mínum gert að umtalsefni regluverkið, hvernig það virkar, samninginn Evrópska efnahagssvæðið, sameiginlega ákvörðun EES-nefndarinnar, hvað í henni felst, reglugerðir sem fylgja og tilskipunina frá 2009 sem er númer 72. Mig langar til að vitna hér í ræðu hv. þingmanns Óla Björns Kárasonar frá 15. maí, seinni umræðu, en hann er einn þeirra þingmanna sem hefur lýst sjálfan sig sem efahyggjumann, en að hann hafi skrifað bréf til ráðherra hæstvirts og ráðuneytis til þess að fá útskýringar á því hvernig regluverkið virki. En í ræðu sinni segir með leyfi forseta: Utanríkismálanefnd lauk umfjöllun sinni 20. september 2016 og með þeirri umfjöllun var sent álit stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar frá nóvember 2014 og atvinnuveganefndar Alþingis frá október 2014. Í áliti utanríkismálanefndar kemur fram að sú aðlögun sem samið hefur verið byggir á tveggja kerfi EES-samningsins og er sambærileg því sem samið er vegna gerða evrópska fjármálaeftirlitskerfið. Öll ríki EFTA innan EES tóku síðan ákvörðun í maí 2017 með stjórnskipulegum fyrirvara að innleiða skyldi orkutilskipun 3. Noregur og Liechtenstein hafa þegar aflétt fyrirvörunum. Hér ber að nefna það að Noregur aflétti fyrirvörunum en gerði við þá að þeir telja 8 fyrirvara, en það er nú fyrir stjórnskipunardómstóli í Noregi og niðurstöðu í því máli að vænta 23. september næstkomandi. En áfram segir hv. þingmaður Óli Björn Kárason í ræðu sinni: Í samskiptum við aðrar þjóðir, með leyfi forseta, samskiptum við aðrar þjóðir, líkt og í samskiptum okkar á milli sem einstaklinga, skiptir svo miklu máli að við gætum samkvæmni og að við vinnum að ákveðnu verkefni þegar við tökum þátt í að móta það. Sérstaklega þegar við óskum eftir því að tekið sé tillit til sérstöðu okkar eða viðkomandi einstaklings.
við setningu á einhverjum leikreglum sem menn ætla að koma sér saman um. Að það sé í allri þeirri vinnu, ekki síst heimavinnunni sjálfri, ekki gefið til kynna annað en fullur og eindreginn vilji til að eiga samvinnu við mótaðilann á grunni þeirra leikregla sem menn vinna sameiginlega að mótun á. Varðandi þetta langar mig að segja að leikreglurnar eru alveg skýrar. Þær eru að finna í samningnum Evrópska efnahagssvæðið og eftir þeim hefur Ísland unnið fram að þessu. En hluti af leikreglunum er að leggja hinn stjórnskipulega fyrirvara fyrir Alþingi. Ef hins vegar Alþingi ákveður að hafna því að aflétta hinn stjórnskipulega fyrirvara, þá fer áfram samkvæmt leikreglunum sem búið er að koma sér saman um. Og það er nauðsynlegt að hafa þetta í huga að hér virðist einhver misskilningur vera að eiga sér stað hjá hv. þingmönnum. Og í niðurlagi ræðu sinnar segir hv. þingmaður: í þessu sambandi er nauðsynlegt að hafa í huga að það er óumdeilt að Íslendingar, íslensk stjórnvöld, Alþingi hafa fullan og óskoraðan rétt til að hafna eða aflétta stjórnskipulegum fyrirvara gagnvart innleiðingu 3. orkupakkans sem og öðrum tilskipunum sem sameiginlega EES-nefndin, þar sem við eigum sæti, hefur samþykkt að innleiða eftir umfjöllun þjóðþinga, að minnsta kosti Alþingis. Nefnda Alþingis hér í þingsal sem eftir þá umfjöllun sem hafa gefið grænt ljós á að innleiða til viðkomandi tilskipun. Það er ekki nefnda Alþingis að gefa grænt ljós á að innleiða viðkomandi tilskipun. Það er þingsins. Og varðandi Noreg, aflétting stjórnskipulegra fyrirvara í Noregi er öðrum skilyrðum háð heldur en hér á Íslandi, þar sem að stjórnarskrá þeirra gerir ráð fyrir auknum meirihluta við afléttingu stjórnskipulegra fyrirvara. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, í lok ræðu sinnar kom hv. þingmaður með mjög áhugaverðan punkt sem hefur vantað í þessa umræðu fram að þessu. Það er sá munur sem er á því hvernig stjórnskipulegum fyrirvara er aflétt á Íslandi eða í Noregi. En þetta leiðir hugann að því að þrátt fyrir innleiðingu norska þingsins á 3. orkupakkanum með þeim hætti sem þingið gerði, þá er nú beðið niðurstöðu norska stjórnlagadómstólsins það hvort innleiðingin gangi í berhögg við stjórnarskrá landsins. Og þetta er býsna áhugavert fyrir margra hluta sakir og varðar okkur augljóslega, enda þurfa innleiðingar að vera framkvæmdar af öllum EFTA-ríkjunum sem að aðild eiga að Evrópska efnahagssvæðinu. Nokkurs konar einn fyrir alla og allir fyrir einn. Nema sjálfsögðu þegar að tiltekið ríki fær á sínum forsendum undanþágu eftir eðlilegum leiðum í sameiginlegu EES-nefndinni. En þetta vekur líka spurningar í hvaða stöðu Ísland verður og íslensk stjórnvöld ef að norski stjórnlagadómstóllinn kemst að þeirri niðurstöðu nú í haust að 3. orkupakkinn standist ekki norsku stjórnarskrána, en við verðum búin að innleiða orkupakkann hér. Fyrir það fyrsta er auðvitað óskiljanlegt að íslensk stjórnvöld skuli ekki ætla að bíða eftir niðurstöðu norska stjórnlagadómstólsins. En í hvaða stöðu værum við ef að niðurstaða þess dómstóls væri þá leið að orkupakkinn standist ekki stjórnarskrá Noregs? Hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson, svarar nú andsvar. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég hygg að niðurstaðan yrði sú að þar sem að Noregur hefur raunverulega aflétt þessum stjórnskipulega fyrirvara, að jafnvel þó svo að það yrði dæmt þar í Noregi að það hefði brotið í bága við stjórnarskrá, þá hefði litið svo á
að ef að Ísland væri búið að aflétta líka, að þá myndi öll EFTA-ríkin tala einum rómi og væri búin að aflétta stjórnskipulegum fyrirvara, þar sem að Liechtenstein hefur gert það að fullu og án athugasemda, og þar með væri orkupakkinn innleiddur eins og reglurnar kveða á vegna þess að athugasemdir eða ágreiningsmál sem varða það eftir þann tímapunkt myndu verða lögð undir Evrópudómstólinn, EFTA-dómstólinn, og hann mun dæma eftir lögum Evrópusambandsins. Þannig að ég sé ekki annað en að eftir slíkar æfingar að þá yrði raunverulega bara innleiðingin, hún hefði verið röng, en viðkomandi ríki sem hefðu gert það á rangan hátt myndu sitja uppi með hallan af því, eins og þeim hefði mátt vera ljóst hvað þau voru að gera. Og það varla vandi Evrópusambandsins þó að alþingi eða þjóðþing sjálfstæðra ríkja ákveði að brjóta í bága við eigin stjórnarskrá. Það eitthvað sem að Evrópusambandið getur trauðlega borið ábyrgð á. Ef að ég ætti svona að draga upp einfalda mynd af þessu án þess að ég sé búin að kynna mér þetta í þaula, en mér finnst þetta blasa við svona miðað við samninginn Evrópska efnahagssvæðið. Ég vona að ég sé svona ná að koma málinu frá mér á hæfilega skýran hátt. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, þetta var áhugaverður punktur og forseti getur varla haldið því fram eftir að hafa heyrt svona skýringu að ekki sé gagn í andsvörum. En má ekki draga þá ályktun út frá þessari sannfærandi skýringu hv. þingmanns að ákvörðun Íslendinga innleiðingu 3. orkupakkans varði gagnkvæma hagsmuni þessara landa, þar að segja, sé hagsmunamál Íslendinga og Norðmanna. Því að ef að við, eins og hv. þingmaður lýsti, innleiðum þennan orkupakka að óathuguðu máli hvað varðar stjórnarskráráhrif hér, má bæta því við, að þá með því í rauninni farið tækifæri Noregs til þess að innleiða í samræmi við sína stjórnarskrá. Svoleiðis að það hlyti að vera fagnaðarefni fyrir þá Norðmenn, hvort sem það eru stjórnmálamenn, þingmenn á stórþinginu eða aðrir, að Noregi gæfist tækifæri til þess að skera úr það hvort þessi innleiðing brjóti í bága við stjórnarskrá þess lands, en þeir missi af því tækifæri ef að íslensk stjórnvöld innleiða hér pakkan og löndin öll þrjú, Ísland, Noregur og Liechtenstein, verða endanlega föst í gildrunni, komin í klefan eða búrið sem að ekið verður með af stað á vegferð Evrópusambandsins í orkumálum. Og svarar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson andsvari síðara sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Jú, það gæti hjálpað að grípa hér niður í álitsgerð þeirra félaga, Stefáns Más og Friðriks Árna Friðrikssonar Hirst, eins og svo oft áður. En á blaðsíðu 26 segir með leyfi forseta að fyrst ber að hafa hugfast að íslenska stjórnarskráin er að öllu þögulum heimildi til framsals ríkisvalds til alþjóðastofnana. Að þessu leyti greinir hún sig frá stjórnarskrám flestra annarra Evrópuríkja. Einkum skal bent hér á að stjórnskipun og aðild Noregs að EES-samningnum sem samþykkt var á grundvelli sérstaks stjórnarskrárákvæðis sem er að finna í 115. grein norsku stjórnarskrárinnar. Þar kemur fram í 1. málsgrein að til að tryggja alþjóðafrið og öryggi og fleira geti norska stjórnþingið samþykkt með 3/4 hluta atkvæða, það er að segja með auknum meiri hluta atkvæða, ekki bara með einföldum meiri hluta, og það er reyndar haldið áfram hér í þessu og í öðrum greinum að útskýra að þarna er verið að tala það sem að Norðmenn kalla lítt inngripinni eða lítilvæg inngrip
eða eitthvað sem hefur minni háttar áhrif á stjórnskipun í landinu. Og á þeim forsendum telja Norðmenn að þeir hafi aflétt þessum stjórnskipulega fyrirvara en setja samt sem áður þessa 8 fyrirvara. Þannig að það voru mjög harðar deilur þetta mál í Noregi, svo að það sé komið nú hér fram og hefur nú komið fram svo sem. En núna þetta fyrir stjórnskipun og dómstól. Og það alveg rétt sem hv. þingmaður bendir á að færi svo eins og ég lýsti hér áðan, þá hafa Norðmenn misst af því tækifæri að leiðrétta það sem að aflaga kann að hafa farið í innleiðingu hjá þeim. Og talandi hollustuskyldu, þá geti Íslendingum borið hollustuskylda sé hún fyrir hendi gagnvart Noregi til þess að bíða og sjá hver niðurstaða stjórnlagadómstóls í Noregi verður. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka þessa umræðu. Þetta afar athyglisverð umræða hér sem hefur farið fram og tek undir það með hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni að það nú minnsta kosti ekki hægt að saka okkur þingmenn Miðflokksins að vera að endurtaka hlutina og að andsvör séu gagnslaus því að hér búið að velta upp mjög áhugaverðu málefni sem að þarf að ræða frekar. Hver niðurstaða stjórnlagadómstólsins í Noregi verður mjög áhugavert mál og hvaða áhrif sú niðurstaða getur haft á samstarf ríkjanna og samninginn og það sem framundan í þessum efnum. Þannig að ég fagna þessu og þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni fyrir að vekja máls á þessu. Mig langar aðeins að koma hér inn á það sem að lýtur að því ef að orkupakkinn, þar að segja þessi tillaga sem að við höfum rætt hér núna, þingsályktunartillagan, ef við myndum senda þetta aftur fyrir sameiginlegu EES-nefndina, það væri niðurstaða, sáttarniðurstaða sem við myndum ná, sem væri svo rétt og eðlilega með í ljósi þess hvernig málið vaxið, að það kemur fram kom fram hjá hæstv. Ráðherra hér í kvöld eða í dag að hann viðurkenndi óbeint að hann hafi rætt við embættismenn og ég spurði hann sérstaklega að því hvort að hann hafi kannað viðbrögð þeirra á því ef við myndum fara þessa leið og hann svarar því ekki. Gefur það ekki svolítið til kynna að það í raun og veru hafi það bara verið jákvætt að fara með málið yfir til sameiginlegu EES-nefndarinnar? Afsakið, herra forseti. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég held að það sé öllum að verða ljóst hér að það var búið að taka ákvörðun þetta mál, hvernig skyldi vinna það og að það skyldi gerast hratt með leiftursókn í gegnum þingið og koma því á áfangastað með fullri innleiðingu 3. orkupakkans. Ég ætla ekki að ætla starfsmönnum ráðuneytis það sem að framkvæma eða eiga allavega að framkvæma vilja ráðherra, að hafa búið svo hnútana að hér sé eitthvað annað að gerast en það sem að lýsir vilja ráðherra. Og með dansar meðal annars hæstv. forseti Alþingis sem að virðist vera að vinna hér fyrir ráðherra eða stjórnarmeirihlutann og ætli hér að liðka til fyrir því að fremja stjórnarskrárbrot og keyra málið af hörku í gegn og að þeir fái þingmenn sem að standa hér í lappirnar gagnvart stjórnarskrárbroti sem yfirvofandi
og er sérstaklega tiltekið í þingsályktunartillögunni að aflétting stjórnskipunar fyrirvarans varði við 21. grein stjórnarskrárinnar, þannig að það sé alveg ljóst. Ég held að það sé alveg, að því sé gaumur gefandi sem að hv. þingmaður gumar hér að hér sé hugsanlega verið að keyra mál í gegn í krafti valds og einhver myndi skilja það sem svo að það væri kannski bara ofríki eða kannski er hægt að nota það orð að það geti verið valdníðsla þegar að gengið er fram með þessum hætti. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Mjög vel ígrundað eins og honum er lagið og ég vil þakka hv. þingmanni fyrir bara mjög málefnalega málflutning hér í þessu máli að hans hálfu og svo eftir hefur verið tekið. Mér þykir þetta svolítið áhugavert svar hjá hæstv. Utanríkisráðherra í dag vegna þess að það er alveg ljóst að auðvitað, og ég er sannfærður það, að það hefur verið þreifað á þessu innan ráðuneytisins. Embættismenn hafa þreifað á því hvernig yrði því tekið ef að við færum með máli fyrir sameiginlegu EES-nefndina. Ef að niðurstaðan hefði verið sú að því væri tekið illa og embættismenn og þeir sem hafa með þessi mál að gera hefðu tjáð sig með þeim hætti, þá held ég að hæstv. Ráðherra hefði verið fljótur til og segja það hér úr ræðustól að hann hafi kannað þessa hluti og því hafi verið tekið mjög illa. En hann kýs hins vegar að svara ekki spurningunni sem gefur það til kynna að það er svona, eigum að segja, leið stjórnmálamannsins til þess að komast hjá því að þurfa að segja það að þetta sé alveg fær leið sem hún er og hafi ekki mætt neinni andstöðu eða fengið nein sérstök slæm viðbrögð hvað þetta varðar. Þannig að mér finnst þetta mjög áhugavert að greina þetta og þakka hv. þingmanni hans framlag í þeim efnum. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Jón Thor Þorvaldsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni seinna andsvar. Ég held að það sé nefnilega svo, og það sé alveg rétt hjá hv. þingmanni, að það hefur nefnilega enginn mælt því mót að lagalega væri tryggt að þetta sé hin lögformlega rétta leið og menn færast undan því að gefa heiðarlegt svar við þeirri spurningu. Af hverju þessi leið sem við höfum lagt til hér þingflokksmenn Miðflokksins, af hverju menn séu svo fráhverfir henni? Við því fást bara ekki svör, önnur en pólitísk. Einhverjar vangaveltur manna það að þetta geti valdið ólgu, þetta geti valdið því að okkur verði ýtt út úr samstarfinu Evrópska efnahagssvæðið án þess að hafa einn einasta lagabókstaf til þess að rökstyðja mál sitt þegar menn tala með þeim hætti. Ekki einn. Enginn geta komið hér og lýst því. Það má vel vera að það valdi einhverju pólitískri ólgu. En ætli það hafi ekki verið einhver pólitísk ólga í kringum Icesave-málið? Eða þegar við höfum þurft að takast á við önnur ríki á alþjóðlegum vettvangi, auðvitað verður pólitísk ólga sem fylgir því. En endanlega er það lögin sem ráða. Og það sætir furðu, það sætir nefnilega furðu hversu hart er sótt fram að fara leiðina sem að vafi leikur á að geti
staðist lög og ég reyndar þeirrar trúar sjálfur eftir að hafa kynnt mér gögn málsins að það sé alveg ljóst að við erum að fara í þá vegferð að innleiða orkupakka 3 án nokkurra fyrirvara. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég vil staldra hér aðeins við það þegar að hæstvirtur ráðherra utanríkismála kom hér til okkar í dag. Við höfum hér í þingsal til að svara spurningum sem að við höfum margítrekað við forseta að yrði svarað af hans hálfu. En því miður þá urðum við fyrir miklum vonbrigðum með svör ráðherra. Hann svaraði jafnvel með skætingi, gerði hér lítið úr háttvirtum þingmönnum sumum hverjum, sakaði háttvirtan þingmann Ólaf Ísleifsson að hafa ekki lesið þetta nægilega vel, þessar álitsgerðir sem að liggja að baki, og það ekki fyrsta sinn sem að hann gengur fram með þeim hætti sem náttúrulega algjörlega óboðlegt, herra forseti, að í raun og veru vil ég líta svo á að þeir sem þegar ráðherra kemur fram með þessum hætti að þá sé hann ráðþrota og þetta minnir mann á svona, eins og ég sagði hér fyrr í kvöld, svona einhverja málfundaæfingar sem eflaust hæstvirtur ráðherra hefur verið í, til dæmis í Valhöll. En allavega þá lagði ég hér fyrir hæstvirtan ráðherra spurningar sem eru vel ígrundaðar og mjög réttmætar, en það var fátt svör, og ég hjó sérstaklega eftir því hvernig hann byrjaði til dæmis ræðu sína á því að vega að þeim ágætu samtökum í Noregi sem heita Nei til EU eða bara Nei til Evrópusambandsins og norska Miðflokknum. Hæstvirtur ráðherra bara að mínu mati vóg að þessum samtökum hér úr ræðustóli Alþingis og án þess að þeir aðilar gætu nokkuð varið sig, og það verð ég að segja, herra forseti, það finnst mér bara að vera ómaklegt, og þessir aðilar hafa ekki haft nein samskipti við orkuna okkar eins og hæstvirtur ráðherra vildi í veðri láta vera, og ég verð að segja það, þetta nú bara alvarlegur ábyrgður hjá utanríkisráðherra og ekki til þess fallin að bæta samskipti Íslands og Noregs hvað þetta varðar. Ég held að það sé nokkuð ljóst, herra forseti, og svolítið einkennileg innkoma hjá hæstvirtum ráðherra hvað þetta varðar. Ég hjó líka eftir því sem að mér þótt mjög athyglisvert þegar að hæstvirtur ráðherra fór að réttlæta 3. orkupakkann og innleiðingar hans vegna samtals fyrrverandi forsætisráðherra Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar og forsætisráðherra Bretlands David Cameron. Það var náttúrulega alveg með ólíkindum sá málflutningur og í anda þess sem kom fram hér hjá hæstvirtur ráðherra. Og hæstvirtur ráðherra eyddi drjúgum tíma í sinni viðveru hér í það að lesa upp úr álitsgerðum sem sýnir það að hann hafði engan áhuga á því að svara þessum fyrirspurnum sem voru lagðar fyrir hann, sem náttúrulega með ólíkindum og á ekki að líðast að framkvæmdarvaldið komi fram með þeim hætti gagnvart Alþingi. Ég síðan spurði hæstvirtan ráðherra út í
yfirlýsingarnar sem ég hef nefnt hér, bæði EFTA og Evrópusambandsins, þennan sameiginlega skilning á stöðu Íslands og fyrirvörum, og hvort að þeir verði þá hugsanlega bindandi fyrir þessi stjórnvöld. Því að hvað gerist þá með aðra aðila lögaðila sem eiga aðild að samning? Þeir hafa ekki gefið neina yfirlýsingar í þessum efnum. Ég náði ekki að klára þetta, herra forseti, og óska eftir að vera settur aftur á mælendaskrá. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Sá fyrri er hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Nú var ég ekki í húsi þegar að hv. utanríkisráðherra var hér í dag, en minn skilningur var sá að hann hefði komið hér til þess að upplýsa og útskýra og eiga samræður við þingmenn. Ég hins vegar náði, þó að ég hafi ekki verið hér í salnum, að fylgjast með umræðunum með öðru auganu og tek undir það sem að hv. þingmaður segir hér, að efnislega bárust engin svör við spurningum þingmanna, heldur var farið aftur yfir áður tilbúið og framsett efni í því sem að stundum kallað morfístíll, þar sem að leikurinn snýst oft meira að vera meira áberandi heldur en sá sem þú átt í samræmi við, og hefur stundum verið nefnt mælskulist sem á ekkert skylt við samræðulistina. En samræðulistin er list stjórnmálanna. Að eiga samræður, að miðla málum, að rýna til gagns og komast að rökréttri niðurstöðu. Og ég verð að segja það, herra forseti, að ég verð að taka undir með hv. þingmanni að mér líður eins og að það sé ekki ætlunin í þessu máli, heldur akkúrat hið öndverða. Og ég verð að segja það eins og að mér þykir það miður. Ég held að hér hafi verið lögð fram haldbær rök. Já, þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið, og já, það er það sem að blasir við, að það eru veik rök í málinu, og það er verið að velja leið sem er ekki besta leiðin þegar kemur að því að innleiða þessa tilskipun Evrópusambandsins, og þá reyna menn að fara hringinn í kringum hlutina, og þetta birtist okkur sérstaklega hér í dag þegar hæstv. ráðherra kom hér í þingsal, og maður velti því fyrir sér, og ég sammála hv. þingmanni með það, að hann hæstv. ráðherra eyddi drjúgum tíma í það að fara gegnum bara gögn sem eru hér haldbær og við þingmenn Miðflokksins búin að lesa, en hins vegar vorum við með aðrar spurningar sem skipta verulegu máli í þessu, eins og til dæmis eins og ég nefndi hér, að hvaða viðtökur fengu við að fékk ráðherra þegar hann ræddi við embættismenn varðandi það hugsanlega að fara með málið fyrir EES-nefndina, því að það er alveg greinilegt að hann viðurkenndi það að hafa rætt við þessa aðila. Ég gat ekki skilið hann öðruvísi í sínu svari hér, en hins vegar gat hann ekkert sagt til það hver viðbrögðin voru. Og þetta er nefnilega svolítið lykill í þessu máli,
að þegar menn eru að fara með svona mál fyrir svona, já, þessa nefnd sem er mikilvæg, að þá kanna menn jarðveginn. Það er bara í öllum svona stórum málum. Menn kanna fyrst jarðveginn og við verðum að fá að vita einmitt hver viðbrögðin voru. Það er innlegg sem skiptir máli í þessu. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Thor Þorvaldsson. Þakka þér fyrir, herra forseti. Herra forseti. Já, það er nú málið að þetta vekur undrun hv. þingmaður, og ég segi það leið og ég þakka hv. þingmanni svarið, að akkúrat þessi ráðherra, ég hefði skilið málavöxtu, rökstuðninginn jafnvel, þó ekki, ef að til að mynda ráðherra úr flokki Viðreisnar hefði stýrt utanríkismálum á þessum tímapunkti. Ég hefði skilið það ef að ráðherra Samfylkingar hefði stýrt málum á þessum tímapunkti. Báðir flokkar eru heiðarlegir í því að þeir vilja ganga inn í Evrópusambandið, en þó hefur Samfylking gert þann fyrirvara við þá yfirlýsingu sína að flokkurinn vilji halda auðlindunum í þjóðareigu og yfirráðum nýtingar og ráðstöfunar. En í þessu máli er það ráðherra Sjálfstæðisflokks, einn af stofnendum Heimssýnar ef ég man rétt, og yfirlýstur andstæðingur Evrópusambandsins, sem að gengur fram með þessum hætti, og að hann hafi ekki kallað eftir áliti embættismanna og færustu sérfræðinga, held ég að sé mjög ólíklegt, og ég held að hann hafi gert það. En hvað veldur að hann vill ekki gefa afdráttarlaus svör með það, og af hverju hann velur ekki fara hina lögformlega réttu leið, það er mér bara óskiljanlegt með öllu. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég tek undir það. Það er óskiljanlegt hvers vegna menn eru svona hræddir við það að fara þessa lögformlegu leið. En ég er hins vegar alveg sannfærður það að ef að, og eins og hæstv. Ráðherra gaf til kynna að hann hafi rætt þarna við embættismenn, að ef að niðurstaðan hefði verið sú að þeir hafi fundið þessu allt til foráttu að við myndum fara þessa lögformlegu leið, þá hefði hann ekki verið lengi að tilkynna okkur það hér. En hins vegar fæst ekkert svar frá honum með það hvað hafi farið þarna þeim á milli, enda gefur það alveg augaleið að þegar að við höfum samningsbundinn rétt til þess að fara með máli fyrir sameiginlegu EES-nefndina, að þá geta embættismenn ekki sett sig eitthvað á móti því. Það er bara að segja sig sjálft. Og hins vegar hef ég talið að þeir hefðu þá átt að segja það að þetta væri okkar lögformlegi réttur og sjálfsagt eðlilegt að ef við kýsum svo að fara þá leið að þá myndum við fara hana. Og það hefði verið gott að fá það frá hæstv. Ráðherra. Hann vill kannski ekki koma því á framfæri, þetta er eitthvað viðkvæmt hjá þeim og ástæðan fyrir því er náttúrulega er okkur ekki ljós hvers vegna þeir vilja ekki fara þessa leið. Þeir gefa það til kynna að það sé vegna þessa að samningurinn Evrópska efnahagssvæðið sé í hættu. Ég held að það sé bara fyrirsláttur. Ég held að það sé alveg klárt í mínum huga að það sé bara fyrirsláttur. Það eru bara stærri og meiri hagsmunir þarna sem knýja þá áfram til þess að fara þessa leið, vegna þess að kannski innst inni þá vilja þeir halda þessu algjörlega opnu, vilja ekki hafa þetta þannig að við séum undanteknir þessu, vegna þess að það er alveg vísbendingar það að það eru hér aðilar sem eru að fara í stórfellda uppbyggingu á til dæmis vindorkuverum, og þá er kannski bara búið að kippa öllu undan þeim, og við þekkjum það að svona hagsmunir geta haft áhrif. Og þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis
Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég get nú ekki annað en byrjað á því að taka undir með hv. þingmanni að mér fannst þessi heimsókn hæstv. Utanríkisráðherra í gærkvöldi á margan hátt undarleg. En það sem kom mér kannski mest á óvart, því að ég hef áður auðvitað heyrt hæstv. Ráðherra svara mönnum með tómum skætingi. Það var kannski ekkert nýtt. Ég var reyndar hissa að hann skyldi ekki svara, nánast engu, heldur eingöngu beita slíkum aðferðum. En hvað er það? Það sem kom mér þó mest á óvart var að ráðherrann mætti til leiks án þess að flytja okkur svo mikið sem einn nýjan punkt í málinu. Hann byrjaði hér á að lesa upp í hálfum hljóðum gömlu talpunktana sína úr utanríkisráðuneytinu sem að einhverjir annaðhvort aðstoðarmenn eða embættismenn hafa væntanlega tekið saman fyrir hann. Væntanlega hafa þetta verið sömu punktar og voru notaðir til þess að útskýra fyrir þingflokki sjálfstæðismanna að þeir þyrftu að samþykkja þetta allt saman. En í ljósi þess hvað umræðan hefur þróast gríðarlega mikið frá því að ráðherrann hæstvirtur mælti fyrir málinu og hitti þingflokka stjórnarliðsins á sérstökum samráðsfundi í ráðherrabústaðnum til þess að tryggja tryggð allra stjórnarliða við málið. En í ljósi þess hversu mikið hefur komið í ljós í millitíðinni er ekki undarlegt að mati hv. þingmanns að ráðherrann skuli ekki hafa gert tilraun til þess að koma með eins og eitt útspil, eitt svar við öllum þessum athugasemdum, öllum þessum uppgötvunum sem við höfum séð frá því að ráðherrann hæstvirtur kynnti málið fyrst. Og þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, jú, þetta var svo sannarlega einkennileg viðvera hér hæstvirts ráðherra. Það fer ekkert á milli mála og alveg sammála hv. þingmanni með það að hann hafði hér ekkert nýtt fram að færa. Og maður hefði nú talið það í bara ljósi þessarar stöðu að hér höfum við rætt þetta mál Miðflokksmenn alla þessa viku hér á næturfundum og verið mjög uppbyggileg umræða og margt komið í ljós sem er því miður að aðrir þingmenn skyldu hafa misst af vegna þess að þeir voru heima hjá sér sofandi. Að þá kemur manni verulega óvart að hann skuli ekki bregðast við því. Það kann að vera ástæðan sú að hann getur engu svara með þetta vegna þess að hann er hálf ráðþrota. Hann telur upp sömu frasana aftur og aftur, les hér upp úr tilbúnum skjölum sem liggja hér fyrir, sem sýnir það að það er ekkert nýtt fram að færa, þrátt fyrir það að við höfum bent á það að það er hér margt sem að þarf að ræða, eins og til dæmis bara niðurgreiðslu til húshitunar. Ég spurði hæstvirtan ráðherra að þessu sérstaklega, hvort að megi ekki lesa það út úr tilskipun 72/2009 sem er inni í þessum pakka, að það geti verið hætta á því að það verði óheimilt að greiða rafmagn niður til húshitunar. Engin svör önnur en þau að við höldum áfram að greiða niður húshitun. En hvað ef við verðum kærð? Það svaraði því ekki. Og þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, í ljósi þess að hæstvirtur ráðherra svarar engu, að minnsta kosti mjög litlu, þá hefði maður helst bundið vonir við að háttvirtur formaður utanríkismálanefndar gæti bætt þar úr.
Nú skilst mér að eina framlag hennar til þessarar umræðu undanfarna daga hafi verið að mæta í gærkvöldi í þátt sem að vinur hennar heldur úti á kostnað skattgreiðenda í Ríkisútvarpinu. Þátt sem að gengur nú fyrst og fremst út á að vinir hittast til þess að rægja annað fólk og útskýra hvers vegna vinahópurinn sé betri en allir aðrir. Maður fer að velta fyrir sér þegar þetta tvennt kemur saman. Þessir tveir háttvirtu þingmenn eða einn háttvirtur þingmaður og einn hæstvirtur ráðherra og báðir reyna eins og þeir geta að forðast umræðuna nema þegar þeir taka einhvern þátt í henni. Í tilviki hæstvirts utanríkisráðherra með því að vera dreginn hér í þingsal og hæstvirtur forseti þingsins taldi nú að við ættum fyrst og fremst að vera þakklát og glöð fyrir að fengja að sjá ráðherrann. Annars vegar þá í tilviki hæstvirts ráðherra þegar hann fenginn hingað í þingsal, skulum orða það kurteislega, og svo í tilviki háttvirts formanns utanríkismálanefndar þegar hún fengin í sjónvarpsþátt með vinum sínum. Og í báðum tilvikum er ekkert verið að útskýra orkupakkann eða fara rök fyrir honum. Það er bara skætingur, sérstaklega auðvitað í garð Miðflokksmanna. Hvað segir þetta hv. þingmanni málefnalega stöðu þessara tveggja megin talsmanna þessa orkupakka? Ég dreg þá ályktun að þetta sé einstaklega skýr vísbending að menn treysti sér ekki í rökræðuna og beiti þess vegna slíkum aðferðum. Þetta sé til marks málefnalegt óöryggi. En hv. þingmaður sammála mér það? Og andsvari svarar í síðara sinn hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ómálefnalegt óöryggi. Já, ég held að þarna hafi hv. þingmaður svo sannarlega komið réttum orðum að hlutunum og hv. þingmaður nefndi hér sérstaklega formann utanríkismálanefndar, Áslaugu Örnu Sigurbjörnsdóttur. Ég persónulega var vitni að þessum skætingi hennar sem að hún hefur margítrekað beitt í sínum málflutningi hér. Hún var frá upphafi og hefur frá upphafi verið pirruð yfir því að þurfa yfir höfuð að standa hér og að hér skuli vera þingmenn sem ekki sammála henni, að þingi skuli ekki vera einn halleluja kór yfir þessu máli hennar. Þetta sást bersýnilega hér í upphafi málsins þegar hún flutti sína ræðu hér. Síðan, eins og ég sagði, bara persónulega hef ég fundið fyrir þessum skætingi vegna þess að ég hef margítrekað bent á það hér í mínum málflutningi í þessu máli að raforkuverð til heimila og fyrirtækja í landinu hafi hækkað umtalsvert við orkupakka 1 og 2 og það komi áfram til með að hækka við orkupakka 3. Og þá hefur hv. þingmaður og formaður utanríkismálanefndar ítrekað sagt það að ég hafi rangt fyrir mér og bæði kallað hér úr þingsal og auk þess var ég nú í útvarpsþætti vikulokin hjá Ríkisútvarpinu þar sem að hv. þingmaður var einnig og þar margsagðum að ég hefði rangt fyrir mér að hafi hækkað raforkuverð til húshitunar og til almennings og fyrirtækja í landinu við innleiðingu orkupakka 1 og 2. Ég búinn að hrekja þessar fullyrðingar hv. þingmanns, herra forseti, rækilega hér. Ég búinn að sýna fram á reikninga, blaðagreinar sem að greina frá umtalsverðri hækkun raforku og svo framvegis. Þannig að þetta auðvitað ámælisvert, herra forseti, að þingmaður skuli koma fram með þessum hætti. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, mig langar að fara hér aðeins yfir einn kafla í umsögn Eyjólfs Ármannssonar lögfræðings og þar sem að þetta er 4. kafli þessara greinargerðar
Mig langar svona aðeins að fara yfir hana hundavaði og mun svona grípa því svona hér og þar. En þetta heitir sem sagt 4. kafli málsmeðferð fyrir sameiginlegu EES-nefndinni eftir höfnun Íslands á 3. orkupakkanum. Og lögfræðingurinn er að reyna að setja fram, og ekkert að reyna, hann setur fram það sem gerist ef að Ísland hafnar 3. orkupakkanum. Og það segir hér, með vísan til ofangreinds, það er að segja titilsins, á Ísland að tilkynna sameiginlegu EES-nefndinni að ákvörðun nefndarinnar nr. 93/2017 hafi ekki hlotið samþykki á Alþingi Íslendinga. Ísland nýti sér því hinn stjórnskipulega fyrirvara og vísi málinu aftur til nefndarinnar. Þetta í samræmi við málsmeðferð samkvæmt 2. málsgrein 3. grein EES-samningsins og 102. greinar samningsins. Og þetta er þessi fyrirvari eða þetta sem við erum búin að vera að halda hér fram lengi að hægt sé að gera en menn hafa ekki treyst sér til þess að gera það. Og það segir hér á blaðsíðu 7 með leyfi hæstv. Forseta: mjög ríkar kröfur eru því á sameiginlegu EES-nefndinni að gera sitt ýtrasta til að finna lausn sem aðilar geta sætt sig við og er skylda á nefndinni að halda áfram að leitast við að koma á samkomulagi lausn svo draga megi frestunina tilbaka hið fyrsta. Augljóst er að ofangreind málsmeðferð jafngildir ekki uppsögn EES-samningsins. Sérstakt ákvæði uppsögn er í 127. grein samningsins, þar sem segir að sérhver samningsaðili geti sagt upp aðild sinni að samningnum að því tilskildu að hann veiti öðrum samningsaðilum að minnsta kosti 12 mánaða fyrirvara með skriflegum hætti. Jafn skjótt og fyrirhuguð uppsögn hafi verið tilkynnt skuli hinir samningsaðilarnir boða til ráðstefnu stjórnar erindreka til þess að meta hvaða breytingar sé nauðsynlegt að gera á samningnum. Hafni Alþingi fyrirliggjandi þingsályktunartillögu og þar með staðfestingar á ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar felur það ekki í sér uppsögn á EES-samningnum heimvísun til sameiginlegu EES-nefndarinnar er heldur ekki hægt að túlka sem uppsögn. Sé það skoðun Alþingis að ofangreind málsmeðferð samkvæmt 102. 3. grein EES-samningsins sé ekki raunhæf málsmeðferð til að finna lausn sem aðildarríki geta sætt sig við þegar þau vísa máli aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar og þegar upp koma vandamál á sviðum sem falla undir valdsvið sitt og að slíkt jafngildi brot á samningnum með uppsögn hans er Alþingi að viðurkenna að hinn stjórnskipulegi fyrirvari hafi ekki þýðingu og að löggjafarvald hvað varðar innleiðingu ESB-gerða í landsrétt liggi í raun hjá sameiginlegu EES-nefndinni en ekki hjá Alþingi Íslendinga. Og þetta klárar eða segja hann lýkur þessari umfjöllun á þessum orðum, þessi ágæti lögfræðingur með leyfi forseta: Alþingi ber að rökstyðja og krefja utanríkisráðherra rökstuðning fyrir heimild til að skuldbinda Ísland að alþjóðarétti eða þjóðarétti til að innleiða í landsréttreglur hér ESB-gerðir sem hafa ekki þýðingu eða gildi fyrir Ísland. Það að setja í lög reglur sem hafa ekki þýðingu eða gildi fyrir samfélagið dregur úr virðingu fyrir lögum og reglum innan þess og getur grafið undan þeim. Innan þjóðaréttar er þetta áhugavert álitaefni sem ætti að knýja á ítarlega skoðun ætli Ísland að fara þessa leið. Líti Alþingi Íslendinga og ríkisstjórn svo á að Ísland verði að samþykkja fyrirliggjandi þingsályktunartillögu vegna stjórnmálalegs þrýstings á ESB, stærri ríkjum ESB eða Noregi, eða að Ísland hafi þegar gengist undir pólitískt samkomulag að gera slíkt, ber Alþingi að upplýsa almenning það. Lýðræðislegi stjórnarhættir og gagnsæi krefjast þess. Grundvallaratriði er að þjóðin fái ætíð upplýsingar stöðu landsins í EES-samstarfinu. Svo mörg voru nú þau orð, herra forseti. En ég sé nú að tími minn er alveg að renna út, en mér þótti þetta mjög fróðleg lesning það hvað gerist ef að Íslendingar hafna orkupakkanum eins og hann liggur nú fyrir. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Sá fyrri er hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson.
Já, herra forseti. Já, þetta er mjög fróðlegt og mikilvægt innlegg inn í þessa umræðu hér. Hvað gerist ef við vísum málinu til sameiginlegu EES-nefndarinnar? Og það gerist náttúrulega ekki neitt. Það er málið. Og þetta fer bara sína leið, sína lögformlegu leið, og hér fer ekkert allt í uppnám. Hér fer engin EES-samningur í uppnám vegna þess að segir hvergi í samningnum. Það segir hvergi að hann fari í uppnám ef við veljum okkur þessa leið sem við höfum. Nú, eitthvað hefur verið talað neyðarrétt í þessu sambandi, að þetta sé einungis að nota í neyðartilfellum. Það hefur engin bent á það nema þá sérfræðingurinn Baudenbacher sem hefur þá búið það til. Ég held að það sé alveg ljóst, herra forseti, að ef það er einhver neyðartilvik, ef þetta er bara neyðartilvik sem hægt að vísa svona máli til sameiginlegu EES-nefndarinnar, þá ætti það náttúrulega bara að standa í samningnum. Það ætti þá bara að vera klásúla eða ef við segjum bara grein í samningnum sem segir það að það sé einungis heimilt að fara með mál fyrir nefndina í neyðartilfellum. Og þá ætti náttúrulega að telja þessi tilfelli og skýra þá út hvað eru neyðartilfelli. Þannig að ég held að þetta er bara í mínum huga þessi málflutningur stjórnarliða hér það að hér fari allt í kalda kol og við megum alls ekki nýta okkur þetta ákvæði sé bara hræðsluáróður. En stóra málið og kannski sýnu það alvarlegast í þessu, hvers vegna er verið að halda uppi þessum hræðsluáróðri? Það þarf að koma í ljós og það þarf að skoða og ræða ofan í kjölinn. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, það er nefnilega þannig að það kemur hér fram á blaðsíðu 6 með leyfi hæstvirts forseta að þegar Ísland tilkynnir EES-nefndinni að ákvörðun nefndarinnar hafi ekki hlotið samþykki, að þá segir hér með leyfi forseta: í 102. grein kemur skýrt fram að sameiginlega EES-nefndin skuli gera sitt ýtrasta til að finna lausn sem aðilar geta sætt sig við þegar upp koma alvarleg vandamál á sviðum sem falla undir valdsvið löggjafans í EFTA-ríkjunum, samanber 2. málsliður 3. málsgreinar. Það er skylda samningsaðila að gera sitt ýtrasta til að komast að samkomulagi málefni samningsins, samanber 1. málsliður 3. málsgreinar 102. greinar. Og það er alveg dagljóst að þessi réttur til þess að vísa orkupakkanum númer 3 til sameiginlegu EES-nefndarinnar, rétturinn til þess er algjörlega ótvíræður. Og það er svo merkilegt að ég tók eftir því hér í morgun í dag þegar hæstv. Utanríkisráðherra var hér. Hann kannaðist ekki við að hafa lesið þessa greinargerð og hann kannaðist ekki við hana og hann kannaðist ekki við þennan lögmann og talaði þannig til hans að segja: já, við fengum okkur færustu sérfræðinga til þess að vinna fyrir okkur í þessu máli. En ég fæ nú ekki betur séð heldur en niðurstöðu þessa ágæta manns, Eyjólfs Ármannssonar. Þær falla mjög vel svona í flestum tilfellum að þeim niðurstöðum sem Friðrik Árni Friðriksson Hirst komst að í sinni greinargerð, jafnvel eftir að var búið að senda hana inn í utanríkisráðuneytið og búin að fá hana tilbaka aftur til þess að vinna hann eitthvað upp, að það kemur samt fram svona svipaður tónn. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að koma hér og gera okkur grein fyrir þessu og þeim sem heima sitja, vegna þess að það er bara mjög nauðsynlegt að sýna gögnin sem eru til staðar og leiðirnar sem eru færar og á að fara. Og hér segir til dæmis með leyfi forseta, hér er ég með grein 102 í samningnum,
kemur skýrt fram að sameiginlega EES-nefndin, eins og hv. þingmaður nefndi, skuli gera sitt ýtrasta til að finna lausn sem aðilar geta sætt sig við. Gera sitt ýtrasta til að finna lausn sem aðilar geta sætt sig við. Einfaldara getur það nú ekki verið, herra forseti. Og þess vegna segi ég, það algjörlega óskiljanlegt hvers vegna stjórnvöld, ríkisstjórnin, vill ekki fara þessa leið, fara þá leið sem fær og sú leið sem á að finna lausnina, og þar á nefndin að gera sitt ýtrasta til að finna lausnina, vegna þess að það ágreiningur málið og hann verulegur í samfélaginu. Við sjáum það að umsagnir málið sem bárust fyrir utanríkismálanefnd, 70% þeirra eða 7 umsagnir af hverjum 10 eru neikvæðir í garð þessa máls. Verkalýðsfélögin og verkalýðshreyfingin, vinnumarkaðurinn á móti þessu máli, meirihluti þjóðarinnar, margir fyrrverandi ráðherrar sem þekkja vel til málaflokksins. Það eru öll rök sem mæla með því að fara með málið fyrir sameiginlegu EES-nefndina, sem mun síðan samkvæmt greininni og á að gera sitt ýtrasta til að finna lausnina. Einfaldara getur það nú ekki verið. Þá gefst hv. 10. þingmanni Reykjavíkurkjördæmis suður kostur á að svara andsvari sem hann hyggst sennilega gera. Þorsteinn Sæmundsson, 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Herra forseti, það nefnilega þannig að það búið að róta hér upp einhverju moldviðri það að okkur sé ekki heimilt, eða að okkur sé kannski heimilt að vísa þessum ágreiningi í sameiginlegu nefndina, en að þá svona fari allt í viftuna og það verði svona einhverjir ægilegir pólitískir núansar af því. En það held ég að sé ekki, vegna þess að það segir hér, þegar lengra kemur í grein 102, það er að segja 4. málsgreinin, að þá segir með leyfi forseta að ef ekki unnt að komast að samkomulagi breytingar á viðauka við EES-samninginn þrátt fyrir beitingu undanfarandi málsgreinar sem ég las upp áðan, skuli sameiginlega EES-nefndin kanna alla frekari möguleika á því að tryggja áframhaldandi góða framkvæmd samningsins og taka nauðsynlegar ákvarðanir þar að lútandi, meðal annars að viðurkenna að löggjöf sé sambærileg. Þegar maður les þetta hvernig þetta fer fram og hvað gerist, eins og hv. þingmaður sagði, í stuttu máli þá gerist ekki neitt nema að þessu máli vísað til þessara sameiginlegu nefndar. Og nefndin hefur þarna svona í 2 skrefum skyldur til þess að koma á samkomulagi milli aðila. Og þegar við horfum á það, herra forseti, að þetta að hafna pakkanum og senda hann í þetta ferli, vegna þess að það einn útbreiddur misskilningur. Það ekki verið að hafna honum þannig að við tökum hann ekki upp. Það verið að hafna honum samkvæmt þessum tillögum í núverandi mynd. Hann verður hins vegar tekinn upp í löggjöf okkar og hér inn með lögformlegum fyrirvörum sem Evrópusambandið sjálft búið að gera. Þannig að ekki verði ágreiningur seinna meir út af einhverjum ónýtum fyrirvörum sem menn viti ekki einu sinni hvar eru. Annar andsvarandi hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, hv. þingmaður nefndi atriði sem að mér þótti mjög áhugavert og fékk mig til að hugsa. Þó það hafi ekki verið megininntakið í ræðu hv. þingmanns, þá kom hann inn á hversu sérkennilegt það væri að leiða eitthvað í lög sem að menn ætluðu ekki að láta gilda sem lög. Og þegar maður svona allt í einu áttar sig á einfaldleika fáránleikans í mörgum tilvikum þessa máls, þá vekur það hjá manni hugsanir sem að
gætu fyllt nokkrar ræður, en ég ætla nú að láta nægja að byrja á því að spyrja hv. þingmann út í þetta. Hvers vegna í ósköpunum, og við höfum auðvitað ekki fengið svör frá hæstv. Utanríkisráðherra um þetta, en hvers vegna í ósköpunum ættu menn að leiða eitthvað í lög landsins sem þeir vilji ekki að gildi? Maður myndi nú halda fyrir það fyrsta að þetta væri tiltölulega áhættusamt. En þá erum við með fyrirvara. Við erum nú búin að gera þeim góð skil, held ég. Við höldum við þurfum ekki að gera ráð fyrir þeim lengur. En gefum okkur að þeir sem að þessu standa trúi því raunverulega að fyrirvararnir haldi. Bara svona til þess að reyna átt okkur á því hvað þetta ágæta fólk að fara. Gefum okkur að menn trúi því að fyrirvararnir haldi, en hvers vegna þá að leiða þetta í lög? Hvers vegna ekki að einfaldlega fá undanþágu frá því sem á ekki við? Ég fæ þetta ekki til að koma heim og saman, en hv. þingmaður sem að hefur nú lesið mikið í greinilega mjög ígrunduðum og góðum greinargerðum, finnur hann einhverjar vísbendingar þar hvað kunni að ráða för þegar menn fari það að leiða eitthvað í lög sem að þeir vilja ekki að sé í lögum? Og andsvarið svarar nú hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, það mætti líka draga inn í þetta hvers vegna skyldu menn leiða í lög eitthvað sem stenst ekki í íslensku stjórnarskrána, vegna þess að það eru áhöld það að orkupakki 3 eins og hann liggur fyrir standist að fullu íslenska stjórnarskrá. Og ef við myndum vilja orða þetta varkárt, þá getum við sagt að hann allavega þenji stjórnarskrána til hins ýtrasta. Og þá segir maður, hvers vegna skildum við gera það? Hér í þessari umsögn Eyjólfs Ármannssonar lögfræðings leiðarvísir nánast það er greinargóð lýsing á því hvernig á að haga sér við það að endursenda eina reglugerð eða gerð frá Evrópusambandinu aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar þó það hafi aldrei verið gert. Og nú skulum við muna, ég bara kann ekki að segja það hvað það voru mörg ár liðin þangað til að 27. grein stjórnarskrár Íslands var virkjuð í fyrsta sinn það að forseti geti vísað málum til þjóðarinnar. Þessi grein var alltaf til, en hún var aldrei notuð. Hér grein númer 102 í þessum samningi. Það eru nákvæm lýsing á því hvernig ber að senda mál þangað til nefndarinnar, hvernig á að vinna úr þeim, og við skulum gá að því að þetta eru viðskiptafélagar okkar. Mótaðilinn í EES-samningnum viðskiptaaðili okkar. Hann ekki óvinur, hann vill okkur ekki illt, hann vill ekki eyðileggja þennan samning frekar en við. Menn vilja að sjálfsögðu semja og menn vilja að löggjöfin sem sett hér og gerðirnar sem eru settar inn hér, það séu settar inn á réttan og lögformlegan hátt. Þá veitir andsvar Sigurðarsyni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, já, þetta eru viðskiptafélagar okkar. Því skildum við þá taka upp á því að skilgreina þá sem hættulega óvini nánast. Því skildum við fara að líta á þá sem ógn. Það afskaplega sérkennilegt fyrir einhvern sem á í góðu viðskiptasambandi og byggir það samband á samningi sem gerir sérstaklega ráð fyrir því og hvetur til þess að menn leiði mál til lykta á þann hátt að allir geti vel við unað, eins og það orðað, að við tökum frumkvæði í því að skilgreina þessa aðila sem hættulega, einhverja sem að eigi að hafa vald yfir okkur og okkur sé ekki þorandi að nýta ákvæði samningsins.
þessi jákvæðu og í rauninni fallegu ákvæði. Það er afskaplega undarlegt. En ég ætla að spyrja hv. þingmann út í það sem hann nefndi hér í svari sínu varðandi stjórnarskrána. Getur verið að það sé eitthvað samhengi milli þeirra tilburða, eins vanbúnir og þeir nú eru, til þess að fresta því að taka ákvörðun stjórnarskrárþáttinn? Getur verið að það sé einhver tengsl milli þess og þess áhuga sem að sumir hafa lýst á því að gera breytingar á stjórnarskrá og afnema svokallað fullveldisákvæði stjórnarskrárinnar? Getur verið að menn sjái fyrir sér að það sé hægt að fresta því að taka afstöðu til stjórnarskráratriðisins, sem er reyndar ekki hægt, en getur verið að menn ímyndi sér það, þeir geti frestað því, þangað til búið verða að gera þær breytingar á stjórnarskránni að þetta sé ekki lengur vandamál? Og þá svarar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, andsvari síðara sinni. Herra forseti, ég er næstum því viss það að þeir eru til sem hugsa einmitt á þessum nótum. En ég er mikið búinn að velta því fyrir mér þegar að menn voru að setja saman sem sagt pakkan eins og hann kemur, það er að segja hérna þingsályktunartillöguna eins og hún kemur hérna inn í þingið. Og ég fór að velta fyrir mér einmitt þessum möguleika að endursenda pakkan í heilu lagi í EES-nefndina, og ég svona heyri að sé svona fyrir mér tvo menn á tali og þeir segja, heyrðu, eigum við ekki bara að senda hana pakka tilbaka, og hinn segir nei, og það er svo mikið vesen, sko. Og Evrópusambandið verður brjálað og þetta er svo erfitt og þetta tekur svo langan tíma og það fer allt í viftuna og þetta verður eitthvað voðalega vont og hérna eitthvað sem við viljum ekki gera. Ég held að þetta sé nefnilega einhver svona, annarkvort eru menn að mikla þetta fyrir sér, nákvæmlega sem menn mikluðu fyrir sér áhrifin síðast þegar við þurftum að standa í stórum alþjóðlegum, ekki deilum, heldur baráttu, við ekki orðað þannig, að þá voru menn líka svona logandi hræddir og skjálfandi í hnjánum út af einhverju og eiginlega hræddir við skuggann sinn. Og ég held sko að því að eftir því sem maður les meira og eftir því sem við höfum rætt þetta meira, þá kemur í ljós að þessi ótti, hann er svo ástæðulaus. Þó þetta hafi aldrei verið gert áður, svo hvað? Einhvern tímann hafa menn gert ráð fyrir því að sá dagur kynni að koma að þetta yrði nauðsynlegt að gera þetta. Og sá dagur, hann er einfaldlega kominn núna. Það er komið hérna sem sagt gerð sem að meirihluti þjóðarinnar vill ekki taka upp og breyta, og hvers vegna þá ekki að vinna þær breytingar á henni að hægt sé að taka hana upp í íslenska löggjöf með sómasamlegum og lögmætum hætti. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég þarf að tala vindmyllur. Þær eru nátengdar áformum innleiðingu orkupakka 3 eins og við höfum séð nú þegar, bæði samkvæmt kenningunni og samkvæmt þeirri raun sem að birtist í mjög skyndilegum áhuga á því að reisa vindmyllugarða víða land. En eru vindmyllur eins vænlegur kostur og margir sem kalla sig umhverfisverndarsinna virðast halda? Ég er ekki svo viss að sú sé raunin, fyrir utan auðvitað þá sjónmengun sem að stafar af slíkum fyrirbrigðum. Matt Ridley, fræðimaður, hefur til að mynda skrifað þetta áhugaverða grein í tímaritið Spectator og lítur þar á og reiknar út raunveruleg áhrif vindmylluvæðingarinnar, sérstaklega með tilliti til loftslagsmála. Miðað við hversu mikið fjallað vindmyllur, og nú hér á Íslandi líka, skyldi maður ætla að þær skiptu umtalsverðu máli í orkubúskap heimsins, að minnsta kosti Evrópu.
enda hefur verið lögð gríðarleg áhersla á vindmylluvæðingu. Það er mjög stór þáttur í þessum orkuáformum Evrópusambandsins sem að þriðji pakkinn er auðvitað flaggskipið fyrir, að stuðla að aukinni vindmylluvæðingu. En hvað skila þær stórum hluta orkunnar? Hvað myndi hæstv. Forseti halda, svona ef við rúnum það af að næstu heilu tölu? Skyldi það vera 20%, 10%, 5%? Nei, herra forseti, 0% ef við rúnum það af. Því að vindmyllur skila 0,46% af orkuframleiðslunni. Og meira að segja, þó við leggjum við sólarorkuna, þá erum við enn undir 1%. Megnið af því sem að hefur verið skilgreint sem endurnýjanlegir orkugjafar í orkubúskap heimsins, það er 14% af orkuframleiðslunni. Megnið af því, eða 3/4, er framleitt með bruna reyndar á viði, ekki hvað síst, en það hafa menn ákveðið að skilgreina sem endurnýjanlega orku af því að trén spretta aftur. Orkuþörf heimsins eykst jafnt og þétt og þriðji orkupakkinn, hann er hugsaður meðal annars til þess að mæta aukinni orkuþörf Evrópusambandsins og gera það eins mikið og kostur er með endurnýjanlegum orkugjöfum sem er að sjálfsögðu jákvætt markmið í sjálfu sér. Orkuþörf heimsins vex 2% á ári, hefur gert í 40 ár, það bil 2% á ári. Ef við ætlum að svara þessum vexti með vindmyllum, og ég nefni þetta vegna þess að menn hafa gert svo mikið úr möguleikunum á Íslandi sem vindmyllugarði sem að sjá í Evrópu fyrir orku, ef við ætlum að svara bara vextinum, bara aukinni þörf fyrir orku á ári með vindmyllum eingöngu, þá þyrfti 350.000 stórar vindmyllur. Það er 1,5 sinni meira en allur sá fjöldi sem hefur verið byggður af þessum vindmyllum frá árinu 2000 þegar að ríki tóku að, og sérstaklega Evrópuríkin, tóku að styrkja slíka orkuframleiðslu. Undir 350.000 vindmyllur þyrfti landsvæði sem er stærra en Bretlandseyjar í heild, stærra en Stóra-Bretland og Írland, bara til þess að mæta aukningunni fyrir 1 ár. Og hafið í huga, herra forseti, hér erum við bara að tala aukninguna, breytinguna milli ára. Til að mæta henni með vindmyllum eingöngu þyrftu þær að leggja undir sig landsvæði sem að væri stærra en Bretland og Írland samanlagt. En eins og sakir standa þá er 80% af orkuframleiðslu heimsins framleidd með bruna jarðefnaeldsneytis. Herra forseti, ég sé að tíminn líður sífellt hraðar og ég er rétt að hefja yfirferð mína vindmyllur, svoleiðis að ég verð að biðja að vera settur aftur á mælendaskrá. Þá eru það 2 hv. Þingmenn sem hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrstur til þess að veita andsvar er hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni upphaf ræðunnar vindmyllur og ég verð að segja að hann náði athygli minni og ég hlakka til að heyra framhaldið vegna þess að þessar tölulegu upplýsingar sem að hv. þingmaður vitnar til, þær eru bara beinlínis sláandi. Og ég verð að viðurkenna það að ég gerði mér ekki grein fyrir að vindmyllur væru svona lítill hluti þeirrar orku sem framleiddur er. Ég gerði mér ekki grein fyrir að orkuþörfin ykist með þessum hætti og að í raun réttri væri útilokað fyrir okkur að bregðast við þessari auknu orkuþörf með vindmyllum. En eitt sem að ég velti oft fyrir mér með þessar vindmyllur er það sem að
ég hef orðið vitni af á ferðalögum mínum og meðal annars í Bandaríkjunum að það hefur myndast mikil andstaða á ákveðnum svæðum þar sem hafa verið reistir svona vindorkugarðar, ekki bara fyrir sjónmengunina, heldur líka vegna hljóðmengunar sem og vegna náttúruvár sem að snýr að fuglalífi. Að vindmyllur sem eru náttúrulega sniðug uppfinning og geta virkað í einhverjum tilfellum fyrir lítið einangra kerfi. En í þessu magni að þá gríðarlegur gneiður sem að kemur með vindmyllum. Og mér langar svona eiginlega til að forvitnast að ástæða þess að ég kemur upp í ræðustól kannski fyrst og fremst sú að ég hlakka til og myndi vilja fá að heyra meira þetta og hvort að það sé farið inn á þessa þætti í þessari grein sem að hv. þingmaður talar um. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, já, það rétt að halda því til haga sem hv. þingmaður nefnir réttilega að auðvitað geta vindmyllur átt við sums staðar og stundum og eru margt sniðug uppfinningu þetta. Það eru vindmyllur sem slíkar ekki nýjar og hafa skipt máli við iðnþróun árþúsundaskeið. En það sem ég hef áhyggjur af í þessu sambandi er þetta samhengi hlutanna að ef að Ísland verður hluti af þessum sameiginlega orkumarkaði og menn sjá fyrir sér að landið framleiði sífellt meiri orku og þar hefur sérstaklega verið bent á vindmyllur af því að eins og menn þekkja, Vinstri grænir ekki hvað síst, lítið fyrir þessa hefðbundnu endurnýjanlegu orkugjafa okkar, vatnsfallsvirkjanir og jarðvarmavirkjanir, vilja alltaf ekki fjölga þeim mikið og þá nefna menn vindmyllur. Og þess vegna tel ég rétt að benda á hversu gríðarlegt magn af vindmyllum þyrfti til þess að það hefði eitthvað að segja. En hættan bara sú að menn myndu ganga á lagið og þrýsta á meira og meira af þessum vindmyllugörðum á Íslandi. Það má til dæmis bera þetta saman við Kárahnjúkavirkjun. Einhvern tímann reiknaði því út að til þess að framleiða sama afl og Kárahnjúkavirkjun þyrftu vindmyllur að þekja landsvæði á hálendinu sem væri 7-falt stærra en Hálslón, en myndi sjálfsagt ekki skila þeirri stöðugu orku sem að Kárahnjúkavirkjun veitir. Ég hef áhyggjur af því að innleiðing þessa 3. orkupakka muni þrýsta á framkvæmdir sem að ég tel svona út frá náttúruverndarsjónarmiði mjög vafasamar, ekki til þess fallnar að skila neitt sérstaklega mikilli orku, en líta vel út svona í þessu umhverfis samhengi, sérstaklega ef menn eru í Evrópu langt frá vindmyllugörðunum á Íslandi og geta litið svo á að þeir séu að þiggja hreina íslenska orku úr íslenskum vindmyllugörðum. Og þá veitir andsvar öðru sinni hv. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. En varðandi vindmyllurnar þá hef ég verið að hugsa hvort að þær séu hentugur kostur hér á landi á einhverjum ákveðnum svæðum og gerir ráð fyrir að svo sé þar sem að erlendir fjárfestar hafa sýnt því áhuga að koma þeim fyrir hér. Það sem ég kannski fyrst og fremst að hugsa er að við svo sem teljum okkur eiga nóg af logni sem er á hraðferð landið og það að segja að það vindasamt á Íslandi, en það getur nú verið kannski það mikið að það raunverulega sé ekki hægt að starfrækja vindmyllur á þeim tímapunkti sem að kannski vindur fer yfir ákveðin mörk. Eftir því sem að ég hef svona komist næst, eins og segi, ég hef ekki kynnt mér vindmyllum mjög vel, en hvernig myndu þá þessir vindorkugarðar sem að hér yrðu reistir og þessir erlendu fjárfestar meðal annars frá Noregi hafa sýnt áhuga á að fá að reisa hér, hvaða svæði væri það helst sem að þeir myndu rísa á landinu og hvort
hvort að hv. þingmaður hefur kynnt sér það hvernig þessi vindorkugarðar yrðu tengdir inn á flutningskerfi raforku og hversu mikil áhrif myndu þeir hafa. Er þetta eitthvað sem skiptir miklu máli fyrir Íslendinga að geta reist vindorkugarða til þess að bæta inn orku inn á flutningskerfi raforku, eða yrðu áhrifin sem eru neikvæð varðandi náttúru, sjónmengun, þá hljóðmengun og svo framvegis, myndu þau, er búið að greina þessa hluti að einhverju leyti af hálfu ríkisins? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, já, mjög góðar spurningar, mjög góðar. Ég skal fallast á að það kunna vera svæði á Íslandi þar sem að vindmyllur eiga við. En það sem ég hef áhyggjur af menn fara að líta á Ísland sem einhvers konar orkuver fyrir Evrópumarkað og búa með því til gríðarlegan þrýsting á umfram og allt of miklar framkvæmdir í þessa veru hér á landi. Því að til þess að svara annarri á spurningum hv. þingmanns, þá hefur þetta gríðarlega mikil umhverfis áhrif. Það ekki bara sjónmengun, það ekki bara hávaðamengun sem hv. þingmaður nefndi og sumir hafa áhyggjur af því að þetta breyti niður fugla. Það líka það að það þarf að steypa gríðarlega sökkul, gríðarlega mikið mannvirki, enda þessar vindmyllur eru alveg óheyrilega stórar. Bara svona hefðbundin vindmylla getur verið tvöfalt hærri en Hallgrímskirkja þegar að spaðinn í efstu stöðu. Og til þess að halda þessu þarf steypt mannvirki, gríðarlega mikið steypt mannvirki. Það þarf vegi auðvitað til þess að koma vindmyllunum fyrir og það þarf raftengingar frá hver einustu turbínu, hver einustu vindmyllu inn á kerfið. Svo þess að heildaráhrifin af þessu á umhverfið geta verið gríðarlega mikil. Menn segja að vísu að þetta séu afturkræf áhrif. En þau það í raun, svona litið til einhver áratuga, að minnsta kosti eða árhundruða, þegar að búið að leggja vegi allt kapla þessa gríðarlegu sökla, og í því sambandi merkilegt að vindmyllur endast alveg furðu stutt. Ég hélt þegar ég byrjaði að skoða þetta að vindmylla væri reist og svo stæði hún bara þarna aldur og ævi. En þær hafa tiltölulega skamman líftíma af orku mannvirki að vera. Og þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir mjög áhugaverða ræðu og ég tel að þetta hafi verið mjög vanmetið í þessari umræðu hér, hvaða áhrif innleiðing orkupakka 3, þessara tilskipunar Evrópusambandsins sameiginlegan markað fyrir raforku, hvaða áhrif hún getur haft einmitt á þessa uppbyggingu vindmyllugarða. Ég alveg sammála hv. þingmanni með það að það eru svæði á landinu sem henta vel fyrir vindmyllur og við höfum ekkert að útiloka þær sem slíkar þannig, en það náttúrulega þarf að setja hér reglur og sveitarfélögin hafa til dæmis kallað eftir því að það verði settar reglur hvað þetta varðar. Við erum mjög aftarlega í þeim efnum, en á sama tíma greinilegt að það mjög mikill áhugi fjárfesta fyrir því að fara í þessa garða og maður veltir því fyrir sér hvers vegna þessi áhugi. Því að ég held að því vegna þess að eins og hv. þingmaður lýsti hérna mjög vel að þetta eru gríðarleg mannvirki og gaman að sjá hvað hv. þingmaður hefur kynnt sér þetta vel, að þetta eru miklar fjárfestingar og til þess að fara í svona miklar fjárfestingar þá þarf arðsemin að vera mikil og góð. Menn þurfa að fá fyrir þann pening sem þeir hafa lagt í þetta. Það gera þeir ekki hér eins og staðan í dag vegna þess að markaðurinn hér svo til mettur og þegar kemur að raforkunni þá ekki bara nokkuð
augljóst, hv. þingmaður, að það er verið að horfa til þess að selja þessa orku úr landi? Er það ekki það sem blasir bara við? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, það blasir við að mínu mati og ég skal færa rök fyrir því hvers vegna það blasir við. Það er rétt sem hv. þingmaður bendir á að það er ekki eftirspurn sem að vindmyllur myndu mæta sérstaklega í kerfinu núna, en það sem er ekki síður áhugavert er að orkan er miklu dýrari, sú orka sem fæst úr vindmyllum, hlutfallslega heldur en sú orka sem að við getum framleitt hér með vatnsaflsvirkjunum og jarðvarmavirkjunum. Og þess vegna hafa vindmyllur ekki verið samkeppnishæfar á Íslandi eins og orkuverð er hér. Og af því leiðir að menn hljóta að gera ráð fyrir því að orkuverðið hækki. Þetta tvennt fer saman. Það er verið að gera áætlanir til þess að mæta eftirspurn sem er ekki til staðar hér innan lands og það verið að gera áætlanir sem byggjast á því að verðið hækki. En svo bætist það við sem rökstuðningur í þessu máli að í áformum Evrópusambandsins tengingu raforkukerfa, þar sem að litið er til Íslands, þar er Ísland skilgreint sem land endurnýjanlegra orkugjafa á 3 forsendum. Það eru vatnsaflsvirkjanirnar, það eru jarðvarmavirkjanirnar og sérstaklega tekið fram vindgarðar. Hér sjá menn fyrir sér nægt autt landrými sem er auðvitað skortur á í víðast hverri Evrópu eðli máls samkvæmt og að þegar að komin er þessi tenging þá geti þetta orðið 3. stóri þátturinn í orkuframleiðslu landsins. Enda eins og ég benti á áðan, Vinstri grænir ekkert sérstaklega hrifnir af því að fjölga vatnsaflsvirkjunum eða jarðvarmavirkjunum. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég tel líka að það sé eitt í þessu sem að vekur undrun, að það virðist vera áhugaleysi í Vinstri grænna yfir þeim umhverfisáhrifum sem þessi innleiðing þessa orkupakka, hún er að opna leið fyrir hér mun meiri uppbyggingu raforkuframleiðslu en verið hefur. Ég held að það sé alveg ljóst og þess vegna hefði verið mjög fróðlegt að fá svona álit umhverfisráðherra á því hvað hann sjái fyrir sér í þessum efnum. Við náttúrulega erum að horfa hér til framtíðar og það er alveg ljóst að sæstrengurinn kemur en hann kemur nú ekki á morgun ef þessi orkupakki yrði samþykktur í dag. En það verður innan tiltölulega fárra ára, held ég að sé alveg óhætt að fullyrða, að þetta hafa sérfræðingar sagt eins og til dæmis hjá Landsvirkjun og fleiri aðilar og tækninni fleytir mjög fram í þessum efnum. Þeir eru orðnir ódýrari í framleiðslu þó vissulega sé hér veruleg fjárfesting á ferðinni að leggja slíkan streng að þá er bara staðan, loftslagsmálin og svo framvegis með þeim hætti að þessi orka sem að við höfum hér, þessi hreina orka, hún verður æ eftirsóknarverðari. Þess vegna hefði maður talið að það hefði verið eðlilegt að umhverfisráðherra hefði svona tekið þátt í þessari umræðu og þá væri hægt að spyrja hann til dæmis út í þessa hluti, hvort að það sé ekki vísbendingar það og það verði niðurstaðan að hér verði aukning á raforkuframleiðslu og hvar erum þá stödd með regluverkið eins og til dæmis með vindmyllurnar. Þannig að svona ef að hv. þingmaður gæti svona kannski komið aðeins inn á það, hvort hann hefði ekki talið eðlilegt að umhverfisráðherra kæmi inn í þessa umræðu. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, hvað vindmyllurnar varðar þá er regluverkið náttúrulega augljóslega ekki tilbúið
og menn standa allt í einu frammi fyrir þessum gríðarlega áhuga á þessum vindmyllugörðum, hafandi augljóslega ekki átt von á því og kannski ekki gert sér grein fyrir tengslum innleiðingar þriðja orkupakkans við einmitt þennan áhuga. En hvað varðar svo spurninguna aðkomu hæstv. Umhverfisráðherra, þá sætir það náttúrulega bara furðu að ráðherra umhverfismála skuli ekki hafa blandað sér í þetta mál. Í ljósi þess að það óhjákvæmilegt, ef að markmiðið það að fara að selja út orku, að það hafi mjög umtalsverð umhverfisáhrif. Og þessi spurning hv. þingmanns gefur mér tækifæri til þess að svara spurningu hv. þingmanns Jóns Þórs Þorvaldssonar sem að ég náði ekki að svara hér áðan, en hann spurði hvar verður þessum vindmyllum öllum komið fyrir, hvar á landinu. Þau verkefni sem við höfum séð nefnd til sögunar nú þegar eru þetta býsna víða land, en það hlýtur nú að vera svolítið þröngt ef að menn ætla að gera hálendið allt að þjóðgarði og þá væntanlega ekki að fara að reisa vindmyllugarða þar. Og þá er vindmyllum ítt nær byggð og það er nú ekki síður falleg náttúra niðri á fjörðunum og á láglendi á Íslandi. Svoleiðis að það er mjög hæpið að það verði, þó að Ísland sé nú strjálbýlt land, að það verði það pláss sem að þessi hugmynd vindmyllur sem þriðju orkustoð landsins myndi kalla á. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég rak augun í grein sem að fréttaritari Ríkisútvarpsins hafði ritað og greinin er frá 24. maí síðastliðnum eða er allavega dagsett þá, en fréttaritari er Rúnar Snær Reynisson, þar sem hann veltir upp hvort skoða eigi að ríkisfyrirtæki eigi forgang og fréttaritari gerir að umræðuefni í þessari grein orkustefnu og í samhengi við annars vegar hvernig aðrar þjóðir hafa litið á slíkt en hvað við erum að gera hérna á Íslandi einnig. Og ég er einmitt hugsi yfir því af hverju Ísland hefur ekki markað sér orkustefnu heildstætt. Það er að segja stefnu sem að miðar að því að við nýtum með ábyrgum hætti þessa mikilvægu náttúruauðlind sem við eigum hér, sem að lítur að kannski fyrst og fremst vatnsföllum en einnig að jarðvarma og háhitavirkjunum sem að hafa gefið góða raun, en svo einnig því sem að hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson ræddi hér í fyrri ræðu sinni sem eru vindmyllur og svo kannski því sem að við höfum kannski minnst gert með en það er sólarorka og svo framtíðinni sem er að virkja öldur og strauma hafsins. Við erum líka að taka okkar fyrstu skref í nýtingu vatnsafls í gegnum rennslisvirkjanir sem eru býsna mikið þróaðar og ég hef kynnt mér nokkuð slíkar virkjanir og fyrirtæki sem að smíða slíkar hverfla sem er komið fyrir straumvatni og framleiða rafmagn, fyrirtæki í Tékklandi og Kanada sem hafa sérhæft sig í slíku, en gallinn við þess slags virkjanir er það að þær framleiða kannski tiltölulega lítið rafmagn, það er erfitt að ná út úr þeim mjög miklu vatnsafli og þá er ég að tala sem sagt straumvatnsvirkjanir sem að eru liggja í straumvatni en ekki er nýtt fallhæð til þess að knýja hverflana eða túrbínurnar. Slíkar
slíkar virkjanir gætu þjónað vel á kannski svipaðan hátt og vindmyllur, það er að segja á svæðum þar sem að straumvatn rennur en er ekki í fallið til þess að nýta í öflugri túrbínur, á sama hátt og að vindmyllur myndu nýtast á svæðum sem að væru kannski tiltölulega þurr og hefðu ekki vatnsafl að ráða. En það sem er hins vegar gallinn við kosturinn segi við slíkar virkjanir er að þær raska umhverfi afar lítið eða ekki neitt og geta því hentað að einhverju leyti, en ólíklegt að þær séu nothæfar eða nýtanlegar til þess að tengja inn á flutningskerfi raforku í einhverju stærra mæli. En ég held að ég sé búinn að nefna hér svona þessar helstu kosti sem hægt að nýta til að virkja orku úr náttúrunni á hreinan hátt, svo stýrðan, sem til greina kæmi hér á Íslandi, þrátt fyrir að það að brenna viði geti talist endurnýjanleg orka, en þá er það nú svo að við höfum ekki, skógarnir hafa ekki verið að þvælast fyrir okkur hér á Íslandi. En varðandi hins vegar stefnu stjórnvalda, þegar við erum búin að skilgreina hvað til greina komi að nýta, að þá vakti sem sé þessi grein áhuga minn vegna þess að inntakið í henni er það að hér er ekki stefna fyrir hendi. Og ég held að það sé alvarlegt mál, reyndar er starfshópur að vinnu að skilgreina slíka stefnu, og það er vel, en það sem er athugavert er það að við höfum raunverulega ekki orkustefnu en erum hér að innleiða orkupakka 3 með þingsályktunartillögu. Og nú er tíminn hlaupinn frá mér, ég ætlaði nú að vera komin lengra inn í þessa ræðu, en ég fæ kannski bara að halda aðra ræðu þetta efni og beð því nú vera settur á mælendaskrá aftur. Það eru 2 háttvirtir þingmenn sem hafa óskað eftir því að veita andsvar, og fyrstur til að veita andsvar er háttvirtur 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Forseti, ég þakka háttvirtum þingmanni ræðuna og þetta hafa verið áhugaverðar umræður hér, umhverfisáhrif innleiðingar orkupakka 3, vegna þess að í því með innleiðingunni er verið að opna þessa leið inn á þennan sameiginlega markað. Og þá hafa stjórnvöld og ríkisstjórnin sagt að við þurfum ekki að hafa áhyggjur vegna þess ekki sæstrengur. Og við höfum farið yfir það hér nokkuð vel að sæstrengurinn kemur til með að koma eftir einhver árabil, ekki svo langs tíma tel ég. Við erum að tala kannski 10, 12, 15 ár, en það er nú skammur tími, og þá verða yfirráðin yfir þessu kerfi öllu á vegum Evrópusambandsins hinni sameiginlegu stofnun sem kölluð er ACER. En það sem ég vildi nefna hér, herra forseti, er að mér finnst þessi umræða með umhverfisáhrifin nefnilega mjög mikilvæg. Að það er ljóst þess að innleiðing orkupakkans, hún kemur til með að auka ásóknina í nýtingu innlendra orkuauðlinda okkar Íslendinga, vegna þess að menn sjá þá tækifæri til þess að geta selt orkuna á margfalt hærra verði heldur en þeir fá fyrir hana hér á landi. Ég sá einhvers staðar töluna, herra forseti, 50% hækkun á raforkuverði hér á Íslandi verði sæstrengur að veruleika. Ég held að hún geti jafnvel orðið hærri. Það væri gott að fá svona kannski aðeins greiningu háttvirts þingmann á því hvað hann telji í þessum efnum og hvers vegna umhverfismálin hafi ekki fengið meiri athygli í þessari umræðu. Þá svarar andsvari hv. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson.
Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið sem á mjög vel við í kjölfar bæði þeirrar ræðu sem ég hóf hér áðan og einnig í kjölfar ræðu hv. þingmanns Sigmunds Davíðs Gunnlaugssonar sem mælti hér á undan mér. En varðandi umhverfisáhrifin og spurningu hv. þingmanns sem er mjög góð, hvers vegna á Íslandi sem hefur verið að reyna að markaðssetja sig til dæmis gagnvart ferðamönnum sem þetta hreina land, það að segja að við séum hér með hreint vatn, hreint loft, ósnerta náttúru, við erum með hreina bústofna, við erum með ylrækt, við erum með orku og jarðvarma til að kynda húsin okkar og hreina orku og allt þetta. Af hverju hefur þetta ekki verið rætt? Og ég held að ástæðan kannski sé fyrir því sú sama og vakti áhuga menn fyrir þeirri ræðu sem ég ætla að flytja nú, að það er ekki stefna fyrir hendi. Og hún hentar ekki. Sú umræða hentar ekki þegar farið er á stað á þann hátt sem gert er hér og reynt að keyra málið í gegn í flýti, að fara að flækja það eitthvað með því að ræða umhverfismál í sömu hendingu. Vegna þess að umhverfismál eru flest öllum Íslendingum mjög hugleikin. Og nú er það svo að hæstv. Umhverfisráðherra hefur verið mjög áhugasamur að vernda náttúru og jafnvel að ganga lengra heldur en ég persónulega myndi vilja sjá. Vegna þess að ég held að við eigum að nýta náttúruauðlindir en gera það á ábyrgan hátt. En ég held að það sé ástæðan fyrir þessu og svar mitt við spurningu þingmanns að ástæðan er einfaldlega sú að stefnan er ekki til og hentar ekki í þessari umræðu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, stefnan er ekki til, orkustefnan er ekki til og hentar ekki þessari hugmyndafræði hér sem er verið að leggja af stað með og þeim áætlunum sem felast í því að markaðsvæða, að við verðum eitt markaðsvæði með Evrópu þegar kemur að raforkunni og maður spyr sig, er ekki verið að byrja hérna á röngum enda? Átti ekki að vera löngu búið að marka hér orkustefnu í landinu áður en menn færu að taka þessi skref? Ég held að það sé nokkuð ljóst. En hvert þetta mun leiða þá þegar kemur að náttúrunni þá er ég ansi hræddur það að við gætum verið að horfa upp á verulega breytingar. Hv. þingmaður nefndi til dæmis ferðamannastrauminn. Nú eru þessar vindmyllur til dæmis, af því að þær hafa nú verið nefndar í þessari umræðu víða í Evrópu. Við sjáum það þegar við komum til Danmörku sem dæmi og sjónræn áhrif eru mjög mikil, þannig að þetta er eitthvað sem þarf auðvitað og eðlilegt að móta stefnu áður en að menn fara hér að heimila, sveitarstjórnir fara að heimila hér breytingar á aðalskipulagi og svo framvegis til þess að greiða fyrir hugmyndum fjárfesta vindmyllugarða og það er ekki til nein heildstæð stefna í landinu. Sveitarfélögin hafa kallað eftir þessu frá stjórnvöldum hvernig ber að haga þessum málum vegna hins aukna áhuga á vindmyllugörðum. Þannig að ef maður spyr sig og kannski hv. þingmaður getur svona kannski aðeins komið nánar inn á það, er ekki bara búið að fara allt og geyst í því að taka vel í þessar fjárfestingar eins og staðan er, engin stefna og svo framvegis? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið hið síðara. Jú, það má ljóst vera að
of geyst hafi verið farið í að, hvað ég að segja, hvetja til með orðum eða gjörðum fjárfestingu eða allavega könnun fjárfestinga í þessum orkugeira, en hins vegar hefur ekki verið nógu hvatlega farið eða ekki nógu myndarlega að því unnið að marka orkustefnu og að marka umhverfisstefnu sem verður þá að kallast á við orkustefnuna líka. Og þess vegna skemmst að minnast að við vorum allavega til skamms tíma. Það má vera, ég er ekki alveg með það í kollinum hvort það var búið að koma þjóðgörðunum okkar undir einn og sama aðilann, það er að segja að forriða sama aðilans. Ég held að það sé ekki. Og það er eitt sem að einmitt svona er í þessu hróplega ósamræmi, að við einhvern veginn náum ekki að einbeita okkur að þessum málum að fullri einlægni og eftirfylgni þannig að vel sé. Og á sama tíma að þá er svona verið að hraða sér of að samþykkja einhver risamál eins og orkupakka 3 í bullandi lagaóvissu á þeirri forsendu að það sé svo mikið pólitísk óvissa sem að fylgir því að gera hlutina vel. Og þetta er bara hugmyndafræði sem að er þess valdandi að mann hreinlega setur hljóðan þó við séum búin að tala hér þetta í 8 klukkustunda. Og þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni fyrir ræðuna og vona að hann setji ekki hljóðan mjög lengi. En þetta er atriði sem er vert að koma inn á sem að hv. þingmaður ræddi hér í ræðu sinni. Það er þessi skortur á almennri orkustefnu og það er auðvitað ámælisvert að menn séu komnir jafn djúpt inn í innleiðingu regluverks Evrópusambandsins eins og svona lagt er upp með í þessum 3. orkupakka sem við ræðum hér, án þess að eiginlega orkustefna liggi fyrir. Það er, svo vægt sé til orða tekið, gnótt tækifæra í okkar orkumikla landi til frekari orkuöflunar og sá sem hér stendur hefur nú talið sig vera frekar fylgjandi umhverfisvænni orkuöflun og áframhaldandi nýtingu tækifæra í þeim efnum. En stefnuna vantar og á meðan menn vita ekki hvert stefnan er tekin þá auðvitað skoppa menn eins og rekald út á ballarhafi og mig langar að spyrja hv. þingmann hvaða áhrif hann telur að það hafi á þessa vinnu sem snýr að innleiðingu 3. orkupakkans að menn hafi ekki stefnu til að vinna út frá. Heldur þingmaðurinn að það gagnist vinnunni út frá því að þá þurfum menn ekki að réttara að gera vinnuna einfaldari fyrir ráðherrana því þá þarf ekki að huga neinum prinsippum sem að menn hafa komið sér saman eða heldur hv. þingmaður jafnvel að þetta valdi mögulega skaða til lengri tíma þegar prinsippfestuna vantar? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið. Þannig að þetta er lykilspurning í þessu stóra máli. Og ef ég greini spurningar rétt, telur þú að regluverk hvetji eða letji menn til þess að fara í slík skref eins og hér er verið að lýsa? Og í stóra samhenginu, og þetta er eiginlega umræða sem þarf eiginlega að taka á breiðum grundvelli, þvælist þetta fyrir við innleiðinguna sjálfa annars vegar, og ég held að það sé alveg morgunljóst að
því færri reglur eða því minna mörkuð stefna sem fyrir hendi að þeim mun auðveldara raunverulega að innleiða svona gerðir. Það sem er álitamál hér, númer 1, 2 og 3, stjórnarskráin, fyrirvarar. En ef við værum með heildstæða stefnu í orkumálum og umhverfismálum líka, sem væru ófrávíkjanleg og væru jafnvel stjórnarskrárbundin eða bundin í lög, þannig að við teldum að það myndi ganga í bága við þá stefnu, þá myndi það enn frekar verða erfitt. En svo kannski afleidd umræða af sömu spurningu sem væri mjög gaman að taka hér í ræðustól. Það hvar sækja fjárfestar í að fjárfesta? Það í löndum þar sem regluverk rótgróið og mikið þegar kemur að því að nýta auðlindir, eða hentugra að gera það þar sem regluverk í lausum reipum og auðveldara að ganga auðlindir á frjálslegri hátt, svo við orðum það nú kannski ekki á harðari móti. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka þingmanninum svarið. Þetta það auðvitað ekki ný sannindi að það auðvitað oft einfaldara að athafna sig í lausbundnara regluverki heldur en það sem vel hefur verið búið hnútana. Það vakti athygli mína hér fyrir í dag þegar eða í gær réttara sagt, fundurinn hefur nú staðið farið á milli sólarhringa. Það vakti athygli mína í gær þegar hæstvirtur utanríkisráðherra var hérna hjá honum og hann reyndi að snúa út úr spurningunni hvað ýtti á, hvað hastaði að klára máli núna. Og rökin sem hann tilgreindi voru þau ein að það lægi á að klára þetta svo að þá kæmi í ljós hversu óþarfar áhyggjur okkar í Miðflokknum hefðu verið. Þetta gætu mögulega verið lélegustu rök sem hægt að leggja fram hvað varðar það að flýta þessari afgreiðslu. Ég eiginlega skil ekkert hvað ráðherranum gekk til, af því ekki var varla var það, kannski var það flugþreytan að sækja á hann, en þetta var algjörlega með ólíkindum þessi nálgun ráðherrans að það yrði að drífa þetta í gegn svo að menn gætu fært heim sanninn að áhyggjur okkar Miðflokksmanna hefðu verið óþarfar. Ég vona að svona sterkari rök fæðist þegar þessar umræður vindur fram í næstu viku. Ég held að varðandi sjónarmið hv. þingmanns skort á orkustefnu, þá langar mig að ítreka spurningu mína, setja hana fram með þeim hætti: telur þingmaðurinn skynsamlegt að við setjum lúkningu innleiðingar þessa 3. orkupakka aftur fyrir þann tíma að orkustefna liggi fyrir? Svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþór Ólasyni fyrir síðara andsvarið. Ég held að það sé afar mikilsvert að við séum með heilsteypta og mótaða stefnu, þó svo að hún eins og aðrar stefnur geti vissulega tekið breytingum í tímans rás, en ég held að það sé afar mikilvægt að við Íslendingar mörkum okkur stefnu í ljósi þeirrar sérstöðu sem við erum í. Vegna þess að við höfum sérstöðu á svo mörgum sviðum. Það er ekki bara það að við séum eyja norður í hafi, að við eigum auðlindir sem eru í því magni að þær eru og með við höfðatölu landsmanna að þær eru mjög gjöfular og ríkar, sem eru ólíkar meginlands hugmyndafræðinni og því sem er að gerast á meginlandinu. En náttúran er líka einstök og náttúran er viðkvæm. Hún er mjög viðkvæm hér og viðkvæmari heldur en á mörgum öðrum svæðum.
Þess vegna tel ég afskaplega mikilvægt að við merkum þessa stefnu þegar við leið mörkum okkur stefnu nýtingu auðlindanna á ábyrgan og sjálfbæran hátt og að við tökum ekki óafturkræf skref umfram það sem að kannski nauðsyn krefur. Að við nýtum auðlindirnar okkar á arðbæran hátt og sjálfbæran hátt en tökum ekki þannig skref að við, hvað ég að segja, förum að ganga ofan náttúruna og eyðileggja bæði þá ímynd landsins og náttúruna í kringum okkur, vegna þess að það mun til lengri tíma litið sennilega koma í bakið okkur og ég held að það sé afskaplega mikilvægt, hv. þingmaður, að við myndum einmitt vera með tímaröðina rétta, ekki bara á þessu máli, heldur líka á því hvort að ég innleiða hér áður en búið að fara til sameiginlegu EES-nefndarinnar. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Þá hefur óskað eftir því að taka til máls undir fundarstjórn forseta hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, það var nú annar forseti í forsetastól hér fyrir kvöld eða fyrir nótt þegar við tókum upp umræður fundarstjórn forseta, en mig langar engu að síður að nefna þetta hér núna í því samhengi að nú klukkan orðin 5 aðfaranótt laugardags. Það voru engar athugasemdir gerðar við lengri fundartíma hér við upphaf þingfundar og þá nú yfirleitt miðað við það að menn séu svona að veita samþykki sitt við því að fundur standi svona til miðnættis og rétt fram yfir miðnætti. Í því ljósi og við höfum tekið undir áhyggjur okkar af því að starfsfólk þingsins sé hart keyrt þessa dagana vegna ákvarðana forseta hvernig fundarstjórn skuli háttað og skipulagi funda. Mig langar til þess að spyrja forseta hvernig hann sér fyrir sér að þingfundinum vindi fram og hvenær hann áætlar að honum ljúki. Og þá hefur óskað eftir því að taka til máls undir fundarstjórn forseta hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Já, bara örstutt, herra forseti. Tek undir orð hv. þingmanns Bergþórs Ólasonar, en ég velti fyrir mér hvort að það sé einhver sérstök ástæða fyrir því að þetta sé svona eitthvað eins og þetta sé eitthvað laumuspil, hversu lengi fundur á að standa hvern dag, hvort að það sé ekki hægt að gefa það út allavega svona með einhverjum viðunandi skekkjumörkum. Og þá hefur óskað eftir því að taka til máls undir fundarstjórn forseta hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég vil nú hvetja þann hæstv. Forseta sem nú situr til að aðstoða okkur þingmenn við að útskýra fyrir forseta að það sé ekki endilega víst að hæstv. Forseti sé að haga tímastjórnun þingsins eins og best verður á kosið. Og mér virðist það verið að fara að bitna á hinu góða starfsfólki Alþingis. Það getur náttúrulega ekki gengið þannig fyrir sig, herra forseti, að hæstv. Forseti í einhverri kappsemi sinni við það annaðhvort að reyna að þagga niður umræðu, láta hana fara fram í skjóli nætur eða jafnvel ef hæstv. Forseta dettur í hug að hann þreyti þingmenn Miðflokksins við að ræða málefni orkupakkans, að hann láti það bitna á starfsfólki Alþingis. Það hlýtur að vera hægt að halda á málum af meiri skynsemi. Og þá hefur óskað eftir því að taka til máls undir liðnum fundarstjórn forseta hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson.
Herra forseti. Já, ég tek undir þetta með hv. þingmönnum hér. Ég skil ekki alveg hvers vegna ekki hægt að segja hvað fundur á að standa lengi. Ég get ágætlega verið hér fram undir morgun og fram undir hádegi ef því að skipta. Ég hef unnið vaktavinnu í fjölda ára áður en ég kom hingað og kann ágætlega við það að vinna svona bjartar sumarnætur sérstaklega. En ég er líka vanur því og hef starfað og sinnt störfum þar sem að skipulag er mjög gott og er mikilvægt. Mér finnst vera mikið skipulagsleysi á þessum störfum hér í þinginu að það skuli ekki vera hægt að segja hvað fundurinn á að vera lengi. Er einhver leyndarhyggja á bak við það? Hvaða hugmyndafræði er á bak við það? Ég get ekki sagt það að fundurinn verði til 6, 8, 9. Ég átta mig ekki alveg á þessu, hv. þingmaður, og hef reyndar aldrei skilið þetta frá því að ég kom hér á þing og held að sé nú bara mikil nauðsyn þess að vinna bragarbót á þessu. Og þá hefur óskað eftir því að taka til máls öðru sinni undir liðnum fundarstjórn forseta hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, ég langar að taka undir þau orð hv. þingmanns Birgis Þórarinssonar. Ég þekki sjálfur eiginlega ekkert annað en að vinna vaktavinnu. Alinn upp í sveit og þar voru teknar skorpur sem var hinn eðlilegasti hlutur, en núna síðastliðin rúmlega 20 ár hef ég unnið óreglulega vaktavinnu og þar kemur nú inn tímamismunur annað líka og veigra mér ekkert við því. En hins vegar hníga öll skynsemisrök að því að hafa samt sem áður skipulag á hlutunum, hvort sem að það er verið að móka skurð eða gera eitthvað annað. Og ég kalla eftir því bara enn og aftur að fyrir það fyrsta að forseti taki tillit til bæði þess fólks sem að vinnur hér á Alþingi og bara heilbrigðar skynsemi í skipulega tíma og upplýsi það hversu lengi fundur á að standa og hvert skipulag og fyrirkomulag mála verði hér eftir. Forseti getur tekið undir með hv. þingmönnum að það er vissulega álag á starfsfólks þingsins, en þetta er einhverju marki samspil þess að hér eru margir hv. þingmenn sem vilja ræða málið út og það er ekki mikill tími eftir hér á þinginu. Þá verður bara að nýta tímann eins og best er á kosið. Og það eru 5 þingmenn hér sem eru á mælendaskrá og við erum hér og forseti og starfsfólk til þess að mæta þeirri þörf. Þannig að við forseti hyggst bara halda áfram. Þannig er staðan. Og þá hefur óskað eftir því að taka til máls undir liðnum fundarstjórn forseta hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Síðastliðinn miðvikudag var gerð samþykkt á fundi forsætisnefndar að boða til aukafundar bæði fimmtudag og föstudag í þeirri viku sem nú er að vera liðin. Nú erum við komin inn í laugardag og mig langar í þessu samhengi að lesa upp úr lögum þingsköp þar sem segir, með leyfi forseta: reglulegir þingfundir samkvæmt starfsáætlun skuli ekki standa lengur en til klukkan 8 síðdegis. Frá því má þau víkja ef þingflokkar ná samkomulagi þar eða ef þingið samþykkir, samanber 81. grein. Tillögu lengri fundartíma getur forseti borið upp á nokkurs fyrirvara. Þá getur forseti ákveðið að þingfundur standi til miðnættis á þriðjudagskvöldum. Þannig að það er nú ekki gert ráð fyrir að menn séu hér á nætur og fundur fram undir morgun, að það sé normið samkvæmt þessu reglum. Það ætti öllum að vera augljóst og það er ekkit ósanngjörn krafa okkar þingmanna að í ljósi þess að það var samþykktur aukafundur á fimmtudegi og föstudegi, nú er kominn laugardagur, að fá upplýsingar það á grundvelli hvaða ákvörðunar sá fundur stendur. Já, það er hárrétt ábending hjá hv. þingmanni. Við erum hér í aðfaranótt sunnudags, ekki á þriðjudegi, laugardags, þannig að ekki á þriðjudegi, og þá hefur óskað eftir því að taka til máls undir liðnum fundarstjórn forseta hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson.
Herra forseti, þetta þykir mér nú skondin lagatúlkun hjá hæstv. Forseta að þegar er sérstaklega gert ráð fyrir einn dag megi þingfundur standa lengur en aðra daga, að þá telji hæstv. Forseti að það þýði að hina dagana megi þingfundur standa miklu lengur heldur en þann dag þar sem að þingfundur mátti standa lengst. En jæja, lengi skal manninn reyna, herra forseti. Ég vil hins vegar grípa það sem að hæstv. Forseti sagði mikilvægi þess að nýta tímann vel og biðja hæstv. Forseta að velta fyrir sér hvort að hann telji að tíminn nýtist vel ef að menn þurfa að ræða málin, til dæmis klukkan 5 að nóttu til, þegar að fólk hefur ekki tækifæri til þess að fylgjast hér með umræðum, þegar að þingmenn stjórnarliðsins sem að keyra þetta mál áfram augljóslega hafa ekki tækifæri til þess að fylgjast með umræðum, sem að kallar í rauninni á það að menn ítreki það sem þeir hafa haft fram að færa við þessar aðstæður, ítreki það á tímum þegar að einhverjir kunna að hafa tækifæri til þess að fylgjast með því. Og þá ekki fleiri sem hafa óskað eftir því að taka til máls undir liðnum fundarstjórn forseta og þá höldum við áfram að ræða hér fyrsta dagskrármálið og til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég vil aðeins víkja hér að því þegar sá tímapunktur kemur, og hann mun koma ekki innan svo margra ára, að lagður verður sæstrengur til landsins, til og frá landinu. Og hvaða þýðingu hefur það? Jú, það hefur þá þýðingu að þá virkjast öll ákvæði 3. orkupakkans og þeirra pakka sem á eftir koma. Og þá erum við búin að framselja fullveldið, ef svo má segja, þegar að kemur að orkuauðlindum þjóðarinnar, vegna þess að þær stofnanir sem að þarna koma við sögu, eins og til dæmis ACER, að þessi sameiginlega stofnun sem kemur til með að hafa yfirumsjón og vald yfir þessum málaflokki, hún mun hafa lokaorð um það hversu mikla orku má flytja út og á hvaða verði. Og við getum ekkert breytt því. Við þurfum að sætta okkur við það að þrátt fyrir miklar auðlindir að þá mun Evrópusambandið ákveða verðið á orkunni og þetta hefur náttúrulega það í för með sér að mikill hluti þeirrar framleiðslu og nýsköpunar sem í landinu mun færa sig nær mörkuðum eftir framleiðslunni og tækifærum fer fjármagnið síðan og síðan unga fólkið. Það fylgir náttúrulega þessum tækifærum. Og þess vegna verður maður að segja það að það er ekki viðskiptalega klókt að vera búin að binda sig í einhverja reglugerðir það að kaupandi orkunnar, hann ákveði á hvaða verði orkan verður seld þegar hún kemur. Þetta hefur meðal annars skrifað grein Viðar nokkur Garðarsson og er mjög áhugaverð svona lýsing á því hvernig hlutirnir koma til með að þróast þegar að sæstrengurinn er kominn. Þannig að innleiða þessa orkutilskipun og þar með að leiða ACER til valda á orkuflutningasviðinu hérna á Íslandi. Þessi þjóðhagslega afleiðing af því er tvímælalaust neikvæð, herra forseti.
tvímælalaust neikvæð. Það verður eftirspurn eftir orkunni inn á meginland Evrópu. Það þýðir hækkun á raforkuverði hér innanlands vegna þess að það bara lýtur lögmálum markaðs og eftirspurnar og varan leitar þangað þar sem verðið er hæst. Verður verðbólgu hvetjandi og ráðstöfunartekjur almennings minnka við það að samkeppnisstaða fyrirtækja mun rýrna og síðan hækkun rafmagnsverð kemur til með að hafa áhrif á ráðstöfunartekjur almennings. Þannig að þjóðhagslegar afleiðingar þess að innleiða þennan orkupakka sem að stjórnvöld segja og ríkisstjórnin segir að hafa engin áhrif, og það má kannski til sanns færa því leytinu til að strengurinn er ekki kominn, en það er bara gallinn við okkur Íslendinga að við hugsum allt og skammt fram í tímann. Þær þjóðir, nágrannaþjóðir sem við berum okkur saman við, þær hugsa áratugi og vel rúmlega það alltaf fram í tímann í sinni ákvarðanatöku. Og það er nákvæmlega það sem þau eru að gera með þessum hugmyndum þennan sameiginlega markað. Það er að menn vita það að það verður þörf fyrir þessa hreinu orku. Þannig að ég verð að segja það, herra forseti, að það þarf miklu dýpri umræðu þessi þjóðfélagslegu áhrif þegar sæstrengurinn er kominn og Acer fær hér öll völd. Og þá hafa tveir hv. þingmenn óskað eftir því að veita andsvar. Og fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég hef einmitt veitt þessu talsverða athygli. Hvað menn hafa veigrað sér við eða reynt að komast hjá því að ræða raunveruleg áhrif orkupakkans þegar hann er að fullu kominn til framkvæmda og markmiðin með honum. Það er eins og stjórnvöldum hafi liðið ívið betur með að vera einhverjum vangaveltum hugsanlega fyrirvara og einhver þar fram eftir götunum, frekar en að ræða markmiðin með orkupakkanum og hvaða áhrif hann kemur til með að hafa þegar þessi markmið nást, sem að pakkinn vel að merkja er hannaður til að skila. En ég held að við séum í þessari umræðu okkar hér í þinginu þó verða komin það langt að við getum hætt að velta fyrir okkur fyrirvörum. Það hefur endanlega verið staðfest í þessum umræðum að þeir eru ekki til og skipta engu máli, hafa ekkert að segja. Og við höfum líka komist það langt að sjá að það hnígur alltaf, þetta þokast allt í sömu átt, að endanleg niðurstaða verði orkupakkinn innleiddur, verður tenging við sameiginlega evrópska raforkumarkaðinn og af því leiðir þetta mikla vald þessar erlendu stofnunar yfir íslenskum málum. Þess að við getum þá vonandi horft fram á áframhaldandi árangur, að við tökum alltaf eitt og eitt skref viðbót, áframhaldandi árangur af þessum umræðum hér í þinginu við það að greina áhrifin af valdatöku Acer, ef svo má segja, áhrifin af orkupakkanum þegar hann er kominn til framkvæmda. Og er hv. þingmaður sammála mér það að vísbendingarnar sem við höfum þessi áhrif eru mjög ískyggilegar. Og þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég er algjörlega sammála hv. þingmanni með það að áhrifin eru ískyggileg og ótrúlega víðtæk að evrópsk stofnun skuli fá þessi völd, svona valdamikil stofnun, geti í raun og veru ráðið yfir
svo mikilvægri auðlind eins og orkan og stjórnað verðlaginu, stjórnað orkumagninu. Ég held að sé bara leitun að því að þegar þessi stofnun verður komin til starfa og hún náttúrulega komin til starfa sem slík í dag en hún hefur ekki áhrif á okkur en þegar hún kemur til með að hafa áhrif á okkur að eins og til dæmis bara frá viðskiptalegu sjónarmiði við eigum bara að gera þetta á okkar forsendum. Það kann vel að vera að það verði hagkvæmt fyrir okkur að leggja sæstreng og það var ekki til sjálfu sér athugavert við það að kanna það við Bretland á sínum tíma. En þetta bara á að gerast á okkar forsendum, ekki forsendum Evrópusambandsins. Að það geti bara ráðið þessu og stjórna þessu. Við myndum þá bara vilja ákveða nákvæmlega sjálf hvað við viljum fá fyrir orkuna. Við vildum stjórna magninu vegna þess að það hefur mikil áhrif á iðnaðinn hér í landinu og heimilin í landinu hversu mikil orka verður fer þennan streng. Þetta viljum við viljum bara ráða þessu sjálf. Við þurfum ekki að láta einhverja erlend vald, erlenda stofnun ráða þessu. Og þetta bara hljóta stjórnmálamenn að skilja og eiga að skilja. Og þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, já, það alveg rétt sem að hv. þingmaður nefnir varðandi sæstrenginn að það kunna einhverjir að geta fært rök fyrir því að það sé skynsamlegt og kunna að vilja jafnvel að það sé einfaldlega ráðist í þessa framkvæmd. En þeir sem eru þeirrar skoðunar, maður skyldi ætla að sé þeir að hugsa leið íslenska hagsmuni, þá hlytu þeir að vilja þessi framkvæmd færi fram á okkar forsendum Íslendinga. Því að annars eru hætturnar margar og stórar. Ég nefni bara eina. Þá hættu að þetta færi fram undir handleiðslu ACER og gerðist með þeim hætti að erlend fyrirtæki eða til dæmis erlendur fjárfestingarsjóður, það hefur nú stór erlendur fjárfestingarsjóður á sviði orkumála verið að falast eftir kaupum á orkufyrirtækjum hér. Gefum okkur það bara að stór erlendur fjárfestingarsjóður á sviði orkumála lýsti yfir áhuga á að leggja hingað sæstreng og væri á sama tíma að kaupa hér vatnsréttindi og jafnvel heilu orkufyrirtækin. ACER myndi framfylgja hlutverki sínum við það að ryðja úr vegi hindrunum fyrir þessari framkvæmd og þessir erlendu aðilar fengju heimildina, þeir legðu strenginn, fjármögnuðan, tengdu við íslenska orkukerfið, virkjuðu og tækju til við að flytja út orku, bæði orku sem þeir framleiddu í eigin nafni og kaupa orku af öðrum fyrirtækjum líka. En hvað yrði eftir hér á Íslandi af ávinningnum af því að farið yrði í þessa tengingu á þessum forsendum? Það nú varla mikið. Eða getur hv. þingmaður linnað áhyggjur mínar og bent mér á að þetta myndi skila Íslendingum einhverju fyrir þessa mikilvægu auðlind okkar? Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, það nefnilega í þessu að það eru alltaf þessi sjónarmið að hámarka arðsemina og eins og þessu tilfelli sem hv. þingmaður nefndi hér að það verði stór fjárfestingarsjóður sem kæmi að þessu öllu saman, að þá náttúrulega tilgangurinn sá að hámarka arðsemina og hún verður svo að selja sem mest af hreinni orku inn á markað þar sem skortur á hreinni orku, eins og í Evrópu. Við horfum fram á alvarlega stöðu í loftslagsmálum,
við horfum fram á orkuskipti og allt það. Þannig að eftirsóknin eftir hreinni orku hún kemur til með að margfaldast á fáeinum árum. Og þess vegna afar mikilvægt að við höfum full yfirráð yfir þessari orkuauðlind okkar, þessari mikilvægu orkuauðlind, þessum miklu lífsgæðum okkar Íslendinga. Að vera að samþykkja hér, herra forseti, orkupakka inn í framtíðina sem að felur það í sér að önnur stofnun undir alþjóðlegu yfirvaldi eða Evrópusambandinu, að hún komi til með að ráða þessu, ráða verðinu, ráða magninu og svo framvegis, að það náttúrulega verið að fylla hér út óútfylltan, það óútfylltur tékki fyrir komandi kynslóðir Íslendinga. Þetta er bara svo stórt og mikið mál og það er gersamlega óskiljanlegt að ríkisstjórn Íslands, stjórnarflokkarnir, skuli keyra þetta mál í gegn með þessum hætti. Það er algjörlega óskiljanlegt, herra forseti. Og þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni ræðuna. Mig langar til þess að ég var ánægður með það sem þingmaðurinn kom inn á hér varðandi það að það gæti alveg komið upp staða inn í framtíðinni að skynsamlegt gæti verið að skoða það að héðan lægi sæstrengur til orkuflutnings. Við bara framtíðina þekkjum við ekki í því samhengi. En þá kom þingmaðurinn inn á það að við ættum þá að nálgast á eigin forsendum en ekki undir hatti Acer og undir svona því eftirlitsvaldi sem þeirri stofnun verður úthlutað og hefur gagnvart þeim þjóðum sem innleiða þriðja orkupakkann. Mig langaði til þess að spyrja þingmanninn hvort það sé ekki rétt munað hjá mér að það séu ýmsar þjóðir sem eru í dag að selja orku inn til Evrópusambandsþjóðanna, nefni Þýskaland sem dæmi, sem ekki falla undir gildissvið Acer og eru ekki hluti af þessum samevrópska orkupakka. Ég held að þetta skipti máli bara í þessari stærri umræðu sem við eigum hér framundan varðandi hvað svo að Íslandi tengdu. Hver er munurinn á sviðsmyndunum annars vegar að Ísland sé tengt á okkar forsendum eins og þingmaðurinn orðaði það, án þess að falla undir Acer, samanborið við það að Ísland sé tengt með sæstreng og falli undir Acer á er ég í ræðu? Ég hélt ég væri í andsvari. Bara svona svo ég sé ekki að beina spurningu til hv. þingmanns. Ég veiti því nú bara athygli á var það ekki? Jú. Ég veitti því bara athygli allt í einu átti ég 3 mínútur og 16 sekúndur eftir. Það er duglega gefið. Ég veit að þú ert rausnarlegur maður. Forseti þakkar hv. þingmanni fyrir og áréttar að hv. þingmaður er í andsvari. Já, takk. Ég skal vera stuttorður. Ég sé að tíminn líður hratt núna þegar 3 mínúturnar hurfu allt í einu. En sem sagt spurningin er þessi. Hefur þingmaðurinn myndað sér skoðun á því samanburði þessara tveggja sviðsmynda og þekkir hann dæmi til þess að Evrópusambandsþjóðir sé að kaupa orku af framleidda í ríkjum sem falla ekki undir Acer? Og þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni. Hann kom inn á mjög athyglisverðan þátt. Ég verð nú að viðurkenna það. Ég hef nú ekki kynnt mér þetta sem hv. þingmaður nefndi, hvort það væru aðilar, fyrirtæki að selja orku með þeim hætti sem hann lýsti, sem væri ekki undir þessu sameiginlega stjórnsýsluapparati.
En hins vegar full þörf á því að fá þessar upplýsingar og fá sjónarmið þeirra aðila þá, sem eru nú örugglega einhverjir, þeirra sjónarmiðs á því hvernig þeir sjá fyrir sér til dæmis þessa stofnun eins og ACER. Og ég held að það sé bara mjög gott innlegg inn í þessa umræðu og lýsir einmitt því nauðsyn þess að hér fari fram djúp og upplýsandi umræða þetta mál, að það sé leitað upplýsinga víða að til þess að það sé hægt að mynda sér nákvæma skoðun á því hvernig við sjáum að þetta muni þróast í framtíðinni. Eins og ég segi, það verið að færa Evrópusambandinu þarna vald sem að við eigum að mínum dómi að hafa sjálf. Þetta valdaframsal, en verður það þegar að sæstrengurinn kominn og það bara verið að leggja grunninn að þessu öllu saman með þessum orkupakka 3 og síðan kemur orkupakki 4 og síðan fylgja þessi orkupakkar allir eftir. Heimildin felst sem sagt í því að samþykkja orkupakka 3 og svo kemur tengingin, að þá ekkert aftur snúið. Þá getum við ekkert sagt því upp og við erum búin að gangast undir þessar skuldbindingar. Og þá stjórnum við ekki magninu af raforkunni sem fer út úr landinu. Og við stjórnum ekki verðinu heldur. Þannig að þetta bara, til dæmis, bara viðskiptalega, þetta bara mjög óskynsamlegt. Og svo höfum við náttúrulega hinn þáttinn sem valdaframsalið, sem náttúrulega það versta. Og þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni svarið. Þetta einmitt þetta samspil orkupakkanna og þess hvað handan við hornið, hvað býður í fjórða orkupakkanum og þar fram eftir götunum. Þetta setur okkur í þá stöðu að mínu mati að óvissuþættirnir eru bara einfaldlega of margir til að geti sé réttlætanlegt að keyra málið áfram með þeim hætti sem nú reynt að gera. Mig langar til þess að spyrja þingmanninn hvort að hann sjái fyrir sér, í rauninni áhrifin sem hann sér fyrir sér að verði á EES-samninginn. Það hefur nú verið rætt töluvert að við sem höfum efasemdir innleiðinguna á þeim forsendum sem hún lögð upp, að við séum að grafa undan EES-samningnum. Ég get sagt það í mínu tilviki að það fjarri lagi að það sé meining mín, að það sé væri skynsamleg nálgun. En mig langar til þess að inna hv. þingmann eftir sjónarmiðum hans gagnvart því hver hann telji áhrifin verða á aðild Íslands að EES-samningnum ef áhyggjur okkar Miðflokksmanna raungerast þó ekki væri nema hluta. Telur þingmaðurinn að það muni setja þrýsting á EES-samninginn eða telur þingmaðurinn að það sé lítil áhætta á að slík staða komi upp? Og þá svarar andsvari síðar sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, þetta eitthvað sem að þarf að ræða mun betur, það að segja hvaða áhrif hefur þetta á samninginn gangi það eftir að þessi innleiðing verði samþykkt hér í þinginu í þeirri miklu andstöðu sem að þetta mál hefur í þjóðfélaginu. Ég hef nefnt það hér að við sjáum bara þann fjölda umsagna sem koma fyrir utanríkismálanefnd sem neikvæður í garð þessa verkefnis, 7 af hverjum 10 umsögnum. Verkalýðsfélögin, verkalýðshreyfingin, meirihluti þjóðarinnar. Ef það á að fara
þröngva þessu máli hér í gegn og þá held ég að sé alveg ljóst að menn fara að hafa efasemdir þennan samning vegna þess að þetta jú, það er verið að framselja vald sem við höfum í dag til yfirþjóðlegrar stofnunar og þá velta menn fyrir sér, var þetta það sem var lagt upp með þegar að samningurinn var gerður á sínum tíma? Fyrrum utanríkisráðherra Jón Baldur Hannibalsson sem að þekki nú þennan samning mjög vel og kom að gerð hans á sínum tíma, hann hefur einmitt bent á það að það var hvergi minnst á það að orka ætti að vera innan EFTA-samningsins og reyndar landbúnaðurinn ekki heldur. Þannig að ef að síðan á að fara samþykkja eitthvað hér sem á endanum verður síðan valdaframsal, að þá held ég að þjóðin segir nú bara hingað og ekki lengra og þessi samningur sé nú bara orðinn kvöð en ekki tvíhliða samningur sem á að fela í sér fjórfrelsi og tækifæri. Þá er óskað eftir því að taka til máls undir liðnum fundarstjórn forseta hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, það er spurning sem var lögð fram hér þegar fundarstjórn var rædd hér fyrir ekki svo löngu síðan sem mig langar að ítreka og óska eftir því að fá svar við. Það er spurningin, svona sem mjög afmörkuð, á grundvelli hvaða ákvörðunar er sá fundur sem nú er í gangi haldinn? Og þessa spurningu set ég fram í ljósi fréttar sem birtist á Alþingisvefnum síðastliðinn miðvikudag þar sem segir: Forsætisnefnd ákvað í dag að gera þá breytingu á starfsáætlun Alþingis að þingfundir verði að afloknum nefndarfundum fimmtudaginn 23. maí og föstudaginn 24. maí, en báðir þessir dagar voru ætlaðir til nefndarfunda samkvæmt starfsáætlun. Miðað er við að þingfundur geti hafist síðdegis báða dagana. Nú er liðið að morgni laugardaginn 25. maí og því spyr ég á grundvelli hvaða ákvörðunar er þessi fundur sem við tökum þátt í núna haldinn. Já, forseti getur bara svarað því sem að hv. þingmaður kom inn á hér, þessa ákvörðun forsætisnefndar að bæta hér við aukafundum og ganga á þá nefndardaga sem að voru fyrirhugaðir til þess að mæta þeirri þörf sem er að ræða málið. Þetta er föstudagsfundurinn sem er í gangi núna. Já, hann byrjaði á föstudegi. Og þá hefur óskað eftir því að taka til máls undir liðnum fundarstjórn forseta hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég gerði áðan athugasemdir við sérkennilegar lagatúlkanir hæstv. forseta, en nú virðist hæstv. forseti vera farinn að túlka dagatalið upp á nýtt og skilgreina laugardag sem föstudag. Það liggur fyrir, eins og hv. þingmaður Bergþór Ólason benti á, að dagskrá var breytt þannig að hægt var að halda þingfund á fimmtudegi og föstudegi. Það er engin slík heimild fyrir þingfundi á laugardegi. Og raunar verði ég að ítreka það sem ég hef nefnt hér áður, að mér þykir þessi framkoma hæstv. forseta, sérstaklega í garð starfsfólks þingsins, ekki sæmandi. Því að ímyndar hæstv. forseti sér það að hægt sé að þagga niður í þessu máli með því að láta fundi fara fram 5, 6, 7, 8, 9 á morgnana eða að hægt sé að fela málið með því að reyna að láta umræður fara sem mest fram á þeim tíma. Það kallar einfaldlega á menn þurfa að ítreka mál sitt og ítreka það sem að þeir hafa uppgötvað í umræðum sem fara fram á tímum sem þessum. Já, þá er óskað eftir því að taka til máls undir liðnum fundarstjórn forseta hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Thor Þorvaldsson. Já, herra forseti. Það hlýtur að vera á ábyrgð hæstv. forseta að stýra fundum af ábyrgð og
hafa þá að leiðarljósi framgang þingsins og ekki síst starfsfólks þingsins. En ef að hugur forseta stendur til þess að hreyfa mál sem að skipta máli, þá ætla ég að minna á það að Miðflokksmenn hafa margsinnis boðið upp á það að önnur mál verði færð fram fyrir þetta. Og það nú líklegra að þau myndu ná að hreyfast eitthvað áfram heldur en þetta mál, á meðan að stjórnarliðar hafa sér þannig að þeir lofa einu fyrir kosningar sem algjörlega kristalklárt, snúast algjörlega í 180 gráður hér í þingsal og í meðförum þessa máls, en síðan talað lýðræði, að lýðræði fá að hafa sinn gang. Kosningin var lýðræðisleg, herra forseti, en nú hafa stjórnarflokkarnir ákveðið að ganga á bak þeirra lofara sem þeir kynna. Eru fleiri hv. þingmenn sem hafa óskað eftir því að taka til máls undir þessum lið fundarstjórn forseta? Forseti ítrekar að hér verið að mæta þeirri ósk að ræða þetta mál, fyrsta dagskrármálið, og það opin mælendaskrá og nokkrir hv. þingmenn Miðflokksins sem hafa óskað eftir því að ræða málið. Þau eru skráðir hér til ræðu. Þannig að forseti hyggst halda hér fundi eitthvað áfram og mæta þeirri þörf. Þá hefur öðru sinni óskað eftir því að taka til máls undir liðnum fundarstjórn forseta hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Ég beindi athugasemdum til hæstv. Forseta sem að forseti hefur ekki svarað, meðal annars varðandi hversu slæm tímastjórnun rekin hér af hálfu hæstv. Forseta, ekki hvað síst í ljósi þess að það segir sig eiginlega sjálft að umræða sem fer fram á tímum sem þessum kallar á að hún sé ítrekuð og farið betur yfir hana aftur þegar að fólk hefur tækifæri til þess að fylgjast með henni. En það virðist vera að fara að líta svo út að hæstv. Forseti, kannski ekki sá sem nú situr, en hæstv. Forseti Alþingis telji að jafnvel lög gildi ekki þegar að þingmenn Miðflokksins eiga í hlut. Getur verið að hæstv. Forseti ímyndi sér að þingmenn Miðflokksins láti undan fantaskap? Hvað í samskiptum hæstv. Forseta Alþingis við þingmenn Miðflokksins fær hann til að halda að þeir þingmenn láti undan fantaskap? Og þá hefur óskað eftir því að taka til máls undir þessum lið fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, mig langar til að beina þeirri spurningu til hæstv. Forseta hvar hann gæti samkvæmni í þeirri ákvörðun sem hann tekur hér nú, að á þeirri forsendu að þingmaður sé á mælendaskrá, þá skuli þingfundi haldið áfram, sólarhringum saman jafnvel og inn á helgar, þar sem að það virðist nú ekki vera regla almennt séð á fundum þingsins. Og mér langar svona að koma með myndlíkingu að skipstjóri sem að myndi vera með áhöfn á sinni ábyrgð og tímastjórn og myndi keyra áhöfnina í, segjum, 44 tíma samfleytt. Ég er hræddur að hann myndi finna sig fljótlega einhvers staðar annars staðar en upp í brú ef hann myndi haga verklagi sínu og tímastjórn með þessum hætti. Og undir þessum lið fundarstjórn forseta hefur óskað eftir því að taka til máls hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég vildi bara, að því að það nú stundum þannig að spurningar falla milli skips og bryggju og fást ekki svara, þá vildi ég bara taka undir og vekja sérstaklega athygli á þessari spurningu hv. þingmanns Jón Þórs Þorvaldssonar, þar sem hann spyr hvort að þetta sé nýja reglan og nýja viðmiðið, að sé þingmaður á mælendaskrá þá skuli fundi haldið áfram og það muni þá eiga við önnur mál þingsins til þingloka.
Forseti getur einungis ítrekað það sem hann sagði hér fyrr að hér er verið að mæta þeirri þörf að ræða þetta mál og það er auðvitað ekkert hefðbundið við þessa umræðu. Við erum hér komin að starfslokum þingsins og það eru fjöldamörg mál sem bíða umræðu og það er verið að reyna að ná að klára að ræða þetta mál þannig að önnur mál sem bíða á dagskrá komist að. Og þá hefur óskað eftir því að ræða hér undir liðnum fundarstjórn forseta hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, við höfum einmitt þráfaldlega bent á það að okkar hálfu er ekki því til fyrirstöðu að umræðum þetta mál verði skotið fyrir aftan umræðum önnur og brýnni mál. Það liggur ekkert á að afgreiða þetta mál. Utanríkisráðherra hafði hér rúman tíma í gær til þess að sýna fram á það að það væri brýnt að þetta mál hlyti afgreiðslu. Skýringarnar svo því voru með þeim hætti að það er eiginlega bara af tillitssemi við hæstv. Ráðherra að ég ætla ekki að endurtaka það. Þær voru svo hraksmánarlegar, leyfi mér að segja. En þessi tímastjórnun og þessi skýring hæstv. Forseta verð ég að segja finnst mér ekki fyllilega frambærileg og ekki af því tagi sem ég hefði átt von á frá hæstv. Forseta. Og það eru ekki fleiri sem hafa óskað eftir því að taka til máls undir þessum lið, fundarstjórn forseta. En mér þykir miður að geta ekki svarað þessu betur til en svo að reyna hér ásamt starfsfólki Alþingis og ég get tekið undir með hv. þingmönnum að þetta er vissulega álag og þetta er óhefðbundið. Og þá vill taka til máls undir liðnum fundarstjórn forseta hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, það er full ástæða til þess að árétta það og ítreka að þingmenn Miðflokksins hafa þráfaldlega boðið það að þessu máli yrði skotið aftan við umræðu önnur mál og brýnni. Ég leyfi mér að vænta þess að hæstv. Forsætisnefnd hafi meðtekið þessi skilaboð því að þau eru alveg skýr. Það er alveg ljóst að hér eru mál sem þarf að taka fyrir. Hæstv. Forseta sem nú gegnir þeim störfum er náttúrulega ljós sú nauðsyn sem á að fjalla hér fjármálaáætlun og önnur mikilvæg mál. Hæstv. utanríkisráðherra með sinni framgöngu hér í gær leiddi það náttúrulega fyrst og fremst í ljós ásamt með öðru að það er ekkert sem liggur á í þessu máli hér og mætti sem best frestast til haustsins eins og við höfum reyndar lagt til. Og þá höldum við áfram hér að ræða fyrsta dagskrármálið og til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, já, það má segja að ríkt hafi nokkur eftirvænting hér í gær þegar að hæstv. utanríkisráðherra heiðraði Alþingi, vil ég segja, og jafnvel okkur þingmenn Miðflokksins með nærveru sinni hér. Og þannig var staðið að fundinum að hæstv. ráðherra gaf sér tíma til að sitja hér og hlýða á nokkrar ræður þar sem að þingmenn drógu saman kannski nokkra stærstu punktunum sem hafa verið hérna ræddir meðan hann hefur verið að sinna
erindum á vegum ríkisins á erlendri grundu. En þegar kom að málflutningi hæstv. Ráðherra þá held ég að það verði að grípa til orðalags úr íþróttunum að það var alltaf að segja að hann hafi gert gott mót. Vegna þess að málflutningur hæstv. Ráðherra fólst í því að hann svaraði fæstu af því sem að leitað var skýringa á frá honum. Þó voru tvær mikilvægar undantekningar í því efni. Og svo hitt sem fram kom var það að hann hefur engu gleymt af því sem hann virðist hafa tileinkað sér í stjórnmálaskólanum í Valhöll, en kannski ekki svona þær aðferðir sem að kannski mætti teljast af virðulegasta tagi, því miður. Það voru lagðar hérna mjög þýðingarmiklar spurningar fyrir hæstv. Ráðherra. Hann var spurður út í lagalega fyrirvarann, hann var spurður út í þjóðréttarlegt gildi hans, hann var spurður út í mögulegan árekstur við stjórnarskrána af innleiðingu 3. orkupakkans. Hann var spurður út í það álit þeirra sérfræðinga sem hann kallaði sjálfur til starfa sem lögfræðilega ráðunauta að innleiðing á orkupakkanum, sér í lagi innleiðing á reglugerð sem að ber númerið 713 frá 2009 muni hafa í för með sér að minnstakosti óbein áhrif erlendra stofnana á skipulag, ráðstöfun og nýtingu mikilvægra orkuauðlinda þjóðarinnar. Svo ég haldi mig nú við orðalagið í álitsgerð hinna lögfræðilegu ráðuneyta hæstv. Utanríkisráðherra. Það var leitað eftir því við hæstv. Ráðherra að það yrðu lögð hérna fram ítarlegri gögn í þessu máli öllu, lögfræðileg álitsgerð hinn lagalega fyrirvara, og það nú svolítið sérkennilegt að verða vitni að því að ráðherra í ríkisstjórn Íslands virðist ekki gera greinarmun á sendibréfi og lögfræðilegri álitsgerð. Látum það liggja milli hluta. Hitt annað, herra forseti, að það kom mjög á óvart tvennt sem ráðherra sagði, annars vegar að ástæðan fyrir því að það þyrfti að ljúka þessu máli væri sú, eins og aðrir hv. þingmenn hafa reyndar rakið hérna, að þá myndi koma fram að það væri alveg hættulaust að innleiða þennan orkupakka, en svo hitt að lagalega fyrirvarans var að leita í nefndaráliti eða meirihlutaáliti nefndar, og það er algjörlega ný kenning. Ég þarf að koma að því hér síðar. Og 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar, og fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég get ekki annað en tekið undir það mat hv. þingmanns að þessi stutta heimsókn hæstv. Utanríkisráðherra í gærkvöldi hafi verið einkar sérkennileg, svo ekki sé sterkar að orði kveðið. Og ég raunar man ekki eftir tilviki þar sem að nokkur ráðherra hefur mætt í mál sem að hann upphaflega lagði fram sjálfur og ber ábyrgð á
Ég tala nú ekki í svona stórt og umdeilt mál og gengið fram með þeim hætti sem að hæstv. Utanríkisráðherra gerði hér í gærkvöldi. Byrjaði á því að endurflytja gömlu talpunkta sína málið og bætti því svo reyndar við að öllum spurningum Miðflokksmanna hefði verið svarað á heimasíðu ráðuneytisins. Þar væru öll svörin aðgengileg. Sem að olli mér nú ekki bara vonbrigðum heldur nokkrum áhyggjum, því það sýndi mér fram á að ráðherrann hefði ekkert fylgst með umræðu eigið mál. En þar að auki veldur það mér áhyggjum ef að ráðherrann sjálfur reiðir sig á þessar upplýsingar ráðuneytisins og telur þær fullnægjandi rök fyrir því að þingið klári þetta mál hér. En það var eitt af því að hv. þingmaður nefndi þessa sérkennilegu heimsókn sem ég langaði að spyrja út í sérstaklega varðandi málflutning ráðherrans og það voru, ég held að megi kalla það, samsæriskenningar hans Norðmenn og einhver dularfull norsk áhrif. Það var ekki annað að heyra á ráðherranum hæstv. En að þetta mál og efasemdir það á Íslandi, þetta var allt runnið undan rótum einhverra norskra samtaka og norska Miðflokksins. Og þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, það sem að kannski vakti mesta undrun af öllu, það var alvöruleysið og mér liggur við að segja kæruleysið sem að virtist einkenna málflutning hæstv. ráðherra hér í gær. Ég verð að segja það að ég var mjög undrandi þegar hæstv. ráðherra, þegar hann kemur hér eftir að hér hafa staðið lengi umræður þýðingarmikið mál þar sem að er undir árekstur við stjórnarskrá, er undir valdframsal sem tengist auðlindum þjóðarinnar. Það er meira að segja þannig að í þeirri álitsgerð sem oftast er vitnað til að þá er því með nokkur einföldun eins og sagt er jafnað við það að erlendum aðilum væri fengið hér ákvörðunarvald fiskafla í sjávarútvegi. En það verður að segjast eins og að ráðherra sem að telur það brýnast í sínum málflutningi að fara að reifa einhverjar hugmyndir, að ekki séu nota orðið við dylgjur einhver norsk ítök hér og hann var auðvitað spurður að því þráfaldlega við hvað hæstv. ráðherra ætti. Er hæstv. ráðherra að vísa til þeirra þingmanna sem að hvað mest hafa fjallað þetta mál hér, eða er hann að vísa til einhver aðila út í samfélaginu, er hann að vísa til grasrótarsamtaka sem hafa sprottið hér upp og kalla sig Orkuna okkar? Ráðherrann vék sér undan því að svara þessum spurningum, en eftir stendur þessi sérkennilega framganga sem að auðvitað olli miklum vonbrigðum hér, vegna þess að auðvitað bera menn góðan hug til hæstv. ráðherra, fögnuðu hans komu hingað og hlökkuðu til að heyra mál hans og skýringar á þeim fjölmörgu atriðum sem hér hafa verið tekin upp. Og þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, við bundum vissulega vonir við þessa heimsókn. Sérstaklega í ljósi þess að umræðan hér í þinginu hefur leitt svo margt nýtt í ljós og enn hafa orðið tíðindi í nótt í þeim efnum. Ég vil í því sambandi nefna til að mynda það með hvaða hætti hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson leiddi það fram með því að vísa í frumgögn og draga af þeim eðlilegar ályktanir að fyrirvararnir hefðu nákvæmlega ekkert gildi, og þetta gerði hann með því að sýna fram á það að verði 3. orkupakkinn samþykktur hér, þá verður þá og þegar orkupakkinn innleiddur í íslensk lög eins og hann leit út 2017 þegar hann var fyrir sameiginlegu EES-nefndinni. Löngu áður en að þessir ímynduðu fyrirvarar
utanríkisráðherrans litu dagsins ljós, löngu áður en að utanríkisráðherrann hæstvirtur fékk þá flugu í höfuðið, eða hver sem kom þeirri hugmynd fyrir þar, að það væri hægt að leysa málið og fá hv. þingmenn Sjálfstæðisflokksins til fylgilags við það með því að tala einhverja fyrirvara. Þetta hefði verið gott að geta rætt við ráðherrann, en mér heyrðist á honum að svo miklu leyti sem hann svaraði einhverju að hann teldi raunverulega að þessi fyrirvari hefði eitthvað gildi. Mig langar að biðja hv. þingmann að reyna að greina þetta með mér, því að það var ekki svo auðvelt átt sig á því hvert ráðherrann var að fara, en er rétt skilið að hæstvirtur ráðherra telji ennþá að það sé til fyrirvari og hann hafi vægi? Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, það stendur yfir leit að fyrirvaranum og það eru menn að vinna í því, líka með sérfræðilega þekkingu við slík störf. Ég mun rekja það nánar. En áttum okkur á því, herra forseti, að lagalegi fyrirvarinn, hann er tiltölulega nýtilkominn inn í málið. Menn leiðrétta mig ef ég hefi rangt fyrir mér þegar ég segi að hann kemur ekki fyrr en með lokaútgáfu af álitsgerð þeirra Friðriks Árna og Stefáns Más, og það er í mars. Og það er mikilvæg heimild í sjálfri álitsgerðinni samskipti fræðimannanna og ráðuneytisins. Það er 6. kaflinn af 7 í álitsgerðinni. Það er greinlegt að af hálfu ráðuneytisins hafa verið teknar upp viðræður af einhverju tagi við fræðimennina sem að þá endurspeglast í því að þeir bæta þarna sem sagt fjallum það í þessum 6. kafla að þarna hafi komið fram ábendingar og þeir fjallum þær. Það er auðvitað ástæða til þess að fara hér mjög nákvæmlega yfir þennan texta í ræðu og ræðum síðar. En það sé sagt af hálfu ríkisstjórnarinnar að málinu fylgi lagalegu fyrirvari þegar að verið er að tala hér árekstur við stjórnarskrá, það hlýtur að þýða það og getur ekki merkt neitt annað en að það eigi að grípa til einhverra aðgerða hér í tengslu við þetta mál sem að hafi þjóðréttarlegt gildi og yrði metið þannig. Og við höfum kallað eftir því að það yrði lögð hér fram vönduð, grjóthörð, eins og ég hef leyft mér að orða það, lögfræðileg álitsgerð þjóðréttarlegt gildi fyrirvarans þegar og ef hann finnst. Og þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni fyrir ræðuna og vakti athygli mína í ræðu hv. þingmanns að enn stæði yfir leit af fyrirvörum og hann upplýsti hér það að við værum með mann sem hefði talsverða þekkingu á því sviði sem að væri að vinna þá vinnu núna og væri utan þingsalar en væri að sinna þessu starfi vegna þess að það virðist ekki vera nein breyting á því hjá ríkisstjórninni að taka til greina þær athugasemdir og greiningar sem hér hafa komið fram að mögulega sé þá bara hvergi að finna og að þá þurfi að kannski hugsa upp á nýtt ef ætlunin er að setja þá yfir höfuð. Ellegar að upplýsa það af fullri einlægni og heiðarleika að það hafi hreinlega aldrei staðið til að vera með neina fyrirvara á þessu máli. Allavega ekki sem að halda gagnvart þjóðarétti
heldur einungis til heimabrúks til þess að friðþægja kannski einkum stjórnarliða sem að gáfu kjósendum sínum loforð, bæði í stefnu flokka sinna en einnig í kosningabaráttu að þessi leið yrði ekki farin, en líka gagnvart almenningi sem að fylgist þó með þjóðmálaumræðu. Hver sýn hv. þingmanns á þetta? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Eftir ræðu hv. þingmanns Birgis Ármannssonar 15. maí síðastliðinn var ljóst að það þyrfti að efna til leitar að þessum fyrirvara. Og eftir ræðu hans þá hafa komið fram fjölmargar tilgátur, í háskólaumhverfinu myndum við segja rannsóknartilgátur, og þær komu úr ýmsum áttum. Margir hv. þingmenn hafa teflt fram einhverju sem að þeir virðast telja vera þennan fyrirvara. Nú, við sjálfsögðu viljum leggja okkar að mörkum í Miðflokknum og það stendur þannig á að við erum svo vel sett að við erum með í okkar þingliði mann sem að hefur til að bera sérþekkingu á ýmsum sviðum, en þar á meðal fyrir utan að vera lögfræðimenntaður hefur mikla reynslu af lögreglustörfum sem lögreglustjóri og skólastjóri lögregluskólans, og hann hefur, eins og menn þekkja hér sem hafa setið þessa fundi og fylgst með, að þá hefur hann komið hér og flutt hér áfangaskýrslur það hvernig þessu starfi miði. Og það verður auðvitað að segjast að það er alveg nýr kapítulinn hlýtur að vera framundan hjá lögreglustjóranum fyrirverandi að greina þennan nýja fyrirvara sem að skyndilega dúkkaði hérna upp í gær, að þegar hæstv. Ráðherra talar að lagalegi fyrirvarinn sé einhver texti einhvers staðar inn í áliti meirihluta í þingnefnd, og maður spyr, er ráðherranum full alvara þegar hann segir þetta? Á einhver texti í áliti þingnefndar að hafa þjóðréttarlegt gildi? Við bíðum spennt eftir næstu áfangaskýrslu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið sem var afar upplýsandi að því leyti að leit standi enn yfir. Og ég veit fyrir víst að það hefur verið gerð dauðaleit að þessum fyrirvörum. En enn sem komið hafa þeir ekki fundist, og öllu heldur, við höfum samt ekki gefið upp alla von vegna þess að þessir fyrirvarar eru afar mikilvægir að þeir séu til staðar. Og það hefur verið látið hér í ljós af þingmönnum hins háa Alþingis, hvar svo sem í flokki þeir standa, að það sé afar mikilvægt að fyrirvararnir séu til og að þeir haldi án nokkurs vafa og með fullri vissu að það verði ekkert sem káfi upp á þessa fyrirvara, hvorki af þjóðarétti en sérstaklega af þjóðarétti, en einnig af landsrétti, vegna þess að auðvitað viljum við öll að vinnubrögð Alþingis séu bæði að formi og efni til með þeim hætti að standist skoðun. Og varðandi veru hæstv. Utanríkisráðherra hér í gær, að þá langar mig nú til að trúa því að hann hafi gert sitt besta í því að veita svör. En hver er skoðun hv. þingmanns á því? Voru svörin fyllileg og nægjandi?
Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, þið fljótt svarað síðustu spurningu hv. þingmanns að svör ráðherra voru náttúrulega vafalaust veitt eftir bestu getu og samkvæmt bestu vitund, en svörin náttúrulega fullkomlega ófullnægjandi og verður auðvitað fjallið þau hér í nokkrum ræðum. Sko, málið svona vaxið að fyrirvarnir eru sprottnir, eða lagalegi fyrirvarinn, hann sprottinn frá ríkisstjórninni eða hæstv. Utanríkisráðherra. Og það sem sagt, það kynnt sem eins konar velti á sig málinu að það sé lagalegu fyrirvari. Þessi síðan auðvitað leitast menn við að tala hérna mál sem að sé svona skiljanlegt sem víðast, og þessi lagalegi fyrirvari stundum kallaður belti og axlabönd. Svona til að undirstrika það hvað þetta allt saman rammlega í gadda slegið og tryggt og áhættulaust. Það sem gerist í gær það að eftir að hér hefur verið teflt fram 5, kannski 7 hugmyndum hinn lagalega fyrirvara, það til dæmis kannski bættust við 2 eða jafnvel 3 tilgátur í nýlegri færslu frá hv. þingmanni hér suður með sjó, og ég þykist vita það að sú færsla sé til nákvæmrar textagreiningar, enda svolítið myrkur texti á köflum. En umfram allt verður að greina það sem að hæstv. Ráðherra sagði hér. Maður hefði haldið það að leitin að fyrirvaranum að hún þyrfti ekki að halda áfram eftir að hæstv. Ráðherra væri búin að tjá sig málið, og þegar hann segir fyrirvaran vera meirihluta álit þingnefndar, ég veit ekki alveg hvort það atvinnuveganefnd háttvirt eða utanríkisnefnd, en maður hefði varla átt von á þessu fyrirfram, en þennan fyrirvara náttúrulega verður að skoða mjög vel. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég held nú áfram það sem frá var horfið með ræðu mína vindmyllur. En eins og ég var búinn að gera tiltölulega ítarlega grein fyrir, þá eru vindmyllur auðvitað nátengdar þessum áformum þriðja orkupakkann, og ég hef einnig fjallað hversu mikil eftirspurn eftir orku komin til með að vaxa á komandi árum, eða 2% á ári, eins og það hefur reyndar gert undanfarin 40 ár. Og til þess að bara svara þessum vexti þyrfti 350 gríðarstórar vindmyllur sem að myndi þekja svæði stærra en Bretlandseyjar, bæði Bretland og Írland. Í ljósi þess að menn líta á vindmyllugarða sem eina af 3 meginstoðum orkuframleiðslu á Íslandi í tengslum við hlutverk þess í sameiginlegu orkukerfi Evrópu, þá þyrfti nú að þekja býsna stóran hluta landsins til þess að þetta skipti einhverjum sköpum. En það þykir líta vel út að segjast vera að selja rafmagn framleitt með vindmyllum. En hversu umhverfisvænt það í raun? Tökum bara sem dæmi framleiðslu á seglunum í túrbínurnar sjálfar. Vegna þessar gríðarlegu aukningar eftirspurnar eftir vindmyllutúrbínum, þá hafa heilu héröðin í Kína, ekki hvað síst, verið nánast lögð í eyði eða eyðilögð, umhverfislega séð, vegna þess að það þarf gríðarlega námuvinnslu til þess að grafa upp málminn í þessa segla, og afleiðing af því losun á mjög umtalsverðu magni af geislavirku efni. Það þarf, og svo það vindmyllurnar sjálfar og mannvirki sem slíkt. Það þarf 200 sinnum meira efni per einingu af orkuframleiðslu í vindmyllu heldur en í gastúrbínu til að mynda. Til þess að ná sama magni af orku þarf
200 sinnum meira efni notist menn við vindmyllu heldur en gastúrbínu. Og úr hvaða efni eru vindmyllur framleiddar? Sérstaklega auðvitað úr stáli. En þær vega 250 tonn stykkið. 250 tonn. Og hvernig þetta stál framleitt? Hvernig eru 250 tonn af stáli í eina vindmyllu? Hvernig það framleitt? Jú, með kolabruna. Ekki hvað síst í Kína. En þar þurfum við í Evrópu kannski ekki að sjá það og ekki að anda á okkur kolareiknum. Svoleiðis að menn sleppa við að taka þetta með í reikninginn þegar þeir tala um það hversu umhverfisvænar vindmyllurnar séu og líta einfaldlega fram hjá þeirri losun sem að á sér stað þegar að vindmyllurnar eru framleiddar. En það þarf að brenna það bil hálfu tonni af kolum fyrir hvert tonn af stáli sem framleitt er. Og svo það sementið. Því að til þess að setja upp hverja vindmyllu, það eru gríðarlegar undirstöður. Þetta eru óhemju stór hámannverki og þurfa þar af leiðandi miklar járnbendar steinsteyptar undirstöður og tengi vegið þetta milli vindmyllanna og raftengingar. Og við framleiðslu á þessu sementi losnar gríðarlegt magn gróðurhúsalofttegunda. Sementframleiðsla er reyndar einn af stærri þáttunum í losun gróðurhúsalofttegunda og mjög áhugavert hversu mikil losun er í því framleiðsluferli. En niðurstaðan er sem sagt sú að fyrir hverja vindmyllu þarf að brenna 150 tonnum af kolum og ætli menn að mæta orku eftirspurn aukningunni í eins árs orku eftirspurn með því einfaldlega að bæta við vindmyllum þessum 350.000 ári sem ég nefndi í fyrri ræðu þarf að brenna 50 milljónir tonna af kolum á ári. Og er Ísland virkilega að leggja sitt af mörkum í baráttunni við losun gróðurhúsalofttegunda með því að verða orkuvindgarður fyrir Evrópu? Þá veitir andsvar 10. þingmaður Reykjavíkur, kjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég vil nú þakka hv. þingmanni fyrir þessa ræðu og þá athyglisverðu ábendingu að það þurfi að huga vel að, eins og það heitir á nútíma íslensku, kolefnisspori við mismunandi framleiðsluaðferðir á raforku. Það var eiginlega það sem að mér heyrist hv. þingmaður vera að tala um. Og þannig að það er gjarnan þannig að við ákvarðanir fjárfestingar sem ætlaðar eru til þess að auka framleiðslu að þá er náttúrulega eins og hv. þingmaður þekkir að þá er lagt til grundvallar arðsemismat með núvirðisreikningum og ávöxtunarstuðlum og öllu slíku, en í raun og sanni að þá erum við, eins og sagt er stundum, komin á þann stað í tilverunni að það þarf að líta til fleiri þátta. Það er ekki nýtt að það sé litið til umhverfissjónarmiða, en hér er í raun og veru verið að tala um það að það sé verið að tala um umhverfissjónarmið, minnsta kosti í ákveðnu tilliti, sem hægt er að við tölusetja. Rétt eins og arðsemiskrafan er og arðsemin er eitthvað sem hægt er að reikna út með mismunandi forsendur, að þarna er sem sagt samanburður á milli kosta eitthvað sem hægt er að meta tölulega á milli kosta frá sjónarhóli kolefnisfótspórsins. Þetta er þetta afar þýðingað mikið á tímum loftslagsvár
og þess ríka vilja sem uppi til þess að bregðast við henni. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, já, það er nefnilega svo merkilegt að það er hægt að reikna þetta, að minnsta kosti áætla þetta og tölusetja, en menn bara gera allt of lítið af því. Og fyrir vikið er ekki verið að taka ákvarðanir í loftslagsmálum og í orkumálum leið sem að skila mestum árangri. Það er kannski þvert á móti verið að taka ákvarðanir út frá ímynd og vindmyllurnar eru gott dæmi það að menn reikna ekki heildaráhrifin, en ímyndin er sú að þetta sé svo umhverfisvænt og þess vegna sækja menn í það að kaupa orku sem er framleidd með þessum hætti, og ríkisstjórnir í Evrópu hafa varið óhemjufé í að styrkja framleiðslu á slíkri raforku, ekki hvað síst og reyndar alveg sérstaklega með vindmyllum. En hvernig er þetta fjármagnað? Þetta er fjármagnað með hærra orkuverði. Og þess vegna er í Evrópu núna víða farið að tala um orkufátækt, fólk sem lendir í fátækt, ekki hvað síst eldri borgarar sem lenda í fátækt vegna þess að orkukostnaðurinn er orðinn það mikill. Fólk hefur varla efni á því að kynda húsin sín eða elda sér mat og þar fram til götunum. Meðal annars og ekki hvað síst vegna þess að ríkisstjórnar er að verja svo miklu ríkisfé í að styrkja þessa orkuframleiðslu þó að menn á sama tíma líti ekki á heildaráhrifin. Og þess vegna hef ég miklar efasemdir það að það sé rétt að miða við að Ísland verði með þessar 3 stoðir í orkuframleiðslu, vatnsaflsvirkjanir, jarðvarmavirkjanir og vindmyllur, og þessar 3 stoðir verði einhvers konar orkubú fyrir Evrópu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, mér þykir svo ferskur og nýstárlegur blær á þessari umfjöllun hv. þingmanns kolefnisfótspor mismunandi framleiðsluaðferða svo athyglisverður. Ég vona að hann muni nú fjalla um þetta á þeim tíma ef að færi gerst, þegar að vænta má að fleiri kannski sé að fylgjast með umræðunni heldur en núna upp úr klukkan 6 að morgni laugardags. Þetta er auðvitað mjög þarft og brýnt mál, en þetta líka leiðir hugann þegar hv. þingmaður fer að tala hérna raforkuframleiðslu með atbeina vindmyllna, hvernig einhvern veginn sá kostur hefur sprottið upp hér á landi svona svolítið skyndilega og jafnvel svolítið óvænt, vegna þess að það kannski hefur ekki verið á allra vitorði nákvæmlega hver væri arðsemin af raforkuframleiðslu með þessum hætti í samanburði við, segjum, raforkuframleiðslu með vatnsafli. En ég ætla rétt að leyfa mér að vona það að menn láti ekki grípa sig í bólinu hérna varðandi eðlilega kröfur sem verður að gera hér til umhverfisverndar og það þarf auðvitað að fara yfir það nákvæmlega hvaða kröfur er rétt að gera í því efni. Ég vil nota þetta tækifæri og minna á fyrirspurn mína til hæstv. Iðnaðarráðherra sem ég vona að fáist svara sem allra fyrst fjölda rannsóknarleyfa sem hafa verið gefin út af hálfu Orkustofnunar í vatnsorku og vindorku og fjölda framkvæmdaleyfa. Ég tel að þetta muni varpa kannski ef nýju ljósi á málið í heild sinni. Þá svarar andsvarið öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég tel líklegt að það muni einmitt gera það vegna þess að þetta afmarkaða tilvik eða afmarkaði framleiðslumáti vindmyllur er einmitt þegar orðið sterk vísbending hvers menn vænta þessum orkupakka, því að allt í einu var farið að sækja að reisa vindmyllugarða vítt og breitt landið.
Þegar þessar upplýsingar sem hv. þingmaður er að biðja bætast við, þá fáum við fyllri mynd af þessu og ég er svolítið hræddur að hún verði til þess fallin að renna stoðum undir áhyggjur okkar af því að fjárfestar séu búin að gera þessi grein fyrir því hugsanlega undan ríkisstjórninni hvaða afleiðingar þessi þriðji orkupakki komi til með að hafa. En ég er hjartanlega sammála hv. þingmanni um að það er mikilvægt að velta fyrir sér heildarmyndinni og það að skoða ólíka framleiðslumáta orku til þess að geta tekið sem skynsamlegastar ákvarðanir. En það er hins vegar ekki skemmtileg framtíðarsýn fyrir okkur Íslendinga að við verðum einhvers konar orkuver fyrir Evrópu, framleiðum orkuna og flytjum hana út þar sem hún er notuð til atvinnusköpunar í Evrópu. Hér verði vindmyllugarðar allar trissur því ekki vilja, allavega ekki Vinstri grænir, fleiri vatnsaflsvirkjanir eða jafnvel jarðvarmavirkjanir. Svoleiðis að þetta hefur verið nefnt sem viðbótin sem geti þá fóðrað þennan sæstreng. Ísland verði einn stór vindmyllugarður og við flytjum út þessa endurnýjanlegu orku og Evrópumenn nýta hana í atvinnusköpun hjá sér. En svo munum við ekki einu sinni geta sagt að við hér á Íslandi séum að framleiða 100% endurnýjanlega orku vegna þess að orkan fer öll í einn pott og því verður haldið fram að sú orka sem við notum hér til þess að lýsa húsin sé framleidd með kjarnorku, kolabrunna og svo framvegis og þá verður það orðið rétt vegna þess að orkan mun öll koma úr sama pottinum. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þessa ræðu sem er reyndar framhald af ræðu sem hann byrjaði hér á fyrr í morgun og það sem vekur nú athygli mína og hvetur mig hér upp í andsvar eru þessar tölfræðilegu staðreyndir sem hv. þingmaður hefur lagt hér á borðið fyrir okkur og hljóta að skipta verulegu máli þegar við ræðum í samhengi við þessa merkilegu ræðu og tölfræðilegu staðreyndir vindmyllur. Þegar að við ræðum og mörkum okkur bæði umhverfis og orkustefnu áður en við tökum slík skref sem hér er rætt. Á sama tíma og við erum að ræða það að fólk eigi að hætta að ferðast eða vera með flugviskubit eða eitthvað slíkt hér á Íslandi. En það sem mér finnst líka vera afar athyglivert er að ef að fjárfestar sýna því áhuga að fjárfesta hér á Íslandi í vindorkugörfum með því kolefnisspori sem hér hefur verið lýst og kannski er þeirri lýsingu ekki lokið. Þannig að það er kannski framhald af þessari ræðu, ég gæti alltaf trúa því. En að fjárfesta fyrir slíkar fjárhæðir í landi eins og Íslandi þar sem að umfram orka í raforkukerfinu samkvæmt heimasíðu Landsvirkjunar er 1,9 terawattstund sem er umtalsverð orka. Og á sama tíma er í því kerfi verð á raforku það bil helmingur af því sem gerist að meðaltali í Evrópu. Þannig að kolefnissporið, umhverfisáætlun, raforkuáætlun eða orkuáætlun öllu heldur og verðið á markaði getur verið að eitthvað liggi undir hér annað heldur en að framleiða bara orku á Íslandi. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, það er ekki hægt annað en að velta þessu fyrir sér. Þegar að þetta tvennt fer saman, annars vegar þessi skyndilegi áhugi á því að reisa vindorkugarða vítt og breitt landið og sú staðreynd sem hv. þingmaður nefndi með tölulega staðreyndir. Við höfum reynt að komast til botns í mál með því að skoða grunngögnin og staðreyndirnar og sýndi fram á að það er umtalsverð umframorka í raforkukerfinu hér og verðið er miklu lægra heldur en í Evrópu.
maður getur vart annað en dregið þá ályktun af þessu tvennu að menn gerir ráð fyrir að orkan sem framleidd verður í þessum vindmyllugörðum verði flutt út og seld á umtalsvert hærra verði heldur en gengur og gerist nú með orku á Íslandi. Það er bara verst að það mun þýða að öll hin orkan verður á sama verði. Þannig að orka til heimila og fyrirtækja hækkar fyrir vikið. Það má reyndar bæta við enn einum rökum og þau eru þessi að það er tiltölulega dýrt að framleiða orkuna með vindmyllum miðað við til að mynda með, og reyndar bara mjög dýrt að framleiða orkuna með vindmyllum miðað við orkuframleiðslu með vatnsorkuverum. Og þess vegna hafa menn aldrei talið að vindmyllur væru samkeppnisfærar hér á Íslandi. En nú, með þessum væntingum þessa tengingu og hærra orkuverð, þá er þetta orðið samkeppnisfært líka og jafnvel, menn fari ekki að velta fyrir sér næst sólarsellum og öðrum aðferðum ef að framtíðarsýnin er þessi að gera Ísland að einhvers konar allsherjar orkugarði fyrir Evrópumarkað. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir síðara svarið. Nei, fyrra svarið við andsvari. Já, þetta er afar áhugavert að á sama tíma og fjárfestar lýsa þessum áhuga og við höfum enga stefnu í orkumálum og ekki fullmótaða stefnu í umhverfismálum, að þá sé áhugi fjárfesta vaxandi til að fjárfesta inn í kerfi sem er ekki fullmótað varðandi regluverk náttúruna og orkumál og áhuginn sé vaxandi að fjárfesta í virkjunarkostum sem eru dýrari heldur en vatnsaflsvirkjanir og síðan kemur sú staðreynd að stjórnvöld ganga fram af, mér leyfi mér að segja, allnokkru hörku að keyra í gegn þetta mál að innleiða 3. orkupakkann án fyrirvara og án haldbæra raka vegna þess að þau hafa lýst því yfir að það sé vilji þeirra að hafa fyrirvara sem haldi. Og ég verð að segja það að það er vel þess virði sem Íslendingur sem hefur áhuga á því að standa vörð fullveldi þjóðarinnar að standa hér og krefjast fullnægjandi svara þar til að þau berast. Eða hverjar eru hugleiðingar hv. þingmanns varðandi það? Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, já, þetta er tvímælalaust það stórt mál, það mikið hagsmunamál fyrir Íslendinga og raunverulegt fullveldismál að það kalli á að menn krefjist svara. Og við urðum fyrir vonbrigðum í gærkvöldi þegar hæstv. Utanríkisráðherra mætti hér. Við höfum talið að hann kynni að hafa eitthvað nýtt að segja okkur eða geta brugðist við þeim fjölmörgu atriðum sem hafa komið upp í þessari umræðu sem öll eru til þess fallin að auka á áhyggjur okkar af þessum 3. orkupakka. En allt kom fyrir ekki. En við látum ekki deigan síga, ekki þegar svona mikið hagsmunamál þjóðarinnar að ræða. Höldum áfram að leita svara og skýringa. Það hefur að vísu ekki einn einasti stjórnarliði fengist til þess að veita nokkur einustu svör. Ég er farin að óttast að það sé einfaldlega vegna þess að þeir hafi ekki svörin. Þeir hugsanlega einhverjir þeirra hlýða á umræðuna, líst ekki á blikuna og telja þann kostinn vænstan að halda sig til hlés.
Ég held að það sé reyndar bara verið eitt tilvik í nótt þar sem að stjórnarliðið tók til máls. Ég held að hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé hafi allt í einu dúkkað hér upp í liðnum fundarstjórn forseta. Þá hafði hann einhver nokkur orð að segja, sniðast náttúrulega að skammast í Miðflokksmönnum, en fékkst hins vegar ekki til þess að taka nokkurn þátt í umræðunni, ekki einu sinni þegar að vitnað var sérstaklega í rökstuðning hans sjálfs. Svoleiðis að þetta er erfitt við eiga, ágæti þingmaður, en það þýðir ekkert að láta deigan síga þegar að hagsmunirnir eru eins miklir eins og varðandi innleiðingu þessa þriðja orkupakka. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég ætla nú að grípa þennan bolta á lofti hér með þátttöku stjórnarliða í þessum þingfundi sem hér fer fram. Það er rétt sem að kemur fram í máli hæstvirts þingmanns Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar að stjórnarliðar sem að neita og forðast að taka þátt í umræðunni á málefnalegum nótum eða til þess að færa rök fyrir máli sínu eða veita andsvör eða hrekja rök og æfa hér samræðulistina, en mæta svo til að taka þátt í eða undir liðnum fundarstjórn forseta á þingfundi sem að þeir sitja ekki. Og svo aðrir hv. þingmenn eins og hv. þingmaður sem kom hér inn í sal einhvers staðar í umræðunni og var með frammíköll í ræðum þeirra sem héldu hér ræður. En ég var byrjaður að halda hér ræðu fyrr í kvöld sem að ég náði ekki að klára og varðar hvort skoða eigi að ríkisfyrirtæki eigi forgang á virkjanakostum og nýtingu orkuauðlinda og það sem vakti áhuga minn á því að ræða það hér var blaðagrein sem að fréttaritari Rúnar Snær Reynisson hjá Ríkisútvarpinu skrifaði og með leyfi forseta þá kemst fréttaritari svo að orði: orkustefna hefur enn ekki verið mótuð fyrir Ísland og stjórnvöld hafa ekki ákveðið hver skuli nýta orkuauðlindir í opinberri eigu. Ríki eða einkaaðilar, starfshópur sem skoðar hvernig úthluta skuli nýjum nýtingarleyfum horfir meðal annars til Norðmanna sem juku hlut opinberra fyrirtækja og lögðu höft á úthlutun til einkaaðila. Og þá er það væntanlega gert til þess að viðhalda eignarhlut þjóðarinnar í orkuauðlindum landsins. En fréttaritari heldur áfram og segir: ESA, eftirlitsstofnun EFTA, telur að pottur sé brotinn í gjaldtöku af orkuauðlindum ríkisins og hvernig nýtingarleyfum er úthlutað. Raforkufyrirtæki greiða ekki auðlindagjald til ríkisins, jafnvel þó þau nýti orkuauðlindir í opinberri eigu. Meira en 2 ár eru liðin frá ákvörðun ESA að endurgjaldslaus nýting geti falið í sér ríkisaðstoð og verið brot á EES-samningnum. ESA vill að ríkið skilgreini hvernig taka skuli gjald fyrir nýtinguna og horfi til þess sem tíðkast á markaði. Einnig hvernig nýjum leyfum verði úthlutað í framtíðinni. Í rökstuddu áliti ESA frá 2015 kemur fram að nýtingarréttindum skuli úthlutað í valferli þar sem jafnræðis sé gætt. Tryggja skuli að nýtingartíminn sé ekki lengri en þörf krefur til að fjárfestirinn fái sitt tilbaka ásamt hæfilegum arði. Viðkomandi megi heldur ekki að mati ESA fá forgang til að endurnýja nýtingarsamning að þeim tíma liðnum. En hvað þýðir þetta að fjárfesturinn fái sitt tilbaka ásamt hæfilegum arði? Er þetta ekki svolítið opið orðalag? Og hver er það hjá ESA? Eru það ekki mannlegir menn eins og við sem ákveða það hvað sé hæfilegur arður?
Og hver ætli skapi nú þennan hæfilega arð af orkunni sem að framleidd úr auðlind þjóðar sem í sameiginlegri eigu og hefur verið virkjuð í þágu samfélagsins? Er þetta stefna sem að við viljum taka upp og innleiða með tilkomu þriðja orkupakka og þá þess fjórða sem hér í farvatninu? En ég sé að græna ljósið farið að blikka á mig hér og ég nú ekki búinn með þessa ræðu en ég hyggst þá halda áfram með hana hér seinna í dag og óska eftir því að hæstv. Forseti bæti mér aftur á mælendaskrá. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans ræðu. Þegar Jón Primus og Dr. Gottman Singman eru á tali og þá verður séra Jóni að orði við Dr. Gottman Singman: mikil iðn, mundi minn, mikil iðn. Og það er mikil iðn að framkvæma svokallað arðsemismat. Og þetta er nú kennt hér í háskólum og mjög margir sem að leggja fyrir sig þessi fræði, viðskiptafræði, hagfræði. Og sjálfur maður ekki alveg saklaus af því að hafa kannski leiðbeint fólki í þessum efnum. Og það eru til hin glæsilegustu forrit sem að gera þetta allt saman mjög haganlega. Og þá er galdurinn þessi, eins og hv. þingmaður var að víkja að, bæði beint og óbeint í sinni góðu ræðu, leyfi mér að segja, að hægt er að skjóta inn mismunandi forsendum og sjá þá hver niðurstaðan verður. Og slíkt arðsemismat er auðvitað mjög viðkvæmt eða næmt, getum við kannski frekar sagt, fyrir þeim forsendum sem að lagðar eru til grundvallar varðandi arðsemiskröfu. Og að sjálfsögðu eru það breyskir menn eins og við hinnir og bara vanlegir sem að framkvæma slíkt mat, hvort sem það er á vettvangi þeirrar virðulegu stofnunar, eftirlitsstofnunar Evrópu, eins og hv. þingmaður var að fjalla um. En við verðum líka að hafa það í huga og megum ekki gleyma því, leyfi mér að segja hér sérstaklega og beina máli mínu til hv. þingmanns, að þegar við fjallum þessar stofnanir Evrópu, að þá megum náttúrulega ekki gleyma ACER sem svo er kölluð, hinni evrópsku orkustofnun, því að það er gert ráð fyrir því að enda þótt að við ekki nema áheyrnaraðild að þeirri stofnun muni hún fá umtalsverð áhrif varðandi ákvarðanir í orkumálum hér á landi. Hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson, svarar andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Já, þetta er nú það sem að bréfritari í þessari grein er farinn að velta fyrir sér. Að það sé yfirþjóðlegt vald sem að á að ákvarða það hver arðsemi aðila sé af fjárfestingu sem að skuli bundin í tíma. Og ég veit að hv. þingmaður er doktor í hagfræði og mér langar svona til að eiga þessa samræðu sem hann kom inn á hér, að þetta arðsemismat hlýtur að vera gert á forsendum þess að það sé einhvert ákveðið hlutfall eiginfjár og síðan er það náttúrulega tími fjárfestingarinnar sem að þarf að taka inn í reikninginn. Og af því að þetta tengist þessari umræðu sem var hér áðan og er raunverulega enn í gangi varðandi vindmyllurnar sem að hafa raunverulega mjög stuttan líftíma miðað við önnur orkumannvirki sem að gera þá orku þá raunverulega enn dýrari en annars væri, að það væri afar áhugavert að skoða það hvernig þetta reiknistæmi myndi líta út og hvaða áhrif það myndi hafa
á allan almenning ef að slíkar fjárfestingar væru orðnar til grundvallar til að ákvarða orkuverð sem að síðan væri selt við einhverju tilteknu verði til almennings og fyrirtækja og þá hin hagrænu áhrif sem að myndi af því hljótast og efnahagslegu varðandi iðnað í landinu og atvinnuuppbyggingu og byggðastefnu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, það þannig að stundum hægt að greina hluti óbeint og fyrir þá sem að kannski myndi ekki vilja hætta sér út á hennar hálu brautir arðsemismatsins, að þá gætu þeir sem best virt fyrir sér atferli þeirra aðila sem að bera svona starfsheitið eða eru gjarnan nefndir fjárfestar. Ég tala nú ekki að það eru svokallaðir alþjóðlegir fjárfestar. Og þegar við sjáum það að fjárfestar eru farnir að beina sjónum sínu hérna að vindorkunni og eru farnir að leita eftir rannsóknarheimildum og virkjunarheimildum, að þá sjáum við það að það er óbein endurspeglun á því að þessir aðilar hafa lagt niður fyrir sér með arðsemismati hvernig hagfelldast og ábatasamast fyrir þá að ávaxta sitt pund, eins og það heitir, og þeir sem að hafa lagt fram óskir rannsóknarleyfi og virkjunarleyfi þegar kemur að vindorku, þeir hafa greinilega komist að þeirri niðurstöðu að sínu fé væri vel varið og að þessi starfsemi muni reynast ábatasöm. Þannig að skilaboðin þarna eru náttúrulega skýr, en það er kannski rétt að fyrst við erum að tala þetta laust og bundið og í framhaldi af því sem að þeim orðum sem féllu hérna hálfu hv. þingmanns, að þá verður manni að hugsa til þess að það skortir hér á miklu fastari stefnumótun í orkumálum hvað þennan þátt varðar eins og svo fjölmarga aðra. Það svarar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis andsvari. Já, herra forseti. Þarna kom hv. þingmaðurinn á afar athyglisverða hluti og það er varðandi það að alþjóðlegir fjárfestar skuli sýna þessu þennan mikla áhuga en ekki innlendir endilega. Þeir líka, en sérstaklega alþjóðlegir, sem að rifjar upp fyrir mér þá staðreynd sem að kom fram í ræðu hv. þingmanns Þorsteins Sæmundssonar hér fyrir, ætli það sé ekki sólarhringur síðan eða svo, kannski meira, að það var frétt á fréttaveitunni Bloomberg það að ábatasömustu fjárfestingafyrirtæki í hinum vestræna heimi lægi nú á Íslandi í orkugeiranum. Og ef við hugsum það nú rökrétt að það sé hagkvæmast að fjárfesta á Íslandi sem er eyja og er ótengd orkumarkaði sem er sveltur og að stefna stjórnvalda sé sú að hafa fyrirvara það að leggja sæstreng og jafnvel tekið svo djúpt í árunni að hann verði ekki lagður og á þessari tilteknu eyju sé orkuverð það bil helmingur af því sem að þekkist í Evrópulöndum og sennilega draumsýn að ætla sér að leggja sæstreng til Ameríku þó að það gæti þó gerst í ófyrirsjáanlegri framtíð, allavega ekki í lifandi tíð þess sem hér stendur. En vekur það ekki ákveðnar grunnsemdir það að hér sé verið að keyra stefnu sem að á að nýtast fjárplógsmönnum
Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, mér þykir þessi umræða mjög áhugaverð og ég held að hún hafi verið mjög vanrækt í þessu stóra máli, það er að segja þessi viðskiptalegu hagsmunir þjóðarinnar þegar kemur að þessum innleiðingum og innleiðingu orkupakka, núna orkupakka 3. Við höfum eingöngu eða ekki eingöngu, það hefur svona verið svona meginlínurnar í þessari umræðu voru sérstaklega í upphafi hennar voru að hverfast lögfræðileg álitaefni að mestu. En gallinn við þá umræðu er að hún er einsleit og snýst snýst sem sagt hvort að þessi lögfræðilegu fyrirvarar, hvort að þeir haldi og svo framvegis. Þannig að hér er mjög áhugaverður flötur á þessu máli, það er að segja þessi viðskiptalegu hagsmunir og alveg tilefni til þess að fara mjög ítarlega yfir það vegna þess að eins og þetta kemur til með að vera þegar að búið er að innleiða orkupakka 3, ef það verður veruleikinn, að þá virkjast síðan ACER og allt stjórnkerfið í kringum orkuna og dreifinguna og allt það þegar að sæstrengur verður hér að veruleika. En það sem að ég ætlaði kannski bara að koma inn á við hv. þingmann að hv. þingmaður sammála mér í því að þessi viðskiptalegu hagsmunir hafi verið allt og lítið ræddir í þessu samhengi og hvort að það sé ekki ein af þessum ástæðum sem ættu að liggja baki því að fresta málinu fram á haustið, að ræða þessa viðskiptalegu hagsmuni þjóðarinnar miklu ítarlegar heldur en gert hefur verið hér. Þá svarar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis andsvari. Já, herra forseti. Jú, ég held að stutta svarið við þeirri spurningu og ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég held að stutta svarið við þeirri spurningu sé jú. Ég held að það sé mikill skortur á því að þetta hafi verið rætt vegna þess að þjóðin á mikið undir. Auðlindirnar sem er rætt hér eru í eign þjóðarinnar og það sem er undir hér líka er flutningskerfi raforku og þær breytingar sem að koma til með að felast í þessari breytingu á lagaumhverfi er varða orkumál með innleiðingu orkupakka 3 eru þess eðlis að þær munu hafa mikil áhrif á ráðstöfun og nýtingu orkuauðlindanna eða lindarinnar og svo hins vegar líka dreifikerfisins sem er í eigu þjóðarinnar og þjóðin hefur fjárfest í og við höfum sem þjóð lagt í það bæði vinnu og hugvit og skattfé á þeirri forsendu að það myndi skila sér aftur til þjóðarinnar og til lengri framtíðar, ekki fyrir einhverja einskiptis greiðslu sem að í tímans rás myndi svo skoðast að væri kannski aldrei fullt verð fyrir það sem við höfum í höndunum hér. Já, veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég held nefnilega einmitt að við hefum ekki skoðað, að það hefur ekki verið skoðað nærri nægilega vel þessi viðskiptalegu álitaefni og viðskiptalegu hagsmuni þjóðarinnar þegar kemur að innleiðingu þessa orkupakka.
auðvitað þarf að skoða alla þætti málsins. Það þarf að skoða þetta heildrænt. Gleymum því ekki að lágt orkuverð og góð lífskjör, þau fara jafnan saman og þá viðbúið að það gæti gerst hér að við innleiðingu þessa orkupakka og sæstrengs í framtíðinni, vegna þess að við erum jú að horfa til framtíðar og ég sagði það hér fyrr í kvöld að það nú svona, gallinn virðist vera oft við Íslendinga og stjórnvöld hér að það ekki horft nægilega langt fram í tímann eins og þjóðir gera, eins og Kínverjar gera til dæmis. Þeir horfa 10 ára ef ekki öld fram í tímann í þessum efnum. Þá veltir maður fyrir sig, getur það, ekki bara viðbúið að hér getur lífskjör bara versnað við það að þegar að sæstrengur verður kominn og þetta verður allt komið í fullan gang, orkupakki 3 og síðan í framhaldi orkupakki 4, að við værum í raun og veru með þessari innleiðingu að skerða lífskjör komandi kynslóða. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir síðara andsvarið. Jú, ég held að það sé nú málið að þetta þurfi að ræða í þaula og ekki síður varðandi þetta er eitthvað sem á eftir að ræða hér og ætti náttúrulega að vera rætt og sett inn í þessa heildar orkustefnu og því ætti að fylgja mjög ítarleg gögn tæknilegs eðlis. Þannig að við þurfum að gera okkur grein fyrir því þegar við mótum orkustefnu að ef að við leggjum sæstreng og gefum okkur það nú að það sé raunverulegur vilji stjórnvalda að leggja ekki sæstreng og vera með fyrirvara svo að það komi ekki til álita fyrir en að íslenska þjóðin vill það þá og þegar. Og gefum okkur það að við séum á þeim stað, þó að ég telli það nú ólíklegt, að einhverjum árum seinna séum við á þeim stað að við viljum leggja sæstreng. Bretland hefur gengið út úr Evrópusambandinu en vantar orku og við erum í dauðafæri að selja Bretum orku í gegnum sæstreng og við höfum ákveðið það að leggja hana á okkar eigin forsendum yfir til Bretlands. Þurfum við þá ekki að gera okkur grein fyrir því hversu mikla orku þarf til þess að fæða jafnstraumskapal sem er þetta stór og þetta mikill og viðnámið og hversu mikið getur náttúran borið annars vegar með tilliti til fólksfjöldaspár fyrir Ísland vegna þess að við verðum ekki 350.000 til allra framtíðar, okkur mun fjölga og við þurfum að hafa þá næga orku fyrir þjóðina fyrst og hvað höfum við þá afgangs til að selja og hversu mikið hægt að ganga á auðlindina. Ég held að það sé eðlilegt og heilbrigt að taka þessa umræðu og skoða í miklu stærra samhengi heildarsýnina. Andsvörum er lokið. Til máls tekur 83. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég held að þetta sé málefni sem hefur fengið allt of litla athygli í þessu stóra máli hér, að það eru þessi viðskiptalegu og hagfræðilegu áhrif sem að innleiðing þessa orkupakka kemur til með að hafa fyrir þjóðina, efnahagslíf þjóðarinnar í framtíðinni. Og málið er stórt vegna þess að það varðar framtíðina, það varðar komandi kynslóðir. Við erum með þessu að segja það, með því að samþykkja þennan orkupakka hér og nú, að þá erum við að segja það að við ætlum að vera þátttakendur í
þessu stóra markaðssvæði og nýta þar okkar orkuauðlindir í því sambandi. Þetta er stór og mikil ákvörðun sem er verið að taka með þessari innleiðingu. Kannski má segja það, og það er svo sem kannski rétt, að afleiðingarnar verða ekki ljósar hér og nú eða við innleiðinguna sjálfa, heldur bara innan fárra ára. Þegar að tengingin kemur og þá virkar, sæstrengstengingin er komin, þá virkjar hún öll ákvæði þessara orkupakka. Og þá ACER og yfirþjóðlegu stofnun sem kemur til með að stjórna orkuflæðinu, orkuverðinu og svo framvegis. Það sem er sem sagt mjög mikilvægt í mínum huga, herra forseti, er að ræða þessi þjóðhagslegu áhrif og afleiðingar. Það sem er hagkvæmt fyrir Evrópusambandslöndin í rafmagnsmálum er næsta víst ekki hagkvæmt fyrir Ísland. Hagsmunirnir eru á öðrum meiði og þetta er bara allt annað fyrirkomulag, aðrar aðstæður en við búum við, og þessi markaðsvæðing, hún fer ekki saman við okkar hagsmuni. Ég held að við séum búin að sýna rækilega fram á það hér í þessum umræðum sem átt hafa sér stað hér þetta mál. Eftir samtenginguna, eftir að sæstrengurinn er komin, og það verður að ræða það. Það er ekki hægt að geyma það bara til seinni tíma eins og stjórnarflokkarnir hafa talað fyrir. Að þeir segja bara að þetta hefur engin áhrif. Svo ef svo staða kemur upp að það koma beiðnir sæstrenga, þá er Alþingi sem ákveður það og þá tökum við þennan stjórnsýslulega fyrirvara og svo framvegis. Það er ekki hægt að leggja þetta mál svona upp. Það verður að horfa á heildarmyndina. Það er það sem skiptir öllu í þessu, að horfa á heildarmyndina. Hún er sú að sem sagt, við tengjumst sameiginlegum stórum 500 milljón manna markaði. Og eftir þessa tengingu þá mun íslenskt athafnalíf og íslensk heimili lenda í beinni samkeppni við heimili í Evrópusambandinu og atvinnulífið í Evrópusambandinu. Að sjálfsögðu er þetta ósanngjarnt vegna þess að hagræði sem evrópsk athafnalíf nýtur vegna nálægðarinnar við markaðinn er miklu meira heldur en við Íslendingar höfum aðgengi að. Það er bara nálægðin við markaðinn er þannig að hún veitir athafnalífinu í Evrópusambandinu miklu meira forskot heldur en iðnfyrirtæki hér á landi. Og svo hefur við náttúrulega húshitunina á Íslandi. Hún er miklu orkukræfari heldur en í Evrópusambandinu, og þess vegna er orkuþörf íslenskra heimila miklu meiri hér heldur en heimila í Evrópusambandinu. Nú ég sé það, herra forseti, tíminn er búinn og nægir nú ekki að klára þetta. Ég óska eftir því að verða settur á mælendaskrá aftur. Þá til andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, eitt af því sem hv. þingmaður nefndi sló mig. Þetta er reyndar atriði sem ég hef leitt hugann að áður, en hef ekki fjallað í ræðu sem komið er. En fyrir að hv. þingmaður nefndi þá reyðast upp fyrir mér að eitt af því sem maður hefur áhyggjur af, og reyndar bara mjög umtalsverðar áhyggjur af, við eðli þessa máls, er
eins og hv. þingmaður nefndi, áhrifin koma kannski ekki fram strax og það gerir það erfiðara að útskýra hversu hættulegt málið er. En það veldur því líka að ríkisstjórnin væntanlega ímyndar sér að hún geti bara leyft þessu að fara í gegn og svo muni þetta reddast. Það hugarfar auðvitað oft á tíðum á við og getur nýst okkur Íslendingum vel að ímynda okkur að hlutirnir reddist. En það er ekki alltaf skynsamlegt að nálgast hlutina með þeim hætti. Það er nú stundum sagt að Kínverjar hugsi allt til 300 ára eða 500 ára. Ég veit ekki hvað er besta viðmiðið í því, en þeir allavega eru þekktir fyrir að hugsa til mjög langrar framtíðar og taka ákvarðanir út frá því. Hér óttast ég hins vegar að við séum að taka ákvörðun án þess að, eða meirihlutinn, stjórnarmeirihlutinn sé að taka ákvörðun án þess að gera sér grein fyrir langtíma áhrifunum og ætli bara að láta sig hafa það því að áhrifin kom ekki fram fyrir einhvern tímann seinna. Þá voru þau kannski hætt í ríkisstjórn og þegar áhrifin kom í ljós, ekki skyndilega, heldur jafnt og þétt, þá jafnvel átti fólk sig ekki á því að þetta sé afleiðing af þriðja orkupakkanum. Er hv. þingmaður sammála mér í þessum mati að þetta kunni að vera ein af skýringunum á því að ríkisstjórnin ætli bara að láta sig hafa það að hleypa þessi gegn, þau hugsi sem svo að þetta hefur kannski ekki áhrif strax og áhrifin koma bara jafnt og þétt. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég þakka hv. þingmanni. Ég held að þetta sé alveg rétt mat hjá honum að almenningur mun í fyrsta lagi ekki gera sér grein fyrir því hvaða afleiðingar þetta hefur vegna þess að málið er bara engan veginn nægilega upplýst. En ég held að sama eigi einmitt við stjórnmálamennin og mér finnst þetta góður punktur hjá hv. þingmanni að svona sé verið að bara þetta reddast, þessi reddast hugsun sko. Alveg eins og hæstv. Utanríkisráðherra sagði hér í dag þegar hann sagði sko að við bara ræðum þennan stjórnskipulega þátt málsins þegar og ef sæstrengur kemur. Þetta bara reddast. Þetta er hugsun sem á ekki að eiga sér stað í svona stóru og miklu máli. Og berum þetta bara saman við orkupakka 1 og 2. Ef þú talar við bara almenna borgara í dag og hann fer að kvarta yfir rafmagnsverðinu hvað það sé orðið hátt, hann hefur örugglega ekki vitneskju það eða ég efast það að rót þess að rafmagnsverðið er orðið þetta hátt er orkupakki 1 og 2. Þar komu þessar stóru hækkanir. Alveg sama og gerist hér með þessa stjórnmálamenn hér stjórnarliða sem kölluðu hér fram þegar ég flutti mína fyrstu ræðu og tilkynnti það upplýstum það að raforkuverð til heimila hafi hækkað 20% við innleiðingu orkupakka 1 og 2 að þá sögðu það að þetta væri rangt. Þetta væri bara rangt. Og vegna þess að þau fyrstulega ekkert kynnt sér það og sum hver þeirra voru nú bara á barnsaldri þegar þessi innleiðing var. Þannig að við sjáum bara réttilega eins og þú nefndir, hv. þingmaður, að það er algjörlega nauðsynlegt að horfa fram í tímann og horfa alla leið og sjá hverjar afleiðingarnar verða þá. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis. Forseti, mér finnst þetta svolítið skuggalegt. Ef að staðreyndir sem að liggja fyrir og hægt er einfaldlega að vísi á blaði, í töflu, eða þess vegna í rafmagnsreikningi hv. þingmanns, ef að stjórnarliðar leyfa sér að halda því blákalt fram að þetta sé bara ekki rétt, það sem hægt er að sýna á blaði, nei, þetta er bara ekki rétt, hvað segir þá okkur viðhorf þessa fólks til málsins í heild? Þetta er mjög ískyggilegt, herra forseti. En af því að við vorum að ræða hér langtímaáhrifin og þau komi kannski ekki strax í ljós og það sé ákveðin hætta í því fólgin, þá veit ég hvort að hv. þingmaður hefur séð grein sem ég rakst á í Morgunblaðinu
frá því árið 2002. En hún fjallar einmitt annan orkupakkann sem að á þeim tíma hét önnur raforkutilskipun Evrópusambandsins. Og það var ekki nærri því eins íþyngjandi eða víðtækt eins og þriðji orkupakkinn. En það voru ýmsir þingmenn á þeim tíma sem að vöruðu við þessari innleiðingu, þeirra á meðal Björn Bjarnason. Og ég hef ekki tíma í stuttu andsvari til þess að lesa upp úr þessari grein, en það skemmst frá því að segja að allar þessar viðvaranir sem að menn höfðu hér fram að færa komu svo á daginn áhrif á verð orkunar, áhrifin fyrir landsbyggðina, möguleikana til þess að nýta Landsvirkjun og orkuframleiðslu hennar til að stuðla að atvinnusköpun á landsbyggðinni ekki hvað síst. Allar viðvaranirnar sem að nefndar í þessu viðtali hér komu á daginn. Það hins vegar ekki nefnd nein skýring á því hvers vegna menn töldu sig þurfa að innleiða þetta, önnur en svo að utanríkisráðherra þess tíma, Valgerður Sverrisdóttir, sagði að Evrópusambandið þyrfti að gera það fyrir ákveðna dagsetningu. Þá svarar andsvari öðru sinni, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, já, það sem annað þegar við horfum tilbaka innleiðingin í raforkulögunum 2003, að þá höfðu bara ráðamenn og ráðherra og ráðuneyti ekki hugmynd það einu sinni að rafmagnið myndi hækka, að rafmagnsverð til heimila myndi hækka. Og það náttúrulega lýsir þessu máli bara algjörlega í hnotskurð að þá á ég við orkupakka 1 og 2 að vera að innleiða eitthvað sem að menn höfðu ekki hugmynd hvaða áhrif hefðu á almenning, og svo fyrir utan það að þá gengum við lengra en við þurftum að ganga í að skipta þessum fyrirtækjum upp. Engar undanþágur, ekki farið fram á neinar undanþágur vegna sérstöðu okkar eða neitt. Rétt að benda á líka að þegar þetta var að þá mótmæltu orkufyrirtækin þessari uppskiptingu og á þetta var ekkert hlustað. Það var bara þessi óttablandna virðing gagnvart Evrópusambandinu, við verðum bara að gera þetta steinþegjandi og hljóðalaust af því að Evrópusambandið segir það, af því að þetta er partur af EES-samningnum. Stundum veltir maður fyrir sér hvort að bara ráðamenn á þessum tíma hafi yfir höfuð lesið EES-samningin eða skilið hann. Ég meina, þarna er bara konkrít, eins og við segjum, bara hreint og klárt ákvæði sem við höfum getað nýtt okkur undan þá ákvæði og bent á okkar sérstöðu sem við höfum getað nýtt á þessum tíma og þessum árum, en það var hvergi hugsað út í það einu sinni, sem að segja manni það að maður óttast mjög að það sama sé upp á teiningnum varðandi núna orkupakka 3, að það verði bara að innleiða þetta þó svo þetta hafi slæm áhrif fyrir okkur, af því að allt annað sé í uppnámi, þar sé EES-samningurinn sem enn og aftur hefur þessa leið til að ná sameiginlegri niðurstöðu sem við nýtum okkur ekki frekar í fyrirdaginn, því miður. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis hafði beðið andsvar. Guð velkomið að hann falli frá því ef hann vill. Já, herra forseti, ég þakka háttvirtum þingmanni fyrir ræðuna. Þetta er áhugaverð umræða og dýpkar sífellt, og það sem er áhugavert að ræða í þessu, það er einmitt hækkunin á raforkuverði og hver greiðir raunverulega fyrir þessa hækkun. Það verða skattborgarar. Og mér langaði til að tengja aðeins inn í þessa umræðu, þá umræðu sem er búin að vera hér núna, varðandi vindmyllurnar og hvort að þær séu raunverulega álitlegur kostur til að tengja inn á flutningskerfi raforku hér á Íslandi, þar sem að ég hef aðeins verið að skoða vindmyllur eftir að hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson vakti áhuga minn hér fyrr í nótt á þeim virkjanakosti, að þær eru þess eðlis að vindorkugarður getur framleitt það bil 200 megavött þegar að best lætur
það sem að við myndum kalla upp á enska tungu með leyfi forseta max output, en dettur niður í 0 megavatt á stundum. Og í 20% tímans, samkvæmt þeim tölum sem að ég var að rýna í, getur slíkur vindorkugarður framleitt þetta, verið þessari hámarksafkastagetu. En flutningskerfi raforku sem að þarf að tengja slíkan vindorkugarð við, þarf hins vegar að geta borið hámarksafköstin hvenær sem vegna þess að raforka þess eðlis að hún framleidd á ákveðnum tímapunkti og hana þarf að flytja til þess sem þarf að nota hana á sama augnabliki. Hana ekki hægt að geyma í vindmyllunni líkt og við getum raunverulega stýrt í miðlunarlónum eins og við gerum í vatnsorkuvirkjum. Þannig að já, ég kannski fæ að koma að halda áfram með þetta í síðara andsvari, en mér langaði til að spyrja hv. þingmann. Það sé epilega eða bæta við einni ræðu. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson svarar andsvari. Já, herra forseti, ég tek undir þetta með hv. þingmanni að það náttúrulega heilmikill munur þarna á þessum orkuframleiðendum, það að segja vatnsorkunni, framleiðslu aðferðum vatnsorkunni og svo aftur vindorkunni. En það sem náttúrulega kjarninn í þessu öllu saman verðið á raforkunni til heimila og fyrirtækja. Þetta það sem skiptir almenningi í landinu máli, öllu máli. Og það það sem að við sjáum að kemur til með að gerast, að það kemur til með að hækka vegna þess að í fyrsta lagi náttúrulega eins og höfum við rakið hér að það eftirlitsgjaldið að hækka. Það kemur strax til framkvæmda leið og búið að samþykkja þetta. Það ekki búið að reikna það út hvað það mikið og það finnst mér vera ágalli á því að ekki skuli vera til neitt það hvað það kemur til með að hækka. Nú síðan má ekki gleyma því að þegar þessi vindorkuver farin í gang eða þegar þau hefja starfsemi, áður en þau hefja starfsemi, þá þarf að tengja þau við dreifikerfið og samkvæmt orkupakka 3 þá má sá kostnaður ekki fara á orkuframleiðandann og það fer þá á náttúrulega þann sem sér tengivirki sem síðan mun þá fara náttúrulega út í verðlagið og á endanum það almenningur sem borgar það. Það alveg ljóst. Þannig að það sko í farvatninu hækkanir þrátt fyrir það að sé ekki að koma sæstrengur á næstunni. Það rétt að halda því til haga. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Já, herra forseti, ég biðst afsökunar á því að ég missti sjónar á tímanum í æsingnum og spenningnum, en það sem ég var að reyna að koma að og spurningin sem ég langaði til að varpa til hæstv. þingmanns leið ég þakka honum svarið, að hún var akkúrat þessi varðandi uppbygginguna á dreifikerfinu og kostnaðinn við það. Það að segja dreifikerfi sem þarf að geta flutt þessa orku, og þetta getur náttúrulega verið fleiri vindorkugarðar en við erum að tala bara í dæmaskyni einn vindorkugarð sem framleiðir á hámarksafköstum 200 megawatt en ekkert þegar verst lætur og á 20% af tímanum þessi 200 megawatt. Að þá þarf dreifikerfið að vera byggt upp þannig að það ráði við þetta. Þeim kostnaði má ekki velta á þann sem framleiðir orkuna, orkuframleiðandann, heldur verður það dreifikerfið sem í eigu almennings hér á Íslandi. Og undir regluverki og lögum Evrópusambandsins, þegar að búið verður að innleiða hér að fullu, eins og segir í sameiginlegu ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar, að þá það alveg ljóst að þeim kostnaði verður velt á almenning. Og íslenskur almenningur tilbúinn til að greiða það verð? Og það stefna stjórnvalda? Það stefna stjórnvalda að bjóða íslenskum almenningi upp á það
með þessari innleiðingu að hér muni raforkuverð hækka. Og til hvers? Til hvers? Er það til hagsbóta fyrir almenning eða fyrir fjárplögsmenn óumhverfisvænna virkjana? Forseti hefur skilning á því að hv. þingmanni finnst þegar jafn mikill hiti í umræðunni og raun ber vitni. Þá svarar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég þakka hv. þingmanni. Ég verð nú að segja það að ég held að kjarni málsins sé sá að almenningur hefur ekki verið spurður. Og ef að við settum þetta þannig upp að það væri að koma kosningar og við myndum segja við kjósendur að við ætlum að innleiða hérna tilskipun sem felur það í sér að rafmagni mun hækka til heimila og við komum ekki til með að ráða því í framtíðinni hvað fæst fyrir orkuna og hvað mikið af henni verður flutt út úr landi. Ég held að það sé nú bara alveg augljóst mál að stjórnmálaflokkur sem væri með þessi skilaboð til almennings að hann myndi nú ekki fá brautargengi og síður en svo. Þannig að þetta sýnir okkur það, herra forseti, nauðsyn þess að gera úttekt á því hvaða áhrif þetta mál kemur til með að hafa á hag heimilanna og efnahagslífið í heild sinni. Það hefur ekki verið gert og ég held að það sé hluti af því að það eigi að fresta þessu máli. Það er frestað því og fara í nákvæmlega í saumana á því hvaða áhrif þetta hefur haft og kemur til með að hafa á efnahagslífið og almenning í landinu. Og við eigum að læra af reynslunni af því að innleiða orkupakka 1 og 2 sem var bara hlaupið til með og gert í flýti á þess að hafa hugmynd hvaða afleiðingar þetta hefði fyrir almenning þegar kom á raforkuverði og stjórnvöld gefa frá sér og ráðherrar yfirlýsingar sem að standast engan veginn að hér kom ekki til með að verða neinar hækkanir, annað kom svo sannarlega á daginn. Við eigum að læra af þessari reynslu, herra forseti. Það er nú bara þannig. Þá er andsvörum lokið og til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég tel að það sé rétt líka í ljósi þess að hæstv. Utanríkisráðherra mætti hér í þingsal í gær og fjallaði þetta mál svona með sínum hætti. Nauðsynlegt að draga saman kannski svona stóra línur í því. Það verður ekki sagt að hæstv. Utanríkisráðherra eða stuðningsmenn þessa máls séu öfundsverðir af þeirri aðstöðu að þeir hafa í höndunum lögfræðilega álitsgerð, mjög vandaða allri gerð, þar sem að varðandi stjórnarskrárþáttinn er niðurstaðan að verulegur vafi er talinn leika á því að þessi innleiðing á orkupakka 3 standist ákvæði stjórnarskrár lýðveldisins Íslands nr. 33 frá 1944. Þessi niðurstaða er tvítekin, verulegur vafi, og orð af þessu tagi hafa mikla merkingu í skjölum af því tagi sem við erum að tala eins og lögfræðilegum álitsgerðum sem unnin fyrir ráðherra í náttúrulega stóru og viðkvæmu hagsmunamáli íslensku þjóðarinnar. Alvarlegur vafi, herra forseti. Alvarlegur vafi. Í annan stað að þá er hæstv. Utanríkisráðherra og stuðningsmenn þessa máls í þeirri stöðu að það búið að stafa ofan í þá í fyrrgreindri álitsgerð lögfræðilegra ráðuneyta ríkisstjórnarinnar þeirra Friðriks Árna Friðrikssonar Hirst og Stefáns Más Stefánssonar. Að það er stafað ofan í þá að samþykki við þessari þingsályktunartillögu utanríkisráðherra sem felur í sér að reglugerð Evrópusambandsins númer 713 frá 2009 fær lagagildi hér á Íslandi mun hafa þær afleiðingar að erlendar stofnanir muni fá að minnsta kosti óbein áhrif, eins og þetta er orðað nákvæmlega, orðrétt, að minnsta kosti óbein áhrif á skipulag,
á ráðstöfun og á nýtingu orkuauðlinda íslensku þjóðarinnar. Þeir eru með þetta skjal í höndunum. Þeir eru með þessa niðurstöðu í höndunum. Þessi niðurstaða, hún er ítarlega rökstudd eins og fara gerir í vönduðu lögfræðilegu áliti. Hún er ítarlega rökstudd með tilvísun í einstök ákvæði reglugerðar 713, þar sem mestu munar greinar 7, 8 og 9 í þessari reglugerð. Og bara til áréttingar og til minnis fyrir þá sem að fylgjast með þessari umræðu hérna, að reglugerð eins og það heitir frá Evrópusambandinu merkir lög eins og við tölum hlutina. Ég verð að viðurkenna það að mér þótti hæstv. Utanríkisráðherra fremur laust tengdur við þessar niðurstöður og ekki kannski átta sig til hlítar á því að þetta væri hinar eiginlegu niðurstöður hinna lögfræðilegu ráðunda sem að hann sjálfur kallaði til og virtist eigna öðrum það í sínu máli, að þeir hefðu komist að þessari niðurstöðu. Þegar að þeir sem hafa vakið athygli á þessu, eins og ég hef reyndar gert nokkrum sinnum, hafi ekki gert annað heldur en að vitna til hinna lögfræðilegu ráðunauta ríkisstjórnarinnar sjálfrar. Hæstv. Utanríkisráðherra gat heldur ekki skýrt það hvaða pólitískt umboð hann eða hans flokkur eða ríkisstjórnarflokkarnir hafa til þess að taka ákvarðanir sem að kunna reka sér á í stjórnarskrá og sem að munu fela í sér afsal á íslenskum orkuauðlindum í þeim mæli sem að því lýst í þessari lögfræðilegu álitsgerð til erlendra aðila. Hvar er pólitíska umboðið fyrir því? Hver talaði fyrir þessum þriðja orkupakka fyrir síðustu kosningar? Enginn. Hvernig eru flokkssamþykktir þessara flokka sem að standa þessari ríkisstjórn? Þær eru aldeilis ekki í þessa átt, þvert á móti, herra forseti. Eitt atriði viðbót sem rétt er að nefna, og það er það að hæstv. Utanríkisráðherra var spurður eftir þeirri grundvallarstefnubreytingu í utanríkismálum sem hann boðar með þessu. Stefnan hefur verið, það er hægt að semja aðgang að mörkuðum með gagnkvæmum hætti, en það kemur ekki til greina að fyrir aðgang að markaði verði veittur aðgangur að auðlind eins og svo rækilega er farið yfir í umsögn Jóns Baldvins Hannibalssonar fyrrverandi utanríkisráðherra sem liggur fyrir sem þingskjal í þessu máli. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni fyrir hans greiningu á orðum hæstv. utanríkisráðherra hér seinnipartinn í dag. Hv. þingmaður vék að því sem hann kallar pólitískt umboð og spyr sig að því hvar ríkisstjórnarflokkunum komi það umboð að innleiða hér regluverk orkutilskipunar Evrópusambandsins þar sem að lögfræðilegir ráðgjafar ríkisstjórnarinnar sjálfrar hafa bent á að ákvæði í þessu regluverki og nefndi það sérstaklega 7., 8. og 9. grein reglugerðar nr. 713/2009 sem þessir ráðgjafar ríkisstjórnarinnar telja að verulegan vafa leika á að standist íslensku stjórnarskrána nr. 33 frá 1944, hvar þeim komið þetta umboð. Hann skýrir frá því að það myndi ríkisstjórnin gera eftir ráðleggingum þessara sérfræðinga með því að hengja við málið svokallaða lagalega fyrirvara. Og þá var öllu óhætt og þessi stjórnskipulega áhætta sem við höfum verið að benda á að henni sé ýtt til hliðar og við séum laus við hana.
Hvert er álit hv. þingmanns það, túlkun á orðum utanríkisráðherra sem við vinnum nú að greina, hvort að hann hafi nefnt það eða komið því að hver þessi lagalegi fyrirvari væri? Þá svarar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Karli Gauti Hjaltasyni fyrir andsvarið. Ég tel að þetta sé alveg skýrt hvað eftirfarandi lítur að. Það er þetta. Hinn lagalegi fyrirvari, hann er tilkominn vegna þeirrar lögfræðilegu niðurstöðu að verulegur vafi leiki á því hvort að innleiðing á þessum orkupakka standist ákvæði stjórnarskrárinnar. Þess vegna er þessi lagalegi fyrirvari. Honum er ætlað að vinna á móti því og öllu heldur að tryggja það að þessi innleiðing sé með þeim hætti að standist ákvæði stjórnarskrárinnar. Það er markmiðið með þessum lagalega fyrirvara. Síðan gerist það að það náttúrulega hefur staðið yfir leitað þessum lagalega fyrirvara alveg síðan 15. maí síðastliðinn og það er unnið að því náttúrulega hörðum höndum og ég er ekkert að ljóstra upp neinu leyndarmáli þótt ég greini frá því hér að Miðflokkurinn vill leggja sitt fram í þessu efni og býr svo vel að hafa innan raða síns þingflokks lögfræðimenntaðan mann og sem jafnframt hefur reynslu af lögreglustörfum, hafandi verið lögreglustjóri í Vestmannaeyjum árabil og sömuleiðis hefur hann haft umsjón með kennslu í lögreglufræðum og lögregluþjálfun sem skólastjóri lögregluskólans og ég þykist vita það að það komi honum að miklu gagni við þá rannsókn og leit sem að ég veit að hann hefur haft með höndum að þessum lagalega fyrirvara, náttúrulega hans lögfræðilega menntun og náttúrulega reynsla hans af lögreglustörfum. Og þetta hefur náttúrulega gerst líka með þeim hætti að hv. þingmaður hefur komið hér og flutt áfanga skýrslur eftir því sem að rannsókn hans hefur undið fram, en það er alltaf að koma frá nýjar staðreyndir í þessu máli, þar á meðal þessi sérkennilega yfirlýsing hæstv. Utanríkisráðherra í gær lagalega fyrirvarann sem ykkur texta í nefndaráliti, en ég vænti þess að í ræðu sinni hér á eftir muni hv. þingmaður kannski greina nánar frá sínum rannsóknum og svona helstu vinnubrögðum og rannsóknaraðferðum sem hann beitir í þessu máli. Þá svarar andsvari, veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni fyrir hans svar. Það virðist vera að hæstv. utanríkisráðherra hér í gær aðspurður hvar lagalega fyrirvarann væri að finna. Við erum nú að reyna að slá upp og prenta hans svar en því er ekki alveg lokið. En það heyrist á honum að hann væri að benda á álit lögfræðinnar ráðgjafar ríkisstjórnar. Hann benti í áliti þar sem þessi texti kemur fyrir að þetta veri gert með lagalegum fyrirvara sem sérfræðingarnir ætluðu ríkisstjórninni að leggja inn í málið. En ríkisstjórnin aðspurð, eins og ég greindi frá hér rétt áðan, bendir á þann texta í álitsgerð sérfræðinganna. Þannig að mér sýnist málið vera komið í hring vegna þess að sérfræðingarnir ætla ríkisstjórninni að setja hennar fyrirvara. En eina svar hæstv. utanríkisráðherra var ábending á þennan texta í álitsgerðinni. Þannig að þetta er komið í hring. Þetta er komið í hring að því er með virðist, en það stendur yfir rannsókn á þessu. Nú, hv. þingmaður kom líka því hér í ræðu í morgun að hv. þingmaður Suðurnesja sjó hefði í færslu verið að upplýsa okkur hvað þennan lagalega fyrirvara væri að ræða. Og ég er nú einmitt með útprentun á þessari færslu og þar segir þessi hv. þingmaður að hinn lagalegi fyrirvari liggi hjá atvinnuveganefnd. Þetta er alveg nýtt. Og þetta þarf greininga við og ég spyr þess hv. þingmann hvort að hann viti þess að því hann situr í atvinnuveganefnd, hvort hann hafi séð þennan lagalega fyrirvara í þeirri nefnd. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Ólafur Ísleifsson.
Herra forseti, ég lít á það sem þátt í rannsókn hv. þingmanns og fyrrverandi lögregluforingja og lögreglustjóra að inna eftir viðburðum á vettvangi atvinnuveganefndar hv. Og ég get allavega upplýst það að það er ekki neinn texti í nefndaráliti sem ég minnist að hafi verið kynntur sem lagalegur fyrirvari á fundum nefndarinnar. En þetta er náttúrulega mikið starf vegna þess að hjá hv. þingmanni að leggja sig fram þetta allt saman, vegna þess að þeir streyma dálítið ótt og títt inn þessi lagalegu fyrirvarar. Ég meina, það er þessi skýring hv. þingmanns Sömu Sjó sem að í eilítið torræðum og myrkum texta verður að viðurkennast á samskiptamiðli sem að margir þekkja, lýsir að því virðist að mikilli sannfæringu hverjir þessir lagalegu fyrirvarar eru. En ég gerir líka ráð fyrir því að fyrir okkur hina sem erum kannski ekki langt komnir í lögfræðinni eins og hv. þingmaður Sömu Sjó, að þá sé þetta erfitt fyrir okkur á þessu og skilja til hlítar hvert hv. þingmaður er að fara. En ég bara leyfi mér að vona það að lögfræðiþekking og reynsla hv. þingmanns Karls Gauta Hjaltasonar af lögreglustörfum og lögreglurannsóknum muni duga til að upplýsa þetta mál. Forseti gerir ráð fyrir því að sá þingmaður sem hv. þingmaður vísaði til hafi nafn. Ef vísað er þannig til þingmanna að ætla má að þekkja megi hverjir þeir eru, er lágmarkskurteisi ávarpa þá með fullu nafni, eins og vera ber samkvæmt þingsköpum. Þó menn kunni að hafa gaman að þessu. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti. Hv. þingmaður nefndi Jón Baldvin Hannibalsson og mjög afdráttarlausa greinargerð hans þetta mál. En í því sambandi vil ég benda á að þeir hafa verið allmargir reyndu fyrrverandi stjórnmálamennirnir sem hafa blandað sér í þessa umræðu. Frá vinstri kantinum má nefna Ögmund Jónasson sem að varar við markaðsvæðingu orkunnar og raunar Hjörleif Guttormsson sem að varar við hættunni sem að umhverfisvernd stafar af 3. orkupakkanum. Jón Baldvin fyrrnefndur ver Evrópusamstarfið og lýsir hættunum sem að því stafar af því að við förum niður þessa braut 3. orkupakkans. Frá Framsóknarflokki má nefna menn eins og Guðna Ágústsson og Frosta Sigurjónsson sem að til að mynda benda á þá hættu sem að byggðir landsins standa frammi fyrir verði þessi 3. orkupakki samþykktur. Og frá hægri menn á borði Davíð Oddsson og Sturlu Böðvarsson, fyrrverandi forseti Alþingis, sem að tala mikilvægi þess að verja sjálfstæði og fullveldi landsins, verja lögin. Þetta segir mér að þetta er býsna merkilegt mál, þessi 3. orkupakki. Það er það slæmt að reyndir menn frá vinstri til hægri mæla eindregið gegn því á hinum ýmsu forsendum, allt samt grundvallaratriði í stefnu þeirra flokka og þeirra pólitísku sýnar. Og það hlýtur að teljast sögulegt mál í rauninni sem að nær að vera nógu slæmt til þess að það veki upp áhyggjur hjá mönnum alveg frá vinstri til hægri sem að telja það vega að grundvallarsjónarmiðum þeirra hugmyndafræði. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég vil í upphafi máls míns geta þess að þegar var að vísa til þingmanns hv. Sömu Sjó og þá átti ég að sjálfsögðu við Silju Dögg Gunnarsdóttur og biðst velvirðingar á því að mér láðist að nefna nafn hennar. Þakka. Það gerir hlut hv. þingmanns ekki betri á konu var að ræða. Ég er ekki viss um að ég hafi heyrt alveg nákvæmlega hvað forseti sagði en
Allar leiðbeiningar frá honum eru sjálfsögðu vel þegnar. En ef ég hef leyfi forseta til að halda áfram ræðu minni, að þá verður að segja það í framhaldi af ræðu hv. þingmanns eða andsvari Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar að það er svo sannarlega rétt að þeir sem hafa haft uppi hér kröftug andmæli við þessum þriðja orkupakka, að þeir koma alls staðar að úr litrófi stjórnmálanna. Ég hef nú haft tækifæri til að sitja nokkra fundi í samtökum sem kalla sig Orkan okkar og þar eru ýmsir af þeim sem hv. þingmaður nefndi, en alls ekki allir. Og það verður að segjast að þetta er óvenjulegt að mál sé þannig vaxið að það kalli fram þvílíka samstöðu ólíkra eða sem sagt fólks af ólíkum pólitískum uppruna og manna sem hafa kannski langan aldur verið pólitískir andstæðingar hér á Alþingi. Og sömuleiðis náttúrulega sú ólga sem greinilega fyrirfinnst í þjóðfélaginu til marks miklar áhyggjur af þessu máli, enda eru stórar spurningar uppi, árekstur við stjórnarskrá og afsal á valdi til erlendra stofnana, miðað við það sem stendur í álitsgerð ráðuneyta ríkisstjórnarinnar. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég tel rétt að bæta aðeins við þetta, því að það er ekki nóg með að þessi reyndu stjórnmálamenn frá vinstri og alveg til hægri gjaldi varhug við innleiðingu þriðja orkupakkans og ekki sé meira sagt, því að stuðningsmenn flestra flokka, að minnsta kosti allra ríkisstjórnarflokkana, eru eindregið mótfallnir innleiðingu þessa þriðja orkupakka og það er almenningur í heild. Mikill meirihluti landsmanna er andvígur þessari innleiðingu. Og því spyr ég, má ekki halda því fram að það sem við þingmenn Miðflokksins erum að gera hér í þessari umræðu, það er að reyna að leiða fram lýðræðislegan vilja. Við erum að reyna að ná fram hinni lýðræðislegu niðurstöðu í þessu máli og leyfa hinum lýðræðislega vilja að njóta sín. Og talandi stuðningsmenn þessara stjórnmálaflokka, þá vill nú svo vel til að í dag á Sjálfstæðisflokkurinn afmæli að mér skilst, 90 ára gamall, og við óskum flokksmönnum Sjálfstæðisflokksins til hamingju með það, en það gefur flokksmönnum tækifæri til þess að hittast og vonandi hitta þingmenn flokksins sem flesta. Og við hljótum að binda vonir við það, er ekki hv. þingmaður sammála með það, að þegar að þingmenn Sjálfstæðisflokksins hitta kjósendur flokksins, hitta sjálfstæðismenn, þá muni flokksmennirnir leiða þessum þingmönnum sínum það fyrir sjónir að þeim beri til þess að verja meðal annars sjálfstæðisstefnuna að hafna þessum þriðja orkupakka. Er hv. þingmaður sammála mér það, bindur hann vonir við þennan hátíðisdag Sjálfstæðisflokksins? Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, andsvar hv. þingmanns það kallar kannski á athugasemdir af tvenns konar tagi. Í fyrsta lagi er það bara mjög áleitin spurning. Hvaða lýðræðislegt umboð ríkisstjórnarflokkarnir hafa til þess að standa að samþykkt þessa orkupakka? Vegna þess að þeir öfluðu sér ekki neins slíks umboðs í síðustu kosningu með því að tala fyrir slíku máli, kynna það fyrir kjósendum, að þetta væri þeirra stefna, að það ætti að innleiða þennan orkupakka með þeim afleiðingum sem við nú sjáum að það hefur að dómi lögfræðilegra ráðuneyta ríkisstjórnarinnar sjálfrar. Ég tek undir heilla óskir hv. þingmanns Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar til Sjálfstæðisflokksins og sjálfstæðismanna á 90 ára afmæli Sjálfstæðisflokksins. Hann var stofnaður hér á Alþingi af þingmönnum Íhaldsflokksins og eins þingmanns Frjálslynda-flokksins. Ég leyfi mér að nefna á persónulegum nótum að málið er mér eilítið skylt vegna þess að í hópi
þingmanna Íhaldsflokksins á þessum tíma var móðurafi minn, Jóhann Þ. Jósefsson, og ég hef alltaf verið afar stoltur af því að eiga afa sem átti þátt í að stofna Sjálfstæðisflokkinn, sem lengi vel var ákveðin kjölfesta og mjög mikilvægur fyrir stjórnmálalíf landsins og hefur látið mjög margt gott af sér leiða. Varðandi afmælishaldið í dag, þá svo sannarlega vona ég það að þeir sem eru kjörnir fulltrúar af hálfu flokksins leggi vel við hlustir. Það er nú einu sinni þannig að Sjálfstæðisflokkurinn hefur þurft að glíma við eins konar fráflæðisvanda í ákveðnu fylgislegu tilliti, ef það má koma svo illa að orði. En ég ætla það að flest fólk sem á annað borð aðhyllist þá grundvallarstefnu sem að Sjálfstæðisflokkurinn hefur haldið fast við lengst af frá stofnun, að það sé algjörlega andvígt innleiðingu þessa þriðja orkupakka. Forseti, ég er ekki alveg viss að 90 ára afmæli Sjálfstæðisflokksins, hvað þá stofnun flokksins fyrir 90 árum, hafi beina tengingu við þriðja orkupakkann, en telur nú samt við allt í lagi að óska flokknum til hamingju héðan úr ræðustóli ef mun kjósa svo, og veit að þeim hamingjuóskum hv. þingmanns fylgdi góður hugur. En þá er andsvörum lokið og til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ekkert er fegurra en vorkvöld í Reykjavík. Ég hef nú átt þess kost núna í nokkra daga að vera staddur hérna niður í miðbæ Reykjavík að nóttu til og að morgni til eins og í morgun og horfa yfir tjörnina á mjög fallegum vormorgnum. Og ég fullir nú að morgnarnir hér í Reykjavík eru ekki síðri en vorkvöldin. Og á þessum fallega degi er vel við hæfi, að því að þetta er fyrsta ræða mín á kristilegum tíma á þessum degi, að óska Sjálfstæðisflokknum hjartanlega til hamingju með 90 ára afmælið og vegni þeir sem best og megi þeir eiga árangusríkan og innihaldsríkan fund sem er skilst að eiga eða einhvers konar samkomu sem mér skilst að þeir eigi síðar í dag. Nú, ég var síðast í ræðu að fjalla uppruna ábyrgð raforku sem er afskaplega áhugavert efni og tengist innleiðingu þriðja orkupakka Evrópusambandsins á margan hátt, á athyglisverðan hátt, ekki síst með tilliti til verðlagningar og hugsanlega breytinga á verði raforku innan Evrópska efnahagssvæðisins. Og ég fór yfir það hér fyrr í dag að ég hefði sendt hæstvirtum ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra fyrirspurn í nóvember síðastliðinn sem var svarað núna fyrir réttum mánuði síðan, sem inniheldur afskaplega áhugaverðar upplýsingar einmitt upprunaábyrgðirnar. En upprunaábyrgðir raforku þetta er torskýranlegt orð, en þetta er í raun og veru, ef við tölum nú svona bara okkar ylhýramál, þetta er raunverulega bara vottorð, skriflegt eða rafrænt, fyrir því að uppruni þeirra raforku sem þú ert að kaupa eða nota sé frá orkugjöfum sem er endurnýjanlegir. Þú getur semst framvísað svona vottorði á Evrópska efnahagssvæðinu og þar með sannarðu það að orkan sem þú ert að nota í þínum atvinnurekstri, hún sé upprunnin frá endurnýjanlegum orkugjöfum sem er afskaplega, og í Evrópusambandinu talið afskaplega jákvætt og getur valdið því að fyrirtæki sem framleiða vöru með þetta vottorð upp á hendurnar á auðveldara með viðskipti og sölu á sinni framleiðslu afurð. En það þarf ekki að þýða það, herra forseti, að viðkomandi fyrirtæki sem er rekið kannski í Frakklandi eða Ítalíu, það þarf alls ekkert að þýða það að fyrirtæki fái orkuna sem sagt ekki segi verki eða raunverulega frá vatnsfallsorkuveri, heldur gæti bara við hliðina á verksmiðjunni verið kjarnorkuver og orkan leitt beint inn í þessa verksmiðju. Þannig að í raunveruleikanum þarf ekki að vera að viðkomandi framleiðslufyrirtæki sé að nýta orku
frá vatnsfallsorkuverum, heldur geti það bara verið kolaorkuver eða kjarnorkuver. En með þessu vottorði sem þeir framvísa og sem snilldin í þessu, geta keypt frá raforkuverum sem framleiða orkuna á endurnýjanlegan hátt, geta keypt það frá þeim fyrir fjármuni. Jafnvel þótt að raunveruleikinn sé allt annað. Og þetta hefur mikið verið í umræðunni og ég hef mikinn áhuga á þessu máli og mun fjalla mikið meira um þetta. Þetta hefur mikið verið í umræðunni vegna þess að það er búið að innleiða þetta hér á Íslandi og var gert hérna fyrir mörgum árum síðan að íslensk raforkuver eins og Landsvirkjun og fleiri sem reka virkjanir eru komin inn á þennan markað og geta selt þessi vottorð hreina orku og þeir selja þessi vottorð til Evrópu. Þeir selja þetta fyrir fjármuni og ein spurning mín í fyrirspurn til ráðherra fjalla einmitt um þetta, hversu mikið hefur verið selt af þessu héðan, hversu miklu fjármunir hafa fengist fyrir þetta, hvert verðið per megawattstund og fleira slíkt. Þannig að þetta mjög áhugavert og ég hlakka mikið til að halda áfram að greina frá í smáatriðum frá svari hæstvirt iðnaðar-, nýsköpunar- og atvinnuráðherra hér í næstu ræðu. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Karli Gauta Hjaltasyni kærlega fyrir þessa framhaldsræðu, en málefnið sérstaklega áhugavert og eitt af því sem þarf að ræða í samhengi við þennan þriðja orkupakka. Nú það svo að ég hef ekki kynnt mér þessi aflátsbréf, ef svo má að orði komast, til nokkurs gagns, veit af tilvist þeirra og hef vitað nokkra hríð og hvernig þau svona virka, en ég hef ekki kynnt mér þetta í þeirri dýpt sem að hv. þingmaður hefur gert og hefur reyndar sent fyrirspurn og fengið svar frá ráðuneytinu. En það sem mér fýsir að vita og kannski ræða, ef að hv. þingmaður hefur vitneskju um það, hvenær ákváðum við Íslendingar að selja frá okkur þennan uppruna orkunar okkar til annarra landa eða annarra orkuframleiðanda, og hvers vegna eru komin í þá stöðu að nú í raun og veru minni hluti þeirrar orku sem við notum hér á landi skilgreindur sem hrein orka. Ég held að ég sé að fara rétt með, og kannski þetta væntum ef hv. þingmaður geti uppfrætt mig um þetta tvennt. Hvenær byrjuðum við á þessu og hversu mikla orku framleiðum við í dag sem að telst hrein samkvæmt þessum aflátsbréfum? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni fyrir ágæta spurningu og það er mér sönn ánægja að leitast við að svarinni. Ég hef verið að kynna mér svar hæstvirts ráðherra sem afskaplega greinargott að flestu leyti, en þó ekki öllu, og ég hef hugsað mér að leita svara við þeim spurningum sem vakna við lestur svars hæstvirts ráðherra sem skorta á. Það þannig að samkvæmt lögunum upprunaábyrgðir sem eru númer 30 frá 2008, menn geta kynnt sér það. Það að segja, það 11 ár síðan þessi lög voru sett hér á landi og þar með lauk innleiðingu á þessum reglum Evrópusambandsins. Þar hver eining upprunaábyrgðar, hún er mæld í megavattstundum, en 1000 kilowattstundir 1 megawattstund og 1000 megawattstundir 1 gigawattstund.
en 1000 gígavattstundir er 1 terawattstund. Þannig að hér er gífurlega orka að ræða þegar verið er að tala terawattstund. Og á árinu 2017 voru seldar til erlendra aðila 14,8 teravattstundir. Það voru seldar á landi. Ábyrgðirnar, vottorðið. Og fyrir þetta fékkst áætlað, í svari ráðherra, áætlað á árinu síðastliðnu ári, 2018 reyndar, áætlað að tekjur raforku fyrirtækjanna hér hafi verið á bilinu 800 til 850 milljónir króna. Þannig að hér verulegar fjárhæðir að ræða fyrir íslensk raforkufyrirtæki sem að mörgu leyti auðvitað mjög gott, en ég spyr áhrifin og afleiðingar af þessu kerfi hér innanlands. Og þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Þetta er gríðarlega áhugavert og ef ég skil hv. þingmann rétt að þá er þetta eitthvað sem að gerist á hverju ári, að það er hægt að selja þessar vottanir árlega eða kaupir fyrirtæki kvóta einu sinni og heldur honum alla framtíð, eða hvernig virkar þetta kerfi og er það þá svoleiðis að það geti jafnvel verið hagfellt að byrja að framleiða orku, jafnvel þó að viðtakarnir sé ekki endilega til staðar eða nýtnin sé ekki samfelld eins og til dæmis með vindorku, til þess að selja slík aflátsbréf? Eru fjárhæðirnar það miklar eða hvernig virkar þetta? Maður eiginlega næri ekki alveg utan þetta, hvernig þetta náttúrulega er líklega hugsað, eða ég myndi vilja beina þeirri fyrirspurn til hv. þingmanns, að þetta sé hugsað sem hvati fyrir fyrirtæki til þess að nota frekar hreina orku heldur en óhreina. En hver er raunveruleikinn á móti? Ef þú getur raunverulega bara keypt þér svona bréf, þrátt fyrir að þú sért búin að stinga í samband við kjarnorkuver eða olíubrunna rafmagnsver. Það er svona mín hugleiðing í þessu og ég velti fyrir mig hvort að hv. þingmaður geti svarað þessu eða hvort það felst í svari ráðuneytisins. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna og mér er það sönn ánægja að leitast við að svara þessu. Þetta er að mörgu leyti kerfi sem er hannað fyrir svæði sem er eins og Evrópa, landfræðilega mjög þétt og er í raun og veru snilldalegt að því leytinu til, en hefur tvær hliðar. Það er auðvitað gott fyrir fyrirtæki að geta sýnt fram á það og orkan sem þeir eru að nota sé endurnýjanleg og hrein og geta framvísa vottorði til kaupenda sinna eða viðskiptamanna að þeir séu að nýta slíka orku, þó að raunveruleikinn sé allt annar. Það er hliðin sem snýr að viðskiptavinunum sem vilja sýna fram á að þeir séu með vöru sem hafi sé framleidd af orku sem hafi þennan uppruna. Hin hliðin á peningnum er tilgangurinn og tilgangur Evrópusambandsins með því að innleiða þessar reglur er auðvitað sá og augljóslega að þetta mun líka hvetja raforkuframleiðendur til þess að framleiða orku á umhverfisvænan hátt og með endurnýjanlegri orku eins og vatnsfalli, vegna þess að það mun vera meiri eftirspurn eftir henni og þeir fá meira fjármagn fyrir það. Þannig að verðið á raforkunni einfaldlega hækkar á þessari orku og hugsanlega lækkar það þá vegna þess að það er minni eftirspurn eftir orku sem
framleidd er ég leyfi mér að segja, herra forseti, sóðalegan hátt. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég verð nú viðurkenna, ég skil ekki alveg það sem að hv. þingmaður er að segja okkur. Hvernig getur fyrirtæki sem að framleiðir orku, til dæmis með kolabruna, fengi vottorð upp á að það framleiði orku á umhverfisvænan hátt? Ef við notum samlíkingu við landbúnaði, er þetta þá eins og ef að það væri kjúklingabú hér á Íslandi sem að væri alltaf með allt í tipp-topp standi, tandur hreint og aldrei mælst salmonella, og svo væri annað kjúklingabú einhvers staðar út í Evrópu og það hefði átt í vandræðum með salmonellu og slíkar sýkingar. Gæti þá þetta evrópska kjúklingabú keypt réttinn af því íslenska til að geta sagst vera salmonellu frítt? En kjúklingarnir væru samt hugsanlega með salmonellu. Ég skil ekki alveg þetta kerfi, herra forseti. Þetta er vænt ef að hv. þingmaður myndi útskýra það betur fyrir mér og eins kannski svara þeirri spurningu sem að óneitanlega kviknar við að heyra lýsingu hv. þingmanns. Er þetta þá ekki blekkingar? Er ekki verið að stunda blekkingar? Ef menn eru að segja að orkan sé og gefa vottorð það að orkan sé framleidd á einhvern allt annan hátt en hún er í raun og veru. Og ef að hv. þingmaður er á því að þetta séu blekkingar, er hann þá þeirrar skoðunar að þetta séu lofsverðar blekkingar? Telur hann þetta jákvætt fyrirkomulag og veldur það einhverjum áhyggjum að þetta geti leitt til þess að menn haldi að við Íslendingar séum að framleiða orku með kolabruna, sem við höfum nú ekki gert býsna lengi? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir spurninguna. Jú, ég svara við því hvort þetta séu lofsverðar blekkingar. Hluti af þessu kerfi, hluti af því, ekki allt, já, þær eru það. Fyrirtæki í Frakklandi sem að framleiða, segjum bara fatnað og nota til þess raforku sem kemur úr nærliggjandi kjarnorkuveri í raunveruleikanum. Viðskiptavinir þessa fataframleiðsla kvarta og segja að þetta er ómögulegt, ég get ekki verið að kaupa sokkana frá þér, þú framleiðir þetta hérna frá afskaplega sóðalegu orkuveri sem hérna nálægt þér og ég ætla bara að versla við sokkaframleiðanda á Íslandi. Það er svo hrein orka notuð. Verksmiðjan, sokkaverksmiðjan í Frakklandi, hún fer á markaðinn, opna markaðinn með upprunaábyrgðir, ekki með raforku, heldur vottorðin. Og þar er Landsvirkjun að bjóða til sölu þessi vottorð frá Íslandi, þessi hrein og fínu vottorð, það sem sanna það að Landsvirkjun er að framleiða orku á umhverfisvænan og endurnýjanlegan hátt og kaupi sér vottorð og þarf hugsanlega að borga þá meira fyrir það ef eftirspurnin er mikil eftir þessum vottorðum og borga meira fyrir það. Og getur þá sýnt kaupenda sínum sem er kannski staddur í Bandaríkjunum eða einhvers staðar í heiminum: heyrðu, ég er að framleiða þessa sokka á umhverfisvænan hátt og nota til þess raforku sem er endurnýjanleg og hérna er vottorðið upp á það. Jafnvel þótt að raunveruleikinn sé allur annar. En þetta leiðir til þess, herra forseti, að sokkaframleiðandinn á Íslandi, hann hefur ekki aðgengu af þessu vottorði nema að kaupa. Og þetta er lofsverð blekking að þessu leytinu til. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson.
herra forseti. Já, þetta er óneitanlega býsna sérstakt. En hvað þá ef að það væri fataframleiðandi á Íslandi að framleiða sokka og vildi selja þá? Gæti hann þó ekki haldið því fram að hann væri að framleiða sokkana með notkun á hreinni endurnýjanlegri orku, af því að Landsvirkjun væri búin að selja réttinn til þess að segjast vera að framleiða vöruna með hreinni orku, og tekur þá Landsvirkjun á sig syndirnar sem að frakkarnir seldu í dæmi háttvirts þingmanns. Og svo velti ég fyrir mér hvort að þetta kunni að vera gert, þetta fyrirkomulag, gert í undirbúningi fyrir þetta sameiginlega raforkukerfi Evrópu. Það sem að gert er ráð fyrir að öll orkan fari inn í einn pott, orkupott ef svo má segja, og svo sé selt úr þeim potti á stöðluðu verði. Og auðvitað þegar sú væri orðin raunin, þá mætti kannski segja að það væri rétt að við Íslendingar og íslensk fyrirtæki værum að kaupa orku sem að væri framleidd með kjarnorku eða kolabrunna eða öðrum hætti, vegna þess að við værum þá að kaupa úr þessum sameiginlega potti. En sú ekki staðan núna, sem að veltir því fyrir sér hvort að þetta sé liður í undirbúningi fyrir þessa framtíðarsýn, einn orkupott Evrópusambandsins, þar sem allir kaupa úr sama orkubrunni. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Þetta er alveg hárrétt hjá og rétt skilið hjá hv. þingmanni að þegar málið er skoðað ofan í kjölinn, sem er torskilið að mörgu leyti, vegna þess að þetta er í raun og veru blekking. Þetta er að því leytinu til að þetta er ekki raunverulegt. Það er ekki raunverulegt þó þú framvísir vottorði að þú notir orku sem upprunnin er frá orkugjöfum sem eru endurnýjanlegir, að þá þarf ekki að vera í raun og veru að þú sért að gera það. En þú getur bara framvísað þessu vottorði. Það er blekking að því leytinu til. En kerfið að mörgu leyti getur verið hannað á snilldarlegan hátt þrátt fyrir það. Og það leiðir hugann að því sem hv. þingmaður einmitt kom að. Það leiðir hugann að því að þetta sé undirbúningur undir sameiginlegt raforkukerfi Evrópu, og svar mitt við þeirri spurningu er hiklaust já. Maður leiðir hugann að því þegar maður kannar þetta kerfi sem útbúið er þessi vottorð, að það sé framtíðarsýn þarna á bakvið sem sé sú sem hv. þingmaður lýsti, alveg hiklaust. Það er verið að skapa verð á vöru, útbúa verð á vöru, á orku sem er framleidd á endurnýjanlegan hátt, vegna þess að það er jákvætt. Og það mun þá eftirspurn eftir þessari vöru, sem er þá vottorðin, mun þá aukast og verð á þessari orku mun hækka. Þá er andsvörum lokið og til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, nú ætla ég að fjalla mál sem ég hef ekkert komið inn á áður, allavega nánast ekki neitt, en er mjög sláandi engu að síður með tilliti til þessa þriðja orkupakka. Ég vísa í grein sem birtist í Morgunblaðinu undir yfirskriftinni EES-reglur kalla á útboð nýtingarréttar.
Greinina skrifar Gunnlaugur Snær Ólafsson og hún er það